Já, velkomin í úrval vikunar sem við köllum. Það svona ferðalag ýmis viðtöl sem hafa verið í ólíkum þáttum, mest hérna af Rauðaborðinu og stundum öðru þáttu líka. Við ætlum að fara í smá ferðalag hérna og við ætlum að byrja í strandeldinu. Við höfum verið að fjalla það undanfarið og munum halda því áfram. Í vikunum kom Jóhannes Sturluson sem líffræðingur og hefur mikið verið að rannsaka laxfiska og svo sem aðra fiska líka. Ég ræddi við hann frumvarpið sem að liggur fyrir þingi lagareldi og sérstaklega þann hluta sem að fjallar strandeldið. Það eru hugmyndir það að við eigum að gefa norðmönnum firðin okkar sem rísuð upp eiginlega mótmæla alda gegn og kannski verður ekki af, en það margt annað í þessu frumvarpi sem er háskalegt og meðal annars bið ég Jóhannes að svara því að ef að þetta verður að lögum, þetta frumvarp, og við gleymum bara því að þetta með hvort að firðin verði gefnir varanlega eða í 16 ári í einu, að hvað mun verða laxastofnin, hvað mun verða firðina, hvernig verður mengunin sem af þessu er. Við skulum heyra afstöðu líffræðing sem hefur fylgst með þessum málum í 4 áratugi til tillagna stjórnvalda. Samstöðin er í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Við höfum verið að ræða strandeldi nokkuð að undanförnu og svo sem oft áður, en tilefnið frumvarp sem liggur inn í þinginu lagareldi sem hefur verið gagnrýnt af ýmsum ástæðum. Og við ætlum að halda áfram að reyna að skilja þetta mál og hingaði komin hann Jóhannes Sturluson, líffræðingur, sem hefur verið að fylgjast með laxfiskum í marga áratugi. Ekki? Jú, þetta er týnst saman og það sést nú kannski þegar háraliturinn er skoðað. En jú, þetta er komið á 4. áratug. En laxfiskarnir og ekki síst í sjó og eins reyndar sjávarfiskar eftir föngum sko. Þó að ég hef nú gefið þeim frí nokkurt skeið núna síðustu árin. Hvað er með strandeldið? Hvernig horfir þú á það? Er hægt að vera með gott strandeldi eða verður bara afskuð þetta? Ég reyndar á þeirri skoðun að eins og margir aðrir sem eru með þá sín að náttúran þurfa að vera í standi og það er nú þetta viðtekin sín nútímans að sjókvíaeldi, þetta strandeldi eins og við þekkjum það í dag í opnum sjókvíum, það gengur ekki og hérna á Íslandi þá erum við nú reyndar í meiri bobba en víða af því að við erum með norskan lax í þessu og er nú að nóg að taka en við erum núna að mæta því að það hefur verið að setja lagaumgjörð, eða komið fram lagafrumvarp sem hafa gildum áratuga skeið og langt inn í framtíðina reyndar, sem að gerir ráð fyrir þessum óskapnaði áfram hér yfir stendur landsins og auðvitað eins og gengur þegar svona í seinni tíð þá eru öflin það sem við getum kallað að markaðsöflin eru ráðandi en náttúruverndar þættirnir þurfa að lúta í gras fyrir þessum þrýstingi öllum saman en svona eins og þetta kemur almennt fram og þannig birtist það í þessu frumvarpi. Það verður að segjast eins og að 2019 var sett frumvarp, eða semst voru sett lög þessi málefni og sem voru meingölluð. Nú átt að taka þetta átt að fara í úrbætur á þessu og Svo það var mikill gagnrýni í ríkisendurskoðunar að kerfi væri eða handónýtt. Já, og sem það var og er og það er það brotakent að það er engin raunveruleg samhæfing og má ekki gleyma því að kannski rétt að koma inn á svona í víðfeðmara samhengi hversu slæmt þetta er. Þetta er allt á einhverjum markaðsforsendum. Við erum núna að skrifa undir alls konar samninga og við erum með okkar náttúruverndarlög og annað við erum með aðilega samningi fjölbreytileika lífríkisins hjá Sameinuðu þjóðunum og slíkt. En allur þessi tími, ég meina það var skrifað undir það á síðasta áratug síðustu aldar.
þá erum við ekkert búin að gera neina gangskur í því að aðlaga kerfið okkar. Við erum sífellt í meiri vanda út af því að það er gengið á hlut náttúrunnar og það er jú það sem heldur okkur á lífi að hún sé í lagi, vistkerfi jarðar. En engu síður þá eru til dæmis ráðuneyti og annað, það bætast við lögfræðingar. Það er ekki eins og að sjá umhverfismenntaða lögfræðingar vera að koma inn í stríðumströmmum. Vistfræðingar og aðrir sem ættu að vera að koma þarna í samhæfingarskyn og annað, þeir eru lítið sjáanlegir og svo allar nefndirna, þær eru bara eins og bara í gömlu hreppsnefndunum hérna í gamla daga. Það eru 3 kallar helst, kannski komin ein kona eða eitthvað sem getur líka upp á þetta í seinni tíð, en þetta ætti að vera fjölskipaðar nefndir sérfræðinga. Við búum í þjóðfélagi sem gerir ekki bara ráð fyrir, það er allt samtvinnað af atriðum sem við erum búin að vera að sérhafa fólki út og suður, svo er ekkert verið að notast við þessa þekkingu. Því að markmiði ríkisvaldsins er að styðja uppbyggingar áform þessara fyrirtækja og öll umgjörðin er eiginlega snýst það. Hvernig getum við haft laga umgjörðina svo að fyrirtækin geti farið út í þá miklu uppbyggingu, stórkostlu uppbyggingu sem það ætla sér. Já, og það er mjög áberandi í þessu því að það hafa nú margir lagt hönd á plógin að reyna að miðla málum, við getum bara kallað það til þess að reyna að bera blaka á náttúrunni og það eru náttúruverndarsamtök sem kenna sig við laxinn og okkar almennu náttúruverndarsamtök hérlendis og einstaklingar og veiðifélög og hvað þetta heitir sem er að reyna sitt. Og nú er svona eins og í seinni tíð, til dæmis eitt af þessu sem er bara ekki að virka, þó að líta eiginlega vel út á yfirborðinu, það er þetta svo kallaða samráð við hagsmunaaðila sem ég hef nú að tína til þarna og almenning líka, því að hann líka hefur aðkoma að borðinu til dæmis í gegnum samráðsgátt sem er tækifæri þegar þetta er komið á síðasta stað, lagafrumvarp komið fram, þá getur almenningu komið og gert athugasemdir. Jó, gott og vel. Og ég var nú þannig orðin í sveit settur að því að ég var alltaf að fjargviðrast yfir ykkur og var ég að fara á fund eins og síðastliðin vetur með ráðuneytisstjóra, ráðuneytisfólki og ráðherra þessi mál að því að mér blöskar og ég er í rannsóknum bara, það hvílir á mér svo skylda að reyna að gera eitthvað í málunum og reyna að vekja fólk til umhugsunar. Og þarna þá, sem sagt í tengslum við það, þá sjá þeir að það er kannski alltaf að hafa þennan grána með í hópnum þegar þeir frá landssambandi veiðifélaga og náttúruverndarsamtökum koma til fundar og það er verið að hafa samráð í kringum þessa stefnu til 2040 áður en að þetta lagafrumvarp var sett fram. Og þarna er maður eins og allir hinir að reyna að koma einhver á framfæri og síðan bæði hérna beint á ráðuneyti skrifuðum texta og síðan á þessum fundum og áfram gakk og í gegnum gáttir á vefnum og allt þetta. Og hvað gerist? Þá átaka tillit til allra þátt á guðmávita hvað, þetta hljómar alltaf eiginlega vel og allir eru viðtalsgóðir. Síðan kemur frumvarpið fram á endan og til Alþingis núna í lok mars. Og við verðum að muna það að þetta er frumvarp sem að kemur frá vinstri grænum. Vinstri grænum. Þetta er svo ótrúlegt að því að maður hefur eðlilega bara yfirleitt trú á fólki og maður hafði trú á, þarna kemur þetta sem hún Svandís, maður hélt að væri þarna eitthvað gott að fara í gang, eða sem sagt að reyna að koma einhverjum böndum á þetta. Hún þarf nú að hverfa frá, en gott og vel þetta er komið þarna frá matvælaráðuneytinu undir hennar stjórn í byrjun. Hvað gerir svo? Katrín tekur við þegar að þá er allt í einu plokkuð burtu ákvæði sem að í rauninni bitu og bara til þess að reyna, og svo þetta förum kannski inn á það síðan er Bjarkey sett þarna og það er engin tilviljun greinilega að manneskja sem er tilbúin að berjast með odd og egg fyrir þessu er sett þarna. En hvað gerist? Það eru tekin út ákvæði sem að í rauninni bitu gagnvart þessum aðilum sem að stunda þennan, við skulum bara segja það eins og sóða iðnað. Það er að segja, ef var ómikið strók úr fiskeldiskvíunum eða sjókvíeldiskvíunum sem er óhjákvæmilegt. Já, sem er óhjákvæmilegt því að þetta eru bara netpókar sem að fara út á suður á hverju einasta ári eins og dæmin sína og ég er nú sjálfur með upplýsingar um það.
að þá hvað gerist? Þá átt að hegna mönnum með því að það er að draga úr því eldismagnið sem þeir hefur leyfi til að ala ef að þetta strók eða þessi, við getum kallað mismun á fiski sem að í rauninni settur í pókan og síðan er slátrað upp úr honum. Væri yfir ákveðnum mörkum og svo framvegis og það væri ákveðin stigveldi í því. Og nei, þá gufar þetta upp og hvað kemur í staðinn? Það koma fjársektir og bara til einfölduna fyrir fólk til að átta sig á hvers konar kerfi þetta er. Þetta er þessir aðilar með leyfi til að ala þennan norska lax á íslensku strandsæði sem að við þurfum aðeins að koma inn á að blandast og eyðileggur eiginleika íslenska laxins. Þeir hafa leyfi til að ala þarna norskan lax og það er kippt út ákvæði sem býtur sem er bara miðað við alla þær hörmungur að leyfa þetta yfirleitt. Ætti þó að minnst að vera þarna inni og sektar ákvæði sett í staðinn. Það er eins og þeir sem hafa leyfi til að gera bíl að þeir myndu aldrei fá neina punkta fyrir ógætilegan akstur. Þeir myndu geta keyrt blindfullir alla koppagrundir. Við getum bara sagt til þess að fá samsvörun til dæmis norskir forríkir ökumenn. Þeir gætu verið hér blindfullir í akstri all land og þeir myndu vita sem er að þeir þyrftu aldrei að missa ökuleyfið. Þeir myndu bara borga sektir og fyrir menn sem að eiga svo mikið af penningum og þeir veit ekki einu sinni hvað þeir eiga, þá skiptir það minna en engu máli. Þetta keypt sér fyrir ábyrgð. Já, og ofan í kaupið þá er sett meira sig að það má ekki hegna þeim of mikið. Það er toppur á því hvað þegar þeir eru komnir í svakalegt strók. Það eru alltaf fullir að þá þurfa þeir ekki að borga. Já, bara magnafsláttur. Það er bara betra að vera fullur allt árið. Hún var hérna Þorgerður María sem er formaður Landverndar. Hún var að segja þetta samráð að eins og ég skildi hana að það bara aldrei tekið tilliti til þeirra athugasemda. En hins vegar er augljóst að sjá hvernig málið þróast eins og þú það lýsa. Að það er tekið tilliti til athugasemda lögfræðinga fyrirtækjana og þannig að hægt og bítandi þá sveigist öll lagaumgjörðin af þeirra þörfum. En það er ekkert hlustað á þig eða Landvernd eða... Nei, þessir aðilar sem hafa verið að setja fram þessi rök og ég vil bara segja að þetta er nákvæmlega, margt af þessu í grunninn er bara nánast allt. Er það sama og maður var að tala fyrir 2019, maður byrjaði að skrifast á við ráðuneyti, síðan voru það þingmenn, maður sendi á hvern einasta þingmann og svo framvegis, nú er þetta bara sama og þetta er svona, þetta verður leiðigjant að þurfa að lemja hausnum svona við stegininn og sjá að það er ekki tekið mark á nokkrum sköpum hlut nema þessum hagsmunum þessara... Hver er ástæðan? Lítur ráðuneytið og þau sem er að smíða þetta saman svo á að ykkar athugasemdir séu nú bara eitthvað vitleysa, eitthvað svona tilfinningar og vitleysa því að og eigi ekki að taka mark á því? Eða lítur svo á að jú, þetta er allt saman rétt sem er að segja en hérna er bara miklu mikilvægri hagsmunir sem er það að okkur takist að framleiða hér svona mörg tonna af eldislaxi. Einhvern veginn auðvitað fara menn að því að skauta fram hjá þessu sem að skiptir öllu máli semst að lífríkið sé í lagi og einhvern veginn, það eru tvær leiðir auðvitað, annars vegar það getur auðvitað hist þannig á eins og kannanir hafa sýnt varðandi stjórnendur að ákveðin partur að þeim bara, hann vantar siðferðiskennd og það er ekki illa ment hjá þeim, þá auðvitað þurfa þeir ekki að hafa áhyggjur á neinu. Aðrir eru ægilega uppteknir af því að peningar skipti öllu máli og það uppteknir að þeir sjá ekki glóru í neinu sem að varða það að halda vistkerfum í gangi og enda þótt við Íslendingar höfum byggt okkar tilveru á lífríki landsins frá byrjun og meira heldur en einhverjar innvætta þjóðir og aðrar sem að hafa lifað á iðnaði og fleirum langar hríð. Ég segi þetta er svo galið þegar við erum með stjórnmálamenn sem að náðu sig ekki. Og ég tek sem dæmi Þú mætti að vinna fyrir almannahag. Já, hvernig má það vera til dæmis að Bjarkey segi að þetta hafi verið eitthvað lögfræðilegt tækniatriði að það skildi alfarið verða ótímabundin leyfin sett inn
svo býtu, þetta svo, þarna kemur þingmaður norðan úr landi. Fyrir sléttum 1000 árum, þá höfðu við annan þingmann norðan úr landi, Einar Þveræðing. Það er fræg ræðan hans. Hún var dálítið öðruvísi heldur en ræðan hennar Bjarkeyjar. Hann er fallin frá. Einar. Hann er fallin frá, en við eigum Grímsey ennþá. En við erum að tala að þarna var sett fram að afnota rétturinn af fjörðunum okkar fyrir vestan og austan skildi gefin Norðmönnum. Þetta var ekki, það fylgdi ekki einu sinni með þegar Ólafur Haraldsson óskaði eftir Grímsey að hann ætlaði sér að eyðileggja íslenska náttúru. Það var ekki með í pakkanum og mönnum blöskraði samt. Þannig að við sjáum munin. Svo er hitt sem maður má ekki gleyma að stjórnmálamenn eru alltaf stjórnmálamenn. Og auðvitað er alveg möguleiki þó að það væri þó orðin svona ríflega smjörklípa að menn hafi hugsað, hvernig væri að hafa þetta svona og láta alla umræðina snúast þetta, en ekki að við erum með lagafrumvarp sem er það mest tortímandi lagafrumvarp gagnvart íslenskri náttúru sem hefur verið sett fram á Alþingi. Þótt að við myndum laga þetta. Þetta, já, heldur betur. Ég spurði Þorgeir að þessu, þannig að það getur ekki svarað þessu, hvort þetta sé þannig sett fram að það sé búin til eitthvað sem á að vera deilanum og svo bakkaðu í því og allir haldaðu þessu að gera hið rétta, en þá flýtur í gegn frumvarp sem er hryllingur. Já, þetta er óskapnaður af þeirri ömurlegustu gerð sem hefur sést í sölum Alþingis. Lýstu því aðeins fyrir mig. Segjum að þetta frumvarp fari í gegn og það er hugmyndin. Það er að búa til lagaumgjörð utan mikinn uppgang og uppbyggingu í strandeldi og svo sem eldi almennt. Segjum að þróunin yrði þessi eins og fyrirtækin vilja og þessi lagaumgjörð verður ramminn utanum næstu 40-50 árin. Hver er verið afleiðingarnar? Afleiðingarnar eru þær að við missum smátt og smátt fleiri og fleiri íslenska laxastofna til dæmis úr okkar vistkerfi. Það byrjar á þessum sem eru næstir og þeir eru... Á hverju? Já, það er þú spyrir svona svo að fólk sem almennt ekki til málsins fái innsýn í það, en það er út af því að eitt er að við getum kallað bara mengun, því að þetta er bara mengun, þessi starfsemi í fjörðunum. Og við erum að eyðileggja svona vistkerfin þar innanbúða, við getum tekið það fyrir eftir, en ef við förum í hitt, af hverju skildi þessi mengun á Austfjörðum og Vestfjörðum, eða semst Vestfjörðum og Austfjörðum, eyðileggja íslenska laxastofna? Já, það er út af því að eins og sagan sýnir frá nágrannalöndum okkar, hvort sem það er Noreg og Kanada og þar sem þessi óskapnaður hefur verið settur niður á Bretlandseyjum og annar staðar, að það eyðileggur sjókvíeldisfiskurinn eiginleika villtu laxastofnana. Sem gerir hann vanhæfari til þess að lifa af eða? Já, vanhæfari til að lifa af og það er alls konar speki verið sett fram til þess að reyna að afsaka þennan subbuskap, en það er þannig að auðvitað til dæmis fiskurinn okkar hér, hann er búin að vera að aðlagast íslenskum ám og göngum sínum í hafinu ætislóðir og tilbaka á hreyfingagöngu í árþúsundir eða frá því að þeir námu hér land í kjölfar síðustu ísaldar. Þessir eiginleikar gera stofnana mismunandi leið því að þeir eru búin að aðlagast að hverju kerfinu og fætur öðru allan hringinn kringum landið. Hver með sinn stofn. Og eins og kom núna bara þetta litla sýnidæmi sem við fengum í fyrra haust, eða fyrra sumar, lók sumars í ágúst, þá er okkur sagt allavega að 3500 laxar. 3500 laxar hafi sloppið úr kví hjá þeim. Og þeir komum allt land í runni. Þeir fara, sem sagt, yfir meir en helming af landinu, það kom ekki úr hinni áttinni á núna því að það hafði við getum komið inn á það síðan verið svakaleg ógeðspest sem kom með laxeldunni yfir á Austfirði og þeir þurftu að slátra öllu upp, þannig að það var ekki sami þrýstingurinn þar núna því að þeir þurftu að slátra öllu upp og það var ekki komið í þá stöðu. En við fengum þarna með það semst var komið bara inn á Suðurlandið og inn í Eyjafjörð, fiskar úr þessu og af þeim, hugsaður, veittust 500 með einhverju átæki sem að
það var ekkit tilbúið frá hendi stjórnvalda. Það var bara, hvernig getum við bjarga okkur? Það var þetta bara heimamenn urðu að hlaupa út í árnar og ráða einhverja norska kafar og annað til að hreinsa upp það sem hægt var. En við þurfum þetta ekkit að fara í grafgötunum, það að bara brota þessu náðistu upp. Ef við gerum ráð fyrir að þessi 500 laxar og hafi semst það hurfu þarna, segjum bara að það hafi verið 3500 laxar, svo segjum bara 500 hafi ekki náði land, þá verðum við 2500 laxar, það er svona það byrð 10%. Ég allavega aldrei undir kannski 6% af því sem að hringdi í fyrra hafi verið norskur eldislax. Þetta er pínulítil tala. Við erum að tala núna 3500 laxar, við erum með 25 miljónir laxa í kvíunum. Hvað þarf slysið að vera stórt til þess að þessna segi ég það? Hvað gerist ef að norskur eldislax hrygnir í íslenskri á? Já, það gerist að það tinnist út erðamengið og þessir eiginleika til þess að lifa af dala, en þetta er aðeins flóknara. Og munan þá ekki lifa af? Ég meina, lífsbaráttan er hörð og ef hann ratar ekki það sem forfeður hans hafa farið, að þá er líklega hann bara degi eða? Já, það er dælist alltaf nýjur fiskar. Það eru rökin sem að menn nota, já, þeir eru ekki eins hæfir, þetta náttúruvalið og allt það eru rökin og það er bara klóti á þeim að prófa það. En málið er það að okkar færistu sérfræðingar og þeir eru í Noregi, eins og Ketil Hindar, hann er bara búin að sýna fram á það að það sem að menn hafa verið að röfla að þetta taki áratugi, hugsaður að vera að tala það að þetta taki áratugi að eyðileggja. Að þetta sé ekki nema áratugi að eyðileggja stofnana. Að hann segir að það geti gerst bara nánast í sviphendingu þegar þannig ber undir. Og við fengum smá sýnidæmi í fyrra. Lítill stofn, lélega göngur í árnar og þetta. Þetta er hann búin að segja og hann hrekur það sem að menn voru að reyna að segja og byggðu á hans eigin gögnum. Svo hann kom nú bara fram og þannig að þetta er eitt, en það er ekki bara þetta. Það gleymist að lífsferillin er flóknari og í ánum erum við með snemkjóska hænga, semst. Það er svo allt svo billet hjá okkur kallmönnunum, þannig að hængarnir, þeir geta orðið kynþroska sem seiði í ánum. Það geta hrygnunar ekki. Og það þýðir það að við erum með snemkjóska eldishænga í ánum sem þurfu ekki að takast á við hafið og þeirra breytur hann. Þessir hængar sína rannsóknir, ekki bara almennt snemkjóska svona hængar, þeir geta verið á bakvið alltaf 60% af frjókuninni frá hendi hængana. Þá getur þú ímyndaður en ef menn er að segja að það náttúruvalið sér það, bara náttúran hendir þessu veikar í burtu, að það gerist ekki í þessu tilfelli. Nei, en það gerir það heldur ekki í nægilegu magni því að í rannsóknum sem ég hef gert núna árlega á síðustu 9 ár í Arnarfirði, og það er nú með mér maður sem er prófessor í stofnlíffræði við Háskóla Íslands, Snæbjörn Pálsson, þá kemur á daginn. Við erum með helling af þessum sjókvíeldislaxi, langt yfir þessum mörkum sem Hafró setti sem voru samt handónýtt eins og kom í ljós þegar þetta áhættumat auðvitað bara greinilega var handónýtt eins og kom fram í fyrra. Að þá erum við ekki bara að sjá helling af sjókvíeldislaxi, við erum farnir að sjá blendinga í hrygningalagsunum, ekki bara seiðum, heldur það eru fiskar sem eru komnir úr hafi undan sjókvíafiski og þessum. Og þetta var maður auðvitað að kynna ráðuneytunum, maður var að fara yfir þau hvað þetta er, en hugsið ykkur bara hvað þetta er svakalegt hvernig við keyrum á allt. Það er sama meira að segja hjá stofnunum sem eiga að vera að hugsa hag landsins, að það er verið að flokka stofnana niður í eitthvað sem að skiptir meira máli og minna máli. Höfum við eitthvað það að segja hvort að stofn sem er lítill skiptir í rauninni minna máli heldur en stofn sem er stór og sérilagi eins og þetta er sett fram nýtt einhverjum ákveðnum hætti. Er það hlutverk líffræðinga? Ég segi nei. Og við erum ennþá með uppsetningun á gamla áhættumatinu að það eru stofnar sem að ef þú ert að veiða það í einhverju magni og ef þú skráir veiðina og þannig er kannski segjum 50 lögsum á ári að meðaltali einhver 10 ár, þá ert þú með einhvern svokallaðan nytja laxastofn sem að fer inn í áhættumatið. Býtu, af hverju skildur þú þurfa að hafa einhvern nytja laxastofn til þess að komast þar inn?
og sjáðu hinendan í lögunum það þannig að þegar þeir eiga að fara að borga þarna sem að megi ekki fá punkta eða missa eldisleyfin heldur bara keyrum fullir og borga bara með pening sem er nóg til af að þá fá þeir afslátt ef fiskurinn frá þeim veiðist í litlu sem eru smáar sko, í fjölda laxatali í ánum sem eru utan við áhættumatið ef þeir vegast þar þá kostar það ekki nema 5-falt minna en það er meiri en 5-falt meiri áhætta fyrir þá litlu stofna að fá hvern einasta fisk inn. Þannig að þetta eru þvílík öfumæli að maður botnar ekki neitt í neinu. En það sem stjórnvöld að gera, þau eru að búa til ramma sem á að ná utan mikil plön stórkostlega aukningu á framleiðslu í strandhelgi. Það er planið. Já. Ef að það gengur eftir, förum bara 40 ár fram í tíman, það að segja að vilti laxastofnar á Íslandi verði meir og minna orðnir spiltir? Já, ég myndi segja það. Þú ekki segja algjörlega, það er sko, við þurfum ekkit frekar rannsóknir eða eitthvað. Já, og það er eitthvað sem við getum ekki lagað, það er ekki hægt að laga tilbaka. Nei, sko, þegar það komið yfir ákveðin mörk þá er það ekki hægt að laga það og við erum með í Noregi bara sláandi dæmi hvernig hlutirnir eru. Við erum með sem sagt 40% af ánum þar eru sko alvarlegt ástand og blöndunin í 70% af ánum. Samt engin, það er ekkert að aukast þarna eða sem skiptir máli langt árabil og þeir eru alltaf að aðhafast meira og meira. Þeir eru sko á fulla að fjalla þessa laxa á hverju ári. Það erum við ekki að gera nema bara þegar eitthvað óframdar ástand kemur og þá verður mann bara að bjarga sér hver sem getur. Og svo áttu einhverjir eldisaðilar að greiða fyrir þetta. Ég veit ekki til þess að það hafa borgað einustu krónu. Þeir borga ekki neitt. Það sem þeir gera, þeir fá leyfin og ef þeir eru ótímabundin þá vita menn hvað það þýðir. Þá ertu bara í klónum á þeim til eilíðar. Þeir fá leyfin og leið og leyfin eru komin til hvaða tíma sem það þá skipta það gír, ásjónan breytist, þetta er þekkt frá Noregi. Þeir sem áttu að hafa endalausa atvinnu á þessum svæðum, maður tala við menn, heyrðu, hvað gerist? Það eru einhverjum menn að vinna þarna þegar þetta er í gangi og byggjast upp. Komnið með leyfið, heyrðu, allt í einu þá eru fóðpípurnar og allt sem er bara keyrt á tölvum úr landi. Þá eru einhverjir kallar sem sitja alltaf þar á landinu að gera það. Það er búið að taka yfir fjörðin þinn. Þú farð allan óhróðan, mengunna, lúsaeitrið sem eyðileggur rækju og humar og guma og vita hvað. Þú farð koparinn sem að situr eftir þrávirkur í kerfinu. Þú farð laxalúsina sem að eyðileggur stofna sjóbyrtings laxinn sem er á leið til hafs fær ákveðnu magni dauðadóm og kemst aldrei tilbaka út á það. Og svo framvegis, þetta farðu allt saman en þeir eiga að vera með þetta fría spil endalaust og þessi lög eru ekkert annað en undirlægju háttur stjórnvalda gagnvart þessum aðilum. Það var engin að biðja ótímabundið leyfi. Það var engin til dæmis í byrjun 2019 að biðja það að áhættum að erfðablönduna væri þannig að það væri ekki allir laxastofnar inni. Hvernig mátti það vera? Að þegar að menn eru að spila svona spil að menn byrja á að menn með góð spil á hendi og til dæmis að verja alla laxastofna að gera eitthvað vitrænt að þeir ákveði að fyrrabræði á þess að nokkur byrji að þrengja þetta og skapa þar leið skaðabóta ábyrgð færana frá eldisaðunum yfir á ríkið því að við vitum að þeir sem eru fyrstir til að falla í valin eru litlu stofnarnir viðkvæmur næst eldinu sem eru ekki í þessu áhættumati. Þetta er eitt dæmi. Núna erum við með annað dæmi þar sem að ríkið ætlar að byrja óumbeðið að hafa ótímabundið, þeir ætla líka að gefa þetta. Það má ekki einu sinni, þó að það sé nú kannski ekki stærsta málið, en þá í staðin fyrir að við værum búin að fá á 300 milljarða fyrir leyfin sem eru hér, ef þetta hefur verið boðið út eins og í Noregi, þá erum við þetta ekki með krónu. Og svo erum við ekki að mæla með því að við seljum frá okkur gullin. Nei, og bara fyrst og síðast á að hugsa þetta á nótum náttúrunar, en það er eins og auðvitað bara umgjörðin í ráðuneytunum annars sýnir það að
og þetta búið að taka fyrir meira þess að í skýrslum hjá meira þess að Ríkisendurskoðun 2006, þá var þessi óskapnaður ekki komið, þá voru þeir að tala bara út af líffræðilegu fjölbreytni, þessar skuldbindingur, alþjóðlegu og allt það, að það væri bara ekkert að gerast, það væri engin samhæfing, það væri ekkert verið að fá sérfræðinga inn sem skiptu máli. Þetta alltaf gamla, það bara 3 manna hreppsnefndin og svo það sem sagt lögfræðingarnir. Það eins og við séum ennþá á öndverðir í síðustu öld. Svo hlustað á loforð eldisfyrirtækjana sem að þú segir að sé svona álíka merkileg og það sem að Úlfurinn sagði þegar hann var að reyna að komast inn til kýlingana. Það allt annaður hljóð í honum þegar hann fyrir utan heldur en það komið inn. það málið. Og þetta kannski bara að rifja þá sögu sem á afhverju var að vera að segja okkur hana. Já, það þyrfti að fara í nokkra kvöldlestra. En varðandi mengunin á fjörðunum sem að þú varst að segja að þetta eyðileggur botnin og rækjuna og humarinn og það lús þarna og laxinn og sem að fer inn í aðra stofna fyrir sjóbirtingin og fleira og laxinn fer með lúsina með sér þegar fer. Já. Drefst þar náttúrulega, ég held að flestir hafi nú séð myndir af illa förnum löxum af þessar lús sem eru bara hálfjetnir lifandi, hryllingur að sjá þetta. Er laxalúsi þannig, hún getur bara að fara í laxfiska og borðar ekki hvítafisk, bara bleikan? Já sko, hún er það til vandræða, svo kemur sjáalús og annað við sögu, en sko það sem að mér finnst bara að vera til þess að einfalda þetta, þá þetta þannig fyrir þá sem að þekki ekki þessi lúsamál að þetta eins og með allt annað sem þarna, þetta svona sjókvíeldið eins og magnari. Það sem gerist þarna slæmt sem á marga vegu, það magnar allt upp, það magnar sjúkdómana og flytur og reynda til landsins eins og við höfum séð. Það magnar laxalúsina, við þekkjum laxalús, en hún verður aldrei í þessum mæli að hún skapi þennan sama vanda eins og gerist þegar við höfum þetta. Það er bara líkundur á að hver fiskur fá í lúsina eru bara svo miklir að þetta bara hryllilegur faraldur. Já, og þá getur mann sagt, sko í þessu tilfelli það þannig að blessunarlega þá eru sko kannski okkar helstu laxveiðár svo kallaðar, réttnefndar, ekki á Austfjörðum og Vestfjörðum. En við höfum þar ár líka og eins og ég segi, sá fiskur sem þarf að fara þessi svæði, þessa firði, þessa flóa, hann svo útsettur fyrir þessu að ef hann sko, það alveg hámark 10 lýs, sko lirfur, pínu litla, þú sér það ekki einu sinni þegar það setjast á það, að þegar þeir fara til hafs, það sko líflássdómur. Þeir eiga alveg sama hvaða aðstæður þeir komast ekki. Nú sér maður bara hinendan þegar maður í ánum, þá maður farin að sjá laxa sem hafa verið á mörkunum að komast en hafa náð í land og þeir eru svo illa útleiknir, þeir eru náttúrulegir en þeir bara hafa lent í þessari byrði að vera alveg á mörkunum. Þessa laxa sér maður bara ekki, hafði aldrei séð áður en þeir eru bara eitt flakandi sár. Þannig að þetta eitt og svo má ekki gleyma þessu sem í gangi að við erum með uppeldisstöðvar nytjafiska eins og þorsins og annað í þessum fjörðum, tala ekki Ísafjarðardjúpinu og akkur ættu við að vera að leika okkur með fjöreggið? Norðmenn eru búin að sýna það að það eru heilu firðirnir steindauðir hjá þeim. Þetta bara, fólk verður að muna, þetta bara eins og hella eitri út í svæðin í raun og veru. Hvort það tekur fáin ár eða áratugi getur verið misjafnt hvernig haldið á málum en við erum á leiðinni til tortímingar og svo þessi auka bónus sem að engin botnar að fá þetta all land og eyðileggjandi lífriki í ám út all land, hringinn í kring kemur í gegnum erðablöndununa út af laxinum og þar auðvitað eins og ég sagði, handónýtt áhættumat Hafrannsóknastofnunar byrjaði með því að leggja til ómögulegan grunn með því að taka suma stofna inn í matið og aðra ekki með því að ákveða einhver mörk fyrir prósentulegum mörk sem að eru fjarri því að vera eðlileg sem að tengjast líffræðilegum eða sem lífsferli laxins og hvernig hann skipa sér í stofna. Gögn frá Noregi, við eigum mikið betri gögn hér, þeir eru með 4%, ætti að vera innan við 1% sem neðst í skali og síðan eru það þessi þáttur sem að þetta að þessi fiskur norskur
og fjarskyldur okkur og þetta í rauninni til skammar að við skulum vera að leika okkur svona með hlutina því að þetta maður verður kjaftstopp í rauninni. Nú var gert ráð fyrir uppbyggingu á laxeldi í Ísafjarðardjúpi. Já. Hvað Ísafjarðardjúpi mikilvægt fyrir þorskstofninn? Hvað gerist þar? Já, nú kann ég ekki svarið. Ég vildi ég geti sagt eitthvað vitulegt í þessu, en ég veit að þarna eru mikilvægar uppeldstöðar fyrir þorskstofninn. Hann þarna að nýta þetta svæði og segðast í. Hann kemur á grunnsævi til þess að hrygna. Já, jú, en þarna þetta meira kannski uppeldissvæði fyrir þorskin og þarna ef þú ert að eyðileggja lífríki fjarðarins að þá ertu að aldeilis að íhlutast þar og svo eru þetta svo sem eitt af hans ætis óðulum eru rækjustofnarnir þó að hafi nú verið minna rækjuna síðari ár að þá til dæmis sannað í Noregi að það minna innfjarðarrækjuna þar sem að þetta lúsa eitur hefur verið notað og þetta er sko alvöru eitur og þetta er verið að nota þetta ítrekkað og endalaust með undanþáum og þetta sko það svo mikið ógeð í þessu að ég man ekki betur en að það hafi eitthvað tengst líka sko hættum varðandi á meðgöngu, ég ætla nú ekki alveg sko hvenna. Þetta er slíkt að þetta ætti ekki að vera í boði og þetta er ekki bara eitthvað í kvíunum, þetta er nær kílómetrum saman, lúsinu þetta 20 kílómetra. Þannig að svona eitur áhrifin af svona kví eru langt út fyrir bara stofnin sem þar er inni eða kvína heldur. Þetta eyðileggur botnin undir og svo dreifist eitrið og það er ekki verður að eitra því að það er ekki hægt að rækta þetta í svona þéttleika nema að eitra. Já, það sýnir sig. Þú sér það, þetta ber alltaf sama brunni við þegar þetta byrjaði þá töluðum með fjálglegum það er aldrei neitt vandamál með lús á Vestfjörðum. Það er bara, aðstæður eru hér þannig. Þetta er auðvitað búið að vera eilíft vandamál og í fyrra haust þá bara svo við komum inn á dýravelferð, sko við verðum að gera það, þá voru þarna drepnir sko á 2.000.000 laxa af því að lýsnar voru búin að éta það inn að beini. Þetta var sko þannig að prófessor í dýravelferð Tryggvi Poppi Tryggvi í Noregi, hann hafði aldrei séð annað eins. Við erum að tala um sko tæplega 100 lýs á það er verið að tala um sko innan við eina til þess að þetta sé bærilegur rekstur á einum fiski að meðaltali, takk fyrir. Og þarna sjáum við bara hvað er að gerast og hvernig má þetta vera. Það er bara gott að koma inn á þetta. Eitt af þessu sem er svona glórulaust og alveg í takti við allt sem er þarna í þessu, sko þetta er maður les þetta lagafrumvarp, þá fallast manni hendur. Það er allt gjaldfelt sem varðar náttúruna, allt sem varðar hitt er skýrt og skorinort. En þegar kemur náttúrunni þá er þetta einhvern veginn loðið og teginlegt og það er ekki tekið á neinu og svo með hitt. Jú, það er svona, það er jafnvel eitthvað sektin en það er alltaf eitthvað auka ákvæði. Verður gengið frá með reglugerð ráðherra. Er mögulegt að gefa undanþágu og annað. Þetta er allt í saman. Þannig að braskararnir njóta vafans en ekki náttúran. Algjörlega og þessi dýravelferðarmál ættu að vera mönnum ofalega í huga eins og þau eru nú. Það er nú bara þykir ekki eðlilegt að dýr sem eru alin til mannheldis eins og þarna umræðir séu látin gjalda fyrir lífi sínu í jafnmiklu magni og þarna við erum að tala um einn af hverjum 5 fiskum er að drepast í íslensku sjókvíaeldi og þetta er engin nýlunda sko, við erum að vísu að gera enn betur eða hvað maður getur kallað vinnubröðin eru meiri hér lítilega en annar stað en það voru 20 milljóna sem að drápust í norsku fiskeldi í fyrra, það voru nú bara núna í mars voru verið að byrsta tölur bara í fjölmiðlum núna 300.000 laxar sem voru að drepast í sjókvíum bara til fá samengi þá kannski voru að hrygna 20-30.000 laxar í íslenskum ám í síðastliðið haust en þetta er sko af því að það er svo mikið lagt upp úr því að við séum að koma þessu á til að halda þessum byggðum
í byggð, þessum sjávarbyggðum sem að stjórnvöld í rauninni eyðilögðu sjálf, kiptu fótunum undan með því að taka kvótan og eins ömurlegt og það var allt saman, að þá er það staðreynd sem við lifum við í dag. En af hverju skildum við alltaf fara nota þessar úreltu gömlu aðferðir við að reyna að koma byggðum landsins til aðstofar? Ég botna það ekki, því að nútíminn er þannig að hann í flestum löndum þegar menn ætla að gera eitthvað svona til gagns, eitthvað til þess að bjarga málum og hjálpa þjóðarhag, þá fara menn í nýsköpun. Sjókvíaeldi er hinnendin. Hann er sko afdalamennska í sem sagt matvælaframleiðslu sem hefur ömurleg og algjörlega óafsakanleg áhrif á lífríkið. Og er í sjálfum sér ekki það deilt. Nei, en rökin sem koma á móti eru bara, já það má vel vera Jónas minn, en við getum grætt svo mikið á þessu. Já, en það er hægt að græða á fleiru, það vill nú til og maður hefur alveg skilning á öllu sem að tengist því að hafa atvinnu og búa jável ákveðnum stað þó að það sé ekkit sjálfgefið að þó maður fæðist á einu stað að maður eigi að fá stuðning að lifa á þeim sama stað til æviloka, það hefur allavega ekki verið í boði hér í Reykjavík. Ég segi sko það þarf að vera, ég vill hafa og ég held að Íslendingar vilji það almennt, við viljum hafa sterkar byggðir á landsbyggðinni. Þær þurfa að mótast og þróska, eða semst byggjast upp á eigin forsendum. Ekki frá norskum auðkýfingum. Nei, og sjávarbyggðirna voru dæmi það. Það var ástæða fyrir því, það var stutt á miðin og semst ákveðið hagræði af því öllu saman. Síðan var það tekið, en hvað með þær byggðir? Þær eru nú í flestum tilfellum þannig, en þó að aðeins hafi nú breyst sumt göngulagi hjá fiskum hér í kringum landið, að þær eru stutt frá miðunum. Og þessar, ég segi, við hefðum til dæmis í staðin fyrir þetta rugl sem að skapa fáein störf en óendanlega skaða til framtíðar. Við hefum átt að fara í nýsköpun sem að væri sko tiltölulega kannski ekki mjög framúrstefnulega en bara akkurat það sem að hendar okkur. Taka þennan fisk sem við erum illu heilli að veiða í uppsjávarfiskinn okkar. Við erum að veiða hann og menn stórgráða honum auðvitað sem að og landið sömuleiðis, það er þjóðarhagur að þessar veiðar, árlegu veiðar og annað, en það er minnst af þessu fer til manneldis. Þetta er sem sagt fer í mjöl og olíu, þetta er brætt og sulla með þetta þannig að mikið af þessu endar í akkurat laxeldisfóður. Fóður fyrir laxa. Já, þannig að þú ert að taka 4-5 kíló og breyta því eitthvað. Það skildi þó ekki vera að nýsköpun með öllum þeim trompum sem eru til í dag og við þekkjum kannski vegan iðnaðinum. Það þarf enginn að segja manni það að það sé ekki hægt að breyta þessum matvælum beint í manneldis í mannamat og hvernig skildum við fara að því? Jú, við erum með þetta okkar ágætu rannsóknarsjóði, rannsóknaráð og annað. Við myndum hafa þær áherslur. Við setjum, ef einhver vill stunda slíka nýsköpun, þar sem við höfum löndunarhafnir fyrir þennan uppsjávarfisk, þá fær hann 5 sinnum meira af nýsköpunarfé í þessa veru heldur en að menn myndu annars fá. Þannig myndum við byggja á eðlugum forsendum, ekki bara að breyta þessu í mannamat þarna heldur, það myndu skapast þekkingarþjóðfélag á þessum stöðum. Þetta er bara svipað eins og við ættum að gera með orkuna þar sem að hún liggur hér og þar landið. Fara úr nýlendu hlutverkinu eða hjálendu hlutverkinu að það sé einhver annar sem að nýti afurðuna með ávinningi eins og norskir auðmenn og yfirleiki okkar heimahaga fiskana og fara yfir í þennan nútíma hugsanagang sem að menn tilenga sér víðast á byggðum bólum en við þurfum, ég veit ekki hvort það er að því að það er svo stutt síðan við komumst út úr torkofunum eða hvaða erðakallið þetta er en við erum í þessum undirlægju hætti, sko það er ekki nóg að liggja þarna og bara segja takið það sem er hér í boði, heldur það á ekki einu svona að taka neitt fyrir það. Þetta er svona, maður er svona, já þetta er ekki að ganga núna í þessu þjóðfélagi á 21. öld. Segðu mér eitt, þetta er svona spurning sem kemur oft hérna upp. Af hverju gera stjórnvöld þetta?
Ég hef sagt að svona spurningi sem alltaf eftir eiginlega bara hvað eru múturnar? Af því að það eiginlega meikar einhvern sens ákvörðun stjórnvalda að búa til einhverja reglugerð til þess að taka auðlindir okkar og færa það einhverjum norskum auðkjöfingum. Mikið ég sammálaður. Ég þessi spurning alltaf... En af hverju vill fólk gera þetta? Það það sem að því að maður fastur í því að maður getur ekki séð fyrir sér ekki auðvitað, kannski ekki auðvitað, maður veit ekki hvað maður að segja, en þessar eiginlegu mútur, þær eru kannski ekki þarna við sjóndeildarhringinn sjáanlegar, af því að við erum þrátt fyrir allt í svona þjóðfélagið mörguleiti ágætt, þó að það sé eins og það vanti einhverja kafla í stjórnsýsluna sem að sálega skortir. En það eru samt þessi hrossakaup sem við erum þó alveg frá því að hreppnendur voru og hétu og eru enn og upp úr þekkt fyrir að stunda og það er ýmislegt verið að möndla þarna og það eru þessi vinavæðing, við getum kallað það, hún er að leika hlutverkarna og við megum ekki gleyma því hvernig það búið að byggja upp þessi ráðuneyti og annað. Þetta er kannski byggt upp, maður þarf ekki annað en að horfa á hvernig ráðningar og annað eru, við erum ennþá að sjá það í dag, það sem á að vera alveg að menn eru að fara í gegn með einhver stór embætti þar sem einhverju sem að skera svo úr og eru greinilega hæfastir eru settir til hliðar. Þetta er að gerast enn í dag. Þá er ég ekki að tala um alla þá sem eru búin að vera þarna áratugum saman diggir þjónar. Það skildi þó ekki vera að þetta sé einmitt vandinn, að við erum með kerfi svona sem að vinnur að hagsmunum sem eru í rauninni því miður ekki alltaf hagsmunir heildarinnar eða þjóðhagslegir. Kannski skilgreinum þau þetta bara þannig að við vinnum að hagsmunum heildarinnar með því að móta reglunar þannig að þeir sem að vilja græða sem mest, að þeir geti gert það. Þannig það er best fyrir alla. Kannski trúir fólk þessu. Já, ég er ekki að gera lítið úr því, það getur vel verið að trúi því, en þegar þetta stendur skýrum stöfum í þekkingu nútíma, hvar sem þú berð niður, þá ef að þetta er skilningurinn, þá verðum við að reyna að skipta út eitthvað af þessu fólki því að sæmilega læst fólk, það þetta veit núna að við verðum að halda vistkerfum heimsins og þar á meðal Íslands í lagi, við byggjum tilvist okkar á því og núna í loftslagsvanni þá er það þannig að þó hún komi reynda við sögu laxins sem að víkja honum aftur að því að hann er á hverfandi hveli að gera það verkum að það er miklu mikilvægara að við gerum ekki þennan óskunda sem við erum að gera. Laxastofnin er á leiðinni, ég segi ekki alveg lóðbeint niður, þó að íslenski stofnin séu öðrum skári, þá er þetta allt á leiðinni niður á við, hraðbyri og þá ætlum við að fara í þetta sem allir eru að leggja. Elta hérna til heildis. Já, og það er eins og við Kanada, það er verið að móka þessum kvíum upp og það er ástæða fyrir því. Það er stjórnvalds aðgerð hreinlega. Þeir eru búin að vera að berjast áratugum saman og núna er það komin, við getum sagt, hátt í 40 ár og þeir eru loksins eins og þarna, Alexandra Morton, hún hefur gert stóra hluti að berjast gegn þessu. Ákveðnu svæði þar sem að Freysir áin og ákveðnu sund skapa gríðarlega áhættu og allir vissu og hún var búin að sanna margsinnis. Nú er þetta komið á land. Það tók þennan tíma. Við erum með öll þessi dæmi í kringum, Noreg, Bretlandseyjar, Kanada, allstaðar það sem þetta stundar, en við ætlum í þáu bara auðmanna norskara að fara þessa leið. Þeir vilja þá ætlum við að fara sömu mistakaleiðin og hinnir. Já, en við erum ekki einu sinni að normenn eru þó að taka að þeim ekki bara þegar þeir fá leyfin, hirða þeim miljardana og alls konar. Nei, þeir eru skattleikja gróða núna, takk fyrir. 25% fer í skatt. Hér þá stilla menn auðvitað fyrirtækin þannig að það verður aldrei neitt gróðu hér, allt fer út og núna eru einhverjar fáinnar hræður að vinna við þetta og ef að þetta fer í gegn þá eru við að alveg sama með ótímabundið eða ekki ótímabundið, við erum að eyðileggja þessi svæði til langra framtíðar og svo eftir hvaða tekur vikum, mánuði eða 1-2 ár eða hvað það er, þá verða nokkri kallar einhvers staðar í Noregi að stýra fóðudælingunni þarna inn og þá geta við fengið hverja einustu krónu.
Þeir eru búnir að fá undanþágur og þessu undanþágur og hinu, þeir fengu að koma með brundbáta til lands, vissu allir að kæmi með því auðvitað sjúkdómar. Hver á að tryggja það að þú náir alltaf sóttines allt í sjúkdómar, þetta, hitt, allt í boði fiskadisins og svo á þetta að vera gratis auðvitað í óvanlag. Jóhannes, takk fyrir að koma hingað og ræða strandeldi stund. Takk fyrir. Takk. Við munum halda áfram að fjallum strandeldi á næstu dögum og vikum, fylgist með því, en framöndan annar kafli í leit okkar einhverju skilningi á þessu samfélagi sem við lifum í. Fjárhagserfiðleikar eru afgerandi meiri hjá eflingarfólki en öðrum á vinnumarkaðnum. Hvernig getum við réttlætt það? Efling stéttarfélag. Barátta fyrir betra lífi. Já, þetta mál, þetta með lagareldið eða strandeldið hefur vakið upp reiðuöldu í samfélaginu. Alfreð Sturla Böðvarsson ljósamaður, hefur unnið við Stöð 2 og víðar lengi. Hann settist niður og skrifaði grein á Vísi og mér fannst þetta merkilegt, bæði það sem hann var að skrifa, það var áhugavert, en mér fannst það líka merkilegt að svona, hvað við kallaði það, svona venjulegu maður sest niður og byrjar að taka þátt í samfélagsumræðinni að því hún ofbýður eitthvað. Hún ofbýður það að ríkisstjórn og alþingi eru að vinna fyrir örfá auðkýfinga og valta yfir almannahag. Þannig ég fekk hann til þess að koma hingað annars vegar til þess að ræða efnisatriðin sem strandeldið og hans afstöðu til þess, en líka svona, já, þá tilfinningu sem að venjulegt fólk hefur vald sitt í samfélaginu, hvort það sé hlustað og líka hvort að það beri að taka þátt í umræðinu. Við skulum heyra spjallið okkar Alfreð Sturlu hér á eftir. Samstöðin í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Við ætlum að ræða strandeldi sem við höfum svolítið gert. Það frumvarp lagareldi inn í þinginu og það hefur valdið svona sveiflum í samfélaginu sem margir taka þátt í að ræða og það sýnir hversu mikilvægt þetta málið og sýnir kannski líka að það lífi í samfélaginu okkur, það margir sem taka þátt í því og einn af þeim Alfreð Sturla Böðvarsson, ljósamaður, maður kallaði það. Já. Þú skrifaði grein á Vísi? Já, akkurat. Fannst þið knúin til þess? Já, mér fannst bara, ég var bara... Má ég spyrja þig fyrst að því, svona, því að ég er líka forvitinn að því, svona hvernig fólk tekur þátt í samfélagsumræðinni. Já. Af hverju ákvaðst að skrifa þetta mál? Þetta hefur bara brunnið á mig svolítið lengi, hvað við Íslendingar erum svona kannski sinnulausir. Gagnvart spillingu og því sem að gerast í þjóðfélaginu. Og ég bara sett bara á vegginn hjá mér á Facebook oft svona alls konar komment og ég fannst þetta bara vera orðið svo fáránlegt. Að þeir sem ætla að græða á þessu, hvað að ríkisvaldi raunverulega þjónar þeim? Já, það er bara þeir sem í fyrirtækjarekstri, þeirra hagsmunir ganga alltaf fyrir hagsmunum þjóðarinnar, eins og í útgerðinni og núna í sjókvíeldinu. Það er alltaf þeirra hagsmunir sem ráða öllum stjórnvaldsákvörðunum og þetta frumvarp bara hreinlega hannað fyrir sjókvíeldið en ekki þjóðina sem á firðina og ég var bara sunnudaginn bara að lesa greinar þetta á viðtöl og skrifa þetta bara niður og senda inn og svo bara næsta morgun var þetta komið á Vísi. Fólk var að lesa þetta og fólk var að benda mér á þetta. Já, mér finnst bara sjókvíeldið náttúrulega ofsalega ósjálf bjarga atvinnugrein. Norðmenn framleiða 1,2 milljónir tonna af eldislaxi ári en það þarf 2 milljónir tonna af fiski til þess að fæða þessi 1,2 milljónir tonna. Er ekki gefið soja líka fiskunum? Er þeim ekki gefið soja líka? Já, þeim gefið alls konar drasl en mörg Afríkuríki að búa til fæði fyrir norska laxeldið mörg þúsund kilometrar í burtu og kolefnisspor eldislax 5 sinnum meira heldur en villtalaxins. Þannig að þetta er bara og náttúrulega fyrir utan alla mengun af þessum iðnaði Þannig að og ég fannst þetta bara orðið svo fáránlegt að ég var bara að láta í mér heyra En það einhvern veginn sagan svo að það byrjuðu ykkurir í svona eldi og svo gekk það svona upp og ofan og
og lengi vel heldur Íslendingar að sjórinn væri eiginlega og kaldur. Þangað til að það var farið að rukka fyrir leyfi í Noregi, að þá allt í einu var hagkvæmara þótt að fiskurinn væri aðeins lengur að vaxa á Íslandi, að þá var það orðið hagkvæmara því að leyfi voru svo dýr í Noregi. Og þá allt í einu bara fer þetta einhvern veginn í gang og allt í einu komið kvíar út allt fyrir vestan og fyrir austan. Algjörlega. Og þá kemur að Ríkisendurskoðun núna bara í haust bendir á að regluverkið þarna bara ekki neitt, það bara tætlum. Enda var þetta sett upp í tíð Kristján Þórs Júlíussonar, sjávarútvegsráðherra Sjálfstæðisflokksins, og meðan var náttúrulega Einar K. Guðfinnsson, fyrrverandi sjávarútvegsráðherra Sjálfstæðisflokksins. Sem að skutla sér yfir. Já, sem var í forsvari fyrir þessi eldisfyrirtæki, sko. Þannig þessi tveir menn Sjálfstæðisflokksins voru bara að búa til það regluverk. Opna fyrir. Já, fyrir norsku milljarðarmæningana sem eiga þessi fyrirtæki án þess að hugsa nokkuð hagsmuni þjóðarinnar. Þannig og þetta náttúrulega gerst með útgerðina líka. Meina, ég las daginn að útgerðin borgar 27 krónur fyrir hvert kíló af þorski, en leigja þetta sína á milli á 500 krónur. Þannig að maður sér að virðið margfalt meira heldur en þeir borga í ríkiskassan, og fyrir þannig að Vinstri græn náttúrulega lækkuðu veiðigjöld á kjörtímabilinu. Þeir lækkuðu þau, ekki hækkuðu, heldur lækkuðu veiðigjöld, Þetta náttúrulega Vinstri græn orðin náttúrulega bara hægrið sinnaði flokkur heldur en Sjálfstæðisflokkurinn, En svo þegar stjórnvöld fara og við verðum að setja reglur, að þá aðlaga reglurnar að því sem að þessi atvinnugrein sem að óks upp í svona einhverju villta vesturstemmingu, vill og þolir. Já. En þetta bendir til þess að stjórnmálin okkar, að þau séu ekki að venda þína hagsmuni. Nei, þau eru alls ekki að gera það. Og samkvæmt þessu frumvarpi þá til dæmis að gefa leyfin. Vinna gegn þeim. Já, bara vinna gegn öllum hagsmunum okkar. Þannig að ég skil ekki hvernig það hægt að leggja þetta frumvarp fram og ætlast til þess að allir séu sátti við þetta. Og þetta náttúrulega, mér finnst þetta bara svo absúrt, Þetta eins og ég var að vinna í álfunni í Straumsvík og við myndi bjóðast yfirvinna og ég myndi segja já, ekkert mál, en ég þarf ekki að rukka fyrir sig ég bara afsala mér þessum launum, Við erum bókstaflega að afsala okkur tekjum að þessu, Þetta er svo absúrt, Sem þá auðlindarentan, svo kallega. Já, eins og að Norðmenn búin að leggja núna. Þess vegna náttúrulega koma norsku fyrirtækin til Íslands, vegna þess að hérna miklu auðveldara að gera þetta allt saman. Það sem maður þarf að borga fyrir í Noregi, það gefins á Íslandi. Já, það nákvæmlega þannig. Þess vegna koma þær hingað. Þannig það fyrst og fremst þetta, hvernig svona fyrirtæki og komast upp með það, eða stjórnvöld þjóna þeirra hagsmunum sem þeir ofböð. Já, og líka bara svona náttúrulega mengunin, umhverfisslýsin, hættan á erfðamengun í villtastofnin. Já, það náttúrulega mjög slæmt. 70% af villtalaxinum í Noregi orðin mengaður og íslenskar lífríki náttúrulega mjög viðkvæmt og íslenski laxastofnum bara kringum einhver 50.000 laxar, Þannig hann svakalega viðkvæmur fyrir öllum svona slysum og erfðablöndun, þannig að í rauninu verið ætti sjókvíaeldi, það ætti að banna sjókvíaeldi, Það er alltaf leið með landeldið, en sjókvíaeldi náttúrulega bara tifandi tímasprengja. Meina, eftir nokkur ár verður villtilaxinn í Íslandi bara horfin. Og hvernig ætlum við að benda á þá? Hver á þá að kenna? Þá eru allir náttúrulega stikkfrí. Það er ekkert að benda á. Það er ekki ábyrgð. Nei, vegna þess að íslenski stofnunum ber aldrei ábyrgð á okkur sköpum hlut, En af hverju heldur þetta sé svona? Ég hef stundum sagt þegar maður þylur upp dæmin, hvernig kvótin er gefin Samherja og Brim og félögum. Þetta dæmi og miklu fleiri dæmi, þá pröfum maður ofta að segja ef þetta væri frásögn sem að væri frá El Salvador eða Namibíu eða eitthvað, þá myndi maður spyrja hvar eru múturnar? Það stendur á því að stjórnvöld eru að gefa örfáum svona gríðarlega fjármuni. Nákvæmlega. Og við getum líka bara að tala stundum þetta byggingaréttur og eitthvað fleira sem er alltaf verið að gefa almannagæði. Akkurat. Og það getur ekki svarað þessu því að við viljum ekki trúa því að séu mútur þarna og það er fá dæmum það á Íslandssögunni að það hafi verið. En af hverju eru stjórnvöld svona ginnkeypt fyrir því að þjóna hinu sterka? Já, það er stór spurning sem þarf að reyna að svara einhvern veginn, en kannski erum við bara svo meðvirka hvort utanaðkomandi öflum. Við náttúrulega erum nýfrjáls þjóð og við höfum verið undir oki Norðmanna og Dana svo lengi að við
kannski það bara í þjóðakarakternum að við þurfum alltaf að lúffa sé tiltekinn hópur sem njóti alls réttar en við njótum einskisréttar. Já, svona elítan valdastéttin þarf að eiga þetta og ráða þessu, skilur. Og ég veit ekki, það eitthvað, kannski þetta bara eitthvað í þjóðakarakternum. Við erum bara svo meðvirk og samdæna þessu. Ég meina, mér finnst þetta fáránlegt, sko, og ég skil ekki hvernig við getum þolað þetta, hreinlega. Og akkur er ekki bara óverðir að götum úti, oft. Meina að því að þegar svona frumvarp kemur fram þar sem við ætlum að gefa Norðmönnum firðina og við ætlum að eyðileggja lífríki íslenska fjarða að fólk skuli ekki flikkast út í götur og brjálað vegna þess að þetta er okkar Ísland og við erum að afsala okkur fleiri 20 milljarða tekjum vegna þess að bara af því bara. Það er undirskriftasöfnun í gangi. Já. Skora Alþingi að hafna þessu frumvarpi. Já. Það var 4.579 skrifað undir það núna. Já, sem er allt á lítið. Vegna þess að við erum einhvern veginn svo meðvitundarlaus. Heldur að almenningur hafi svona litla trú á því að hann geti breytt þessu? Ég held að það hljóti að vera hlutaskýringunni. Að við séum bara föst í einhverju verbúð sem aðrir stýra? Já, ég held að bara ef fólk kemst á útsölu í Kringlunni á Smáralind og til Tenerife einu svona ári, þá held ég að fólk bara allt sé bara í góðum málum, sko. Ég held að það sé máli og þetta er líka fjölmiðlar. Það er rosalega lítið af svona þjóðmála umræðu í fjölmiðlum og það fyrir mér þá er heimildin eini alvöru fjölmiðillin sem er að reyna að með einhver alvöru þjóðmála umræðu og hvað er til dæmis heimildaþættir áhrif kvótakjörðinsins á byggði landsins. Það var búið til leikinn heimildamyndu það sem heit Verbúðin. Já, það var nefnilega frábæri þættir, bestu þættir sem við gerð þeirra verið. En hvar eru heimildamyndinu og hvar er heimildamyndum áhrif krónuhagkerfisins á heimili landsins? Hvernig var að bera saman 4 manna fjölskyldu í Danmörku og Íslandi? Og sjá hvernig þessum fjölskyldu reiðir af. Við erum fangar krónuhagkerfisins og ríkissjóður er rekinn alltaf með halla vegna þess að þetta er tekjuvandamál. Þetta er ekki gjaldavandamál, okkur vantar bara tekjur. Við vantar tekjur af... Gefið eftir tekjurnar til einhverja hópa. Já, til útgerðarna allir mis. Og eru þar leiðandi rekið með ríkissjóð með halla og svona hálfgerði horrim og á ekki efna og að byggja upp grunnkerfi samfélagsins og innviði. Nei, og allir mis í samgöngukerfið, nú hefur umferð á vegu landsins margfaldast með túristum, en það má ekki rukka fyrir það. Bílaleigurnar og túristafyrirtækin þau mega rukka útlendingana en ríkið vill ekki skattleggja útlendinga. Manstu ekki eftir gistináttaskattinn sem átti að koma fyrir okkur ára síðan? Það var talað þetta fyrir meir en 10 árum held ég. Já, það mátti ekki koma með gistináttaskatt. Það er í öllum borgum Evrópu gistináttaskattur og maður borga bara 2 € og nóttu ekkert mál. En það mátti ekki gera í Íslandi vegna þess að Icelandair og fleiri voru á móti því. Þau vildu rukka útlendingana eins og þau gátu en ríkið mátti ekki gera það. Það var eitt sem það var frétt fyrir svona 3 vikum, 4 vikum hvað væri illa komið fyrir vegunum í Dalasýslu og Vesturlandi og eiginlega Barðaströndinni og var talað þungaflutningarnir með laxeldið sem keyrður í flug að hann var orðinn hættulegur. Það kom til að segja, það var aldrei í þeirri frétt svona vangaveltur það að hvort þeir ætti ekki að borga eitthvað fyrir að nota vegina því að einn svona trukkur full hlaðinn, hann eyðir veginum eins og allur bílaflóti Vestfirðinga. Nákvæmlega. Það er svo mikil stigmögnun í því að eftir hvað þeir þungi að þessi litlu bílar sem að keyra til vegunum að þeir eyði ekki neitt í samanburði þetta. En það kom aldrei fram í þessar umfjöllun að fiskeldisfyrirtækin ættu að borga vegina sem þeir eru að spæna upp. Heldur var það krafan að við erum að hafa góða vegina til þess að við getum flutt út fiskinn þeirra. Þetta er svona spurningu, þetta sé þetta sjónarhótt sem við erum að tala að það er aldrei tekið með eiginlega inn að það sé þjónkun við farið fyrirtækjaeigendur. Þeir eiga heimtingu og við gerum eins og í saðisverkrein ef við finnir skull á hálendinu við myndum gefa það strax. Við myndum bara gefa hálendið af því að það kom einhver námufyrirtæki bara og segja við viljum grafa og við viljum fá veg hingað og eru best til þess hæf að grafa eftir gulli. Samgöngulega myndi bara leggja veg fyrir þú gæti ekki að grafa eftir gulli þú gæti ekki að grafa eftir gulli Nei, nákvæmlega það er eitthvað látu þá svona kunnað að fá þetta þetta er einhvern veginn stemming í svolítið stjórnvöldum myndi bara leggja vegi fyrir námufyrirtækin frítt af því að þannig er
þjóngurinn alltaf við fyrirtækjaeigundur, þeir eiga heimtingu á öllu og við eigum bara að skaffa þeim allt frítt, sko. Herðu, eitt er svona stjórnmálin og þú nefnir líka fjölmiðlana að það mætti vera meiri svona greining og það sem Miklu krítískari fjölmiðlar. Já, það sem heimildin gerir, hún greinir oft skrifa greinar fiskeldi til dæmis og margt fleira. Við erum náttúrulega 24 tíma sólarhring með samfélagsumræðu. Já, almenna. En það sem þú ert kannski að gagnrýna er kannski RÚV og félagar. Já. Það sem eru með það kannski segjum eins og fiskeldið, þá svo stilt upp þannig í staðin fyrir að RÚV bara greini ástandið og segja okkur sem skýrast frá hver staðan er, að þá kemur þú og segir eitthvað og svo næsta kvöld kemur ykkur annar og segir eitthvað allt annað og svo þriða kvöldi kemur svo þriði og segir eitthvað allt annað og við erum eiginlega engu nær, við heyrum bara ólík sjónarmið Algjörlega, þetta er bara svona tilkynningafréttir. Þetta er ekki, það er ekki verið að grafa ofan í hluti, það er ekki verið að spyrja ráðherra gagnrýninna spurninga. Bjarki hefur aldrei verið spurð af hverju ertu að gefa þessi leyfi. Ég hef ekki séð viðtöl við hana þar sem hún er bara bókstaflega spurð því af hverju ertu að afsala þessum tekjum. Hún er ekki spurð að því beint. Nei. Þannig að ég hennar svar óbeint, þú var nú í hvað heitir það, Silfrið? Já, í gærkvöldi. Já. Og svona óbeina svarið hennar er þannig að það væri eiginlega markmið frumvarpsins að hafa gótt regluverki kringum þetta sem myndi gæta almannahagsmuna og lögfræðingarnir hefðu sagt henni að það veri best gert með því að gefa leyfin. Já, hvaða lögfræðingur er það? og það hætti ekki að rukka fyrir þetta. En hún var aldrei spurð í Silfriðs í gærkvöldi af hverju ertu að gefa þessi leyfi? Af hverju ertu ekki að rukka fyrir leyfin eins og Norðmenn gera? Það var aldrei bent á það að Norðmenn er að leggja 35% skatta á þetta. Af hverju gerum við það ekki? Ég held að hún hafi komið svona næst í að segja eitthvað í þá áttina í gær að þessi iðnaður eða ég veit ekki hvað þið kallir þetta er komið lengra á veg í Noregi. Já, hún var með þá hugmynd. Já, hvaða máli skiptir það? Þannig að við þurftum að fara sömu leiðin og Norðmennir áður að byrjum að rukka. Við bara getum gett það sem viljum, skilju. Hún á að gæta hagsmuna almennings. Hún á að gæta hagsmuna þjóðar, en hún er ekki að gæta hagsmuna fiskeldisfyrirtækjanna, sko. Þau bara koma okkur ekki við, sko. En ef þetta er þannig að stjórnmálin gæta hagsmuna hérna sterku, fjölmiðlarnir hjálpa okkur ekki til þess að greina ástandið eða þannig við skiljum það. Nei. En svo er eitthvað umræði í samfélaginu. Þú ferð og ég veit ekki hvort þú farið í heitapottin eða þú hittir eitthvað á kaffistofunni og hittir fólk hér og þar. Þannig að þú hittir umræðu almennings. Hvernig er hún byggð á þessu? Sko stundum er maður bara talið meira svona vinstri sinnar öfgamaður. Já, sem það þykir slæmt eða eitthvað? Af því maður bendir á eitthvað og af því að flestir vilja bara hafa þetta í rólegheitum og vil ekki vera rugga bátnum og mikið og þannig verist vera til dæmis hjá Ríkisútvarpinu eins og Kveikur er eitthvað svona rannsóknarþáttur og þeir eru bara með eitthvað smámál þeir fara ekki í neinn stór mál eins og Landsbankinn ætlaði að kaupa TM daginn og þá er tengt Kveiku og svona það hefur verið rakin mál fyrir Kveik til þess að kafa ofan í þarna var eitthvað í gangi sem við sem ekki hvar og sjókveildi, það má skoða það afurðastöðamálið, það sem afurðastöðunar eiga bara að haga sinni verðingu eins og vilja það er stórmál, þetta er alltaf maður stórmál sem þáttur eins og Kveikur á að fjalla en þeir fjalla bara eitthvað smámál eitthvað smottir í sem skiptir engu máli kannski búðarnupl eða eitthvað já, daginn var eitthvað hunda sem fórum gegnum Keflavíkurflugvöll, eitthvað svona algjört svona bara rugl ég skil ekki akkur að það er ekki sjónvarpið að því ég nú vinni í sjónvarpi en mér finnst þetta svolítið svona brennur fyrir mér að sjónvarp er ofsalega sterkur miðill og með því að kafa á henni máli í sjónvarpi og matreiða þannig að fólk getur mynda sína skoðanir út framálið það er sterkasti miðill en hann er algjörlega hlutlaus og ónýtur á Íslandi því miður, bara algjörlega ónýtur Kveikur á sínum tíma tók fyrir mál þar sem að svona gerandinn eða það var að vera að beina sjónum að bara valda miklu fyrirbrigðum eins og Samherja og það fólk sem að það gerði það hefur eiginlega bara verið ofsótt og það kann að vera ástæðan fyrir því að Kveikur vill freka fjalla það sem að gerendunir eru kannski einhver óljósir glæpamenn sem eru að stela í búðum eða smálánafyrirtæki en það er enda smálánafyrirtækin
þau voru áður, var þetta svona dúbjus gæjar hérna sem að fóru og eiga núna það sem ég held ekki kalla núna eða eitthvað, núnú. Já. En umsvefamestu í smálunum núna eru eiginlega Síminn og Kvikabanki. Já. En það fannst mér vanta í samantektina þeirra það hvernig skráð fyrirtæki, stórleiti í eigu lífeyrissjóða, eru allt innu komin inn á þennan marka þar sem verið að ná 45% vöxtum út úr bláfáttöku fólki. Já, já. Mér finnst það vanta í umfjöllina, þetta snýrst alltaf með þetta að vera svona eins og persónulegu vandi þeirra sem að lentu í þessu, en ekki það að þau hefðu orðið fyrir annars vegar fátækt og hins vegar það að við erum í samfélagi það sem að svona einhverja hýjenur fá að ráðast á fátækt fólk og rífa það í sig. Já, sem miklu stærra mál. Miklu stærra mál. Já, það má aldrei rugga báttum á mikið, eins og núna Marja Sigrún, hérna með Dag B og olíustöðva lóðirnar. Þetta er stórmál. Þetta er greinilega stórmál og það þarf að virkilega kafa ofan í það og finna út úr hvað er að gera það. Við höfum aðeins fjallað þetta og ég sló á það að með þessari aðgerð þá hefði borgaryfirvöld búið til svona 8 milljarða verðmæti sem færðu 3,2 olíufélögum. Já, gáfið það. Já. Og maður skildi ekki tilgangi vegna þess að líklega er þróunin hvort sem að bensínstöðvum mun fækka. Já. Við sjáum það bara hérna fyrir neðan að það orðin 1 pumpa en það eru eitthvað 6 rafmagnsdælur. Já, einmitt. Þetta er alltaf með stjórnum þar en þá eins og þú segir, hvernig stendur á þessu? Er einhverja mútur í gangi? Er einhver þrýstingur? Meina það er fyllt af lobbyum náttúrulega að vinna, en hvernig stendur á því að mennum dettur í hug að gefa olíufélögum lóðir? Meina, og akkur er ekki farið ofan í sauman á þessu máli? Akkur er ekki farið heim til Dags og hann spurður þetta? Af því við þurfum að vita þetta. Og okkur, bara við höfum heimtinga að vita þetta. Ég myndi eftir því að þú sagðir áðan að þegar maður talar eitthvað svona, að þá maður sakar að vera, mann ekki orða er svona vinstri villingur ykkur. Já. Ef að það er stemmingin í samfélaginu að svo sem gaggrínir, eða svo sem vill benda á að það verið að ganga á almannahagsmuni, sem að ég held að ef þú myndir spyrja Íslendinga, taki bara alla Íslendinga fyrir og farir í svona djúpviðtal við þá er það líklega 80% af Íslendingu sem eru á því að hér er verið að hyggla hinnum sterku. Þegar það er spurt kvótakerfið, að þá er þetta eitt af mest afgerandi niðurstöðunum að almenningur upplifir það að kvótakerfið færir fé frá almenningi til örfára. Og ég held að minnir að það sé yfir 80% svara því. Þetta er svona almenn tilfinning, en svo þegar þú hittir fólk í pottinum bara að þá ef þú talar almenni samsmunni, þá er þú að skemma partíið, þá er þú hættilegur, þá er þú að raska jafnvæginu í samfélaginu. Já, nákvæmlega. Þetta er náttúrulega mjög óeðlilegt ástand. Þetta er bara afskaplega óeðlilegt. Þeir sem eru að skópla peningunum til hennar ríku, það eru þeir sem eru að raska jafnvæginu í samfélaginu. Já, og ég bara hreinlega skil ekki af hverju fólk er ekki miklu meira að ræða þetta og miklu brjálaðara yfir þessu. Vegna þess að þetta er ekki svona í nágrannlöndum okkar. Þetta er ekki svona í Danmörku eða Svíþjóð eða Noregi. En þetta er á Íslandi. Það sem við erum að gefa hlutina frá okkur. Ég held líka að það sé ríkari hugmynd á Norðurlöndunum að ríkið séu við almannahagsmunir. Ég held að sé ekki sterk tilfinning á Íslandi. Ég held að sterkari tilfinning sé að ríkið þjóni hinum. Og þetta er líka, stjórnmálamönnum, þeir komast upp með hvað sem mannst ekki til Mónu Salín, þegar hann keypti kjól með kreditkorti ríkisins og þessi af sér. Það myndi aldrei gerast í Íslandi. En samt það var margir sagt af sér. Já, og það er neyðst til að gera það. Bjarni sagði af sér, eða hvað vill kalla það. Sigríður Andersen, Hanna Birna, Sigmundur Davíð, örfáir hafa gert það. Já, þetta er samt svo horfir á ríkisstjórnum eftir hrun, það er náttúrulega hrunstjórnin, Samfylkingin og Sjálfstæðisflokkurinn sagði af sér út af kröfu almennings. Panamastjórnin, hún sagði af sér og boðaði til kosningar enda með svolítið löngu fyrirvara. Það var ekki bara Björt Framtíð sem að hljópa úr skaftinu með stuttlífu ríkisstjórn Bjarna Benediktssonar, heldur var það að því að bara þegar fréttin kom að þetta hefði verið pabbi Bjarna Ben sem að var verið að hilma yfir. Ég man hvar ég var í bílnum þegar ég
heyrðu þetta, því þetta var rísa frétt að sko sjálfstæðisflokkurinn væri bara komin í það að venda fjölskylduhagsmuni hérna og dómsmálaráður að segja ósatt og allt saman. Þannig það var líka út af svona bylgju. En hvað er sá maður í dag? Forsætisráðherra. Gullfiskaminnið. Það er svo mikið. Það er alltaf skrýtna. Það er svo almenningur hérna geti bæði verið sko kröftugur, en svo einhvern veginn látið allt í þessum ganga. Sigmundur Davíð er ennþá á þingi, með stóran flokk. Mjög góðu skapi. Já, sem er ótrúlegt. Ég bara skilir þetta ekki, sko. Þegar menn eiga að hrökklast á þingi, þá er það bara ekki vera á þingi. Minna, þú ert orðin uppvísa að svikum, og hvernig áttu þér í það leið tilbaka? Ég bara skilir þetta ekki. Þú ert bara að fara að gera eitthvað annað, sko. En hann hefur haldið í fram að þetta hafi allt verið eðlilegt og þegar hann fær endur álægningu þá hafi það verið eitthvað bara því eðlilegasta mál. Það var nú við fleiri svo sem. Herðu, þetta er staðan á samfélaginu. Já. Frá sjónarhóttinu þínu. Því miður. Við þurfum að reyna að gera eitthvað í þessu. Já. Eitt er að því að byrja að tala um þetta. Já. Og það sem að við erum að gera við þetta rauða borð að við fáum alls konar fólk til þess að tala saman og ég er að reyna að gera kannski margt í einu en eitt af því sem við langar núna er að ná inn svona umræðu venjulegs fólks. Við höfum boðið hérna fólki sem að svona hittist á morgnana og ræðir landsliðsgagnanir sinnar sem er svona umræðu vettvangur sem er kannski öðruvísi heldur en svona það sem að við sjáum sviðsett í Silfrinu eða þessum þáttum eða í Kastljósi. Þannig að því að svo umræða sem að almenningur á sín á milli, ég held að hún sé hérna eiginlega vanmetið mikilvægi hennar. Því að það komið hans fram í þessu samtali okkar. Það þeir út að tala um að þegar þú gefur eftir gagnrýnin á einhverju svona þar sem almenningur bara hittast og ekki í sjálfu sér að verja eitthvað tiltekna hagsmuni, að þá er það frekar litið svona, þykir það svona erfitt ef að einhver er að tala um hvað er að. Eins og við séum einhvern veginn undanlega meðvirk. Maður þykir róttækur, sko. Maður þykir róttækur að benda á það sem er að, sko. Maður þykir svona vesenis maður, sko. En róttæknin er náttúrulega hjá stjórnvöldum sem að vilja gefa firðin okkar. Það var gefið landsmenn börðust fyrir því að færa út landhelgina, en þess að fólk vissi það að skilyrði til þess að búa til gott samfélag hérna væri að við næðum landhelginni til okkar, en hún fær ekki til þess að byggja upp byggðir í Baskalöndum eða á Bretanskaga eða á austurströnd Englands. Þannig að við náðum því, en svo var þess að bara gefið frá okkur, sko. Og það var lagðir af eignaskattar, það voru lækkaði fyrirtækjaskattar, það voru lækkaði skattar á fjármagnstekjur, það var stórkostlegar samfélagsbreytingar. Þetta er róttæknin, ef þú vilt tala um hvað raskar samfélaginu mest, að þá er það stefna stjórnvalda undir 30 ár. Nákvæmlega. Ég held að þú sett bara maður sem er óska eftir í að við skrúum aðeins niður þessar róttækni sem hefur verið þarna. Já, ég held áfram að vera vesenismæður í pottinum, sko. Herðu, Alfreð, takk fyrir að koma hingað og spjallaðu mig. Takk sem leys. Og við ætlum að sitja hérna áfram og halda áfram að skilja samfélag sem við lifum í. Ég held að við séum að leiðin í leikhús. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is. Já, ég nefndi það hérna áðan að ég hefði talað við Alfreð Sturlu Böðarsson, meðal annars svona forvitni það að skilja hvernig almenningur upplifir stöður sína í samfélaginu, hvort það sé hlusta á það, hvort það geti haft áhrif, hvað það byrja að gera þegar því ofbýður stefna stjórnvalda. Og það má kannski segja að þetta hafi verið hluti af svona tilraunastarfsemi sem ég er með hérna í þessu tilraunasjónvarpi að endur næra með einhverjum hætti hvernig samtöl fara fram í fjölmiðlum. Það er eitthvað sem að segja mér að svona formið og tónnin og hlutverki sem að fólk er að leika í Silfrinu eða Kastljósi eða Vikuskammtinum eða Sprengjusandi sé einhver leiti svona, kom eitthvað svona þrótt í það og kannski eigi sér stað öflugri samfélagsumræða eitthvað allt annað þar í samfélaginu, kannski í heitum pottum, kannski á kaffihúsum, kannski í kaffistofum, kannski við eldhúsborð og
ég hef nú fengið hingað kallana, eða hlutaðum, sem að fengu sér alltaf kaffi á bensinstöð Ólís í Grindavík áður að fóru í vinnu. Þau komu hingað daginn og við ræddum mest bara stöðuna í Grindavík. Og í þessari viku gerði ég svona sambærilega tilraun. Ég fekk eiginlega kennarastofuna á Bifröst til þess að koma hingað og annars vegar að segja mig frá því hvernig þau tala svona landsliðsgagnanir sinnar og svo fórum náttúrulega spjallið bara út í það eins og það gerir vanalega þegar þau hittast. Þau komu hingað Ólína Kjerúlf Þorvarðardóttir sem er forseti félagsvísindadeildar og Njörður Sigurjónsson sem er fagstjóri í menningarstjórnun, Magnús Árni Skjöld sem er fagstjóri stjórnvísinda og Anna Hildur Hildibrasdóttir sem er fagstjóri skapandi greina. Þau komu hingað og settust við rauðaborðið og fóru svo bara að tala landsliðsgagnanauðsynnar eins og þau gera upp þegar þau hittast svona í einskonar kennarastofu sem þetta ekki til því að það vantar hann að þau hittast mest fram á gangi en svo hittast þau líka þess utan og við skulum heyra svona hvernig fólk sem að þekkist og vant að tala saman hvernig það talar samfélagið okkar og pólitík. Sláist í hópinn og gerist áskrifendur. Já, heyrðu, við erum með svona tilraunaverkefni inn í tilraunastöðinni Samstöðin. Það er þannig að eitthvað svona tilfinning að hvernig er rætt landsliðsgagnanauðsynjar og vettvang dagsins og svona í þessum þáttum sem við höfum í fjölmiðlunum, þar sem við verðum að draga fram umræðina sé eitthvað litið svona geld og þannig er það í Frakklandi til dæmis að þegar að matagerðin er komin út í eitthvað öngstræti, þá er alltaf sama lausnin sem að kokkarnir finna, sem er að fara aftur út í hérðin, aftur til rifja upp hvernig það var í gamla daga og það hefur við verið að gera hér og ætlum að halda áfram að gera hér. Við ætlum að finna svona samtali hvernig fólk talar saman þegar það hittist. Við höfum fengið hér kallana sem að hittust alltaf í Ólís í Grindavík á morgnana áður að fóru í vinnu og þeir komu hingað og töluðu saman. Bráðlega munu koma heyru stórfjölskyldunar og við fáum að heyra hvernig fólk talar við eldhúsborðið og svo er það kaffihúsin og fleira sem er á leiðinni og svo er það kaffistofan sem er á mörgu vinnustöðum og það er kannski fyrirbrigði sem er hingað komið. Hérna er komið fólk frá Bifröst University, heitir það? Háskólinn á Bifröst heitir skólinn. Já, hérna er Anna Hildur Hildibrasdóttir, þú ert lektor og fagstjóri skapandi greina. Dr. Ólína Kjerúlf Þorvarðardóttir sem er prófessor og forseti félagsvísindadeildar. Dr. Magnús Árni Skjöld, eitthvað meira ekki? Magnússon, dósent og fagstjóri stjórnvísinda og Njörður Sigurjónsson sem er líka doktor, prófessor og fagstjóri í menningarstjórnun. Verið velkomin. Takk fyrir. Má ég aðeins að því að ég býst við að þið takið svo bara samtalið og talið saman eins og þið gerir vanalega. Hérna, þetta með að hittast svona og spjalla saman. Gildi kaffistofunar og hins, hvað er það að segja, svona almenna samtals, hvað er það? Ekkert. Það er menningalegt fyrirbæri. Þið eigið kaffistofu. Það er náttúrulega, já, en við eigum ekki kaffistofu eins og staðan er núna, sko, því að við náttúrulega Bifröst sannar, Háskólinn á Bifröst sannar það að skóli er ekki hús. Og nú er húsnæði skólans á Bifröst, því hefur verið lokað út af miklu, en starfsemin er blómlegri en nokkru sinni fyrr því að við erum fjarnámsskóli. Þá þarf maður að hitta. Og já, við erum með starfstöðvar sko, í Reykjavík og í Borgarfirði og við þurfum að hittast auðvitað til þess að geta spjallað og tekið talið. Við gerum það fram á gangi, við gerum það yfir kaffivélinni fram í forstofu. Við gerum það á svona spjallþráðum sem að við hefum komið okkur upp ýmsum innbyrðis. Og fannst líka góð hugmynd að koma bara hinga og spjalla. Og svo er ágætt að koma hinga bara að taka þetta spjall. Við erum bara að þangað til að þið fáið almennilegt kaffihús. Og svo eru deildafundir sem eru mikilvægir. Þá er það bara að tala um vinnuna, ekki? Jú, það er gaman að tala um hana. Já, en sko við tölum yfirleitt ekki neitt annað. Nei. Við erum alveg bara vakin og sofin í okkar verkefnum, sko. Mynduð ekki vera að tala um forsetakosningar eða vera að hittast núna? Jú, en það tengist náttúrulega stjórnvísindunum, heimspeki hagfræði stjórnmál sem eru námslínan sem að Magnús Árni stendur fyrir. Lagareldi, jú, við tölum stundum um það, við erum í sama húsnæði í Reykjavík og Arnarlax. Og það Þannig því það er lágt? Nei, bara
Sko náttúrulega það má nú eiginlega segja sko að námslínurnar sem við höfum á Bifröst, sko við erum með meistaranám í áfallastjórnun og menningastjórnun, svo erum við með grunnnámslínur í skapandi greinum, öryggisfræðum og almannavörnum, opinberri stjórnsýslu, stjórnvísindum, almannatengslum og fjölmiðlun. Miðlun og almannatengsl heitir það. Það má eiginlega bara segja að öll svið þjóðlífsins, allt sem getur komið til umræðu, það okkur viðkomandi. Þannig að allt þetta sem þér dettur í huga við gætum verið að ræða það höfum við örugglega rætt á kaffistofunni. Það virkar þannig að maður hendir ykkur umræðum að inn að það komi lausn. Það koma nokkri betur það koma frá sjónarhorn og sjónarmið og eins og Ólína bendir á að þá þetta sko eru svona efni þjóðfélagsmálefni ekki bara viðfangsefni náms sko línana heldur þetta það sem við erum að kenna og erum að ræða við nemendur og erum að ræða í okkar rannsóknum. Þannig að við höfum bara mikinn áhuga á að velta upp ýmsum flutum og svona reyna að skoða hlutina svona úr ólíkum áttum. Það mikið að fólki hjá okkur sem vant því að tjá sig þessa hluti í svona opinberu umræði og og það prófaðar svona ýmsar skoðanir. Þeir eru náttúrulega talandi stéttir. Já, þetta það sko. Já, ég held að sem ég alveg segja það. Já. En við höfum líka náttúrulega svona varan á kannski svona einföldum lausnum sko. Og það nú eðli háskólans að vilja háskóla samfélagsins að vilja kannski skora einfalda lausnir á hólum. Þannig að svona á það ber hins vegar að líta. Já. Að skoða ólík sjónarmið og skoða rannsóknir og byggja þetta á einhverjum kenningum og grunnum og svona. En svo náttúrulega, þú bendir réttilega á að þetta þegar við erum í vinnunni, svo hittust við líka stundum í partíum og þá kannski frjálslegri umræða og það var nýr starfsmaður sem kom eftir hennar fyrsta partí, þá greindi hún umræðina mjög vel. Hún sagði, hér aldeilis tekist á og það, Queen en svo bara bresti fólki söng til þess að létta andrúmsloftið og svo byggist upp næsta umræða og næsta. Ég var að hugsa hvernig getum við yfirfært það yfir á samfélagsmiðla sko. Þegar svona umræðan alveg komin úr böndunum að bara. En það sko ég hef alltaf gaman að því að velta því fyrir mér sko þessu sem kallum á gildi menntunar. Ég meina af hverju var til dæmis eitt af fyrstu verkum okkar þegar við komum út úr torfkófunum og byrjuðum að ganga inn í nútíman upp að 20. aldar. Að eitt af fyrstu verkunum var að stofna háskóla. Og af hverju lagði þessi fátaka þjóð svona upp úr því að fara að mennta þegna sína. Og sko eitt að kenna færni og tæknikunnáttu, en svo var náttúrulega mikil þörf á við upp á síðustu aldar og bara í kjölfar innbyltingarinnar þegar menn þurfti að kunna á þennan breytta veruleika sem innbyltingin leiddi yfir veröldina. Núna erum við á 12. öld og það þarf auðvitað að kenna auðvitað tækni og kunnáttu í sambandi við það. En menntun felst samt ekki í þessu. Menntun felst í því að kenna fólki í raun og veru að hugsa. Að hjálpa fólki að búa til brautir fyrir hugsun. Nú ég svolítið að tala eins og Páll Heitinn Skúlason þegar hann sagði sko ráðgjafar helstu valdastofnana heimsins ættu ekki að vera lögfræðingar og var hann þó ekkert að gera lítið úr lögfræðingum en það þyrfti að vera siðfræðingar og heimsbyggingar af því að það skiptir máli eftir hvað brautum þú hugsar og þess vegna það er ekki aðal máli hvað eru margir til dæmis sérhæfing háskólana eða fagsviðin og fræðasviðin sem þeir leggja undir sig heldur þessi megin straumur að mennta þjóð felst í því að siða þjóð á vissan hátt, kenna fólki að hugsa og orða hugsun sína og koma henni í form. Við höfum svolítið fallið á prófunum, finnst mér Íslendingar svona síðustu ár eftir tilkomi samfélagsmiðlana, varðandi sko hófsemi eða hvað maður segja skilvirkni umræðunar á samfélagsmiðlum, en enga síður, þetta myndi ég segja væri verkefnið. Og þess vegna sko í raun og veru háskólafólki eða þeim sem að hugsa sko gildi háskólum en þeim er í sjálfsögur ekkert heilagt. Það liggur allt undir. En þetta ekki samskiptin sko, hvernig við tölum saman sem ágallin við samfélagsmiðlana? Ekki endilega hvað við hugsum. Við erum bara ekki sérlega góðið að tala saman, til dæmis að geta deilt einhverju hluti og sungið svo saman á eftir.
Það er ofta svona heift í þessu að fólk upplifir það að maður andmælir því að maður sé hafnaði bara sem mannesku. En maður upplifir þetta sterkar á Íslandi heldur en til dæmis í Bretlandi þar sem ég hef búið stóran hluta æviminnar. Af því að þetta er svo lítið samfélag. Þetta verður svo persónulegt og rætið á samfélagsmiðlum. Að maður upplifir þetta einhvern veginn allt öðruvísi í svona stærri samfélögum. Þar er það líka þannig að þú getur gagnrýnt Súnak á þess að einhver haldið fram að þú hatir Súnak. Já, einmitt. Maður má ekki gagnrýna þetta þess að maður sé sakkur að hata við. Og það er viðfangsefni okkar Íslendinga að finna út úr þessu með samfélagsmiðlana, sko, hvernig við getum, kannski þarf bara að koma með nýja alþýðubók hérna og kenna fólki að umgangast að samfélagsmiðlum. Mér hefur lengi fundist að það hef ekki verið einn stórkostleg breyting þó við fært okkur yfir á samfélagsmiðla úr kaffistofunni. Ég man eftir að það var rifist á kaffistofum og fólk kom inn með mjög svona skrýtnar skoðanir, jafnvel bara svona til þess að kveikja smá elda í hérna og svona ganga fram að fólki aðeins og hérna svo skipst á svona nokkrum orðum það og svo fórum við bara aftur að vinna eða fór að tala eitthvað annað. En það vantar kannski einmitt þetta að það sé hægt að einmitt að fara að snúa sér að næsta máli og svona bara tala eitthvað annað. Eftir standa ummælin svona beitt brenna, þau svíða lengi og hérna, þannig að þetta er svona, það eru ókostir við samfélagsmiðlana en ég held að sé ekki þessi reginmunur eða eðlismunur á samskiptum sem við kannski höldum. Nei, ég sammála, samfélagsmiðlarnir eru svona annað stig af kaffistofunni en eins og þú bendir á, það sem munar þar er það að orðin standa. Það geta margir vitja þeirra og skoða þau aftur löngu eftir að þau eru fallin og þú ert jafnvel búin að gleyma því að þú sagðir eitthvað og það breytir svolítið ásýnd umræðunar. Það setur það ekki upp á vegg á kaffistofunni þú ert úti helvítis fávitin njörður. Nei. Það hangir ekki og ég lók kaffistofu umræðina þá get ég komið til Magga og sagt bara hérna hvað ert þú að gera á eftir eða á ég að skutla þér heim eða eitthvað og þá er búið að snúa allir umræðinni sem var áður og þá er hún orðin bara hún áttir sér bara stað undir einhverjum í öðrum tíma og er gleymt. Einmitt. Þetta er alveg umhugsunarefni. Ég hef hugsað mikið þetta síðan ég kom til Íslands fyrir 2-3 árum. Maður er einhvern veginn, það er alltaf jarðskjálfti á Facebook eða á þessum samfélagsmiðlum hérna, sem að ég fann ekki svona mikið fyrir. Ég fann ekki eins mikið fyrir svona samfélagsmiðla streitu í Bretlandi eins og ég finn fyrir hérna. En ég held að þetta sé líka kannski svolítið spurningum þroskaða umræðu, allt þarf tíma til að þroskast aðeins og svona þróast. Við þurfum svolítið að læra á þetta samræðu umhverfi sem að samfélagsmiðlarnir eru. Og svona kannski það verða til einhverju mannasiðir óbeinir, óformlegir í því en ég einhvern veginn hef alltaf haft svo mikla tröllatrú á gildi umræðunar. Ég einhvern veginn bara er þannig innstilt að mér finnst eins og hljóti alltaf að vera hægt að ræða mál í þaula og ræða sig til niðurstöðu. Og sama hátt þá lít ég svo á að menntun til dæmis sé lausn við öllum vanda, öllum samfélagsmeinum. Og þá er ég aftur komin að því sem ég var að tala vanda þegar Íslendingar ákvaða að fara að mennta sig. Ég held að menn hafi skilið þá að það er bara lykillinn að velferð. En menntun, það er ekki sama hvernig hún er veitt og þá er ekki sama með hvaða hugafæri er gengið að því verkefni. Það er hægt að ganga að því verkefni og búa til stéttaskiptingu, skiljiði, búa til mislaga samfélag. En það er líka hægt að nálgast að verkefni þannig að það sé í raun og veru alltumlíkjandi og það sé ekki þessi lagskipting. Og það er svona framtíðarsýnin sem ég myndi vilja sjá. Já. Þess vegna eru svona hugtök eins og háskóli, kannski svolítið svona erfið Já. En við erum auðvitað rosalega mikið lokuð inn í einhverjum svona sílóm og bergmáshellum. Við auðvitað veljum sjálf hverjir eru lesendur. Það var alveg fyrir okkur líka. Já, líka það. Já, bara þrengt að okkur. Já, en ég meina við veljum sjálf oftast svona okkar vini og svona. Jú, auðvitað getum við líka valið að hafa það sem við segjum public, þannig að það sé að dreifa því viðar og svo framvegis. En við sjáum bara brota því sem fer fram á þessum samfélagsmiðlum og stundum les maður bara fréttir einhverja umræðu
einhverja skoðanir sem maður sér hvergi sko og bara hefur aldrei heyrt eða séð þarna inni sko og einhverjir að kvenka sér undan einhverju sem maður bara hefur ekki orðið var við sko. Þannig að við erum alltaf náttúrulega, og það þetta kannski svona það sem við erum að tala þegar talaður þessa skautun sem að vera til. Við erum svolítið bara lokast inn í okkar eigin svona daldið hugarheimi og við heyrum ekkert andstæðuskoðanirnar nema bara svona sem kannski eitthvað einstaka sem poppar upp og við bara, þú veist, það eins og einhver geimvera hafi sagt það, skiljið mig, því að við bara, þú veist, erum ekki inn í þeim hugarheimi. Þannig að það er ágefni, en ég ekkert viss að það hafi verið neitt betra í gamla daga, sko. Ég ekkert viss að fólk hafi svona almennt verið að ná sér í skoðanir sem voru mjög öndverðar því sem að þau höfðu. Ég meina við getum bara að tala rifja upp gömlu flokksblöðin, sko. Það var nú oft ekkert, sko, fallegt orðbragðið sem var notað andstæðingana þar, sko. Ég held að það annað sem að líka þrengir að umræðinu og það kemur inn á kaffistofur vinnustaða að mín tilfinning svo að það sé orðið minna rými fyrir sko skoðanaskipti innan vinnustaðana og innan þess sko mengis sem að vinnustaðurinn það að segja það er að gera kröfur til að þú sért hluti af hóp og þú sért svona andlit vinnustaðarins og það séu allir að gangi í takt og það séu svona sama yfirbragð yfir öllu og ég held að það geti svona dregið úr sko vilja fólks til skoðanaskipta á vinnustöðum og þess og það geti jafnvel brotist út á samfélagsmiðlum eða annar staðar. Já, það er áhugavert. Ég hugsa einmitt þetta líka því að ég er í rannsókn núna og við erum að skoða sóknar áætluna samningana og á hverju þeir eru byggðir og þeir eru byggðir á samtali við hagaðila og samtali við fólkið í landinu eins og þjóðfundurinn var byggður upp og þetta svona kemur upp úr hruninu að nota nýja aðferðafræði til að koma fram með stefnumótun og hafa alla þegnana virka í henni. En síðan hefur borið á því undanfarin ár að fólk ekki að taka þátt í þessu samtali. Þannig að stefnumótunin einhvern veginn verður svona veikari fyrir viki eða hefur ekki svona viðamikið samtal á bakvið eins og var kannski á árunum hana eftir hrun sko. En eitt líka bara varðandi sko þjóðfundin og svona þá áru sem að þessar umræður hafa, þær eru sko þróaðar og svona mótaðar undir hugmyndum sko stefnumótunar fræða og það eru svona sko bæði er fólk náttúrulega dálítið svona fyrir orðið vonbrigðum en það kom ekkert út úr þessu þetta þannig að stefnan verður aldrei að neinu en líka því að sko í raun og veru alltaf verið að stýra umræðinu dálítið mikið og það gert eins og þið þekkið í gegnum svona stefnumótunar ferli að þau eru það eru settir ákveðni kassar og þú ætti að vera í og segja ákveðna hluti undir í ákveðnu samhengi þannig að ég sagði sko jafnvel þó að margir hafi farið á stað í þessa umræðu og undir svona þjóðfunda fyrirkomulagi þá held ég að allir sem hafi gert það átti sig á því að þetta kannski ekki að skila mjög miklu. Svona missa móðin og sem kannski líka hlutverk háskólans einhver ákveðin umræðu stýring eða það ákveðin umræða sem á sér stað þar eins og í líka pólitískum flokkum og við erum að sjá að pólitíski flokkar eru að setja mál á dagskrá og við heyrum mikið það fjallað í blöðunum og náttúrulega líka gagnrýnt á samfélagsmiðlum. En kannski þarna áhugavert hvert hlutverk háskólans á okkar dögum þegar svona mikið aðgengi að öllu á netinu og ég tek undir með Ólínu, það þessi svona það að efla þessa svona nálgun á það, hvað menntun og kannski að læra að spyrja réttu spurningana eða læra að spyrja spurninga frá mismundi sjónarhóli og velta hlutunum fyrir sér í mjög víðu samhengi og það kannski ofta okkar samtöl þegar við erum að uppgöta eitthvað og segja, hefur lesið þetta hérna? Til að velta bara upp sko, ég meina það er ótrúlega forvitnilegt að fylgjast með því sem að gerast í Bandaríkjunum núna, nákvæmlega á þessum dögum, þar sem að mikil átök eiga sér stað á campusum fjölmargra háskóla og sko ég var einmitt að lesa bara grein í New York Times í morgun þar sem var verið að svona greina sko hvaða hugmyndir væri að baki hjá fjöldamörgum af þessum mótmælendum sem eru náttúrulega mótmæla stríðinu á Gaza og loftárásum eða árásum Ísraelsmanna og svo framvegis sko
og þá verið að draga fram að þetta fólk væri ofta tíðum að mótmæla á akademískum forsendum, á þeim forsendum sem að því hefur verið kennt að hugsa í akademíunni, það að segja þegar verið að horfa á bara heimsvaldastefnuna, kolonialismann skilja mig og samskipti bara kynþáttahyggjuna og svona stöðu undirokkara hópa og annað slíkt að þetta sé ekki þú veist í smáatriðum einhver skoðun á Ísrael-Palestínu per se eða þeim atburðum sem þarna var orðið heldur sé þetta fólk, þessir stúdentar, þessir námsmenn að tækla þetta með þeim akademísku tólum sem að þau hafa fengið í hendunar og vísa í sína eigin reynslu þá sem minnihlutahópar í Bandaríkjunum og svo framvegis og lögregluofbeldi og fleira slíkt Í sambandi við þetta svo eitt sem að mér líka oft hugleikið og tengist þessu heimurinn, það svo mikil upplýsingaóreiða í heiminum og með þessari miklu fjölmiðla umferð sem orðin alveg rosaleg og eiginlega yfirtaka líf okkar bara hverja einustu stund að þá fer að verða svo verulega mikilvægt að geta greint rétt frá röngu, geta greint staðreindir frá bulli og það nú kannski eitt af, myndi ég segja, mikilvægustu hlutverkum þá háskólasamfélagsins. Það að tryggja akademískt frelsi og tryggja umgjörð utanum umræðu og hugsun. Þannig að eins og talað paradigmið í vísindunum að rannsókna niðurstaða A geti örugglega leitt til rannsókna tilgátu B sem leiðir svo til rannsókna niðurstöðu B sem þá öruggur grunnur að rannsókna tilgátu C. Að þetta sé að þekking og upplýsingar séu eins og bara gegnheilir múrsteinar sem hægt að reisa þekkingavegginn upp af. Það bara svo óbúslega erfitt að finna þessa gegnheilu múrsteina í félagsvísindum. Það getur verið erfitt vegna þess að mál eru sjaldnast eins og lítið fyrir að vera. En þá skiptir nefnilega máli eftir hvaða aðferðum þú nálgast viðfangsefnið. Þú veist, það ekki mitt að segja háskólastúdentinum hvað hann eigi að hugsa. Ég get hjálpað honum að hugsa eftir tilteknum brautum svo hann geti sjálfur komist að niðurstöðu. En hlutverk háskólana náttúrulega alveg gríðarlegt í þessu sífellt flóknara samfélagi sem við lifum. Saman með svo hlutverki fjölmiðlana ef hægt að rækja það. En inn í þetta fléttast vandamáli sem að birtist einmitt þarna í Bandaríkjunum að háskólarnir eiga bara orðið mjög erfitt með að tækla frjálsa orðræðu, frjálsa umræðu og það bara í sífellt meira mæli gripi til einhvers konar ritskoðunar og útilokunar á ákveðnum skoðunum. En það ekki út af markaðsvæðingu háskóla? Nei, það ekkert endilega. Nei, alls ekki. Sé eitt af því sem er að ræða, en það líka þetta kemur inn á hlutverk samfélagsmiðlana að við höfum til dæmis verið það bara hjá okkur að það eru teknar myndir af einhverju sem verið að gera í fyrirlestri, það kannski tekin út ein glæra eða það eitthvað sem tekið úr samhengi og síðan það sett út í samfélagið og svona sett fram sem dæmi það hvað sé verið að segja í háskóla og þetta sé svona eða hinsegin og ég hef tilfinninguna að þetta umhverfi þar að segja að við þurfum að vera svona svolítið að passa upp á að það sé fari ekki að halli ekki á neitt í fyrirlestri eða eitthvað slíkt, að það taki svona svolítið líka tennurnar úr og svona bitið úr gagnrýnu umræðu innan jafnvel háskólans því að þetta það sama sem gerist þarna í Bandaríkjunum að þar verið að ræða inntak eitthvað sem verið að gera á kampus fyrir fram að þingnefndir þar sem fólk bara að skora stig í einhverjum pólitískum leik og þetta ameríska stjórnmálakerfi náttúrulega komið svo algjörlega út í hött að það raun og vera ekki þetta eiga við að við getum ekki einu sinni rætt það það er svo far átt að þar er raun og veru standa allt í einu rektor á skólana frammi fyrir þingnefnd og þurfa að útskýra fyrir þeim
að antisemitismi sé vissulega ekki liðin á campus, en þau ætla ekki að taka á með því að reka fólk úr skólanum sem að ræður Ísrael og einhvern nátt, skiljiði. Og þetta allt sem þau segja tekið úr samhengi, sett í stjórnmálasamhengi, sett í samhengi polariseringarinnar. Og ég held að þetta sé eitt af því sem að svona, er að svona kannski að skemma fyrir opinni gagnrýnni umræðu jafnvel innan háskólans. Að svið svona polariseraðra stjórnmála hefur svona tekið yfir hluta af skólanum, af okkar, ef við kalla það okkar heimi. En þetta náttúrulega kannski dálítið sérstakt mál, þetta auðvitað gamalt mál, þessi átök á milli Ísrael og Palestínu, en þessi síðustu 6 mánuðir eða svo náttúrulega búið að vera óbærilegt fyrir allt venjulegt fólk að horfa á það sem að gerast, útrýmingabúðir í beinni útsendingu. Og ég held að mér fannst það nefnilega áhugaður síðustu fréttir sem ég sá þarna á campus var að það voru einhverjir sem styðja Ísrael sem að fóru gaggjart til að halda vöku fyrir þeim sem að voru þarna sofandi í tjöldum sem að styðja Palestínu. Og síðan verður einhver svefstyggur pirraður og fer og lemur einhvern með priki. Þá hinir tilbúinir með flugvelda. Og þá hugsaði, þarna erum við komin langt út fyrir eitthvað sem við verðum að kenna í háskólum. Þarna bara verða einhvern veginn að búa til svona míní útgáfu af því sem að gerast þar sem ástandið af því að tilfinningarnar að bera fólki algjörlega ofurliði. Og ég meina þetta náttúrulega svona mál sem hefur alveg klofið alla bara flokka í Bretlandi og annar staðar í mörg ára og áratugir, en við erum komin á einhvern annan stað og ég var svona veltaði fyrir mér, erum við komin í stúdendabyltinguna bara frá Víetnamstríðinu eða þú veist, erum við komin á einhverja aðra tíma þar sem að, af því að svo þessi leið til mótmæla að dreifast út heiminn, hún ekki bundin við Bandaríkin. Við erum farin að sjá tjaldbúðir fyrir utan Háskóla Íslands og víðar í veröldinni og mér finnst það áhugavert að því þarna líka fólk bara með tilfinningar að segja við getum þetta ekki meir, við ætlum bara að stoppa þetta. Við vorum með tjaldbúðir á Austurvelli. Og það voru tjaldbúðir á Austurvelli sem voru náttúrulega, það var Palestínu fólki sjálft sem var að bíða eftir sammenningu við fjölskylduna sínar og maður hjartað sló með þeim, þú veist. Þetta hinn alþjóðlega stúdentarhreyfing sem byrjuð að breiða út, það alveg satt, það svolítið 68 tilfinning sem að fær og sem uppörvandi á margan hátt. Hressandi. Að þessi kynslóð, nú hún bara alveg búin að fá nóg, alveg eins og 68 kynslóðin var búin að fá nóg af Víetnamstríðinu, kjarnorkuvígbúnaðinum og öllu sem að þá herjaði á, Kerfin okkar get ekki verið að bjóða okkur upp á það, að vera svona lengi að komast að því að þetta ekki hægt. Og það búið að horfa á það núna í hálft ár, þetta þjóðarmorð á Gaza. Og hvað ætla menn að horfa lengi? Hvað ætla menn að horfa lengi á þetta? Þetta náttúrulega alveg með ólíkindum að heimurinn sé ófær að grípa inn í þetta. En þannig það, virðist vera. Já, alþjóðlegt stjórnkerfi náttúrulega bara ekki til, Það einhvað geturleysi þarna, Já. Ég meina Bandaríkjir ráða náttúrulega bara því sem þau vilja ráða. Já, stórveldin ráða bara því sem þau ráða og þeirra hagsmunir ganga fyrir. Þannig að það bara þannig. Þetta sem sagt erum við ofta að spjalla og ræða og þetta dæmi kaffistofu spjalla. Múrsteinar góðu þekkingar. Vandinn náttúrulega sá að almenningur hefur aðgangað alls konar upplýsingum og það ekki flokkur á því, það endalaust til að þvælu. Gervigreindin búin til af allri þvælunni sem hefur oltið upp úr manninum. Þannig að því leyti það ekki engin leiðbeining hvar maður á að finna hérna góðu þekkingu. Og svo það líka þannig að það getur verið að hlaðist upp góð þekkinginni á ykkur en mér finnst hún ekki koma mikið út í samfélagið. Ég get ekki dæmi til dæmis umræðum innflytjendur og hælisleitendur í Íslandi. Mér finnst ekki vera mikil þáttaka úr háskólasamfélaginu að raunverulega greina þessa hópa og áhrif þeirra út í samfélaginu sem kemur út. Mér finnst umræðan í almennum umræðum, þá ég bara að tala svona Kastljós og hvað það heitir allt saman. Bara meira og minna að það getur bara einhver stjórnmálamann komið að inn og haldið ykkur vittleysu fram. Og þar með bara umræðan fer bara. Þetta að mörgu leyti mjög réttmætt ábending hjá þér. En við langar bara því hún nefnir umræðum innflytjendur, þá langar mig bara að
bjóða þær að koma bara endilega á ráðstefnuna Íslenska þjóðfélagið sem að Háskólinn á Bifröst gengst fyrir núna 24. og 5. maí. Ég var að byggja með öfuga, sko, Háskólinn kemur út í samfélagi og takki þátt í. Já, nei, sko, en fyrst verður það náttúrulega, eitthvað það verður að byrja umræðana. Það getur ekki alltaf verið í einhverju safe space, ykkar ráðstefnu. Þau voru að fara út þar sem maður getur skipt á. Akkurat, þess vegna væri bara svo gott að fá fjölmiðlamann, þú veist, inn í umræð, bara til að koma og hlusta og miðla því sem þarna fer fram. Þarna eru minnstakosti 3 ef ekki 4 fyrirlestrar sem að munu fjalla einmitt. Inngildingu, útskúfun, innflytjendur, yfirskriftin ógnir og öryggi, það nú engin tilviljun á þeim tímum sem við lifum. Sem hefur stundar rannsóknir á einmitt innflytjendur. Ég held líka sko þessi sko þetta sem þú ert að segja, Gunnar, sko í raun og veru sko þú ert bara lítið í spegil sko, það að segja þetta eru fjölmiðlarnir sem þú ert að lýsa sko, þú ert ekki að lýsa háskóla, þú ert að segja Kastljósið svona og þetta stjórnmálafólki að koma hérna og segja þetta sem þú ert að segja við, okkar hlutverkar við búum nú svo sko að því þarna á Bifröst að vera með fullorðið fólk í námi hjá okkur, meðalaldur í skólan er 38 ár og það er yfirleitt fólki í vinnu og bara í samfélaginu og þeirra sem sagt sko bara líf að hluta til hjá okkur en að stærstum hluta annar staðar og það eru okkar tengsl skólans við samfélag. Ég segi bjóddu þessum nemyndum að koma og þetta eins og ég segi, þetta ekki krakkar, þetta fullorðið fólk, talaði við þau og fáið að heyra þessar gaggrínu umræðu. Ég held að það vantar ekki við þetta rauðaborð, ég meiri sem býð ykkur sko. En það er sko það er eitthvað sko mjög svona mikill auðvitað og þekkjum þetta öll að það er svona tilhneiging til þess á fjölmiðlum að bjóða fólki með svona sterkustu skoðanirnar sem einhvern veginn svo vist í sinni sök. Ég á mjög erfitt með að ræða sko afurðir háskóla sem einhvers konar múrsteina af þekkingu. Það er ekki það sem við erum að framleiða. Heldur erum við að sko erum fyrst og fremst samfélag spurningar, gagnrýna hugsun, það að velta upp ólíkum hliðum umræðunar en ekki gefa fólki staðreyndir svona er þetta eða þetta er reistu þennan múr. En sko það er samt alveg þetta falleg skáldleg líking yfir uppbyggingu þekkingar ég skildi þið sko en ekki staðreyndaveggur staðreyndavegurinn ekki til þannig að taka þetta og setja þetta sko að það væri einhver staður þar sem að maður geti komið og náð í þekkinguna. Nei, mér myndi halda það að fræða fólk og háskólarnir hefðu svona skildugakað samfélagsumræðinu eins og til dæmis í innflytjendamálum það sem að veður alls konar vitleysa að þau bara leggja sig fram við að koma fram einhverju svona raunverulegum athugum á málinu þannig að umræðan hafi möguleika á að hafa einhver svona kjöl og mér finnst skorta á það. Sko, það er nú fundaröð í gangi núna á vegum Háskóla Íslands. Það er alltaf í háskóla. Ég er að tala um að það var að vera. En við höfum margþætta skildu í þessum efnum og háskóli á þetta að einhverju leyti eins og listirna líka bara endurspegla samfélagið og við þurfum að hafa áhuga á öllu því sem er í gangi og hvernig samfélagið breytist. Þannig að til dæmis þurfum við að leggja okkur eftir því að tala við fólk, tala við innflytjendur, tala við þetta fjölbreytta samfélag sem er þarna. Það fer ekki endilega alltaf fram í gegnum fjölmiðla. Við erum líka að taka á móti fólki sem kemur með hugmyndir til okkar og þróa með þeim leiðir. Við erum til dæmis núna í þróunarverkefni með Listaháskóla Íslands, bara sem eitt dæmi, að setja upp svona frumkvöðla áfanga á ensku sem er gert í samtali við flóttamenn sem að komu að máli við okkur. Af því að við vildum svara því kalli að koma á móts við hugmyndir sem þeir voru með og þau og þannig að það er sko margþætt. Eitt er að vera í fjölmiðlum og segja frá því sem við erum að gera. Annað er að vera í samtalinu og svo er dreifing upplýsingarna orðin svo miklu fjölþættari heldur en bara í gegnum hefðbundna miðlun eins og þú veist svo vel og þér hefur gengið svo vel hérna með samstöðun að kalla svona fram ólíka þætti þannig að allskyns fólk er farið að fylgjast með samstöðinu út af því að það eru dýpri samræður hérna. Það tökur samtalið eins og hægri menn er alltaf að biðja þeir gera það aldrei. Nei, en sko, bara að tala við sjálfan sig. En ég ætla bara að undirstrika miðlun
þekkingar og upplýsinga orðin svo margþætt. Það getur hver sem verið með sitt hlaðvarp. Það eru háskólastúdentar að búa til fjölmiðla umfjöllun. Það verið að dreifa henni á samfélagsmiðlum. Maggi gerði hérna tilraun með að vera með hlaðvarp líka og við erum að prófa okkur áfram í alls konar og prófa okkur áfram með að koma hingað í svona kaffistofu spjall líka. En ég held að sko við bara bendi á að einn af okkar félögum Eiríkur Bergmann, hann alveg stanslaust að ræða ýmsa svona hluti í fjölmiðlum í svona meginströms fjölmiðlum sko. Að því sko það í raun og veru heldur ekkert til Gunnar Smári sem heitir verndað umhverfi háskólana. Við séum inn í okkar verndaða umhverfi að ræða einhverja hluti. Það ekki þannig. Því eins og Njörður benti á þá eru við náttúrulega með samfélag nemenda sem að síðan eru út í samfélaginu og eru þeirra tilverað stærstu leyti fyrir utan okkar svið. En fjölmiðlarnir hafa hins vegar líka hlutverki gegna. Sko þarna þarf að vera ákveðin samvirkni. Þegar boðið til ráðstefnu til dæmis og fjölmiðlum boðið að koma, þá væri svo óskaplega vel þegið að þeir kannski bara mættu og sýndu því áhuga sko, umræðunni því að og sko því þar verið þá að kynna rannsóknir og agaða efnisöflun og reyna að draga skynsamlegar ályktanir sem ekki upprópunastíl, ekki fyrirsagnastíl og væri svo gott ef það væri hægt að taka miðla því með öðrum hætti einhvern veginn inn í gegnum fjölmiðlana út í samfélagi. Mér langar til að spyrja bara í framhaldi af þessu sko, því þetta nú svona kaffistofuspjall sko, ég veit að Gunnar Smári er auðvitað búin að vera viðloðandi fjölmiðla alla tíð, en þú hefur kannski svona mesta reynsla af okkur af því að vera svona inn í stofnana fjölmiðlunum, eins og Ríkisútvarpinu. Hvernig var svona málaleitunum háskólafólks tekið á þeim stað? Svona, sko það var allur gangur á því, menn sumir háskólamenn eru náttúrulega bara mjög virkir í því að koma sér á framfæri við fjölmiðla og komast í viðtöl og það gott og vel. En sko það sem við glímdum við á fréttastofu sjónvarps, það sem ég var nú aðalega að vinna, það var tímaskortur. Þannig að við fengum bara ekkert ráðrúm til að fjalla fréttir. Þetta var svona yfirborðsleg umfjöllun á 2 mínútum, oft stór mál. Núna hefur fjölmiðlunni breyst. Það eru komni stóri fréttaskýringaþættir eins og Kastljósið og Kveikurinn og þættirnar á Stöð 2, margir fréttaskýringaþættir á Stöð 2 og Bylginu og víðar. Þannig að sko nú þetta að breytast. En þá fer ég líka stund að hugsa sko, að hve miklu leyti sko háskólaumræðan að endurspeglast í þessum ágætu þáttum sem eru orðnir nokkuð margir. Og hvers vegna hún ekki meira áberandi eða bragurinn á umræðinu, hvers vegna hann ekki líkari því sem að sko manni finnst kannski að væri eðlilegt með. Þetta bara, en ég menn þetta bara verkefni. Þetta ekki dæmi, hvernig stendur á því að í íslenskri pólitík að þá talað út frá Íslandssögu sjálfstæðisbaráttunnar ennþá, þó svo að við séum kannski með 100 ára sagnfræðirannsóknum sem að raunverulega hafa fellt á hugmynd. Þetta alveg magnað. Hvernig getur heimskan alltaf sigrað vitið? Læra því? Já, ég ekki viss að heimskan sigri alltaf vitið. Nei, en jú, ég menna... Hún seig. Hún seig og það tekur tíma að breyta viðhorfum og almenningsáliti og viðtekinni þekkingu. Svo náttúrulega hendar fólki að vinna með ákveðna mýtur þegar í ákveðnum pólitískum tilgangi. Og það náttúrulega alltaf verið að tala út frá ykkur í valdapólitík. Ef við notum bara kenningar háskólafólk sko, þá má horfa á þetta út frá til dæmis poststruktúralískum kenningum sem að svona reyna að lagstilla sko, umræður. Og hlutir eins og þú ert að nefna, sko, hvernig við skynjum okkur sjálf og Íslandssöguna, að þetta mjög djúpt lag. Það mjög djúpt á þessu lagi hjá okkur og svoleiðis lög að þau breytast yfirleitt ekki nema við einhver stór áföll. Eins og hugsanlega, sko, gerðist í Þýskalandi við endalok seinni heimsstyrjaldarinnar. Mörgum fannst að hruni geti orðið. Já, og hrunið auðvitað á einhvern hátt, var svona til þess að opna augu margra, en augljóslega ekki allra og náði sko forbyltingaröflin náðu aftur tökum á umræðunni og náðu aftur tökum á pólitíkinni. Þannig að það tækifæri randaldi út í sandin. Að því að skilgreiningavaldið svo mikilvægt sko og þeir náðu skilgreiningavaldinu með ritstjóra Morgunblaðsins og sína menn á réttum póstum. Og nú farið að tala voru það? Já, hrunöflin, skulum við segja. Innan gæsalappa. Já, ég meina nú farið að tala hið svokallaða hrun.
og sagan sem að margir upplöðu við hruni var það að við vorum sjálfstæð þjóð, mistum sjálfstæði, náðum því aftur og allt var gott. Svo kom hrunið. Þannig að þá kemur bara þessari sögu að gefa á kjaftin, þessari söguþræði. En síðan tókst þeim að náði þannig að þetta hafi verið bara smá svona hiccup, en við verum ennþá alveg í blússandi fínum málum hérna. Það samt svo? Það sjáðu bara vistin áttur okkar. En það samt svo? Ekki ennþá, ég held að breytingar gerast aldrei í svona beinni línu. Það alltaf þetta sveigist alltaf fram og tilbaka og ég held þessi umræða sé alveg þarna ennþá og það alveg verið að benda á, það verið að stoppa frumvörpa því að þau eru skaðleg fyrir almannaheims. Þetta hluta skautuninni, sko þjóðin búi í sikkur Íslandssögunni. Það sumir sem að vilja búi í gömlu Íslandssögunni, en sumir fluttu þarna yfir og þetta fólk næri ekki saman. Nei, en svo bara svo margt annað sem flækir þennan söguþrá líka og það bara ákveðin alþjóðahyggja og mér finnst til þess að ég mjög hugsa yfir þessum mótmælum á Tenerife bara gegn túrisma. Það bara eitthvað sem hefur búið að vera partur af alþjóðavæðingu og nú einhver vitundavakning það að túrismi partur af því að þrengja að mannréttindum, þrengja að því að þú eigir rétt á húsnæði á skaplu, þú hafir efna á því að búa þaðan sem þú ert. Þannig að ég held að það bara allt í einu komið vitundavakning frá einhverjum allt öðrum sjónarhóli sem að við sáum ekki fyrir, sem á eftir að hafa áhrif á umræðuna núna og ég meina maður geti alveg séð fyrir sér að næsta búsáhaldabylting á Íslandi verður út á túrisma, þú veist, þess vegna. Mér er aðeins að koma inn á þetta sem sagt með þessa sögu, nú bara var að koma út tímar, og ég var bara að hugsa aðeins yfir þessu, nú var að koma út bara í vikunni nýjasta heftið af ritinu sem tímarit Hugvísindastofnunar sem svona mjög hátt skrifað í þessu stigakerfi hjá okkur og þar bara verið að fara í gegnum atvinnusögu og nýja rannsóknir í atvinnusögu og sjálfur á ég eina grein þarna. En hvernig, nú þetta bara í opnum aðgangi. Það geta allir farið á netið og náð sér í PDF bara útbrent af þessu og lesið þessar og þetta eru endurskoðuna á þessari atvinnusögu það verið að fara inn í söguna með ýmsum leiðum. Hvernig getum við miðlað þessu til fólks? Hvað það sem að svona, og mikið af þessu þetta sem við erum að gera ég hugsa til dæmis þegar ég að skrifa svona greinar að ég geti notað þetta í kennslum, getum við notað þetta með nemendum, þau geta lesið þetta og þá þetta komið og ég þarf ekki að eyða eins mörgum orðum í þetta mál í fyrirlestri. En svo á sama tíma hugsa maður, en hvað svo? Þetta átt ekki erindi í eitthvað svona víðari hóp eða stærri, mikil vinna sem fór í þetta hjá okkur og getum við miðlað þessu á einhvern annan hátt og þá dettum við stundum, finnst mér, í þann gír innan háskólana, við þurfum einhvern veginn að þetta fyrir að fara að snúast einhver svona sjálfsprómoteringu, þar sé að ég þá að prómotera mig sem einhvern fræðimann eða skólan eða námslínuna eða eitthvað í einhvers konar þetta orðið einhver svona tæki til þess að koma öðrum hlutum á framfæri þegar í raun og veru okkur langar bara til þess að segja og sýna þetta það sem við vorum að skoða, við vorum að endurskoða núna sögu, ég var að skoða Guðmund Finnbogason, ég er búin að kíkja og það svona til einfaldar hugmyndur það hvernig hann hugsaði hlutina og ég var að líta það öðruvísi og lýsa því hvernig það öðruvísi. En hvað það sem við getum gert? Hvernig getum við komið þekkingunni á framfæri við fólk? Cambridge háskóli gerði þetta með alveg stórkostlegum hætti fyrir nokkrum árum þegar þeir komið upp bloggi og þáttum í samstarfi við BBC sem að hét og heitir The Naked Scientist og þetta var svona eins og þegar Jamie Oliver var nakti kokkurinn sem kendi strákunum að kokka og fekk til að hafa áhuga á þessu og þetta kannski eins og Sævar með stjörnuspekina og þetta stjörnukikkin en þeir leggja mikið í framleiðsluna á þessu og þetta eru mjög skemmtilegir og maður getur þarna fræðst
á mjög aðgengilegan hátt. Þetta sem sagt framleitt á mjög aðgengilegan hátt fyrir almenning. Það kannski að því ég kem svona úr annari átt inn í akademíuna. Mér hefur ekki alltaf þótt aðgengilegt það sem er framleitt í akademíunni af svona þekkingur. Það er auðvitað alveg rétt að auðvitað eiga hérna háskólarnir að hafa miðlunarhlutverk og taka það svolítið alvarlega. Að sko vera með framleiðslu ekki bara sko ég meina University Press, hérna háskóla útgáfurnar allan heim, jú, ég meina það er bara orðið svolítið barnsins tíma, en það eru fleiri miðlunarmöguleikar orðnir til, eins og hlaðvörp og ég var til dæmis í viðtali fyrra hjá hérna hlaðvarpi sem heitir Not Only the Tudors, þar sem að bara verið að fjalla galdraofsóknirnar í heiminum. Alveg rosalega skemmtilegt hlaðvarp, mikil sería á vegum Oxford háskóla. Mikið brent af fólki? Já, það var náttúrulega mikið brent af fólki, það var náttúrulega sögulegt og af þessu, eins og svo margt í sögunni, af þessu hérna mættum við læra og þetta eru atburðir sem alltaf verið að endataka sig með einum hætti eða öðrum. En sko, ég fór bara að hugsa sko, háskólarnir ætti að vera með sko stórar miðlunardeildir og vera að framleiða heimildaþætti sem þeir bjóða í ljósvakamiðlum, vera framleiða bara verið í dagskrárgerð. Það ætti að vera bara einn parturinn af viðurkenndu háskólastarfi. Og þarna er nú eitthvað... Ég ætla bara að bjóða ykkur aðstoð hérna til þess að vera með podcast. En þarna er nú einhver samstarf líka til dæmis á milli háskólan og RÚV. Þeir eru að reyna, en kannski ekki af eins miklum krafti og getu eins og maður sér í Bretlandi eða stærri löndum. En bara því það er svo margt spennandi sem er verið að rannsaka og það er svo margt spennandi í veröldun sem verið að taka og kryfja sko. Bara í sambandi við... Rífjast nú upp fyrir mér að einhvern tíma fórum við Eiríkur Bergmann á fund sjónvarpsstjóra einnar frjálsu sjónvarpsstöðvarinnar sem hér var á Íslandi og buðumst til þess að framleiða svona þætti vísindi og það sem væri verið að gera á vettvangi háskólana. Og hann horfði svona á okkur og sagði frábær hugmyndstafar. En þetta er sko alls ekki rétta hugmyndin fyrir okkur. Já, vanlega. En þetta eru stofnanirnar, en einstaklingurinn líka þannig að sömuleyti hefur komið fram hér að það sé vont ástand í samfélaginu. Það eru upplýsingaóreiða, það eru átök og eitthvað fleira. Og þeir eru einstaklingar og þeir eru borgarar sem það ekki þátt í samfélaginu. Þannig að ég veit að margir blaðamenn hafa verið að gangi gegnum svona endurskoðun á hlutverki blaðamannana, að þú getur verið að segja alltaf einhverja fréttir en ef það hefur ekki áhrif þá verður kannski að gera eitthvað meira og ég meina þú getur ekki verið að segja fréttir af fátöku fólki og hvað ætlar að fara svo heim þú verður bara að standa þá með fólkinu og berjast fyrir því. Þannig það er líka þannig að hver er staða sko fræðafólksins að það ekki að vera bara virkur þáttakandi í samfélaginu, þú getur ekki setið bara í sófanum og sagt það er allt í steig, já ég veit það en það er bara róstur og gotur, já það er út af þessu og þú veist þetta allt saman en þú gerir ekkert í því. Samfélagslega ábyrgð er nú eitt af grunngildum Háskólans á Bifröst. Ég veit ekki, ég hef nú ekki skoðað svo grannt stefnu yfirlýsingar hérna háskólana en þetta með samfélagslega þáttöku og samfélagslega ábyrgð eru þetta lykilatriði. Það er eins með fjölmiðlana. Við sjáum líka alveg tvennskonar dæmi í íslenskri fjölmiðlun. Við sjáum kranablaðamennsku sem gengur bara út á að taka við fréttatilkynningum og endurbirta þær, setja nafnið sitt undir. Án samhengis. Án samhengis og án ástríðu og án hugmyndar eða hugsunar þetta hafi ykkur þýðingu fyrir samfélagið. En svo sjáum við mjög greinandi og góða umfjöllun oft það bara veldur hver og heldur. Eins er þetta auðvitað í háskólasamfélaginu, það er alveg tvennt í þessu að það eru auðvitað rannsakendur og fræðimenn sem eru komnir á einhvern sjálfvirkni vagn og eru ekkert að hugsa annað en bara punktastöðuna hjá sér. En svo eru fræðimenn sem að maður sér að ganga fram af ástríðu, hafa fyrir því að koma sér í umræðuna, reyna að skrifa til dæmis fyrir íslenskan almenning. Ég held að umhverfis ekki gott fyrir þessa tegund. Það er ekki gott. Ég hef oft séð fólk sem kemur kannski við námi, með doktorsnám, kemur með eldmóðin með sér, nýjar hugmyndir, ótrúlega gaman að fylgjast með þessu fólki. Svo sér maður bara, heitir þetta 5 ár eða 10 ár, þá bara lífslóginar það bara gengur á vegna það er ekki góðu umhverfi til þess að vera svona það mætir oft bara einhverjum her af stöðnuðum fræðimönnum sem vilja ekki nýjar niðurstöður sko. Þetta er skemmtilegt en síðan er náttúrulega getum við sagt að það sé líka svona ákveðið hlutverk að varpa bara upp heiminum að einhvern nátt. Ég veit ekki hvort þið eru búin að sjá bíómyndina Civil War sem við erum að sína núna. Nei, hún er helviti fín sko, það sé ekki ég blóti hérna. Og þar er mitt sko
sko, hún fjallar svona, hún fjallar eiginlega svona stríðsfrétta ljósmyndara og hún fær á einhverjum tímapunkti spurningunum, sko, hvernig geturðu gert þetta á þess að bregðast við því sem að gerast í kringu þig, þú veist, reyna að hjálpa eða reyna að stoppa eða, þú veist, verið að bara fremja morð fyrir framan hana og bara með myndavélina og tekur myndir af því og gerir ekki neitt. Og þá segir hún, já, einmitt, ég gæti bara ekki sinnt þessu ef ég væri í því hlutverki. Það annarra, ég kemur svo framfæri, en það annarra að hugsa þetta. Þetta minnir mig á þegar flugslysið varði. En hún deyr í myndinni og raunverulega eiginlega fremur sjálfsmorð vegna þess að hún getur ekki verið í þessari stöð. Muniði eftir, ég verða að rifja það upp, muniði eftir flugslysin í Potomac ánni í Washington. Nei, þið voru náttúrulega þið eru svolítið, yngri en ég. Nei, þetta er ekki allavega, þá var sem sagt, þetta varð mjög umtalað. Það stóð fréttamaður í stand-upi á Árbakkanum og sá hér fyrir aftan mig ung kona að drukkna. Það vildi hún til þessar konu var nú bjarga með þeirri hluð þarna stutta seinna en sko hann hefði ekki þurft hann að taka trefilinn sinn og fleyja honum til hennar en hann gerði það ekki, hann var öðru hlutverki og ég man að þetta vakti alveg rosalegar rosalega ólgu inn í manni bara hvað og maður fastur í hlutverki maður alltaf fastur í hlutverki skilur bara hjartað og samviskunni eftir í fattinginu en sko við lifum náttúrulega á tímum sem það eru hraðar og örar breytingar og við erum að sjá tæknibyltingu og þurfum að átta okkur á því hvar mennskan í þessu samhengi og að tæknin skilja okkur ekki eftir. Við erum öll að endurskilgreina held ég hlutverk okkar og það er eiginlega alveg sama í hvaða stöðu í samfélaginu við erum. Þú veist hvort við erum listamenn, háskólafólk eða hvað við sýslum með. Ég held að aftur, það er svo margt sem að gerast í samtalinu sem ekki endilega fjölmiðlamatur. Við erum ekki við erum ekki skyndibiti ef það er einhver samlíking. Af því að við erum til dæmis að vinna rannsóknir sem taka kannski 5 ár. Og í því verið að nota aðferðafræði, það verið að endurskilgreina aðferðafræði oft mjög mikið, nú miklu meira svona þátttöku rannsóknir, þar sem að samfélagið, við erum ekki bara að skoða samfélagið, heldur við samfélagið að taka þátt í því að eiga þessa umræðu og þetta getur tekið alveg, þetta einhverjir, 7-8 vinnupakkar, tekur 4 ára rannsaka eða 3 ára rannsaka og svo skrifað úr þessu og þannig verður þessi þekking til þekkingaveggurinn og þekkingar, og það byggist eitthvað upp á þessu og síðan, sko það er eitt og það er einmiðlun og þetta tekur langan tíma til þess að maður geti öðlast eitthvað dýpri skilning á því sem maður er að fást við og svo er hitt bara þetta almenna samtal sem maður alltaf að taka og maður að fara, við erum í samtali við flóttamenn og innflytjendur að byggja upp þennan áfanga til dæmis sem að þeir hafa sjálfur beðið Við erum svo í samtali við nýja tónlistarmiðstöðum að byggja upp námskeið í tónlistarviðskiptum og það verður líka áfangi á ensku til að hafa hann svona opnari fyrir því alþjóðlega samfélagi sem að sinnir tónlistarviðskiptum á Íslandi. Þannig að það er alls konar svona samtali í gangi sem að fer svo, þar erum við til dæmis að fara að kynna það í gegnum allskyns hópa sem eru í samtali þessi mál á ólíkum vettvangi. Þetta ætti kannski ekki endilega heima í Kastljósi, skilur en þá voru kannski komið eiginlega á efni þessa þáttar þegar við tóku eftir í innganginum að það var svona hugmyndum að það væri komið þrótt í svokölluðu opinberu umræðu hún væri bara lost in space einhvers staðar og við þyrftum eiginlega að fara og finna þræði, kannski meðalans í þessu samtali og gáfleira, til þess að ná að búa bara breyka á opinberu umræðu, þannig hún væri með einhverjum hætti eins og fólki bara eðlilegt að tala saman, þannig við kannski losnum við þetta séu alltaf stýrt af gjamminu og þannig skiptir svo miklu máli að fara og vera í samtali og samstarfi og þegar við erum að þróa einhver svona, þá erum við að kalla að fólk sem að tengist því sem við erum að hugsa eða fólk að koma og kalla okkur að inn í umræðu sem að það og okkar, þetta náttúrulega margþætt hlutverk og nú erum við svona kannski líka að hugsa bara okkar hlutverk sem háskóla fólks og rannsakenda en ekki síður kannski sem háskóla kennara að ég sé sko sem eitthvað það mikilvægasta sem að maður getur gert í lífinu að hjálpa fólki
að færa rök fyrir máli sínu og geta rætt hlutina á yfirvegaðan hátt. Ég sjálfur í að skoða menningarmál, menningarstofnanir, aðstöðu fólk sem tekur að sér störf í listamenn og fólk sem að vill koma listinni til fólksins, til ungra barna og það vill fá meiri fjármunni inn í þetta og það er þessar umræður sem að stöðut í kringum þennan vettfang lífsins og samfélagsins og bara það að geta átt samræður við fólk sem er starfandi í þessum geira sem er með mikla reynslu, með mikla og langar að takast á við stærri verkefni bara að búa til svona bæði rými til þess að tala saman en ekki síður að þjálfa okkur í að nota rök og staðreyndir rannsóknir og það sem að kannski svona er ekki alveg bundið við svona dægur umræðuna til þess að átt okkur betur á inntakinu, á því sem að er að vera. Svo eru fólk í svona einhverjum svona Punch and Judy þáttum þar sem þau eru að kýlast á eitthvað og það er engin tími til þess að tala neitt eða ræða eða fara eða gefa skoðunum rými. Já, það er eitt sem að er líka sem ég kann vel að meta í okkar hópi þegar við tölum saman er að fólk fær rými til þess að segja hlutin og jafnvel þó maður sé ósammála eða eitthvað, þetta er ekki alveg rétt eða eins og ég hugsaði það bara svona já, einmitt og svo fær einhver annar að ræða og þá kannski nær maður að melta svona hvað var sagt í og mér finnst það ég kann virkilega vel að meta það, annað sem ég kann virkilega vel að meta það í raun og veru þessi arfleið skólan sjálfs Bifrastar, hann er stofnaður sem progressíft afl í samfélaginu, hann er stofnaður af Jónasi, þetta er samvinnu skóli, þetta er gegn kaupmannaveldinu í Reykjavík og hann er mjög svona róttækur og mótiveraður að ná til alþýðunar og til fólksins og til samfélagsþáttöku til samfélagsþáttöku og efla fólk til þess að breyta sveitunum, breyta atvinnulífinu, taka völdin af þeim sem áttu innflutningsleyfin og þessi arfleið hefur fylgt þessum skóla, það er að segja hann hefur alltaf verið pláss fyrir svona progressívar hugmyndir eða svona framsækni á íslensku framsækni og svona gagnrýna hugsun en auðvitað, Jónas var auðvitað bara líka hafði ákveðnar skoðanir ég gleymdi því aldrei þetta er kannski ekki verið að segja þetta en það er þegar afi fór í kringum 40 í samvinnuskólan þá var hann kallaður upp á kontor á Sölvhúsgötunni bara á öðrum degi og það sem að Jónas bara tók á móti honum og skrifstofunum og sagði við viljum engan kommunískan propaganda hér, Helgi minn, skiljum hvort annan og þá var það bara útrætt. Mér langar til að fara aftur aðeins í já, þetta er mjög gott, gaman að spá í hlutverki þessa skóla, en í þrótt umræðunar eins og segir 20. öldin var náttúrulega svona öld hierarkíunar mörgu leyti og það endurspeglaðist auðvitað í fjölmiðlum og eins og Ólína lýsti áðan, hún var auðvitað að vinna á ríkisfjölmiðli svona í lok þeirrar aldar og í lok þeirrar hugsunar og við kannski byrjum okkar fjölmiðlun á flokksblöðunum og svo framvegis. Það sem það voru einhverjir sem að skömmtuð okkur dálítið umræðuna. 21. öldin er allt öðruvísi Öll þessi hierarkía er bara horfin og það er vissulega umræðan er vissulega þrotin mjög víða en hún er líka mjög víða mjög blómleg og fín en af því að það er svo ofboðslega mikið af henni og magnið er svo gríðarlegt og það er ómögulegt að vita hvar maður á að byrja að það er svona það er það sem er svo óreiðukennt og kaotískt og erfitt fyrir okkur og við getum ekkert rætt málin til lykta og það kom engar lausnir fram vegna þess að umræðan fer fram
á svo mörgum mismunandi sviðum, við heyrum ekki díkvort öðru. Við höfum enga sameiginlegan vettvang sem við teljum vera vettvang fyrir að draga samfélagsumræðan í gegn og þar alveg erum við bara ófærum það að ætla að stefna með þetta samfélagi í sömu átt. Klára umræðana. Við klárum ekki. Bara hérna í frá munu, þú vil fara til Keflavíkur og ég vil fara á Hellu og þú norður. Þannig verður það bara. Og við rífumst í rútunni. Svo finnum við samhljóm, svo mætast hagsmunirnir á ákveðnum tíma þegar það er svo allt í einu bara hættum við að tala og förum bara í einhvern áslátt eða einhvern takt. Allt í einu ríkur rútan til Vestmanna. Og þá tökum við völdin. Þetta er alltaf hættulegt umhverfi og ég meina akademíkar hafa skrifað þið vitið, rannsóknir það hvernig flókin samfélög hrynja, skilur mig. Ef þau eru orðin og flókin og kannski segjum orðin og flókin til þess að geta tala saman, hvað er þá eftir, skilur mig? Það er líka svona, ef það verður svona rof, þú veist, einhvern veginn, fólki finnst ekki tilheyra, en ég held að það sem skiptir máli í þessu líka er að við horfum ekki bara á þetta frá Reykjavík eða frá borgunum, þú veist að það eru héraðsblöðin gegna ennþá mikilvægu hlutverki í þú veist, og svona svæðin þar sem fólk á sameiginlegt á svæðunum og ég er kannski bara dálítið upptekin af þess að því ég er að skoða Vesturland sem svæði í því samhengi, þú veist, hvað áhrif menningu og skapandi greinar hafa á nýsköpun og það er alveg áhugavert að sjá hvernig maður nær til fólks. Maður er alltaf að hugsa, hvernig það er sendt út eftir einhverjum listum, þú veist, það er til einhverjir póstlistar þá sem að starfa í þessu en það er ekki nóg því að maður er eins og vanur að fá svona einhver fjöldabréf að maður opnar þau ekki og þá eru til einhverja svona grúpur og svo er til skessuhorn og þú veist, maður þarf að fara á svo marga staði og áreita svo oft til að ná athyglinni, en ég er dálítið upptekin af manni sem er frumkvöðl í Bretlandi, heitir Acid og skrifaði bók sem heitir Exponential og er að tala mikilvægi þess að tæknin skilja okkur ekki eftir, að við leifum henni það ekki, og hann er með svona 3 prinsip í niðurstöðunum sínum og er með ótrúlega skemmtilegt hlaðvarp líka sem að ég er farin að fylgjast með og það er einmitt að við þurfum að finna þetta sameiginlega, commonality er bara það sem að skiptir okkur öllu máli og það er segla og það er sveigjanleiki og það er bara það breytist allt og það breytist allt svo hratt og við þurfum að venjast þessum hröðu breytingum en á sama tíma að finna þetta sem að sameinar okkur eða sem við eigum sameinar. Þetta er rosalega brest. Þetta er mjög brest. Sigla og sveigjanleiki. Ég heyri bara Já, þú heyrir hvaðan ég er að koma Sigla er svolítið í tísku. Það er mikið rætt að koma sálfræðingar og alls konar fólk sem er að tala að ungu kynslóðinni vanti helst siglu. Nú er það þjálfa siglu. Við höfum að þjálfa börninni að vera svöng og kalt og leiðast. Fara með þau í svona útivistar, fara með hotstrandir í vondu veðri, í tjaldi. Tína þeim helst. Ég sé bara að taka þeim síman og þá byrjar þetta. Þá byrjar þeim að leiðast. Nei, en ég meina það er samt ég held að það sem að á við alla að þeir vilja tilheyra og þegar við erum með svona ólíkar leiðir til að tilheyra og getur tilheyrt á netheimum. Það er landafræðið farin að fást við plássið í netheimum. Það er ekki bara staður. Staðurinn getur verið í þessum sýndarveruleika. Þannig að það er vissulega kannski flóknara heldur en þegar við vorum alast upp. En þegar ég tala við 12 ára barni mitt sem er strákur þá virkar þetta stundur samt svo einfalt. Hann bara sýnir mér, hann setur sýndarveruleikan og sýnir mér á símaskjánum sínum hvað hann er að gera. Og þá er hann að bara svara spurningum sem að ég er að varpa til hans. Og mér finnst það áhugavert að við erum á svo mörgum plattformum sem er þetta sem að skapar það að okkur finnst við svo sundruð af því að allir eru bara einhver staðar hérna, við erum á samstöðun og einhver annar er einhver staðar annar staðar og við verðum, að því að einu sinni var þetta bara flokksblöðin og þú veist, það voru fréttir 7 og allt þetta. Það hélt saman samfélaginu sem heitir Ísland. Já. Hvernig ætlum við að halda þessu samfélagi saman? Já, akkurat. Nú þurfum við að finna leiðir til þess
Ef við ekki bara fara í stríð og aðtók hvernig er stýrinu og þessari rútu og getur kert hana hvað sem við, er það ekki bara í gangi núna? Það náttúrulega eitthvað sem er ákveðin hætta á að gerist, sko. Að bara sterki maðurinn taki völdin, sá sem á vopnin og skriðdrekana, sé sá sem við erum náttúrulega að lifa þá tíma. Líka er það ekki, Magnús, að þegar það er svona átök í samfélagi, að þá er eins og samfélagi fyrir að leita, er ekki eitthvað bara sterkur gaur sem að getur, þannig að það kom inn í völdum, að það var alltaf, fólk vildi ekki keisarann, það vildi ekki, vissi ekki hvert þetta fara, svo endan þá bara gest fólk upp og segir ekki bara best að elda hennan, sko, það er alltaf að segja það saman. En núna er það ekki í boði, sko. Þetta er náttúrulega svona í Bandaríkjunum. Það er ekki... Sterki maðurinn í boði allstaðar. Já, hann er til staðar allstaðar, en hann er hvítur og gamall og í útrýmingarhættu. Ég er ekki alveg sammála, vegna þess nú vorum við bara að horfa á það í síðustu viku 2-3 unga menn, bara mjög unga menn, sitja og ræða hlutverk konunarinn á heimilinu og hver væri góðgettirinn eins og það var orðað. Við erum að tala Pretty Boy Tjokk og þá umræðu, en sko bara að því að þessar hugmyndir, sko, maðurinn er náttúrulega alltaf sjálfum sér líkur og þó hann þróist áfram, þá þarf hann alltaf á því að halda að minna sig á. Við þurfum alltaf að, sko, hvað maður að segja, við þurfum alltaf að herða okkar eigin skrúfur á leiðinni sem mannkinn og þess vegna sko það er alltaf, ekkert er sjálfsagt, mannréttindi er ekki sjálfsögð, réttur skilningur á heiminum er ekki til og hann er aldrei sjálfsagður, þannig að sko það leitar alltaf, það verður alltaf eitthvað afturhvarf og sem þýðir að verðirnir mega aldrei sofna og við erum öll verðir. Við megum bara ekki láta ákvæmna hluti viðgangast í þeirri viðleitni að komast eitthvað áleiði. Sko. Ég held samt að þetta er mjög vestræn sín á heiminn, sko. Og það var ákveðin tímapunktur eftir seinni heimsstyrjöldina, þar sem að bara þessi sín á heiminn réði, skilur, hún er kölluð liberalismin og undir hennar áhrifum voru Sameinuðu þjóðirnar stofnaðar og heimsveldin voru mulin niður og þjóðir urðu sjálfstæðar og mannréttindi og lýðræði voru kall tímans og orð dagsins. En síðan hefur þetta bara breyst og núna erum við bara, þið vitið, hvað eru við orðin? Vesturlönd, ætlum við séum 20% af mannkyninu. Og lýðræði er ekki sjálfsagt gildi í heiminum í dag. Lýðræði er ekki sjálfsagt, mannréttindi er ekki sjálfsögð, kvenréttindi er ekki sjálfsögð, réttindi samkynhneigðra er ekki sjálfsögð, málfrelsi er ekki sjálfsagt. Skiljið mig, þetta er eitthvað sem við teljum að sé sjálfsagt og við séum svona liður í þróun mannkynsins. En þetta er að grotna niður hjá okkur. En sko 80% mannkyns eru kannski bara algjörlega ósammála því. Lýðræði á Vesturlöndum eru innjastust. En það sem ég er að segja, að við sem virðum þessi gildi og höfum þau í hávegum, það er farið að molna undan þeim í höndunum á okkur. Og það er umhugsunarefni. Af hverju er það að gerast? Það er að því við tölum ekki saman. Og svo maður líka að spyrja, hefur háskólasamfélagið brugðist? Hvað hefur brugðist? Það hefur eitthvað brugðist. Það er eitthvað að. Eða kannski er þetta gangverk lífsins líka. Og það er kannski áhugavert að því þú nefnir bara leiðina, ræsa stríðsmaskínunar, það er náttúrulega sá tími sem við lifum á, er þannig. Og hann er tengdur ákveðnu efnahagskerfi og ákveðnu hugmyndakerfi og átökun sem hafa verið lengi og svo færast þau svona, við lifðum mjög friðsamlega tíma svona miða við og svo lifum við núna ófriða tíma. En ég held að það sé frjóri vettvangur til að koma á framfæri andstöðu við þetta heldur en kannski ofta áður. Af því það eru leiðir. Það eru leiðir sem að almenningur er færum að nýta sér. Eins og við sjáum bara viðbrögðum við Gaza sem gefur okkur vonum að það gæti orðið til ný 68 kynslóð. Til dæmis og líka í Black Lives Matter byltingunni og þannig að styttu byltingunni og svona. Það er bara ekkit verið að hlusta á stjórnmálaleiðtoga, það er bara fólk sem tekur völdin í sínar hendur, kemur efni á framfæri í gegnum sína fjölmiðlun sem hefur ekkert með ríkisfjölmiðla að gera fyrir en að ríkisfjölmiðlinni fatta að þetta er orðið meginströmmur, skilur. Þetta er einhverju leyti líka kynslóðabundið og við erum kannski kynslóð sem að
fór í gegnum fórum í gegnum fjármálakrísuna og þetta og síðan vonbrigðin í raun og veru eftir það að það hafi ekki verið gerst ákveðnir hlutir að stjórnmálin hafi ekki þróast með þeim hætti sem var augljóst að þau þurfti að gera eftir þann tíma en og það auðvelt að fyllast svartsýni þegar við lítum á hvort annað og hlustum á okkur í fjölmiðlum eða á í samfélagsmiðlum en þegar við heyrum í börnunum okkar og barnabörnum að þá auðvitað eru þau bara allt annað fólk og það bara ekki annað hægt en að þegar maður hlustar á þessa ungu krakka bara fá einhvern veginn nýja bara bjarsýni því að það verðist vera einhvern veginn bara miklu betri sýn á lífið og bara hvernig samfélagið eigi að vera og engar spurningar um jafnrétti eða spurningar Þú ert að tala um Pretty Boy Nei, nú ert að tala um einhverju sem eru 12 ára þú ert ekki að tala um það sem eru 25-30 Það sem var talað sem unga menn í þessu samhengi ég tók eftir því þetta er 30 menn þetta er ekki ungt fólk þetta er bara fólk með hús og fjölskyldur en þeir eru svona í yngri kantur Nei, ég er að tala um börnin sem í grunnskólanum og þessa kynslóð sem að koma upp núna það er til dæmis ekki bara sín á kynþætti það er ekki sem eru á þeim aldra þau eru ekki byrjuð að rörna er ekki eftir 20 það er líka vissan hátt hættulegt því að rasismi er svo hann er svo innbyggður og ef þú ert ekki meðvitaður hann og kynþættina þá fellur í gryfjuna Nei, það eru af því ég hef líka spurt þetta fólk litblinda er ekki leiðin Nei, þetta, hvort að þau þekki ekki rasisma og annað það eru mjög meðvitaður rasisma, homofóbíu misrétti í kynjana allt þetta eru hlut og ég hugsa þetta sé bara hvað við komið með þessum umdeldu samfélags námskeiðum sem eru í grunnskólum ef þau kikið á stundartöfluna þá alltaf einhverjar samfélags greinar og kannski náðu þessu bara á TikTok kannski bara viti þar en heimskan á Facebook en þau eru að taka þetta upp á TikTok alveg klárlega Má ég ekki reyna tilraun inn í þessari tilraun Jú Það er eitt sem er svona vafist fyrir mér undanfarna daga og að því að þeir eru komið úr svona ýmsum áttum fræðimennskunar og listum hvert er inntak forsetakosningana sem er að fara fram á Íslandi hvað snýst þessi saga hvað er þetta eiginlega Ertu þá að meina Ég stundum missi bara frá mér Ég horfi á fólk koma fram og mér stöld vera að leika eitthvað og ég skil ekki á hverju þeir leika þetta hlutverk og svo heyri ég svona fólk tala þetta og stundum bara ég næ ekki hvað þetta er við að endurmeta okkur sem þjóð hver er staða okkar hver eru verkefni okkar hvað við myndum vilja vera að tala hvað eru við að ráða bara Ég byrja bara á þessu af því að þetta er núna svona sem að þetta er alltaf eins og í háskólanum þá tökum við bara hlutina fyrir og bara rólega og byrjum á þessu sem með leik er þetta performance hvað er þá að vera að leika hvert er hlutverkið og það er eins og það hafi komið sé einhvers konar hugmynd sem að jafnvel þeir sem eru á ystu svona í þessari umræðu einhvern veginn eða minnst eru fjærst kjarnanum minni eru líka sammála að það sé bara ákveðið hlutverk þetta sé við getum bara nefnt síðustu forseta, það er kannski Vigdís og kannski sérstaklega Guðni og það sé bara svona sem þetta er að vera. Þetta er hlutverkið og þá er þetta orðið bara keppni í því. Hver getur leikið þetta hlutverk best? Hvernig getur performera þetta af heilindum? Allan sólarhringin heyrist mér að það sé svona mikilvægt í þessu líka og þetta er svona, það er einhver ákveðin ára, getur komið textanu þínum á framfæri
og ég held að það sé svona bestur í að leika Vigdísi? Performansin og Guðna, þetta sé svona blanda. Ég sammála þessu sko, þetta er dálítið merkilegt vegna þess að maður sér sko fólk sem að í frambóði til forseta sem að sko leiftrandi greint sko og hefur verið í sko almennri umræðu að segja flókna hluti með sko eldmóðin í augunum og maður sér það núna að sitja í einhverju viðtali eins og að setja alltaf bara svona inn á leikskóla það er svona að tala við hinn leikskólabörnin sko, svona dumbing down af því sem það sko og mér finnst þetta dálítið skrítið sko af hverju á forseti Íslands að vera svona það kannski, ástæðan fyrir því kannski svo að þetta auðvitað í fyrsta lagi náttúrulega mjög valdalítið embætti og í öðru lagi náttúrulega óþarft embætti einhvers konar framhald af konungdæminu, það var ágætt yfirferð yfir þetta í morgun í morgunvaktinni þar sem hann Björn Þór Sigbjörnsson las bara í gegnum stjórnarskrána og las í gegnum sko það sem að þingmenn höfðu sko verið að skrifa það þegar þeir voru að breyta stjórnarskráni í dönsku yfir í lýðveldi stjórnarskrána og hvernig sáu fyrir sér þetta hlutverk og svona að þetta auðvitað sko við höfum aldrei ég meina það voru bara áhöldu það hvort það ætti að kjósa í almennri kosningu eða hvort að þingið ætti að kjósa hvað ætti að gera til dæmis ef að sko forseti beitti þessu neitunarvaldi sem eins og kóngurinn hafiði sko og hvort að þá færi það bara aftur til Alþingis og þá þyrfti aukin meirihluta 2/3 til þess að koma þessi gegn eða hvort að lagasetningun yrði bara hent og það væri bara loka orðið og alls konar svona hlutir en sko ég held við þurfum bara í alvörunni að tækla það hvort við viljum sko hvers konar forseta embætti við viljum hafa og hvort að þessi þörf á því að hafa þetta embætti eða hvort við eigum að láta bara forseta Alþingis sjá Magnús, ég held að það ekki að ganga út frá því að þetta sé óþarft hefur þú einhvern tíma sótt óþarft starf? Óþarft starf? Já, þú sagði að þetta var óþarft embætti en það fólk að sækja þetta já. Þannig það getur eiginlega ekki verið útgangspunktur að þetta sé óþarft starf því að þú hefur aldrei sótt eitthvað starf sem bara óþarfi eða þannig það eitthvað sem að sér eitthvað þörfi, já, mér langar svolítið að koma inn í það að útskýra hverju þá þörfin á þessu já, sko það er alveg rétt auðvitað hlutverk forseta, sko forseta embættið valdalítið með formlega séð valdalítið embætti en þetta embætti með mikið áhrifavald og við megum ekki gleyma því heldur og ég held að það sé ástæðan fyrir hvað Íslendingum andum þetta embætti að þetta eini þjóðhöfðingin sem við höfum, þetta eini einstaklingurinn sem kosin beinni kosningu. Forseti Alþingis aldrei kosin beinni kosningu, hann hluti af fulltrúalýðræði. Það að segja, hann kemur úr einhverjum stjórnmálaflokki sem hefur einhvert hlutfall, prósentuhlutfall á bakvið sig, en forseti Íslands kosin beinni kosningu, það kosið hann og það ekkert annað að flækja það nema þá kannski 19 aðrir frambjóðendur eða hvað það og það búið að kjósa þá er þjóðin líka til í að gefa honum sko umboð því að það allir mjög ánægð með forsetana eftir á vegna þess að hann okkar talsmaður hann okkar andlit út á við hann í húsbóndar hlutverkinu gagvart erlendum þjóðhöfðingjum hann mætir fyrir okkar hönd allstaðar og við viljum geta vera stolt af forseta okkar og hann á einhvern hátt að endurspegla þjóðina og sjálfsmynd okkar. Það sem við vildum verða og það sem við viljum sjá velmenntaðan einstakling, velmáli farinn, með tengingar út í samfélagið, ekki bara út í atvinnulífið, hann má tengjast stjórnmálum, hann má tengjast atvinnulífinu, hann má tengjast menning og listum, gjarnan, það eitt svona sem hefur verið svolítið þema í kringum forsetana og við lítum á hann sem sagt, hann okkar erindreki. Guðni til dæmis og Vigdís ræktu þetta mjög vel og Ólafur Ragnar gerði það auðvitað líka. Ólafur var meiri svona pólitískur forseti, beitti þunga sínum og stjórnmálareynslu og gerði það líka af miklum flinkheitum og kom vel fram fyrir okkar hönd. Og þetta það sem við viljum sjá í forseta. Þannig að þetta bara það sem máli snýst Hvað? Við fáum talsmann, við erum að kjósa okkur talsmann. Hann ekki með formlegt vald fyrir utan reyndar málskotsréttin og gleymum því ekki að málskotsrétturinn getur verið afar mikilvægur og svo hefur hann vald við stjórnarmyndunar viðræður. Það hvernig hann spilar í stjórnarmyndunar viðræðum getur haft afgerandi áhrif á hvernig mál þróast og Ólafur Ragnar sýndi það ítrekkað
að þetta skiptir máli. Hann hafði beinleins áhrif á gangmála í stjórnmálum með því hvernig hann beitti bæði taktík í stjórnarmyndunarviðræðum og hvernig hann beitti málskotsréttinum. Þannig að þetta náttúrulega, en þarna aftur veldur hver og heldur. Þannig að vera líka einhvers konar sameiningartákn. Já, hann að vera sameiningartákn. Það að vera óumdeilt. Já. Það er það sem að óskin er. Það er ekki hægt lengur þegar við umræðina hér. Nei, ég held að það er bara óframkvæmanlegt. Ég held að við séum að kalla eftir þessu hlutverki til þess að spila þessa sameiningu, vera þetta sameiningatákn, meðalans vegna þess að við erum svo margbrotin á svo mörgum leið. Svo er spurning hvort að frambjóðandurnir, sko, hvort að þeir sem eru í frambúði núna, hvort að þau líta á þetta sömu augum og hvað þau eru að reyna að uppfylla. Það er ekki alveg komið á hrein. Ég held við verðum líka aðeins að spyrja okkur, núna erum við á, sko, við erum á 21. öldin en ekki þeirri 20. Ég var svona aðeins að tala um munin á þessum tveimur öldum áðan. Sko, það er svolítið mikið að minna okkur á það. Já, og sko, málið er það að við erum bara á allt öðrum tímum núna heldur en þegar þetta forsetaembætti var búið til og enn öðrum tímum heldur en þegar konungsembætti sem að það tekur í rauninni í arf var búið til. Og ég meina, er virkilega nauðsynlegt fyrir fólki sem býr á þessari eyju hérna sem að margt hvert talar enga íslensku og hefur enga tengingu við Snorra Sturluson eða Íslendingasögurnar eða Sveitina eða Lömbin sem að þessir frambjóðendur að klappa, skiljið mig. Og enginn má borða lengur. Er endilega nauðsynlegt að fulltrúi þess sé einhver hvítur miðaldra Íslendingur, skiljið mig. Er ég minna? Nei, ég held að þetta er ekki bara alveg valið Snæfellsjökull eða bara Rísaskjaldböku eða eitthvað viðlegt, skiljið mig. En ég held að það skiptir máli, það sem Ólína var að koma inn á og ég hef svona líkt þessi við þetta svona einhvers konar málfundastjóri landsins, þú veist, það eru einhver mál á dagskrá, þetta er líka manneskja sem að eins og Guðni hefur oft bent á getur haft áhrif á einhverju umræðu, getur látið gott á sér leiða, getur tekið eitthvað svona mál í fangið sem að hann hefur ekki völd en hann svona, þetta setur mál á dagskrá og ég bara á litla sögu af því að nú er eiginkona núverandi forseta innflytjandi að hún gerðist svona verndari lítils samfélagsverkefnis á Ísafirði sem heitir Tungumálatöfrar og það skipti máli. Hún var með, talaði við fólkið. Þetta er svona verkefni sem samanstendur af innflytjendum og ég held að forseti geti að því leyti látið gott á sér leiða, hefur auðvitað mikilvægt hlutverk í stjórnarmyndunar umræðum eða í því að setja saman stjórn, það auðvitað hægt að gera þetta öðruvísi. Nei, en Maggi, þú veist getum við ekki bara verið með konung þá bara. Jú, en sko, en það er hægt er það ekki bara kjarni málsins. Röngu sjónarhorn. Segðu okkur hvaða sjónarhorn við ég held að fólk, ef við ætlum að lesa þetta, fólk hefur ekki áhuga á því að við séum að skilgreina þetta of mikið. Það vil hafa óskilgreindan hlut. Já, ef við förum að skilgreina það, þá förum við að brjóta það niður. Og fólk vil geta kosið út frá sinni skilgreiningu. Það vil hafa sameiningatákn. Nú erum við búin að missa Eurovision. Það er orðið pólitískt bitbein. Íslenska kallalandslið er pólitískt bitbein. Það eru náttúran, bara grundvallar atvinnuvegirnir, sveitin, orkan, fiskveiðarnar, þetta er allt saman svo umdeilt mál að þau eru ekki nefnt í fermingaverslum. Þetta er bara of mikið, það er ekki hægt að minnast á sjávarútu eða landbúnað. Og það, fólk vill eitthvert svona óskilgreint fyrirbæri og það er kannski helst að hugsa þetta svona estetíst, þar að segja hugsa sér fjallkonuna eða eitthvað svona sem er bara eitthvað svona magical mýtu, þetta er þjóðsaga og þú lýsa konungdæmi í rauninni þau eru að leika þetta hlutverk líka og þú sérð alveg þau eru í sama hlutverki í Bretlandi og Svíþjóð eins og þetta fólk sem er ekki eitthvað bjánalegt að vera að kjósa það sem ég er að segja er að þú ert að hugsa mikið en Maggi, er ekki skárra að kjósa heldur en að þetta sé meðfætt, er það ekki eitthvað skrítið við hefum nú aldrei er ekki breska konungsfjölskyldan að sína okkur að þetta er smá úrkynjun að vera einhvern veginn fættur inn í svona fjölskyldu. Þegar ég var hlust á því Njörður, þá varst að lýsa, þetta var eins og við viljum fá minningu þann tíma þegar við gátum talað saman.
Já, ég þetta sé sko, við erum að leita að einhverju sem óskilgrein sem er eins og ástin, ég ætla að segja sko, ég ætla að nota það núna bara og þetta svona, við viljum gangi svona samband án þess að vera búin að skilgrein og við viljum missa hérna sko greininguna sko og vera hugsa hvort þessi manneskja sé of þung eða lítil, gömul eða ung eða eitthvað, við viljum hverfin í ljóman og þetta er ekki nostalgía endilega sko, þetta er ekki þetta er jafn sko mikil framtíð og þetta er fort og kannski ég held að þetta sé alveg rétt sem Njörður að segja en sko ég held líka við viljum minna okkur á það að við séum þjóð og það er eitthvað sem er mjög ríkt alltaf finnst mér í öllum forsetakostningum og það er ástæðan fyrir því að frambjóðendurnir eru núna með lamb í fangi þó þeir hafa kannski aldrei komið í sveit, ég veit ekkert um það og þú veist þeir að höfða til þjóðlegra gilda og annað, að því þeir skynja þó það að þeir þurfa á einhvern hátt að vera fulltrúi fyrir þjóð. En svo er spurningin, er íslensk þjóð í dag svo sem hún var fyrir 50 árum, eru sömu gildi, hvaða þýðingu hefur það að vera þjóð? Þú veist, það er aftur allt annað mál, en ég held að, og ég sé að það eru ákveðni frambjóðendur náttúrulega sem stíla svolítið inn á þetta, mæta í fána litunum og svona, og taka lítið lömb og kissa þau og svona og þeir eru allir komnir í þetta en sko nú reynir líka svolítið á finnst mér fjölmiðlamenn vorrar þjóðar í framhaldinu að spyrja spurningana kannski sem að þjóðin sem að svona ýmsir hópar í samfélaginu vilja fá svör við við erum sára lítið farin að heyra hvað fólk er raunverulega að hugsa ég tala við alla frambjóðendur nema Katrínu, hún hefur ekki viljað koma og það er rétt sem þú ert að segja, þetta er allt eldklátt fólk, stórmerkilega sögu og mjög áhugavert þannig að mér fannst það bara fínt að tala, ég bara, nú erum við komið svona í annan fasa í kosningabaráttinu þá þarf maður að reyna að finna út úr því hvernig fjalla maður þetta og ég er bara svolítið lost hvað þetta er. En er ekki kosningabaráttan bara rétt að byrja núna? Og myndu ekki spyrja þau alltaf þessu, sko hvað þetta er? Það er ekki alltaf gott. Hverju svara þau því? Það er gott að það er að kynna eitthvað, þá getum við haft svona opna spurningu, sko. En ég held að þessi góð tími til þess að við förum að spyrja eitthvað svona ákveðin atriði og þá ég hef ekki alltaf fundið að sko hvað er þessar kosningar. Síðustu alþýðiskosningar, það getur engin svaraði hvað voru þær, sem endur þá er ekki bara best að kjósa Framsókn. Það veit engin hvað þær kosningar snerust. Og ég held að sé bara mjög sérstakt í okkar heimshluta. Yfirleitt er það þannig að sko hollensku kosningarna við vitum hvað það snerust síðast. Við vitum hvað sko finnsku kosningarna snerust og ítölsku en við getum ekki svaraði hvað íslenska kosningar snúa sko. En mér finnst nú allt í lagi að spyrja þess að frambjóðendur svona spurninga bara sýn þeirra á íslenskt samfélag. Heilbrigða leikreglur og spillingu sem hefur verið að búa sig í samfélaginu, hvernig þeir muni beita áhrifavaldi sínu þannig hvað meina þið þegar þau tala íslenska menningu, hvernig muni þið vilja beita sér, hvað með íslenska tungu til dæmis hvernig ætlar forseti Íslands að beita áhrifavaldi sínu á sama tíma við erum að tala fjölmenningarsamfélagið og taka vel á móti og inngilda, hvað er fólk að tala er þetta allt bara ykkur orðavaðall eða hefur fólk sín á þessi mál til dæmis? Við höfum náttúrulega séð að það er aldrei verið að breyta orðræðinu að tala í svona kynlausum stíl, það eru alltaf öll velkomin og svo framvegis sko, þannig að það er eitthvað svona allavega ég held að það hafi ekki verið í síðustu kosningum en svo held ég að líka þessar kosningar eru tilkomna með aðeins öðruvísi hætti en áður það kom fólki á óvart að Guðni steig niður áramótin þetta var held í hugum flestra 4 árum of snemmt, þú veist, fólk var búið að rekna með að hann myndi sitja í 4 ári viðbútt þannig að það verður einhvern veginn svona hvað erum við að fara að ræða núna það tekir svona tíman á takti í því sko og ég held líka við stöndum frammi fyrir aðeins öðruvísi samfélag og við erum búin að vera átt okkur á því kannski síðustu árin að Ísland hefur verið að breytast mjög hratt og samsetning íbúana hérna hefur verið að breytast mjög hratt og til þess ég tók til þess þegar ég hlusta á ræðu Sólveigar í gær að hún nefndi hvern einasta þjóðfélagshóp sem félagi í Eflingu. Mér fannst það áhugavert hvað það var líka langur listi og að það skildi vera tekið utan það í ræðu niður á Austurvelli á 1. maí.
Já, en ég bara, mér finnst bara ástæð til þess að velta því upp hérna, sko, ég verð að segja að ég hef verið ánægð með Guðna og hérna haft ánægð að fylgjast með honum og finnst hann hafa gert þetta vel, þetta hlutverk sem hann í, skiljið mig, en sko, ég bara velti mér finnst bara nauðsynlegt að við veltum upp þeirri spurningu hver tilgangurinn með svona sameiningar tákns hlutverki á þessum tímum, skiljið mig. Hvort það sé ekki bara eðlilegra að við höfum þá bara hérna vettvanginn þar sem að sko verið að takast á alvöru viðfangsefni samfélagsins og að sá vettvangur hérna búið til okkar fulltrúa, skiljið mig. En byrju, það er svo mikið vantrúskakka þeim vettvangi, það er mikið vantrúskakka stjórnmálum það er bara við höfum framkvæmdavaldi sem er eiginlega með þingið í vasanum og það minnst alltaf gjósu upp í forstakostingum. Það er mjög eðlilegt af því að lýðræðið er messi, skiljur, það er alltaf þannig að sko því lýðræðislegri sem vettvangurinn er, því sko minna trausts nýtur hann. Þær stofnanir sem njóta mest trausts venjulega sko er herinn og hugsalega háskólarnir og kirkjan, eitthvað slíkt sko, einhverjir vettvangar sem eru engan og lögreglan sem eru engan veginn lýðræðislegir. Það sem að þið messi sko stjórnmálastarf fer fram, þar er sko, þar treystir engin einu, en þar fer sko, þar fer svo mikilvægt hlutverk fram. Öll umræðan, þar eru hlutirnir gerðir. Sem er mjög mikilvægt, en það er eitt mjög mikilvægt náttúrulega í stjórnarskránu, það er það að forseti er ábyrgðalaus af stjórnarathöfnum. Og þetta hefur gríðarlega mikið að segja varðandi bara frelsi forseta til að tjá sig mál. Sko, ég held nefnilega, sko, forseti hefur, þess vegna var ég að tala áhrifavaldið, það skiptir máli að hann er ekki á þessum daglega vettvangi stjórnmálana, þar sem tekist á mál, þar sem þessar endalausu málamiðlanir og hrossakaup að eiga sér stað og þar sem raunverulega hagsmunaöflin stjórna öllu sem þau vilja stjórna. Það er einmitt mjög gott að forsetinn standi fyrir utan þann vettvang og geti beitt áhrifavaldi ýmist bara með því hvernig hann hagar máli sínu og svo bara eins og hvernig hann rækir þessar fáu valdaskyldur sem hann hefur. Og svona aktífur sko, en að því þú spyrir hvað snýst þetta, það hefur nú alveg komið framsamt hjá frambjóðundum, hvað er vilja að láta þetta snúast Það er hérna mannréttindamál, það er sameiningaraflið, það eru náttúruauðlindirnar, þetta verður allt komið fram og síðan og friður og síðan er þarna allavega eitt sem heldur í fram að sé ofgnótt af frambóði af leiðindum og hann ætlaði að gera þetta skemmtilega. Þannig að það er nú alveg úr ýmsa móða. Eitt frambóði vill vera glamur á... Já, og svo líka það. Það er allt í bóði. Herðu, það er að vera að ringa inn hérna fríminúturnar eru búnar. Kaffistofan lokar. Akkurat. Þau þurfa að fara að vinna. Eins og það er gaman að hittast bara að spjalla. Þetta er ekki gaman að því? Mjög gaman, takk fyrir samtalið. Og eins og alltaf í lokin á svona spjallið þá eru svona ýmsar hugmyndir sem eru skildar eftir og þeim að kasta fram og maður fær svona tíma til þess aðeins að hugsa þar og tekur það síðan inn svona yfir daginn. Sko. Já. Það er bara að vera mjög skemmtilegt. Það var gaman að fá að koma. Anna Hildur, Ólína Kjærólf, Magnús Árni og Njörður. Kæra þakkir. Takk sem leiðis. Við ætlum að sitja hérna áfram og reyna að skilja samfélagið sem við lifum í. Næsti kafli er eftir augnablik. Tíminn. Stundum virðist hann silast áfram. Stundum standa í stað. Og stundum er eins og hann líði allt of hratt. Tíminn er okkar dýrmætasta eign, því hann fáum við aldrei aftur. Þess vegna er mikilvægt að nýta hann vel og selja hann ekki ódýrt. Við sættum okkur ekki við að tími sumra sé álitinn verðmætari en annarra og berjumst fyrir bættum kjörum. Fleiri augnablikum með fjölskyldu og vinum. Því augnablik eru lífsgæði. Lífsgæði sem við höfum barist fyrir í yfir 130 ár. Erfiðleikar heimila verkafólks hafa hríðversnað frá árinu 2021. 6 af hverjum 10 félögum í Eflingu eiga nú erfitt meðan á endum saman. Hvernig getum við réttlætt það? Efling stéttarfélag, barátta fyrir betra lífi.
Í vikunni kom Steinunn Þórðardóttir sem formaður Læknafélagsins og ræddi við dánaraðstoð sem við fjallaðum áður við rauðaborðið, þá í samtölu við fólk sem að vill að dánaraðstoð verði lögleifð á Íslandi og það liggur fyrir frumvarp í þinginu þess efnis. En Steinunn á öðru máli, hún er ekki saman á því að við höfum að taka upp dánaraðstoð. Hún varða, svona fyrst að hún fór að hugsa þetta og hún þarf að hugsa þetta vegna þess að Læknafélagið þarf að taka afstöðu til þessar mála og hún segir að eftir því sem hún hugsaði meira þetta því ansnúrari verður hún dánaraðstoð. Ég ætla að spila viðtalið sem ég tók við Steinunni í vikunni, það var mjög áhugavert, fjallar bara mörg lífs og dauða og ábyrgð okkar og rétt okkar til þess að deyða annað fólk, rétt okkar til þess að vera deytt. Mjög áhugavert viðtal sem að dregur vel fram að þetta mál eins og svo mörgunur í samfélaginu er ekki bara, svona samfélagsleg, heldur eru þau mjög einkanleg. Þetta tengist svona siðferðislega afstöðu okkar, hugmyndir okkar hver við erum og hver stað okkar í samfélaginu og heiminum er. Hvet ykkur til þess að hlusta hér á áhugavert viðtali við hana Steinunni Þórðardóttur. Allir þættir samstæðvarinnar eru fáanlegir á öllum helstu hlaðvarpsveitum. Nú ætlum við að ræða dánaraðstoð sem er mál sem liggur fyrir þinginu og hefur verið í einhverju umræðu. Við höfum rætt það við rauðaborðið, við fólk sem er svona hvata fólk að því að við tökum þetta upp, heimilum dánaraðstoð hér á Íslandi eins og hefur verið gert sums staðar annars staðar. Það mun vera leyft í Sviss og Hollandi og kannski einhverjum fleiri löndum. En það kom ályktun frá Læknafélaginu eða svona umsögn að læknar allavega í félaginu er ekki ánægðir með þetta, styðja ekki þessa tillögu og hingað komin Steinunn Þórðardóttir sem er formaður Læknafélagsins. Ég veit ekki hvort ég að spyrja þau þínar eigin skoðanir eða Læknafélagsins. Þið þurfum náttúrulega að skoða þetta. Já, við höfum þurft að gera það ítrekað í gegnum árin og Læknafélag Íslands er aðili að World Medical Association sem eru alþjóðasamtök lækna og þau hafa verið alveg frá stofnun mjög skýr varðandi það að læknar eigi ekki að taka líf, að læknar eigi að virða líf og þetta er eitt svona lykilpósturinn í okkar siðareglum og ég veit að fólk sumir hafa gert kannski lítið úr þessum siðareglum en þær koma til af bara mjög ríkulegum ástæðum. Alþjóðasamtök lækna eru stofnuð upp úr seinni heimsstyrjöldinni þegar að læknar urðu uppvísir að mjög miklum voðaverkum eins og við þekkjum öll. Meðal annars svo kölluður deyða fólk bara beint og líka með vanrækslu, með skipulegri vanrækslu. Bara virkilega auðvitað hryllilegir glæpir sem að læknar fremdu þarna og þessi samtök voru stofnuð meðal annars til þess að koma í veg fyrir að læknar myndu nokkuð tíman endurtaka verknaði á borð við þessa og þá var náttúrulega tekinu raun svo afstæða við yrðum að vera alveg skýr. Þetta mætti aldrei vera neitt grátt svæði, en sem leiða maður er komin á grátt svæði þá er hægt að fara að færa mörkin ennþá meira til. Þannig að hlutverk lækna er að lækna, ef að læknar get ekki lækna þá að líkna en ekki deyða og að virða líf. Það eru læknar sem að starfa í þessum löndum sem ég nefndi áðan og kannski er þetta víðar sem að taka þátt í þessu. Já, og þetta eru læknar sem að taka aðra afstöðu til siðaregluna heldur en þessi alþjóðasamtök gera og bara svo það sé látið fylgja þá er þetta einmitt löglegt í nokkrum löndum og það eru nokkur læknafélag sem eru fylgjandi en lang stærstur meirihluti læknafélaga heims er á móti og ég hef tekið eftir ég átt þessar umræður við mitt lækna frá Sviss, Hollandi og ég sé að þeir eru mjög fylgjandi og þeirra félög og ég held leiðort farin yfir línuna og þínir kollegar, þínir félagar eru farnir að veita þessa þjónustu, þá er erfiðar að vera á móti. Þannig að það verður eins og einhvers konar hugsanabreiting eða hugafarsbreyting í þeim löndum. En samtökin í heild eru mjög gegn þessu, það er langt síðan að þau bara í rauninni endurnýjuðu þá afstöðu sína og stóri læknafélagin eins og bandaríska læknafélagið alfarið á móti þessu. Og þetta hefur verið afstæða læknafélagsins alveg frá upphafi að fylgja alþjóðasamtökum lækna.
En í ljósi þessa frumvarps sem kom fram núna í vor, þá ætlum við að taka umræðina við okkar félagsmenn vegna þess að við vitum að við erum ekki öll sammála. Það eru líka félagsmenn á Íslandi sem eru jákvæðari gagnvart þessu heldur en þessi lína félagsins hefur verið. Þannig að við ætlum að standa fyrir málþingi í lok maí, siðfræðiráðið okkar, meðal okkar félagsmanna til að taka bara á opinskáan hátt þessa umræðu. Og í kjölfarið þá vantilega gera könnun meðal okkar félagsmanna. En ef það þannig að læknar hafa bara ólíka afstöðu, að lækna félagið í sjálfu sér ekki yfir samviska læknana? Nei, alls ekki. En við auðvitað höfum... Og öllum líkindi verður á þannig að það eru bara sumir eru fylgjandi þessu, aðrir eru harðir á móti þessu. Já, en það er spurning hvort þetta verður löglegt eða ekki og það er náttúrulega þar félagið að hafa ykkur á skoðun sem félag. Og þá er auðvitað mikilvægt að við endurspeglum sem best vilja okkar félagsmanna þó eins og þú segir, það verða örugglega alltaf skipta skoðanir. En þá þarf félagið samt sem aður að hafa afstöð og þeir leita til félagsins af hálfu yfirvalda varandi stefnu sem að ég tel mjög mikilvægt ef að fara út í máli eins og þetta, það sé haft samráð við lækna og þeirra samtök, vegna þess að það er ætlast til þess að við þá veitum þessa þjónustu og þá þarf þetta að vera í samráði við okkur og þá þurfum við að hafa ykkur að línu. Það eru dæmi, ég veit ekki hvort það sé gott dæmi, en það var á tímabili afstaða kirkjunar held ég, að hún setti sig ekki upp á móti því að samkynniðir eru blessaðir af kirkjunni. En við getum ekki neitt presta sem að það stríðir gegn samviskuður að gera það. Þannig það geti orðið eitthvað slík niðurstaða sem erði að það er búið að lögleyfa dánaraðstoð, en við getum ekki neitt þig að framkvæma hana. Það er einn vinkillinn á þessu máli og algjörlega hárrétt. En það góð niðurstaða? Var ekki betra að samfélagi tæki svona skýra afstöðu í þessu? Mér finnst það og ef ég fæ að skipta yfir í þá mína persónulegu skoðun sem læknir, að ég er búin að velta þessu heilmikið fyrir mér eftir þetta kom í umræðuna núna aftur, er að ég er búin að vera að fylgjast með til dæmis umræðun í Hollandi þar sem þetta er búið að vera leyft töluvert lengi og þeir sem tala hvað mest fyrir þessu, þetta er svona efri millistétt fólk sem að finnst þetta að vera sinn réttur ef að svo ber undir og í orðræðinni ber meðal annars á því að læknir sem er ekki tilbúin að veita dánaraðstoð sé siðlaus vegna þess að hann sé þá ekki að lina þjáningar. Ég á mjög erfitt með að kyngja þessu að það sé í raunin ekki einu sinni þannig að ég geti samvisku minna vegna að neita að taka þátt í þessu, þá sé ég dæmt sem siðlaus af einhverjum vegna þess að ég sé þá að horfa upp á einhverja þjáningar og ekki að lina þær en með því að lina þær þá er ég að deyða mannesku og að deyða aðra mannesku er risastórt mál fyrir hvaða mannesku sem er. En ef ég kem til þín óbærilegum sársauka og bara sálar angist og sé enga lausn, en bara eina sem ég þrái frá því ég vakna á morgnana ef mér hefur tekist að sofa er að fá að bara hverfa. Já. Og ég bið þig það sem eini fagmaðurinn sem getur veitt mér það. Hvað ætlar að segja? Það er spurning hvort að ég sé mitt fagmaðurinn sem get veittir það, hvort að það sé mitt hlutverk og hvort við viljum hafa lækna. Þú er bara skýr lína að læknar deyð ekki. Það er mín afstaða sem einstaklings, sem læknis, að það eigi að vera skýr lína og þegar ég segi þetta þá skil ég að það séu til dæmi fólk sem að upplifi mikla þjáningar og myndi vilja hafa aðgang að þessu og ég veit að það er erfitt að setja þessa línu svona skýrt og neita þegar að fólk er einmitt í óbærilegum þjáningum á engar lífslíkur og það eru til dæmum og ég hef mikla samúð með þessum dæmum og ég ber mikla virðingu fyrir skoðunum fólk sem að segja þarna hefði ég viljað en á móti þá óskar maður einmitt líka til eftir því að það sé borin virðing fyrir þessari skoðun að vilja ekki deyða aðra mannesku og fólk hefur líkt þessu saman við dýr og að dýralæknar svæfi dýr þetta er bara ekkert líkt við þetta tvennt og það að taka mannslíf er bara virkilega erfitt skref og rannsóknir á að sýnda læknar sem að stunda dánaraðstoð þeir þjást andlega. Þetta fer mjög illa með þeirra sálarlíf, margra hverra. Og maðurinn hefur lengst að vita hvað þetta er, þess vegna voru böðlar með grímu til þess að það getur verið í persónuleysi með að fremja þennan verknað. Nákvæmlega, þannig að maður kannski lagði sjálfan sig til hliðar í þessu hlutverki og fór í eitthvað annað. Þú gast ekki horfst í augu við sjálfan þinn að vera að gera þetta sem einstakling. En eitt af því sem er sagt, en
læknar eru alla daga að taka ákvarðanir raunverulega líf og dauða, að hætta meðferð, gera eitthvað, taka á vél úr sambandi eða gera eitthvað sem að þeir vita, manna best, að mun leiða til þess að viðkomandi mun deyja. Já, en við erum alla daga eins og þú segir að meta horfur, lífslíkur og lífsgæði og yfirleitt þá í góðu samtali við þann sem á í hlut við sjúklingin og við erum ekki að neyða upp á fólk lífslengjandi meðferð sem það vill ekki þiggja. Það er mjög mikilvægt og það er allt annað að halda sér höndunum heldur en á virkan hátt deyða mannesku. Og ef að fólk vill ekki þiggja læknist aðstoð, það vill leyfa eins og er oft talað náttúrunni að hafa sinn gang, þá auðvitað virðum við það. Því að við erum ekki einmitt Guð almáttugur, við stjórnum ekki líf og dauða. Og ætla ekki að sigra dauðan. Þið vitið að endanum munum við öll deyja. Við munum öll deyja og ég held að við mættum ræða það miklu meira sem samfélag líka. Við höfum fjarlægst dauðan mjög mikið. Dauðin er held ég ferli sem að okkur ber að virða en ekki óttast. Og ég held eins og segja, ef við myndum ræða dauðan meira og hann væri meiri hluti á okkar daglega lífi þá kannski myndi þessi umræða heldur ekki vera kannski komin alveg á þennan stað. En þess að nú er ég öldrunarlæknir og hef orðið vitnað gríðarlega mörgum andlátum. Og það einhvern veginn skilur mig eftir með svolítið aðra tilfinningu fyrir þessum lokametrum. Þessar friðsæld og fegur sem yfirleitt til staðar ef að fólk fær góða meðferð, líknandi meðferð og það er það sem við eigum að veita. Við eigum að líkna, við eigum að lina þjáningar, við eigum að beita öllu okkar vopnabúri til þess en að deyða á virkanátt er allt annað mál. Ég hef talað við fólk sem hefur fyllt ástunum sinum í dánaraðstoð og það talar, komið svo tóvart. Það talar þetta sem fagrastund. Þú ert erfitt með að ímynda það? Ég á ekki erfitt með að ímynda með það, nei. Og svo ég láti það líka fylgja og ég vil bara vera auðmjúk í þessar umræðu að þetta er ekkert einföld umræða. Þú ert ekki að dæma þá sem að kjósa? Alls ekki, ég er alls ekki að dæma og ég var sjálf jáfnvel fylgjandi þessu áður en ég fór að hugsa það nánar. Ég skildi mjög vel okkur fólk vill að þetta sé hægt. Ég skildi það bara mjög vel. En svo þegar maður átt að segja á því, ef þú ert búin að leyfa þetta í einhverju mynd í öllum þessum löndum þar sem það hefur gerst, þá hafa mörkin færst til. Hvernig þá? Þetta hefur byrjað að vera eitthvað sem að menn setja mjög skýrt í lög yfirleitt, að þetta eigi að vera bara fyrir einstaklingar sem eru með sjúkdóm sem mun draga þau til dauða, innan yfirleitt frekar stutt tímaramma og með óbærilega þjáningar. Svo er búið að taka það, til dæmis í Kanada, út úr lögunum að þú þurfir að eiga stutt eftir og vera með lífshótandi sjúkdóm. Þannig að það eru bara óbærilegar þjáningar. Það geta verið alls konar. Ég get skilgreind að ég lifi bara sálarkvalir. Já, og þá áttu rétt á þessu. Þannig að það er mat viðkomandi einstaklings, hvort að þjáningarnir er svo óbærilegar. Það er ekki hægt að mæla þær. Það er ekki hægt að mæla þær, en það er heldur ekki hægt svo maður fara aðeins í annan vinkil á þessu að mæla hvort að fólk er að gera þetta algjörlega eigin forsendum eða forsendum einhvers annars. Og við hefum til dæmis rætt þetta varðandi eldra fólk sem upplifir sig byrði eða fólk sem upplifir sig byrði vegna síns sjúkleika á samfélaginu, á öðrum, á sínum aðstandendum. Á maka þegar langveikt fólk getur upplifið það mjög að það horfir á það hvaða áhrif sjúkdómurinn hefur á líf makans og hvernig og við þekkjum það bara hvaða getur verið stórt hlutverk að vera maki í langveiks sjúklings. Og maður veit ekki hvað er í gangi í höfðinu á mannesku í þessum spúrum. Já, þá erum við kannski að tala að hefur samfélagi gert allt sem að þurfti, til dæmis að veita fjölskyldunni stuðning sem er með langveikan. Þannig að það upplifi ekki að það sé þessi byrði á ástvinum sínum. Og það er það sem ég er svo hrædd að ef þetta er orðin leið út, að þá minnki pressan á samfélagið að standa sig almennilega gagnvart fólki í þessum spórum sem er langveikt, sem þjáist eins og í Kanada, og svo ég teki dæmi það land aftur, þar er líknarmeðferð ekki búið nema fyrir fáa. Þetta er dýr meðferð þar, fæstir af aðgangaðinni og þá fer dánaraðstoð að verða eini raunhæfi valkosturinn. Í staðin fyrir að bæta líknarþjónustuna gera hana aðgengilega öllum að þá fer fólk að leita í þessa átt. Það kemur svona stjættarvinkillin í þetta að þeir sem að eiga eignir og fé geta fengið allra bestu aðstoð sem hægt er og dánar aðstoð er þá svona þrautarrending en hjá þeim sem eru fátækir að þá
dánaraðstofun bara fyrir að verða kannski ekki fyrsti kostur, en mjög fljótlega. Já, og það er þetta sem ég veist ókveikjandi og ég veit að þeir sem tala fyrir dánaraðstof segja að við bara pössum upp á þessi mörk, en getum að lofa því alla framtíð, að þessi mörk munu vera óbreytt hér alla framtíð. Hér breytum við stjórnvöld, það koma aðrir aðilar til valda sem hafa kannski aðrar hugmyndir og eru meira tilbúnir að færa þessi mörk og þá erum við búin að setja læknana yfir línuna. Við erum búin að leyfa þeim að deyða í sumum tilveikum. Þá er miklu auðveldar að ýta þeim lengra ef maður á annar borð búin að fara, þessi lína svo skýr, við deyðum ekki, en leið við erum komin yfir hana þá er hægt að fara að ýta okkur lengra og lengra og það er það sem eins og ég segi hefur gerst og það er þessi stjættavingill klárlega til staðar og það eru fleiri vinklar eins og nú er ég öldrunarlæknir og vinn mikið með fólk með heilabilun og það var dæmi frá Hollandi sem að virkilega sló mig að það er kona sem greinist með Alzheimer sjúkdóm, segir sjálf bara mjög stutt eftir greiningu ef ég þarf að fara á hjúkrunarheimili þá vil ég frekar deyja. Og ættingar hennar bara sammála þetta og hún tekur þessa ákvörðun. Síðan kemur að því bara einhverjum árum setna hún er orðin þetta slæm, hún þarf aðstoð allan sólarhringinn, þarf að fara inn á hjúkrunarheimili en þá er hún ekkit lengur á þeim stað að vilja deyja. En hún er náttúrulega orðin veikari. Og aðstandendur eru alveg harðir á því að virða þennan viljanar frá því mörgum árum fyrr. Það sem að hún var ekki neinni aðstöð til þess að meta stöðu sín í dag. Nefnilega. Og ég meina, ég þekki bara svo marga sem að fara í gegnum hennar sjúkdóm og ég meina og eiga mörg góð ár. Og þarna tekur ákvörðin í ykkur áfalli yfir þessari greiningu. Mörgum árum setna ertu á einhverjum allt öðrum stað. Þannig að það er fenginn til læknir, það er laumað lyfi í kaffi hjá henni til þess að svæfa hana svo að sé hægt að gefa henni þessa sprautu. Hún sofnar ekki almennilega og svo byrjar hún að berjast á móti og fólki hennar heldur henni niðri meðan læknirinn sprautar hennar með banvænu lyfi. Og þetta fór fyrir dóm og læknirinn er sýknaður. En mér finnst þetta bara svo ókveikjandi dæmi. Ætlum við að halda fólki niðri og sprauta það. Og ég meina þetta er bara í Hollandi. Þetta er siðmentað land. Að halda svona get ekki gerst hér væri barnaskapur á mínu mati. Þú ert eiginlega að lýsa svona eins og eitthvað svona einfallleiki í því hversu virði líf er. Eins og við getum að ímynda okkur bara unga mannesku sem vill frekar deyja heldur en vera 64 ára. Það er alveg hægt að sjá það fyrir sér. En við þekkjum það alveg að fólk sér fyrir sér að ef þetta myndi henda mig að þá væri ég bara frekar til í að deyja. En svo ert í aðstöðunni, þá er bara allt aðra forsendur. Og það sem að við telja vera forsendur fyrir því að lifa góðu lífi. Já. Að við erum svolítið freka á það, en svo þegar við missum mikið af því og missum alls svona getu, að þá er lífið samt dýrmætt. Ég held að þetta sé alveg rosalega sterkur punktur í þessu og það er þetta sem líknalæknarnir hafa mikið talað um. Líknalæknar eru flestir á móti dánaraðstoð, þótt að þetta séu læknarnir sem eru einmitt með hópin sem þjáist og með þessa erfiðu sjúkdóma. Og samkvæmt þeim og þeirra reynslu þá er fólk með lífsgæði þrátt fyrir þetta, það hefur eitthvað út úr lífinu þó það sé svona veikt og yfirleitt er löngun til að deyja mest í byrjun einmitt þegar maður greinist með eitthvað sjúkdóm og maður sér bara fyrir sér eitthvað trilling en svo eitthvað neginn bara heldur lífið áfram og fólk finnur innihaldið í því, alveg svo erst að lýsa. Þannig að mér finnst líka svo áhugavert, það var rannsókn sem var gerð í Bretlandi á afstöðu sérgreina, mismunandi sérgreina lækna til dánaraðstoðar og þeir læknar sem voru mest á móti eru líknalæknar, taugalæknar, krabbameinslæknar, öldrunarlæknar, læknar sem eru mest í tengslum við deyjandi fólk og erfiðustu sjúkdómana. En er það þá þannig að þeir læknar sem hafa fallið þá að taka þátt í þessu, koma ekki úr þessum hópum heldur koma annars það frá eða? Nú bara verði að viðkenna, ég þekki það ekki en ég held reyndar að það sé nú oft þannig að þeir séu úr þessum hópum og líkur hópi heimilislækna. En þær sérgreinar sem eru svona ólíklegastar til þess að koma að þessu eru yfirleitt mest fylgjandi. Það hefur líka sýnt sig. Við sitjum við rauðaborðið og erum ofta að velta fyrir okkur hvernig við hegjum samtali í samfélaginu og stundum við efins að vettvangurinn sé klára, við sem ofta reyna að draga ótrúlega flókna umræðu kannski í gegnum vettvang sem ekki ræðu við hana. Hérna erum við með mál sem að spannar eiginlega bara alla mannlega tilvist okkar. Þetta
þetta einkanlegt mál, við erum að virða sko bara einkanlega afstöðu fólks, þetta siðferðislegt mál, þetta tengist menningu okkar og þetta tengist hvort við lítum á hvert líf sem heilagt og hver þess búinn að taka ákvarðanir skil á milli lífs og dauða. Þetta alveg rosalega stort mál. Hvernig ætli þið að fara með þetta ekki inn á læknafélagi? Félagsfund og... Já, einmitt. Við ætlum að leysa þetta allt á félagsfundi og fá okkur kaffi og kleinur. Þetta ekki einfalt. Við verðum aldrei sammála og eins og ég sagði áðan að þá virði ég fullkomlega þá sem eru ekki sammála mér. Og mér finnst þetta ekki svart og hvítt, mér finnst þetta ekki klippt og skúrið og þetta hefur valdið mér, getur maður sagt, svefnlausum nóttum af því að þetta alveg ótrúlega víðfemt málefni út frá siðfræði og heimspeki og bara öllu þessu sem þú ert að nefna og ég held að við verðum aldrei sammála en ef ég tek aftur mína persónulegu skoðun og mér bandaríska læknafélagi setja þetta svo vel fram, svo skýrt, þannig að maður skilur. Fyrsta lagi, læknar eiga lækna og líkna, punktur. Og ef að dánaraðstöðu leyfð, þá ekki hægt að stjórna henni. Þetta þeirra skoður. Þetta úrræði... Ef þú opnar ferri við línuna. Já, þetta ofta notað í svona siðferðislegum málum. Ef þú fjarlægir hennar þröskuld, þá mun allt flæða henni. Það nefnilega mál og það hefur því miður gerst. Annað dæmi frá Belgíu, þar kona í ástarsorg, vissulega búin að eiga við geðran vandamál að stríða, alla sína æfa einhver leiti, í ástarsorg og fær dánaraðstöð. Systur hennar kæra læknin. Ég meina, konan í áfalli og hún bara horfin. Það ekki hægt að taka þetta tilbaka. Þessi kona var 30 eitthvað ára. Ég meina, hún átti áratugi eftir og þarna einhver valkostur komin á borðið sem að maður tekur aktíva afstöðu til, ég get líka bara farið þessa leið, þetta opið fyrir mér. En hún hefði getað svist sig lífi sjálf? Hún hefði getað gert það og þeir sem tala fyrir dánaraðstöð segja þetta það, sérstaklega fyrir veikt fólk sem þjáist einmanaleg leið að fara. Og ég get alveg verið sammála því og ég veit að margir eru mjög, hvað maður að segja, þetta mikið áfall þegar ástvinnu tekur eigið líf og gerir þeir einsamt. Getur verið hryllilegt. Já, þannig að ég skil það líka og þannig að eins og ég segi, ég virði þennan málflutning og flækjustíð í þessu. En ég held að maður horfir á samfélagi sem heild og stóru myndina og maður hugsar kost og galla, þá þó sem vissulega séu til dæmi og örugglega fleiri en 1 og fleiri en 2, það sem hefði verið gott að hafa aðgang að þessu, þá eru dæmin þar sem að þetta mun gera lífið erfiðara miklu fleiri og að fólk mun upplifa þrýsting og samfélag eru farin að reikna út, samfélag sem eldast eins og við, að reikna út hvað mun dánaraðstöð og spara okkur mikið í því að sjá gamla fólkið okkar. Og maður, ég meina á þeim aldri sem maður á núna, maður veit að þegar maður guðlofar verður áttræður nýræður, að þá verða ekki mjög margar ungar hendur til að sjá hann. Við vitum, þekkjum þessa tölur. Og þá þetta ein leið sem að ég veit að mér stendur til boða, ég get létt undir með samfélaginu með því að láta mig hverfa, þó ég hafi ennþá kannski gaman af fólkinu mínu og ykkur lífsgæði, en ég náttúrulega fyrir, ég baggi, það þetta sem ég á ágjör af. Það valkostin, það verður engin bjalla sem að þú getur ítt á, heldur verður bara morfín og svo dánaraðstöð. Það gæti orðið þannig og það líka verið þegar þetta hægt, þá búið að stilla þér upp fyrir framan enn valkost. Þú sagðir áðan að þegar þú fórst að skoða þetta, að þá hafi verið svona frekar jákvæð, þannig þú hefur gengið í gegnum svona breytingar. Mjög miklar og ég hef alveg hort. Hvaða hugmyndir voru það sem þú lagðir upp með? Þessum varst í ákvað, sem að skoðunin, hvað getur vorðað að sigraði, að þetta svolítið svona eins og glíma, þetta er mjög persónulegt mál, hvernig maður tekur afstöðu til þess. Það nefnilega máli og þessna finnst mér svo mikilvægt að þessi umræða fari fram án gífurirða og af virðingu, vegna þess að þetta óbúslega persónulegt hvað afstöðu tekur til þess. Hvað breyttist í þér? Það sem ég hugsaði fyrst var einmitt bara þetta út frá einstaklingi, ég meina segjum þetta væri minn ástvinur eða ég sjálf. Sem að þjáðist óbærilega og segja enga leið aðra en þessa, þá myndi ég vilja að þetta vera hægt. Það þannig sem ég hugsaði það. Og ég hugsaði allir mína ástvini í þessu samhengi og mér finnst alveg hrikalegt að vita til þess að þeir myndu þurfa að fara í gegnum einhvern opbóðslega erfiðan tíma fyrir dauðan. Og maður vill að fólk haldi sinni reisn og allt þetta. En svo þegar ég fór að hugsa þessa línu og hvað það þýðir að fara yfir hana og hvað það þýðir fyrir alla í samfélaginu, ekki bara þá sem í þessum sporum heldur alla, að þá kom þessi ótti
við þrýstingin og við það að við til dæmis hættum þá að standa okkur gagnvart þeim sem að standa höllum fæti vegna þess að þetta sé þá ykkur leið eins og þarna í Kanada, við bara sinnum ekki líknandi meðferð, það ekki í boði fyrir alla, þannig en þetta leiðin, þetta geta allir gert. Mér finnst þetta mjög ógnvekjandi og það þá sem ég hugsa, ok, ég skal þá bara taka hinu, að þetta verði þá að vera svona og eins og líknarlæknarnir segja líka, við getum gert betur í líknandi meðferð, við getum meðhöndla langmest af þessum þjáningum og svo auðvitað getum við haldið okkur höndunum, við erum ekki að halda fólki á lífi ef það vill það ekki. Við leifum því að fara eða vill fara en við tökum ekki lífið af þeim samt. Þannig að mér finnst þetta, ég ætla að hugsa út frá sjálfur mér og mínu fólki, ég ætla að treysta líknarlæknunum, kerfin okkar til þess að sjá vel okkur og ef svo ekki þá ætla ég að berjast fyrir því að það verði lagað. En mér finnst sko samfélagið þarf að vera orðið ansi fullkomið gagnvart þeim sem standa höllum fæti til þess að við getum fara að ræða eitthvað eins og þetta. Og síðan náttúrulega hafa komið ennanur röku upp að ég meina akkur þurfa læknar að vera involveraðir í þetta. Akkur þarf lækni til þess að sjá þetta. Viljum við kannski að læknar sé í öðru? Akkur þetta læknisverk? Hver að það gera það? Ég hef ekki hugmynd. Nei, það er bara góð spurning. En það er ekkert sjálfsagt að það séu læknar. En er ekki niðurstaða þín að þú kemst til að því að sko, við getum kallað þetta fordæmingu eða bara ákvörðun okkar menningar að þetta sé ekki í boði. Að það hafi bara kynslóðurnar og tíminn hafi bara haft vit á því að segja að þetta er bara no-no. Í mér finnst það eftir ég hef hugsað þetta djúpt. Þegar okkur hættur oft til þess að gamle dagarnir séu heimskir en nútíminn alltaf svo klár. Einmitt. En líka þetta að mannslíf allt annað heldur, þetta einhvern veginn eitthvað sem ég held að sé mjög heilagt fyrir okkur og heilagra fyrir okkur heldur við áttum okkur á. Og ég held að forsötu góð samfélags að líta svo á hvert líf sé heilagt. Einmitt og við reynum að gera svel og við getum fyrir hvern og einn. Og enn eitt dæmi, fólk með einhverfu að fá dánaraðstöð því að það einmana. Í þessum löndum. Maður hugsar, ætlum við ekki að taka þetta fólkinn í samfélagið okkar? Ætlum við ekki að reyna að leysa þeirra þjáningu öðruvísi? Ætlum við að segja, hörðu, þú getur líka bara látið þig hverfa. Þetta er að mínu mati opaslega óþægilegt þegar maður fer að kafa honi hvernig gengur í hinum löndum. Þannig að leiðu opnar þess að gátt að þá eiginlega koma skilabóð til tiltekina sjúklinga og hópa að kannski sé það bara best fyrir öllu að þú hverfið. Já, þú getur algjörlega upplifið það. Þú getur algjörlega upplifið það. Bestur í þína ástvinni og bestur í samfélagi. Einmitt. Steinun, takk fyrir að koma og ræða þetta mikilvæga mál. Takk sömuleiðis. Og við setjum hér áfram og ætlum að halda áfram að reyna að skilja heiminn sem við lifum í og okkur sjálf í leiðinni. Þarftu að tala um borgarfulltrúa. Borgarfulltrúar Sósíalistaflokksins eru með viðtalstíma alla mánudaga klukkan 13:30 til 14:30. Það þarf ekkert að bóka tíma, endilega kíkjum við í Bólholt 6, 105 Reykjavík. Á sunnudaginn síðasta í þættinum Synir Egils þá kom hann til mín Eðvarð Hilmarsson, kennari, sem hafði skrifað grein sem heitir Breiðholt brennur. Við höfum svolítið verið að fjalla Breiðholtið að undanförnu og fengum Eðvarð hérna í heimsókn til þess að lýsa svona sinni sín á þetta hverfi sem er að ganga í gegnum meiri samfélagsbreytingar heldur en nokkur annar staður á Íslandi, kannski Vík í Mýrdal, þar sem að erlendir ríkisborgarar og innflytjendur eru nú þegar orðnir meiri hluti íbúanna. En þetta er mikið álag á svona innviði hverfisins, ekki síst skólana og það var það sem að mig langaði að spjalla við Eðvarð Hann býr upp í Breiðholti og þykir vænt hverfið. Hann hefur unnið þarna sem kennari í nokkrum skólum og hans frásögn er mjög áhugaverð því hann lýsir þessu sko þannig að raunverulega er samfélagið í hverfinu gott, það er hjálpsemi milli íbúana og allt í lagi með það. Gallinn er sá að svo þjónusta sem að ríki og sveitarfélög að skaffa, hún er bara ekki nógu góð og það er hætt á því að þetta hverfi sem er kannski lífvænlegasta hverfið í Reykjavík, það sem er ábyggilega skemmtilegast að vera, það sem er mest í fjölbreytileikin og mesta orkan, hættan er svo að það hverfi dungi vegna þess að sko þjónustan sem að íbúðinir eiga rétt á og þeir borga skatta og skildur og eiga rétt á þjónustu, að þjónusta sem þeir fá er bara ekki nógu góð. Skulum heyra lýsingu Eðvarðs á Breiðholtinu. Já, nú ætlum við að fjalla
Breiðholtið eða kannski efra Breiðholtið, það hefur verið umræðu það í samfélaginu, kveiknaði kannski núna síðast út af grein sem að Eðvarð Hilmarsson kennari skrifaði, sem að Breiðholtið brennur, og svo vorum við líka hérna við Rauðaborðið að ræða við hann Brynjar Karl Sigursson sem að með íþróttafélagið Aþenu upp í Breiðholti, og samtal mitt við hann hérna í gær snýrist svona góðuleiti Breiðholti, bæði fyrir og nú. Brynjar Karl alinn upp í Breiðholtinu á þeim tíma þegar það var hverfi eða efra Breiðholtið, Fellahverfin, hverfi lágtekju fólks af íslenskum uppruna, en nú lágtekju fólkið að stórleiti orðið innflytjendur, eins og við þekkjum. Ég held að sem en helmingurinn af félögum í Eflingu sem eru á erlendum uppruna, enn fleiri sem eru til dæmis í verkalýðsfélagi Keflavíkur, þótt það tengist ekki í Breiðholtinu. Þannig samfélagsbreytingar sem hafa orðið, og þetta náttúrulega gríðarlega breytingar sem eiga sér stað, reynir á alls konar kerfi og reynir á samfélagið sjálft. Og okkur langar hérna í þessu þætti og svo við Rauðaborðið að ræða svolítið þessar breytingar sem að verða upp í Breiðholti og hvernig það birtast. Og þá kannski eðlilegt að byrja á því að fá Eðvarð hingað. Jú, sálur að segja. Blessar. Til og með þess að þú skrifur þessa grein, þannig þá eðlilegt að bara byrja þar. Má ég spyrja af hverju skrifur greinina? Ég skrifa hann í rauninni að því að það er allar viðvörunarbjöllur búin að hringja í þarna huganum af fólki sem að býra þarna og einnig bara í landinu. Við vitum eitthvað að og þú veist, það er mikið ótt bara að benda á það, og umræðan svolítið í fjötrum. Við þorum ekkert að segja hluti að því við erum svo hrætt við að orðin okkar séu miskilin og þarna... Það misnotuð? Já, það er misnotuð og þú veist, hluti klipptir úr samhengi. Þannig að ég ákvað það bara að þú veist, ég bara að fara allir leið. Ég myndi bara segja nákvæmlega það sem ég er að sjá og þarna titillin er mjög sláandi, Breiðholtbrennur, og strax eftir titilinn þá ég að tala óerðir, alvarlegar óerðir erlendis, þú veist, það sem að fólk lætur lífið og þú veist, mikið eignatjón og þetta er einu þjóðfélagslegum skaði og þarna, og ég að gefa því samhengi, þú veist, þetta er ekki í rauninni, það má ekki einblína á uppruna, þú veist, upprunin hefur lítið að gera með svona óerðir, þú veist, þú getum við rakið það alveg langt fyrir tíma Rómverja, að þú veist, fólk sé í rauninni að þú veist, bregðast við vanrækslu og þarna og það tekur tíma fyrir fólk að átta sá því verið að þú veist, í rauninni að misnota mig, verið að ljúga mér að þú veist, ég sé búa í réttlátu þjóðfélagi, þú veist, það sem að ég get sett barnið mitt í skóla, hvaða skóla sem og þú veist, þarna þá að fá sömu tækifæri að fá að dafna og ég sé alveg að þetta svikimára og þarna mikið vænt hverfið mitt, mjög vænt fólki í kringum mig og þarna, og það er bara mjög blandaðir hópur, þú veist, það eru innfættir, það er þarna, þú veist, fólk sem er tvítingt, þú veist, það er þarna, og blöndunin er alltaf meira og meiri, þú veist, þannig að það verður alltaf erfiðar að fara að stimpla þetta, þú veist, sem eitthvað sem er í genónum okkar, þú veist, þú veist, þeir sem eru hvítir, að þeir eru, þú veist, með ykkur ákveðna fordóma sem er bara innbyggðir og það, þú veist, það er engin hugmyndafræði í líffræði eða nokkur öðru sem styður þetta. Það verður svolítið, og það partur að þetta fór að gera, ég þurfti að tala um þetta að því ég er stjórnmálafræðingur og þarna hef aldrei unnið sem slíkur, ég bara með mentunina og með bíagráði sakfræði líka og er mjög viðlesinn og er mikið áhuga á fólki og samfélögum og þú veist, sálfræði og fleiri og draumastarfi var að vera kennari, þú veist, þá fæ ég að tala allan daginn og fæ, þú veist, að segja fólki og gefa því samhengi, þú veist, það er það sem að kennarinn er að gera, hann er að taka, þú veist, ekki bara, þú veist, það sem er í bókinu, þú veist, að gefa sér samhengi, það gefa sér svolítið líf og þú veist, að hjálpa börnum að þarna, í rauninu upplifa þekkinguna og þarna, og mér fór að finna svolítið erfitt, við erum einhvern veginn að stefni þá átt að þetta viljum við ekki, þú veist, þessi bók sem ég hérna er aðalnámskrá grunnskóla, hún gefin út 2011 og þarna, Katrín Jakobsdóttir skrifaði einhver æðislegan inngang hérna sem er frábær en það er margt sem er ekki gangið upp og þarna og það er alveg augljóst að því við tökum þetta upp 2019 það tekur okkur alveg 6 ár frá greinarsviðslutanum að fara að byrja að reyna framkvæma og það er alveg ástæði fyrir því og þetta er, þú veist, ógagnsætt kerfi en ég fyrir aftur yfir í það sem ég var að tala um stjórnmálafræðina og hún gefur mér svolítið verkfæri sem að, þú veist, flesti kannski hafi ekki og þarna og aðalega bara því við erum ekki að kenna fólk í það að þú tekur alls konar kenningar og þú notar það eins og glerugu. Þú veist, þannig að þú ert með til dæmis þarna, þú veist, forréttindaprinsipið, það er svona ákveðið glerugu. Þú setur þau á þig, þú skoðar heiminn og þú sér kannski eitthvað sem er að og það er dýrmætt og það er gagnlegt, en svo tekur þau af þér
og svo tekur upp önnur gleraugu sem að þú veist kannski hugsa meir efnahag og þarna tekur þau af þér og getur sett upp þú veist þriðju gleraugun sem að þú veist kannski skoðar aðra menningarlega hluti, þú veist tungumál eða eitthvað annað og þú ert alltaf að skipta gleraugun og svo ert að skoða raunveruleikann. Það sem við virðumst festast í og þú veist bara í rauninni öll þjóðfélagssögunar sko þegar illa fer, þá búið að setja þessi gleraugu og þau eru fest á okkur. Þú veist þannig að við erum fann að sjá heiminn alfarið út frá einhverju hugmyndafræði og þá erum við hægt að sjá heiminn og mér finnst sko að ástandi í kringum mig það birtingamynd þetta að því að raunveruleikin sko öskra á okkur og samt getum við ekki sagt það að því að við erum bara föst í þar við erum föst með þessi gleraugu og við líka trúum því sko allir aðrir sjá þetta þó eins. Þú veist þannig að ef að ég segi til dæmis það var haturslaugjöf sem að þú veist fór ekki í gegn og hefur líka með dæmi þarna í Evrópu bæði á Írlandi og í Skotlandi og þú veist og þetta svolítið þessi hugmyndafræði sko hún hægt að ganga upp af því að þarna að þetta svo huglægt og þetta náttúrulega, og það aldrei góðsviti ef að ríkið, þú veist, fær að stýra ykkur sem huglægt þú getur ykkur völd og hann fær svo að túlka þú veist út á hvað það snýst, þannig og það náttúrulega sko kerfislega andstæði við öfgar og stundum það til að byrja með og hverfa, en stundum þá náða þeir að þú veist yfirgnæfa og ég ekki að segja að þú veist að hatursorðræða náttúrulega alveg mál, en þegar engin með hvað hatursorðræða þá erum við í vanda og þarna til dæmis það að skrifa Breiðholt brennur og fara að tala óverðir þú veist, það verður allir hræddir bara guð minn almáttugur, hvernig getur maðurinn verið að tala svona og það það sem að vantar vanlega umræðuna, það samhengið þess vegna var þessi grein alveg í góðu lagi af því að það samhengi fyrir öllu sem ég segi og greinin ábyrgt samtal. Já, en þú skrifar hana til þess að vekja athygli á ástandi sem að þú hefur á tilfinningunni að sé ekki upp á borði af því að við eigum einhvern veginn erfiðleikum með að ræða það eða hvað? Sko, það sem að gerast að sko, og þetta eru 3 hlutir sem við erum í vandræðum með. Það sko, það ábyrgð og Íslendingar eru bara sérfræðingar í því að hafa hana hvergi og þú veist, ég veit ekki hvaða fræði ég vil nota til þess að reyna að þú veist vinda af því, en við erum einhvern veginn að búa til kerfið það sem að enginn ábyrgur fyrir neinu. Það bara sama hvað það Og þá bregst kerfið ekki við breyttum aðstæðum eða hvað? Nei, við verðum svolítið meðvirk og þú veist, þeir eitthvað fyrir útskeiðis, menn það sést bara á, þú veist, ráðherra kannski skiptur stól og þú veist, erlendist þú veist, þá myndi það telja sko bara djúpstæður vandi ef að þú nærði ekki stjórnarmanni úr herbygginu, þú veist, hann getur bara fært sig til, þú veist, það allavega ekki svona góð optik, sko, þetta lítur ekki vel út utanfrá. En varðandi Breiðholtið eins og núna, hvernig birtist ábyrgðarleysið í Breiðholti? Sko, það sem að gerast þar að til Breiðholtið ekki í sjálfum sér, sko, vandinn. Það sem að gerast að hann miklu víðtækari og hann byggir á, þú veist, við náttúrulega vera kerfi, við menntakerfi sem ekki að fungera þannig að við höldum að gera. Þú veist, það að gera eitthvað annað en þarna, við höldum. Þetta í rauninni ekki sem heilstæð eining, þá þetta hvorki eining nýjað eitthvað sem að skapa réttu afurð. Þetta í óefæi og þarna... Hvernig birtist það? Það birtist sko þegar þú tekur aðstæður sem eru fer að varða aukafullar og þú veist, sem bara krefjandi verkefni, en nú ertu komið með, þú veist, alveg bara langt umfram meiri hluta af erlendum uppruna, börn af annarri kynslóð, börn af fyrstu kynslóð sem að þú veist þurfa bara að komast í málumhverfi og fá tjá sig og þarna eins og ég talaði í greini minna, barnið mitt þú veist, við leikskóla, hann tvítyngdur, það annar barn sem tvítyngd og svo eitt barnið viðbútt sem að þú veist talaði íslensku á heimilinu og svo 15 annar börn sem með erlendan uppruna í hvaða málumhverfi hann til þess að læra þú veist að tala íslensku og þá bregst kerfið við reyndar með að reyna að láta þau lesa en þú veist það leysir hlutavandanum í rauninni og ekki að leysa vel því að við skoðum sko lokaafurðina þá getum við dæmt kerfið og það sem ég sko ótti við það að tala lokaafurðina og sérstaklega innan sko stofnanuna það er erfitt að gagnrýna, fólk tekur að næsir og það er alveg búið að missa sko samhengið, heildarmyndinu horfin að þú veist við erum í rauninni að reyna að framleiða eitthvað sem er menntun og sem er framtíð fólks og við látið svona eins og sko við værum í veitingahús og þú veist heilbrigðislyftið kemi og myndir segja við sko að maturinn, hann ekki hæfur til manneldis, þá myndir þú bregðast við og segja wow, nú þurfum við aðeins að fara að skoða okkar en þú myndir ekki taka reiðin og segja en við skreittum rosalega vel þú veist, það mæta allir á mótnana og þarna, þú veist, fólk er að leggja sig fram vel þrifin fólk er að leggja sig fram
Eins og stundum gert hérna á Íslandi. Það oft talað sko, ef að vera gagnrýna, þá eigum við að viðurkenna að vilja raun allir vel. Já, og sem alveg rétt, sko, og við hefum líka vera, málið, þú veist, það er kannski óþarf að vera að hampa hlutin sem eru í lagi. Þú áttir innan bara viðurkenna hér vandamál og fara þá að leita af... En má ég spyrja, hérna með deildina sem að sonuðinn, eða ekki, er á? Það sem eru var á, hann er ekki í leikskólakennara. Sem var á, það sem eru 3 sem að tala íslensku heima hjá sér? Nei. Að hluta til, en 15 ekki. Að 3 af 18. Hvað í, hérna, hvernig getur við tryggt syniðinum að hann myndi alast upp inn í íslensku samfélagi eða íslensku málumhverfi? Sko, þetta eru leikskólakennarar, þeir eru, þú veist, þetta fái menntaði núna í kerfinu, en þarna, þetta er stjætt sem við veit alveg hvað hann gera. Þú veist, við þurfum að spyrja þetta fólk, hvernig áfara þessu, ekki sérfræðingarnir sem er að koma utanfrá. Þeir eru nefnilega með raungleru og svarið er rosalega einfalt. Þú þarft í rauninni eitthvað þarf að tala um barnið. Þú veist, við fundum upp siðmenningu, borgir og þú veist, stærðfræði og bara ótrúlegustu hluti áður en við komum í þetta mál. Og þarna lesturinn ekkert forsenda þess að allt gangi upp. Samtalið, það er það sem við sem, þú veist, í rauninni dýrategund, þróumst yfir í eitthvað annað, þar að við tölum. Þú þarft að bjóða þessum börnum tækifæri til þess að geta talað. Og það gerist ekki ef að engin jafningi hefur tök á málinu, það er bara augljóst. Að, þú veist, það er alveg bara tapaspil. En hvað gerum við þeirri stöðu? Við þurfum að hafa fleira fólk og við þurfum ekki að dreifa þessu öðruvísi. Við þurfum bara að játa það, sko, og það er enda vandamál í þessu kerfi, sko, að auðvitað er þetta sérskóli. Þú veist, aðstæður eru þannig að þá þarf það mikla sértæka aðstoð að þetta er orðið sérskóli, en það vil enginn tala um það því það verður fordómar. Og það er aftur þessi gleraugu, sko, að festa fólk, að það er að ímynda sér að allir í hverfinu séu svo viðkvæmir fyrir stimpil. Þetta fólk er viðkvæmt fyrir grimmd gagnvart börnunum þeirra, ekki fyrir því að vera stimplað, sko, sem eitthvað sem þarf aðstoð. Sko, við erum, þetta er ekki þessi fólk að kenna, það er í vinnunni, það er allstæðir í þjóðfélaginu að vinna og borga skatta og þarna... Og rétt á skólaþjónustu fyrir börnin sín. Já, og líka treysta því að við séum að standa við það sem við segjum, en ef við skoðum lokaafurina, ef hún er engin, þá, þú veist, er prósessin ekki virka. Hérna, við fluttum til Parísa þegar dóttir okkar var 7 ára og þá fór hún inn í skólakerfið og við völdum skóla sem hafði gott orð á sér að vera með góða aðlögunardeild og þá var dóttir okkar fyrst alfarið í svona bekk með hérna öðrum innflytjendum og svo var hægt og bítandi þá fór hún að ganga inn í annan bekk en hafði alltaf stuðning í þessum aðlögunarbekk til þess að læra fransku og fá stuðning, gat leitað með heimanám þar sem að var, þú veist, franska var hérna tungumálið, eins og veist, samfélagsfræðið eitthvað þar sem að tungumála getan gat dreigið aftur af hennar menntun. Og á hvað aldri var hún? Það var 7 ára. Já, mín dóttir kom hingað, sko, hann er stjúpdóttirinn 7 ára og þú dreitt ímyndaði hvernig það væri fyrir hann að fara í 9. bekkin, skilur, það er svolítið erfiðara. Já, það er svona, hérna, það er ykkur þrepaskiptingu, en eins og þú ert að lýsa þessu, þá eru kannski leikskólanir uppi í Efra-Breiðholti og Fellahvarfinu og Fellaskóli, eiginlega bara ein risastór aðlögunardeild. Það vantar skólan. Í rauninni, já. Ef við bara viðurkennum vandann, þá væri þetta sjálfsögðu þannig og þarna, þú þarft fleiri kennara og þarna, þú veist, þú ert ekki endalaus á sérfræðinga eins og við erum með talmeinafræðinga sem er mjög dýrir, þetta eru heilbrigðisstarfsmenn, miklu dýrari en kennarar í rekstri. Þeir eru góðir í að kenna fólki að tala, en kennarar eru góðir í því að kenna fólki samskipti og í rauninni tungumál og samskipti er í rauninni sami hluturinn. Þannig að þú þarft miklu minni hópastæðir til þetta gangi upp eða að fara bara að dreifa fólki öðruvísi. Svo borgirna og... Bara að fara að blanda saman, sko, hópum. Okkur vantar hérna íbúðir fyrir hérna lágtekjufólk inn í Garðabæ og sko, það er einleið og í Fossvoginn og 107 og fleiri svona hverfi sem eru að verða ansi svona dýr. Já, ég held þessi auðveldara í rauninni að sko, eftir við færðum skólan yfir á þú veist, sveitafélögin, þá myndar ójöfnuð og þetta er bara myndar ójöfnuð, hvernig þá? Sko, ég er núna að klára 5 mánaða veikindaleyfi af því að ég voru að fara 2 aðgerðir hún að verða fyrir, þú veist, ég er bara skemmtur eftir miklu, það er náttúrulega ekki sett króna í viðhaldið á þessum byggingu sem við erum inn í og við þarna töldum það okkar stærsta sigur til þessi COVID að við allra þjóða settum viðkvæmustu börnin í miklaða skólastofur með grímu
með metur á milli sín og þar fengu þau að dúsa í stæðan fyrir að vera heima hjá sér í faðmi fjölskyldunar og þá styrkjast í móðumáli að þessi börn eru veik á móðumálinu, þau eru með orðafara sem tengist kannski, þú veist, frændi, frænka og tilfinningar og svoleiðis samskipti. Síðan eru þau með skólastofu tungumáli sem íslenskan, það það sem varst að gera í bókunum og svoleiðis og svo eru þau með þarna samskiptamáli sem enskan, að því að við sem krökkur langar að gera eitthvað skemmtilegt eða finna eitthvað, þá það ekki til á íslensku í flestum tilfellum, því miður og þau eru veik á öllum fremur stöðum. Þú veist, þau eru ekki sterk í móðumálinu, þau eru ekki sterk á íslensku og þau eru ekki sterk á ensku. Og það mýta sem svona frekar sorglega og leiðilega sko að þú veist, þessi barátta milli enskunnar og íslenskunnar og það það bara ekki neitt. Þú veist, við fengið fólk inn sem ætlar að tala við krakkana og þú veist, skiptir yfir á ensku, þá þetta skilja svo marga undan sem hafa engan enskan uppruna og veit ekkert út af hvað það snýst. Þannig að eðlilega samskiptamál fólks frá ólíkum stöðum á Íslandi væri íslenska? Já, og við þurfum, það mikið vinna það stöðum ekki, en með börnin, sko, annarkvæmt setur það mikið að fullorðnu fólkin að þau hafi samtöl, eða þá að þú ferð að blanda hópanum bara með hreinlega færa þá til að byrja með. Færa þá til, meina það bara milli hverða? Já, í rauninni, sko, ef þetta fara í öfgaprósentu, þá bara að fara að verða að tala við Íslendinga eins og að fara, þú veist, eiga pennavinn í Fraklandi, skilur. Í hvaða skóla varstu að kenna? Sko, ég búin að kenna í 3 skólum. Ég búin að kenna í Hólabrekksskóla, ég búin að kenna í Fellaskóla, ég búin að kenna í Seljaskóla, minnst reyndara því ég þarna út af miklu ástandi sem fyrir, sko, ekki þar. Þá var bara mjög tjónaður á heilsunni og þarna og það búið mjög erfitt reyndur þess. Það var svo ánæður að þú veist, ég þurfti alveg að fara í aðgerð, sko, en ég gæti sýnt fram á að þetta var eitthvað meir en ég bara bregðast fólki, sko. Og þarna, það sem að gerast með þessar 3 stofnanir að prósentan sko mismundi, en þetta eru allt skólar sem að sko eiga í rauninni tilkall til þess að fá meira inn. Og meira fjö? Já. En það þannig að ég minnir hann Helgi, skólastjóri í Fellaskóla, hafi verið að segja bara í mokkanum í gær að það væri svoleiðis stuðningur og ég hef heyrt fleiri segja það hérna við þetta borð, þegar við höfum að vera að ræða þetta, að það fylgir svona einhver auka fjárveiting hérna innflytjendabönnum til þess að mæta þessu kostnaði, en ég hef líka heyrt að svo upp að sé bara fáránlega á. Það náttúrulega var líka vandamál með sko jöfnunarsjóður, hann fór hann ekki til Reykjavíkur og þarna svo líka þetta önnur kynslóð. Þú veist, þetta ekki endilega fólk sem koma flugvélina, það líka svolítið mýta sko, þetta sé allt einhverju krakkar sem bara byrta sko. Nei, þau alast upp í hverju það sem íslenskan ekki notuð, af því að við erum ekki að kenna íslenskuna í rauninni, ég finnst þetta bara vítarhingur og þarna aðeins að missa þráður. Ég vil okkar líka staldra þarna, þú ert að tala að dreifa. Já, nei, ég grípa þetta með bara sko lýsinguna, ég svolítið mikið veg, sko, það að gera fullt af góðum hlutum, fullt af fólki sem að þú veist, bara deyja í vinnunni, að það að gera allt of mikið. Veist, þegar ég var náttúrufræðikennari, þá var ég að taka náttúrufræðibækur sem skrifaðir í Svíþjóð fyrir aldamót, ef mann ártölinn rétt, koma út svona stutt eftir aldamótin, á tungumáli sem bara allt og háfleygt til þess að það sé gaglegt og ég að endurskrifa og búa til efni alla dag á fullu til þess að geta verið í kennslu og þarna, þú veist, þannig að ég hef lítinn tíma og ég með, þú veist, 25 börn, sum skilja mig ekki neitt, sum skilja mig, þú veist, alveg sæmilega, þeim vantar, sko, orðaforðin þarf alltaf að vera einfaldaður, svo að gangi upp og hvernig leysir þetta kerfislega sem ég var að segja á, þú veist, fullt af fólki að kenna íslensku, þú fiktar bara í bókhaldun og segir það allir íslensku kennarar og þá þetta allt í orðið mjög gott á pappír, en ef ég ekki einu sinni faggreinikennari, hvernig í óskubónum þá íslensku kennari og akkur ég þá ekki með einhverja aukaleg námsgögn til að gera þetta, jafnvel stuðning inn sem ekki eitthvað í höndunum. Mér aðra búið bara að fara á námskeið, eins og það sé eitthvað að fara að hjálpa mér að þú veist, breyta eitthvað sem ég ræði ekki við. Og þarna sorgin sko að sko, kerfið búið að bregðast allstaðar. Þú veist, eitthvað að byrjaði hjá, þú veist, ég segjum bara Katrín Jakobsdóttir í þessu tilfelli, hún var menntamálaráðherra þegar bókin kemur út og búin að vera í stöðu til þess að geta veittus aðhald svo sem, hvað sem menntamálaráðherra eða ekki. Að sko, það gerist ekki neitt, og það fer niður og niður, það fer til skólastjóra og hann hugsa með sér, ég er bara með X fjármagn og ég gerir allt sem ég get með fjármagnið og þarna, og svo það deildastjórinn og svo það, þú veist, kennarinn og kennar hugsa með sér, þú veist, annarkvæmt þetta mér að kenna eða börnunum að kenna og þú veist, það taka allir eina sorgarprósess sko að þeir sjá allir þetta virkar ekki, að þú veist, og allir taka þetta inn á sig og börnin að sjálfsögðu, að því þeim ekki, þau eru ekki verið við því að það sé verið að, þú veist, snöða það sem ætturinn að vera að fá og en þegar þú segir fóreldrum þú veist, í fóreldraviðtölum, þá segir ég bara við fóreldra hef alltaf gert sko þannig að það ekki sanngjarnt að barnið skuli ekki fá aðstoð frá mér
ég bara get ekki aðstofu allir einu og það er ekki hægt og þau eru bara fulla saman, þetta eru nágrannar mínir og þau skilja alveg að þú veist, kerfið er ekkert að reyna að leysa úr þessu og það mikilvæga þá upplifa þau að þau séu bara skilin eftir með vandan, hverfið lítið framjá þeim en séu kannski með eitthvað svona fagurgala eitthvað staðar en málega, þú mátt ekki segja þetta við fólkið af því það er svo mikil ótt það þú veist, upplifið það sé eitthvað að líta niður á það svo leiðis það er verið að því með þessari meðferð sko, að sko, þetta snýr svolítið öfugt sko, maður tekur gleraugun af sér og fer að sjá þetta en þegar ég segi við barnið, það er ekki sanngjarnt og þú fest ekki hjálp frá mér það er ósanngjarnt að þú þurftir að berjast við það að hafa lítið kennsluefni og vondar aðstæður. Allt sem þú er búin að gera sem er dásamlegt, það átt þú. Ekki, þú veist, kerfið sem hún kemur frá. Þetta er þinn sigur. Og mér finnst mjög sorglegt að sjá þarna í grein nýlega sko, að vera hampað því að það heyrast glæsilega sögur úr framhaldsskólakerfinu af fólki af erlendum uppruna. Dóttir mín er að klára núna þarna í menntaskóla að læra forritun. Það er enginn úr hennar hópi í framhaldsskóla að klára. Enginn. Og hennar hópi hvernig þá? Semst hennar jafningjar og samt kemur hún úr eldrakerfinu sko, hún kom 7 ára ég skil ekki alveg hver er hennar hópur sem er ekki klára það er semst aðalega börn á erlendum uppruna þú veist, hún er eina af jafningjum þú veist, þegar ég fór í framhaldsskóla þá, þú veist, fór fólk inn þú meinar af krakkunum sem útskrifuðust úr grunnskóla þá er hún eina sem er að klára framhaldsskóla já, og ég ætla ekki að lifa kerfinu að þú veist, eigna sér það hún á þann sigur sjálf, algjörlega sko og það var gegn eiginlega mótbyrnun sem hún náði í rauninni og þú veist það er tölu enska hjá mér sem er mjög óvinsælt sko þegar ég tala það og oft er ég gagnrýndur fyrir það þú veist hvernig þetta er að tala þarna ensku heima og þarna meina skona mín er frá Breitlandi stelpurnar komið beint frá Breitlandi ég veist hef búið í Kanada lengi og þarna bara þægilegt mál og svo ákvað ég endaði með barnið mitt að því það er til svo lítið efni á íslensku og hann er í umhverfi sem engin íslensk er í gangi að hann talaði ensku heima, þannig að hann er sko langt umfram aldur í orðaforða og hefur sko sterkan grunn til að byggja á, til að fara svo að læra íslenskuna og hann skipti málumhverfi, hann gat elt mig að því ég færði mig í starfi og þú veist, og hann er að dafna núna með íslenskuna en það verið algjör óþarfi að leggja eitthvað mikið púður í það þegar það er engar aðstæður fyrir hann til að geta nýtt þetta ég held frekar að hann væri þá sterkur þú veist, þú hefði þá, þú veist, vítakan orðaforða og skilning og svoleiðis og það skadar náttúrulega ef fólk er með 3 tungumál og fá að styrkleika þá nærða ekki að skilja, þú veist, samhengi og þarna það er miklu erfiðara að læra ef þú hefur ekki verkfæri til þess Þú sagðir að eftir með þess að námskrá fyrir fram að þig og það er formála eftir Katrín Jakobsdóttur. Er þetta ekki formála það sem að segir einhvern veginn að skólinn eigi að undirbúa krakkana fyrir að búa í lýðræðissamfélagi, mæta hverjum á sínum stað og annað slíkt? Jú, þetta er uppáhaldshluti minn sko. Þarna, þetta er sendingin það sko. Skólar eru einu stofnarinn samfélagsins sem geta tryggt öllum uppvaxandi og hérna sagt öllum og tryggt. Það er það sem við erum bara að krefja tryggjum það öllum þetta. Það væri gott sko. Uppvaxandi kynslóðum tækjur þess að búa sig undir þáttöku í virku lýðræði, tala og gagnrýna og skapandi hugsun og mæta ólíkum félagslegum og menningulegum aðferðum og svo líka tala að veita sko það má ég aðeins standa hana, vegna þess að áðan þá sagðist þú vera inn í náttúrufræðitíma og væri að reyna að kenna börnunum og hluti af þeim ég fekk á tilfinningun að væri bara stór hluti af þeim skildi bara ekki hvað það segja það fólk sem að situr í náttúrufræðitíma með þér lifir ekki þessum heimi sem það er verið að lýsa. Nei, og í rauninni, sko, þú skilja mig, að því ég einfaldaði, sko... Já, hluta, en þú sagði sumir bara næði. Það er ykkur einstaklingar sem að, þú veist, koma seint inn og þau eiga verið að upplifa eitthvað jafningi einhverju, en þá náttúrulega upplifi bara tap að sitja í hópisinn og skilur ekki, sko, við erum ekki alveg að, og þetta er líka með, þú veist, þessi hugmyndafræði, sko, þarna skólanagreiningar og við lögum niður mikilvægt stóðkerfi til þess að búa til þessa fantasíu sem verður stundum að sko skólan afskipta. Barnið færi ekkert neina þjónustu af því að þarna eitt kennari með 25 börn, það bara segir sér sjálft. Þú veist, það er bara vist mikið hvað þú getur og þarna en aftur í bókina sko, það er ekki talað líka sko menntaþarfinn almenna borgara nægilega við til þess að hann geti veitt valdhöfum eðlilegt aðhald. Hvort sem þeir eru í fjármálalífinu, stjórnmálum, fjölmiðlum eða öðrum sviðum. Þetta væri rosalega flott sko. Þetta er ekki nemandi sem satt í náttúrutímanu og skildi ekki hvað það segja. Hún sá nemandi ekki eflast. Nei, ekki nema hann sé heppinn. Hann mun ekki veita stjórnum maðal nema kannski með uppreist eins og varst að segja. Já, hann náttúrulega veit lítið hvað er í gangi sko og það versta er að fólk treystir okkur og sko með því að bara vera þarna
og samþykja þetta, þá er ég að gefa sér eitthvað gæðastimpil og mér finnst bara óhæðilegt að segja að ég hafi verið íslensku kennari. Ég veit ég er búin að kenna fullt af börnum mikið af íslensku og það er alveg satt, en ég var ekki íslensku kennari, ég var ekki í þeim aðstæðin sem að ég sem fagmaður myndi kalla mig íslensku kennara og það er reynda sko, við erum að fókusera alltaf mikið á það neikvæða, sko, raunverulega leiðirna sem virka, svo ég var með borðspilaval og mér fannst það æðislegt borðspilaval. Ég er mikil nörd og gaman á tölvum og tækjum og borðspilum, að ég sko fekk tækjafrið til þess og það var í feldskóla og það var ákveðið að það væri í lagi að hafa bara, þú veist, offrambóða kennurum með við fjölda nemenda og taka borðspilin og tala saman. Það er svo dýrmætt. Þú veist, þarna ertu að þjálfa alls konar og pluss það að þú ert líka að æfa þau í samskiptum. Þú veist, ykkur þarf að tala við þetta fólk til þess að geti lært að þjá sig og þarna, við hins vegar sko, ég veit ekki stöðuna hjá þeim núna, búin að frá vinnu lengi og þarna ekki sama skóla en það var svo mikil áhersla alltaf að mæla lesraðan. Þú veist, ég veit bara sem les hraðar en ég en skilur ekki orð sem að segir og svo svona uppáhaldstútið minn í gegnum tíðina sko með svona smá mótröða, hann er með bara alveg svakalega góðan orðaforðan, hann vill bara ekkert lesa hraðar heldur en 30 orða mínútu og þú veist, þannig við þurfum fleiri mælitæki og ég finnst svolítið svona stofnana meðvirkni að vera alltaf að sína sko lesraðan og ég fór að hugsa hvað er tölfræðin sko skilningin, af því ég var að nota fjölmiðla til þess að kenna þeim sko og getur hann til að tjá sig og taka þátt í lýðræðislegu samfélagi og veita stjórnvöldum aðall, hver er hann? Hann alltaf er bara ekki til staðar sko og það er bara það að kenna þeim að þau þurfa að lesa fjölmiðla eða það veri æskileg sko þá þeim á því að þau náttúrulega er ekki að skilja fyrirsætunar og eins og það er enga veginn ekki þeim að kenna en af hverju fattast þetta ekki? Það er svolítið sko, þess er ég með bókinni heitunni sko þessi bók þegar ég þarna sem sagt er að klára kennaranámið kring 2017 þá er í kennaranáminu það er búin að bæta síðan sko en þá til dæmis eitthvað stórt ábyrgð það er allir háskólamenntar þarna og við erum í alveg sett í það að fara að pæla í því sko hvort það er betur að tölur eða bókstafi og ég sem er bara hvað er í engunum hvað er ég að eyða orkun í þetta eru tákn, skiptum engum máli hvað táknum notar og aftur samhengið því að þá var ekki sko verið að kenna okkur í náminu að kerfi gengur út af það í rauninni að þú ert með mats þarna viðmið og þú veist, þegar þetta er einleitt á kennurum ekki, þetta er ekki útskipt vel fyrir kennurum sko, matsviðmiðin og þetta er óheppilega uppsett í byrjun sko, það verið aðlaga þetta hægt og rólega en þarna árinni virka þannig að þú með lýsingu á einstaklingi A, B og C eru lýsingar þú veist, þetta er ekki eitthvað tölfræði upp og niður þetta eru lýsingar á fólki og þegar þú er búin í menntakerfinu þá þú fá stimpil á hendina sem segir þú sért A, B eða C og þarna það er engin þú veist C plus eða neitt annað inn í þessu og hugmyndafræðin er sko og þetta er mjög mismænt á milli sko greinuna. Svo er það bara ólíka persóna þannig það er ekkert verða að vera C heldur en A? Jú, í rauninni, þetta er svona standard sko. C er tossabekkur? Já, eða D og þú veist, og svo er orðið tossabekkur, þú veist hvað er það? Þú veist, að vera í aðstæðum þar sem að, þú veist, námsefni er algjörlega aðlagað fyrir allan hópinn, en það er ekki tími fyrir einstaklingin, er það tossabekkur? Þú veist. Ég var bara að meina að þetta er svona stígveldis. Já. A er svona eitthvað sem getur orðið bara háskólaprófessor, en heldur áfram í námi. D er eitthvað svona sem að muna í erfileikum. Já, bara þar viðtaka aðstóð. C er eitthvað sem er ekki með sína styrkleika kannski í námi og þú veist, B er þá, þú veist, svona hefðbundin einstaklingur sem er að leggja á sig. En hvað er bakvið þetta? Þú veist, hérna í samfélagsfræðinni, það eru yfir 50. Ég er ekki með bókina sem er vanlega, ég skrifaði niður hvað er margar sko, þetta eru þar síður hérna. Þetta er allt eitthvað hæfniðmið, þau eru alltaf mörg og þetta er að skapa vandamál, sko, við megum breyta þeim, sem skóla vissu það ekki, tók þetta bara hráttinn og það er svo mikið vinna sem fer í það líka að vera endurvinnunda sko og yfir það eru sínt dæmi þá eru þau tekin úr yngstastjónum. Það yngstastigi er raunin það sem er að sko kerfislega virka best en svo fer þetta svona að vera turnin sem fer að halla og hrinur á undan kynmálingustíðinu. Leikskólanir eru eiginlega hlutastlega betri heldur en grunnskólinn á Íslandi? Nei, það er fyrst til þriðji bekkur með aðalnámskrárna og nú er þetta kerfislega vandamál sko út fyrir hverfi líka. Af því að þarna sko, hvað er B í einum skóla? Af því þetta er svo huglegt sko, til dæmis... Við skulum ekki tala tölustafi eða bókstafi af því að þú sagðir að það væri bara tákn. Já, en ég sagði að það væri tákn en nú er þetta lýsingar og þá fyrir við aftur að fara að pæla í sko, hvernig kemst það í hvort að lýsingin stenst og þá lendur í vandræðum af því að eins og í samfélagsfræði kaflanum
þá sko ertu með 56 sætniðmið og þetta voru svona ákveðið stofnanahópar og nefndir sem voru að rífast hvað má vera inn og hvað má ekki og gátt ekki sleppninu, þannig að þetta ég grínast þetta með það sko að náttúrufræðin vill vera samfélagsfræðin, þess vegna í kennslubókum þar er að tala súmera og hjólin og svoleiðis, en samfélagsfræðin vill vera guð, það er bara ekkert sem að kemur henni ekki við, sko, frá sálfræði, þú veist, þjóðmenningum, bara öllu, þú veist, hún er svolítið aðeins og víðtæk, sko, og þarna vandamáli skapast við það, ég get notað aftur reynslu, sko, af dóttur minni, og hún alltaf færði sig skólareyndar, hún færði sig innan hverfis og mjög hátt hlutvar líka, það breytir litlu með þú veist, hvernig henni gekk og hún reyndar á það inni þegar hún kom til landsins, hún fekk aðlögun hún fekk sem sagt aðstóð íslenskis manna mál innan kerfisins en það er, þú veist, þegar allir þurfa sömu aðstóð, þá ertu náttúrulega komin á svolítið skrýtin stað og það kerfið er löngu brostið, sko og það er partur af vandanum en ég er aðeins að missa mig. Já, en ég ætla aðeins að spyrja þig, því að þú skrifir þessa grein og líklega er viljinn sá að fólk átti sig á því hver staðan er svo að við getum fundið svona lausnir á því. Já. Og þú upplifir það að við séum eiginlega ekki að gera grein fyrir því hversu mikill vandi er í skólakerfinu. Og ég mitt bara að reyna að, ég veit á til að tala lengi, ég var akkurat að reyna í að því af hverju við sjáum ekki sko kerfislega og það er með þessir, sko þetta eru mælistökunar okkar og það er alltaf beiglaðar. Það er ein leið til þess að lýsa, það er búið að bæta sumar. Þannig að svo við værum að skoða árangur krakkanna í þessum skólum út frá þessum að þá myndum við ekki sjá þetta. Þetta er ógagsætt sko, það er til dæmis hæfniðið í bókinni sem segir sko, getur nefndið mælt, og ég get ekki sagt þetta orðrétt að ég er ekki meina mertunum, en getur nefndið mælt 2 punkta á korti og bæði í skólanum og ég segi ok, greit, það getur gert þetta. En það er náttúrulega mátt ekki sko, það var svo ljótt að mæla börnin, þannig að sama hæfniðið mig segir sko, getur mælt 2 punkta á korti ásamt því að þú veist þekkja helstu hættur utan dyra og mögulega verið eitthvað meðvitaður það og þá fær barnið eitthvað lán. Er það því að það veit ekki hvað eldfjall er eða er það því að þú veist átt að segja á hættu lausaganga hunda í Reykjavík? Hver er að stýra þessu? Og hver og eitt kennari er öðruvísi? Hver og eitt skóli er að setja upp öðruvísi? Og svo er bara sko ég get ekki ímyndað með neitt sem getur farið og sagt heyrðu þetta er B og náttúrulega skoða all hæfniðið sem barnið hefur fengið. Bara hvernig ósköpunum var það fundið út. Það er engin samleið þarna á milli og það sést á samfélagsfræðikaflanum af því að hann er svolítið í mótsætni sjálfan sig af því að matsiðmiðin eru skrifuð öðru fólki heldur en þarna hefniðmiðin og þegar þetta verður innleitt þá er þetta bara vilt af vestrið. Ég fór á ráðstefnu í háskólanum og þá er kona á sviði að segja það að þú veist skólinn endur skrifað hefniðmiðin þannig það er tímið það sem er bara mjög jákvætt sko. Ég er ekki að tala það niður og líka matsiðmiðin og þá fer ég að hugsa sko og þá er fólk að klappa og segja bara you go girl og allir kátir sko og ég þurfti að vera astinn sem að þú veist sér keisaran og réttumöndi segir er það ekki ólöglegt, er það ekki að stofna nýtt menntakerfi og það var rétt af því þú mátt ekki breyta matsviðnum því þá að vera, þú veist, mæli hvernig sér fyrir í framhaldsskóluna og núna er náttúrulega pressa á sko fólk vil að börnin fá eitthvað og reyngunir og skólar eru í vandræðum af því að þú veist, ef það er farið í mál við hvernig ósköpunum ætlar að útskýra hvernig þessi orðasúpa bjóð til eitthvað sem er kannski ekki endilega í sama samhengi, þetta er svo huglegt og þetta felur vandan sko það er enginn að fara í skóla taka, þú veist og bara gefa öllum D þú átt líka að meta, og það flækir það sko, þú átt líka að taka með að þeirra fórsendum þannig við erum búin að búa til algjörlega ógagnsætt kerfi og það þjónustar engum við erum búin að missa frá okkur sko, og blindar okkur fyrir því hvert er ástandi á kerfinu almennt að því að já algjörlega og þetta átti að vera gagnsæðara og það er, þú veist, ef þú ferð á Infomentu síðuna þá er þetta dásamað, en þú veist, þeir hagnast að því að selja þetta, þú veist, þannig að ekki og ég spyrja einu eðvar, hérna þetta sem hún að lýsa hér og svona afstæðan til þessa einkunnuna eða hvað heita, umsagnarna og fleira er þetta afstæða sem er almenn meðal kennara? Sko, vandamálið er endur að við getum ekki talað um þessa bók frekar en annað því að hver og einn er með sikkert kablan, sikkert aldershópin og skólar fóru að taka upp á skynsemi hlutum eins og að búa til nýtt sem var að setja þú C+. Og Infomentor er inn í stýri sko rammanum að það er forritið og þeir gera bara það sem fólk biður og þá ertu búin að búa til kerfið það sem sumir skóla geta gefað sko plus, aðrir ekki. Þannig að allir skólarnir fóru að taka upp á því og þú veist, kerfið er náttúrulega kennarar bregðast þeim með skynsemi. Gamla kerfið er alveg inn í nýja kerfinu þó þú sjáur það ekki lengur og þau veit alveg hvað að gera, þetta eru fagmenn og þú veist, margt sem við gerum, þú veist, að átta okkur á meðaltali og hvað er fólk stendur með við svona sem maður allast til. Kennarar eru fagmenn, sérfræðingar, þeir vita hvað að gera.
þrátt fyrir bókina eru að standa sig og þarna, þetta er Ég er bara að spyrja það sem að þú ert að ræða hérna. Finnst þér eins og þú setja endurvarpa afstöðu kennara næstu því almennt? Eða þetta svona þín niðurstaða? Sko, ég hef talað þetta og ég veit það að kennarar eru alveg að þú veist, klepra á þessari bók. Sumir eru rosa fylgjendur þá ákveðnar hluta og þú veist, dásama sko hugmyndafræðin er ekkert slæm, þú segir já, ok, gamla kerfi var vont að þú varst með eitthvað meðaltal og þú veist veikur vorið og svo, þú veist, að þú varst ekki í þessu prófu, þá færðu, þú veist, 7 í stæðin fyrir 8. Það, maður fattar skynsemin í því. En, þú veist, við þurfum líka að vita hvað að gera. Og hérna erum við svolítið að missa, þú veist, tökinn á því. Og hver og eitt skóli tók, semst, mismunandi stefnu og þarna, það vantar samræmi og það vantar trú fólks á það að þetta sé raunhæf leið til þess að þú veist, þú getur ekki sannreynt neitt. Það var erfitt að sannreyna hvað kemur út úr þessu að þetta er svo huglegt. En varðandi þitt mat á svona stöðunni í þessum skólum upp í Breiðholti, það, myndu telja það að vera svona almennt matkennara sem að þú svona... Sko, ég vil meina og þegar ég talaði þetta... Þú endurspeglar eða er þetta svona þín niðurstaða sem að kannski er sko róttakari eða meira augrandi heldur en aðri kennarar? Ég held í rauninni bæði það að ég er til að tjá mig þetta og ég skil bókina. Þú veist, ég er svona svolítið... En ástandi upp í Breiðholti? Sko, það er alltaf ómannulegt bara í rauninni og ég þarna það er bara ekkert annað orð með það og svo náttúrulega Myklan líka. Minna þetta fólk er veikt út af Myklu, þessi hús eru búin að vera ónýtt, það er að verða fyrir heilsutjóni, miklu álagi og sko og það veit alveg, það vill gera miklu meira. Svo er verið að þú veist það bara þorir enginn að segja að þú veist þetta er ekki ganga upp og hverjum er það að kenna, kennararnir taka þetta inn á sig, þeir halda átt með vinnunni, þannig að þau brennu upp. Þá kemur að því hvað getum við gert? Þú hefur nefnt hérna að það vanti fleiri kennara bara á svæðið út af þörf nemendanna fyrir að læra íslensku og að geta tekið þátt í einhverju gagnlegu samtali því að ef eru fáir kennarar sem eru að stýra því að þá bara verður fólk skilið út undan. Þeir þurfa samtal og hvað leið sem þú tekur ef að barni fær samtal á íslensku reglulega, þá mun það dafna. En svo varstu byrjar að tala sko eins og að maður sá bara eiginlega svona skúlbossing að væri eiginlega lausn á því að taka hluta af krökkunum og dreifa þeim bara yfir á aðra skóla, þó svo það var ekki hverfiskólar, bara til þess að það væri hægt að ná einhvern veginn utan fellaskóla og svo hefur við náttúrulega Ég er ekki bara að tala fellaskóla, sko, svo er líka með skóla sem er komnir í sko 30-40%. Já, fyrir ekki, ég bara tók það sem svona dæmi. Sem er augljóst dæmi og þú veist, sem er íktasta dæmið og að það myndi hjálpa fellaskóla kannski að ná tökum á sínu verkefni, en það myndi líka kannski hjálpa flataskóla eða eitthvað, ég veit ekki hvað hann sér til það. Ég myndi líta þetta vegna þess að þeir eru bara gott að því út af lýðræðis markmiðunum að hafa svolítið blandaðri hóp þar líka, því að það er kannski of einsleitur íslenskur hópur. Sko, nei, þetta er inni, og það er bara sérstaklega við þetta, sko, en það þarf alltaf, að því við erum að reyna að, og þetta er svolítið flókin umræða, sko, þarna, jú, myndir þurfa að hreyfa börnin til ef alltaf ekki setja fólkin, þú veist, þá bara þarf að gera eitthvað, þú verður að gera eitthvað og þarna að færa börnin í þú veist, umhverfið sem að jafningar eru sterkir í íslensku, það er laust, en þú veist með fullt af börnin sem að þú veist er í þessu umhverfi með íslenskan uppruna og eru með alveg sorglega fátækan orðaforða, af því það er ekki neitt í umhverfinu, þetta er ekki sko upprunnin einn og sér, þetta er bara vanræksla og neita að þú veist takast á við það að við þurfum meira til þess að gangi upp og börnin þurfa samtal, þau þurfa að geta tala tungumálið við ykkur og það er vandamálið og hvað sem þú færið þau til að byrja með og svo býður upp á aðra aðstæður, það er bara spurningum þú veist hvernig við leysum þetta þeir eru búin að viðurkenna hvað er að. Ég ætla ekki að byrja þig að leysa vandan heldur Jú, það er til leið og mér í greini en þú veist, ég segi hérna 5 sinnum fyrir að ríkið þarf að koma inn allir skólar í landinu þurfa að vera með sama bakland og þá er mál list. Þú bara ef ríkið tekur skólanum tilbaka og átta sig á því að þú veist, að því þú getur lent í aukaföllum aðstæðum í mismunandi sveitarfélögum þá er þessi trygging í formála ekki trygging. En ef eitthvað sveitarfélag ætti að ráða við það var náttúrulega Reykjavík? Alls ekki. Reykjavík fekk ekki úr þarna efninsjóði. Reykjavík er búin að setja alveg hellingur af peningin í þetta. Þú veist, ég þarna til dæmis var með snillismiðu verkefnastjóri og þú veist, ég putti flughermir. Svo börnin gæti, þú veist, fengið sjálfstraust og þú veist, fengið að dafna og njóta sín. Og nýttið bara, þú veist, þessa nördatækingu. Ég var komið með sýndarleika inn og þú veist, mér gera flotta hluti með borðspilum. Sko, það er fjármagn og það er vilji.
en þú leysir ekkert svona kerfislega vanda með styrkjum á til. Þú þarft í alvöru bara að þú veist, stokkið upp. Þú verður, ykkur þarf að koma inn og taka ábyrgð á heildarkerfinu. Ok, það er til lausn eins og sagt þér. En síðan það sem er náttúrulega undirtónnin í greininni, að ef við finnum ekki lausnir og leitum hratt, þá getum við lent í hryllilegu ástandi með hverfið, með þessa kynslóð. Og ekki bara hverfið, þú veist, þetta er nefnilega, við byrja þar, þú ert með kerfið sem kann ekki að greina sjálfan sig, getur ekki sagt, ok, þetta er ekki ganga upp hjá mér, það er alltaf að klappa sér á bakinu. Ég sagði hverfið. Já, ég sagði hverfið, og birtingamyndin er hverfið. Hverfaskóli minn er ekki sérskóli, þannig að ég er að dæma allt kerfið í heilsinni, af því að í rauninni, ef kerfið getur látið eins og hverfaskólinn sé bara eðlilegur og þess að ganga upp, þá er eitthvað mikið allstaðar. Það er eitthvað aðalnámskráni, það er eitthvað stjórnsýslunni kringum þetta og þarna til dæmis það að ég sé bara í vondum málum út af heilsunni að það hugsaði enginn mig og börnin. Var enginn að pæli því að þú veist að þessi hús væru bara vistvæn. Þetta er stærra vandamál. Það er ekki hægt að rukka Reykjavíkurborg það að fara að laga þetta. Hvað leiðin til þessi hvað? Það er að hækka fasteignagjöldin sem að hækka þá húsaleguna og því miður er hún þarna óhefnilega há og við erum með, ríkisstyrkingu á því. Við erum með þarna húsalegubætur sem renna til þá sem að leigja þetta út í rauninni og við erum ekki að passa okkur að setja ekki þak á þetta. Og tala aðeins það í greinni minna, alltaf hrunið, voru samsteipur, það var útboð og þetta selt í ykkurum stæðum og svo kaupa þau hvern annan og sá sem var með fyrsta útboð, hann bara kaupið seinna sjálfur og við þurfum að vanda okkur þetta mikið og við höfum ekki gert það. En ef Reykjavíkurborg á sjáum þetta, þá þurftum við að hækka fasteignagjöld brölluvaldi og þá erum við að fara að mistur með þessu fólki enda frekar og það er bara ekkert lausnin. Við verðum í alvörunni að fá ríkið inn og stjórnmálamenn hafa ekki sagt neitt, það er engin flokkur búin að tjá sig og mér finnst aðdeglisvert. Ég býð bara og sé hvað verið sagt. Katrín Jakobsdóttir, hún er í formálunum, hún hlýtur að vita af, hún er í framboði, pælingunni, en nú ætlar hún í framboði til þess að við verðum þá þjóðan afskipta, hún ætlar ekki að taka afstöðu, þannig að það verður líka vandamál ef við fáum forseta sem vill ekki taka afstöðu. Ég myndi frekar fá hana með þá sína samfæringu og skipta sér aðskilur. Forsetin á að vera svona ákveðin öryggisventil og þarna það er mikilvægur hluti og þess að skrýta við sem við myndum að fá einhvern úr pólitíkinni beint yfir í stöðuna, kannski, en maður veit ekki svo sem hver tekur þetta, en hún mætti alveg svara þessu og þarna það hefur verið gott fyrir hann að vera það áfram í því embætti sem hún var í, það er raunveruleg völd til að leysa þessi vandamál. Ertu alveg upp í Breiðholtinu? Ég bjó í Breiðholti, leikskólaganga var í Breiðholti og þarna ég flutti þaðan heldur ég var 10 ára og þarna og svo flutti ég aftur tilbaka. Þannig þú manst eftir var það efra Breiðholti? Ég var í báðum Breiðholtunum. Ég man alveg eftir gömlu stemmingunni. Sem er bara svona, ég veit ekki hvað þetta segja, bara klassíst lágstéttarhverfi fólks af innlendum uppruna. Það voru sem sagt verkefnablokkir og eignarhald hefur breyst og þarna og bara því miður þá eiga festir í hverfinu íbúðuna sínar en sumir. Ég man alveg eftir því og það er svo tilheyrir þinni fjölskyldusögu en núna er þetta áfram lágtekju hverfi en það er bara lágtekju fólki að búa að svissa það er stórlega breytt það eru fólk mikið frá Austur-Evrópu, líka frá Asíu og alls staðar áður á heiminum og maður svo sem skynjar þetta þegar maður fer upp í Breiðholt samt ekki mikið. Nei, og það er skemmtilega með þess sem ég kalla fjölmenningar þráarötu og það er þetta við leysum öll þessi vandamál með fjölmenningar þráarötu. Heiminir eru upprunnin frá 3 heimsálfum og við erum að tala um Jemen, við erum að tala um Mórakó, við erum að tala um Ísland hjá mér og svo Bretland og með þess að tengsla Þýskalands. Það ætti bara ekki að reyka heimilið með það sem sérfræðingar segja hvað þetta er allt viðkvæmt og snúið og flókið en þegar þú tala við fólki í Breiðholtinu sem er bara fólki í Breiðholtinu, burtsið frá því hvaðan kemur, það er allir á YouTube, það er allir á Netflix. Menningin er löngu orðina svolítið svona alheimsmenningu sem er partur af þessu globalization dæmi. Það er miklu líkari heldur að vera ólík. Það er bara engin munur á fólki nema aðalega í einhverjum tilfellum er það framkvæma gagnvart kvenfólki og það er sjaldgæft, en það eru svona einu árekstrarpunktarnir sem ég sé og mér finnst ekkert leiðilegar en að fá eitthvað sérfræðinginn
sem að tala fjölmenningu við börnin í þú veist, í fjölmenningakverfi og að segja sko að vandamáli fordómar og allir bara með hvítur og litin eru rasistar og burtséð frá því að þetta eru börn sem eiga kannski erfitt að vera hvít og ekki innfætt og þarna einfalda því svona ljóta pakka, vera raða fólki í hópa, minnka samkendina, bara skrúa hann alveg niður og svo kannski við komum að tjá sig í fjölmenningum með að langar að flytja til London af því það er svo mikið fjölmenning, bara kotti í Breiðholtið, þú veist, vertu með okkur og þú veist, ef dreymir í fjölmenningu kótið til okkar, en þú veist það er alltaf að vera fyrir vonbrigðum að við erum öll að borða pólskan mat og þú veist við kunum að sletta á mörgum tungumálum en menningin er ekki fjölmenning þú veist, þetta er bara fólk sem er í sömu aðstöðum. Byrju, menningin er ekki fjölmenning, hvað er menningi þá? Amerísk útgáfamenningu eða er þetta íslensk menning eða hvað er þetta? Þetta er bara breiðholtsmenningin, þetta er bara nútíma breiðholtsmenningin að þú veist, ég festi bílinn minn og þú veist þarna, ég veifa bara næsta manni sem er í bíl, hann stekkur út ég byrja bara að tjaka, þú veist skilur maður íslensku, nei, ok skilur ensku smá, þú veist og hann ætlar að hjálpa mér og við fyrir bara í það að losa bílinn, þú veist þetta er æðislegt, það er samkennd, það er samstaða og við erum ekkert að pæla í því, þú veist hvernig við erum á litin eða neitt svoleiðis og þarna það er raunveruleiki. Þannig að samfélagið, þú myndir með þetta það er gott og efnilegt og bara stundufallegt og þú veist, og ég meina með sínum svona annmörkum og átökum og þú veist eins og varin líka í gamla daga, það var þarna fullur kall sem að barði konuna sína og þú veist, þannig var það og þannig er það líklega áfram, þannig það eru annmarkar. Sama hverfið, þetta er bara ofgóð saga, sko, ég þekkti barn sem ég leik með 2 systkini og eitthvað veðdög þá var mér sagt að mamma og pappi dói þarna slísi og bara vinnu horfin og allt í leið, en það var svona rosa brunamerki í kringum íbúðina, þá hafði hún einmitt sko þetta var drikkjufólk og hún hafði hellt bensín yfir hann og þarna og þú veist, þannig að þetta hefur alltaf verið sko, en við erum bara að tala um þessum að þú veist, þú myndir kalla verkafólk, þetta er bara fólk sem er í vinnunni er að borga skattana sína og við vitum það, ég fengi fólk hérna til að rifja upp Breiðholt á sínum tíma og fólk sem ólst upp í fellakverfinu og svona talar að mikið til hlýju það hverfi öfugt við það sem að fólk kannski heldur og sálin er ennþá þarna að samfélag lágtekju fólks getur verið hérna ótrúlega sterkt og miklu sterkara heldur en kannski það sem að fólk rennir bílnum sínum inn í bílakjallarann og tekur lyftuna upp í íbúðuna sínar þannig að það er bara þannig það getur verið hérna, mjög sterk samfélag það sem eru sko hérna ekki blöndun stjætta heldur bara hérna, lágtekju hverfi. Já, þetta er svona vandinn sem þú lýsa er skólinn og svona grunnstóðirnar sem ætti að koma frá hennu opinbera undir þetta samfélag. Allar grunnstóðirnar er í vandræðum. Vandamál er ekki samfélagið. Já, og svo erum við líka, eins og ég sagði í greinni, ég þorði að segja það, með sko við erum að bæta, sko, ok, barn með erlendur uppruna sem talar ekki tungumálið og á kannski hefur aðrar þarfir líka. Það er veldisvöxtur á málum sem við þurfum að vinna úr. Af því þú veist að þú tekur samskiptin í burtu, þá þyngist allt, sko. Og svo erum við náttúrulega, sko, óhaflega bjartsýnum bæði okkar eigin frammistöðu og þú veist hversu lengi þetta má ganga án þess að við förum að vinna í þessu. Hættan er ekkert að við, þú veist, tökum við flóttafólki allt í lagi, en gerum við það endalaust án þess að þjónusta þetta fólk. Ég meina, sko, það er leikskóli í hverfinu, þar er fólk að bera sig stundum á mótnana. Og maður myndi hugsa með bara guð minn almáttu, þetta vera forsíðufréttir, hver fyrir að tala um þetta? Og það eru matabifræði sem eru bara langar og leiðilegar og þarna er engin klósett. Matabifræðir hvar? Það er mataraðstoð. Þarna í fjölskylduhjálp? Já, menn fólk er þarna klukkutímanum saman og svo ertu líka náttúrulega með fólk í þeim hópi sko, sem þarf miklu víðtækari aðstoð og þú veist, það eru hættulegir einstaklingsingangum og það er ekki sko, ég sé alveg umræðan það sko, já það er fordómar að halda flóttafólk sé hættulegt og þú veist, þú ert að miskila menninguna en þegar ég sé mann sem er sko fullur af heift væntanlega, þú veist, í alvarlegri sko krísu, geðræði er ekki að fá neina aðstoð og mögulega búin að ganga um alls konar tráma og þú veist, er hérna á landinu bara hvað með þetta hvaða fórsendu og þú veist, og hann er að hóta fólk í Verslunnseyri og ég er með barnið mitt sem var 5 ára og ég fatt að ég fór fótgangandi þú veist, þá er orðin leiðin heim hættuleg og svo sama dag var ykkur barinn meðvitunarlaus og fannst í hverfinu og aldrei sagt hvar og þú veist, það er ekki fordómar að segja að þetta er ekki í lagi, þú getur ekki bara verið með fólk sem að þú veist, þarf aðstoðalaust og það sem svo þessi öfgadæmi þau svo sko ruggla okkur í rými til að skoða heildamyndina, þú ert með verkafólki sem er, þú veist, er hérna og er þú veist, jafnvel á annarri kynslóð og svo ertu með sko fólk sem er í viðtækum vanda og er ekki verið að þjónusta og við erum að eyða peningunum á öllum verstustöðum sko eins og dælaði í leigukerfið
og við erum bara stefnið það núna að þú veist, Íslendingar eru bara í hættu að vera heimilisleysir, fullt af fólki bara kortir í það að missa íbúðuna og það treystir ekki kerfinu til að taka við því. Ég meina, ég beið 5 klukkutíma í alvarlegu nýtnestunarkasti sem er sko ólýsanlega sársaukafullt á Slysó og það er bara, sko, ég myndi ekki bjóða neinum upp á það, bara ekki mínum versta óvinni, sko. En ef maður fer svona svolítið aftur í baki tíman þá kannast því að við miklar umkvartanir á fólki sem að leigir hjá félagsbústöðum. Ég myndi okkur einstæð móðir með 2 börn og hún fær útlutað íbúð í blokk og þar einni íbúðin er gríðalegt óreglufólk. Það sem eru stanslauspartí og brotin upp hurðin og kveikt í póstkassanum. Já, það er fólki eins og ég var að segja. Þannig var þetta bara fyrir 20 árum og 30 árum, þar sem að vera kvart yfir þessu og þá segir einstæð móðurinn af hverju er bara einn skúffa hjá borginni í félagsbústöðum að fólki í vanda og það er svo ólíkt fólk og sumir þurfa bara allt öðru í sig aðstoð heldur að vera þarna. Ég er ekki að segja það að drykkjufólkið eða ofneyslufólki sem var þarna á 2A að það eigi ekki að fá þjónustu hjá borginni en bara af hverju á mín fjölskylda að búa við þessa óþarfa ógn af því að búa í nábýli við þetta fólk. Já, sko, þannig að þeir eru komin yfir sko ákveðin hættumerki og þau dæmir í sjálfgef en til dæmi sko, það er bara hættulegt að þú ert með einstaklinga sem eru sko, það veika stjórnir sjálfum sér bursi frá uppruna, þetta er bara fólk í sko hryllilegum aðstæðum og er ódreiknanlegt. Þú veist, hver vill senda barnið sitt gangandi í skóla, vitandi að þú veist, það eru mjög svona desperandi einstaklingar sem að þú veist hafi ekki eins og von, sko. Hvernig metur þessu? Með því að þjónusta þessu fólki? Sko, í rauninni náttúrulega, það er 20 sem að koma til. Fyrst er náttúrulega löggæsla, og löggæsla er ekki, þú veist, vera að refsa fólki og það má ekki segja, þú veist, ó nei, þú mátt ekki handtaka fyrir útlending. Nei, þú í rauninni, og handtakar ekkert að þú veist, setja eitthvað í fangelsi, sko. Þú ferð með valdi til þess aðstofa einstakling sem er í vanda. Ef við komum til hættulegu sjálfum sér og öðrum, þá bara átt að gera það, sko. Og þarna, en þegar þetta er orðið, sko, þetta er svo tengt við staðinn, að því fólkið er að fara það sem mataraðstofinni og það er líka vandamál, sko, við ríkið að skaffa fólki mat. Þú ert ekkert að vera að þurfa að leita eitthvað í kirkju eða að fara eitthvað annað að vera að sækja þér, þú veist, hluti sem að, þú veist, matur, húsaskjól þarf heldur ekkert að vera neitt æðislega, sko. Þú þarf bara öryggið og þarna að vera, þú veist, með íbúð á vondum stað, ég er ekki orðið þannig að það séu vondir staðir, sko. Það er ekkert betra heldur en að vera, þú veist, í þarna, í einhvern búðum þar sem hefur kannski herbyggiskilur í einhvern tíma. Þú veist, við hugsaðum að svo rámt að þarna, að við tökum samhengi alltaf í burtu. Varandi Breiðholtið, þú tókst að dæmi fólki sem er að bera sig við leikskóla og er með ofbeldishegðun svona og ég er ekki að sko ég vil langar bara að spyrja þig, heldurðu að það sé minna gert í þessu upp í Breiðholti heldur en ef þetta myndi gerast í Fossvoginum eða 107? Nei, ég er bara að sé allir búin að venjast þessu og það er ekki en það er fólk ekki búin að venjast þessu í 107 það verður bara að kæmi löggan bara babú. Já, til að byrja með, sko, en náttúrulega þegar það verður daglegt, þá hættir það að pæla í því, sko, að því að í rauninni, sko, eitthvað sem þarf að komast á klóstið og er settur í það neyðarlegu og ömurlegu aðstæður að það er ekki salerni og þarna, þá bara, þú veist, lítum við fram hjá því. Eins og er raunveruleikinn og flestir sem eru strætisvagna niður í Mjöll. Já, og flestir sem eru mitt í, þú veist, þessari mataraðstoð, þeir eru ekki, sko, í byrjuðinni, þeir eru ekki hættulegir, alls ekki, sko. Þetta eru einstaklingar sem eru, sko, þarna, bara á vondum stað og þú veist, og þeir blandast inn við alla hina og þarna, og það sem fyrir aðalega bara í töðuna með því að, sko, óttið með umræðuna. Auðvitað að þú ert, sko, að flýja landið þitt og ert á einhverju stóru ferðalagi, þá er eitthvað búið kom fyrir. Og þú ert með það á bakinu og þarna og þú veist, þjóðfélagið það bara að taka við því þú veist, þú ert að taka við fólki eins og það er ekki vera raði í þessa kassa og segja, þú veist, já, það er bara fordómar að hafa áhyggjur af þessu sko, við höfum líka skynsemi og það sem að mér finnst eitt leiðilegast er, sko, að fólki með mestu fordómana að mínum að því, það segir við mann, sko, að ekki tala niður kennarastéttina passa á því, ekki tala niður hverfið þitt ég líti ekkert niður á hverfið mitt ég líti ekkert niður á kennarana þannig að ég líti ekki á þessi að tala neitt niður. Þetta er fólki sem er í rauninni að signala mér, sko, það lítur niður á og þarna, og mér er það svolítið sorgleg, sko. Og maður er ekki tala neitt ástand eða maður sé bara fullkomið. Já, og við vera að horfa alltaf á, þú veist, það gerir góður hlutir en þú veist, ef afurðin er ekki gangu upp, þá náttúrulega, og þá er, þegar ég segja afurði í einu skólu er ekki gangu upp, þá er kerfið í heild sinni ekki gangu upp. Og ég bara er virkilega að meina það, ríkið þarf að koma inn, ekki til þess að fjármagna þetta, til að ábyrgð. Þú veist, það þarf að vera eitt staður sem tekur ábyrgð á þessu,
Ríkið kemst upp með það að skapa, þú veist, endalausar væntingar og þarna án innistæðu. Í kerfi sem get ekki staðið við. Sveitarfélögin bara, nei. Og endanum stendur þú frammi fyrir bekk þar sem þú ert raunverulega að svíkja krakkana þá menntun sem þau eiga rétt á. Já. Og þú ert í framvarðasveitinni og ert raunverulega að svíkja að þú sem endanum gerir það. Já, vegna þess að það vantar alla línuna þetta fyrir aftan þig. Og ég, þú veist, hef oft sagt að þarna, ég gæti ekki hjálpaði með stofuna en ég fór út fyrir stofuna og þetta ekkert nýtt sem í grunni, sko, ég búin að fara í náttúrulega, þú veist, ég fór í framboð Vistfólkennarfélagi Reykjavíkur og núna í formannsframboði og það, að því ég, þú veist, vill fá að tala og mér finnst þarna Kennarafélagi Reykjavíkur bara ekki hafa sagt neitt ekki, þú veist það ekki verið blásið neina lúra allavega og þarna ég er líka í þú veist, samningarnefnd félag grunnskólakennara og þannig ég er búin að vera svolítið aktífur í þessum félagslutum og það er ekki mitt eðli að vera að taka þátt í svona en ég bara sprakk svolítið inn í mér út af þessu og öðrum málum. Það er náttúrulega búið að vera sko lífeyririnn, ég sikir lífeyririnn, hann lækkaður 34% þegar ég útskrifast, bara þú veist, kortir fyrir útskrift breytar þessu. Ég borgaði það sama og kollegar en ég fæði minna tilbaka. Það er vonandi verið leyst með einhverju dómsmáli. Það er vont kerfi og kannski ég er að blanda því núna. Þannig ok, ég verið fyrir vonbrigðum þar, svo náttúrulega heilsa mín eyðilögð með aðstæðum og samviskubitið mitt fyrir að geta ekki verið í vinnunni og þú veist þess að margt sem ég þarf að vera að gera og þarna ég fenn náttúrulega líka sko eins og það var samráð þú veist nýja skólakerfi því að það hættulegast að við stjórnmálamönnum þeir leggja niður kerfi og byrja upp á nýtt. Það tefur allan prósessin sko, það er til þarna drög aðgerðaáætlunum hvað að gera þetta í tungumáludæminu en þeir lögðu niður stofnunina, þú veist. Svo er alltaf að byrja upp á nýtt, finna aftur sérfræðingarna og ef það er ykkur sérfræðingar að fara að dæma þú veist allavega menntakerfið, þá eru það að vera kennarar. Þú veist, þeir eru sérfræðingar og þeir eru svolítið búin að kannski taka þátt í þessu umgjörðvæðingu sko á sjálfum sér. Þetta er fólki sem veit hvað við þurfum að gera og aðstæður eru mismunandi en mér finnst að sko ríkið þurfi að tryggja menntun í landinu. Þá engin annar að vera að tryggja það. Ég sé ekki sko sem stjórnarfræðingur lógikina í því að við séum með einhvern eitt hlut sem er skólaskylda, þetta er eina skyldan okkar og við leifum því bara að það séu bara alls konar útfæslur. Að þú veist, fólk vil ekki, þú veist, ríkis bensinstöðu eitthvað, það skiptir með engu, en þarna er sko, ríkið er að skylda þig og ríkið er með einokun ofbeldi, það má draga þig inn í þessar stofnanir, hún þarf þá að vera eins og öll. Það má taka börnin af þér ef að fara ekki í skóla. Já, og þannig að þetta er svolítið meir en bara sko sveitarfélagsmál. Herðu, Eðvarð, takk fyrir að koma hingað. Já, takk fyrir að þarna mikilvæg mál og við ætlum að reyna að halda hérna áfram, kannski fæ ég þið hérna setna þegar við erum búin að fara svona eins og eitt hringum þetta mál og efnum til svona fjölbreyttir umræðu, stundum er gott að byrja á því að tala svona við einn í einu þegar það er svona náutan en svo kemur að tíma það er gott að fá ykkur svona orðaskipti. Já, ég þarna er alveg óhrættur við að tjá mig og þú veist það brennir í mér að ræða máli, þannig að ég er Robert, takk. Tíminn. Stundum virðist hann silast áfram. Stundum standa í stað. Og stundum er eins og hann líði allt of hratt. Tíminn er okkar dýrmætasta eign, því hann fáum við aldrei aftur. Þess vegna er mikilvægt að nýta hann vel og selja hann ekki ódýrt. Við sættum okkur ekki við að tími sumra sé álitinn verðmætari en annarra og berjumst fyrir bættum kjörum. Fleiri augnablikum með fjölskyldu og vinum. Því augnablik eru lífsgæði. Lífsgæði sem við höfum barist fyrir í yfir 130 ár. Já, við fengum Kristrúnu Frostadóttur í heimsókn í vikunni og ég ræddi við hana pólitíkina, samfylkinguna, stöðu samfylkingarnar í stjórnmálunum, stöðu Kristrúnar inn í samfylkingunni og ýmislegt mál. Þetta var svona tilraun til þess að eiga pólitískt samtal við formann í stjórnmálaflokki. Við vorum ekkert mikið að labba yfir svona hitamál dagsins, heldur vorum við að fjalla svolítið pólitíkina, erindi sósíaldemokratíuna inn í samtímans, hvers konar sósíaldemokratíu, hvar sækir Kristrún fyrirmyndir af því og fleira. Ég held þetta hafi verið bara áhugavert samtal sem við áttum, ég og Kristrún Frostadóttir. Við skulum kíkja á það. Allir þættir samstæðvarinnar eru fáanlegir á öllum helstu hlaðvarpsveitum.
Já, þá ætlum við að tala pólitík og við ætlum að tala samfylkinguna og við ætlum að tala við Kristrúnu Frostadóttur, formann, velkomin. Takk fyrir. Við ætlum að tala pólitík, það gaman að því. Já. Já, hvað gaman í pólitíki? Fólkið, aðalega. Það það sem skemmtilegast við starfið, sko. Það fræg setning sem eitthvað sagði sem að væri að pólitík frábær nema hún svo full af fólki, sko. Já, ég meina, sko, mér finnst rosalega gaman að fara út og tala um fólk. Ég hef líka gaman að verkefnunum, ég mjög svona verkefnadrifin, frekar en svona, hvað maður segja, embættis eða hlutverkadrifin. Og sjá eitthvað ganga. Já, mér líður rosalega vel þegar kemur eitthvað frá mér, sko, eins og við höfum verið að vinna í þessum útspilum núna í heilbrigðismálum og fleira, og mér líður alltaf svo vel þegar eitthvað er komið á prent sem að getur afhent fólki. Varðandi tvennt í þessu sem við spilum, varðandi þetta með útspilin sem að ekki endurskoðun á stefnu flokksins. Nei. Það var þingmaður hér samfélkingunni á sunnudaginn sem að ég spurði eitthvað út í útspilið í sambandi við atvinnustefnuna, sjávarútvegsstefnuna. Spurðum hvað varð fyrningarleiðina og það allt saman. Að þá tók hún skipt fram, Oddný, tók skipt fram að þetta stefna væri óbreytt. Hvað er þessi útspil? Er það þitt útspil og svo er flokkurinn kannski með aðra stefnu? Nei, ég meina stefna flokksins er þetta bara endurskoðu svo maður segja á landsfundi, hún þarf ekki alltaf að taka stórkostlegum breytingum og ég meina svo eru náttúrulega skipta skoðanir á hvernig stefna á að líta út, sko, í sumum flokkum og sumum löndum er stefnan einblaðsíða, svona kjarnagildi sem að þurfa að sína að vera undirstaðan á stefnumóti síðan meir. Í samfylkingunni er stefnan frekar ítarleg en í langflestum málaflokkum er hún þó þess eðlis að hún þarnast að forgangsröðunar, verðan þess að þú getur ekki verið með 75 blaðsíður alltaf á taktennum og hún er það opin að hún gefur kost á að þú leggur áherslu á okkur hverju sinni. En hún gefur þá líka svo opin að ég geti túlkað það að það sem að þú lagðir fram er ekki í takt við stefnuna. Já, en ég meina það eru líka skipta skoðanir innan samfylkingarinnar Smári á því hvernig þú túlkar ákveðna hluti og oft eins og þú þekki mæta vel á þínu flokki þá er lendingin í stefnu á landsfundu og í aðdraganda landsfunda oft málamiðlun milli ólíkra aðila. Samkomulag að við skulum í sameiningu berjast fyrir þessu, beigjum okkur til lýðræðislega niðurstöðu flokksins. Já, og það er ekkert óeðlilegt að fólk geti fundið mismunandi hluti og fundið sig á mismunandi stöðum í stefnunni. Það er síðan stjórnar og ég meina þetta er bara í lögum flokksins, ég meina stjórn flokksins sér málefnastarf og móta ákveðnar áherslur og fór þá leið að gera núna eins og margir af flokkunum sem eru á Norðurlöndunum að leggja fram svona útspil þar sem við förum í aðeins svona, hvað segja, ítarlegri útlistun á hvað við treystum okkur til að gera á næsta kjörtímabili og ég hef verið mjög skýr á því að ég vil að fólk viti hvað það er að fá þegar það kýs samfylkinguna. Það er eitt að vera með stórar hugmyndir og það skiptir máli. Þú þarft að hugsa stórt og þú þarft að hugsa langt fram í tíman og vera með draum og þrá. En þú vilt heldur ekki valda fólki í vonbrigðum og þú, sérstaklega í pólitík dagsins í dag, sem er öðruvísi en þegar samfylkingi var stofnað sínum tíma, ég meina í dag eru 8 flokkar en á þingi, ekki 4, þá veistu alltaf ef þú ætlar að vera með kraft, ef þú ætlar að vera með afl, ef þú ætlar að fylgja fólki saman, þá þarf það samanast ákveðnar áherslur og þá finnst mér og okkur í stjórn bara hreinskilnara að samanast það fyrirfram en að keyra á ýtrustu kröfum sem kannski þá henda mjög litlum hópi. Og get ekki skilaði af sér, en það held ég að er vandamál pólitíkuna undanförnum árum. Það eru væntingar sem fara upp og það eru svo sannarlega til samfylkingarinn í dag og svo fólk sem getur ekki breytingar á samfélaginu. Algjörlega. Og það getur ekki verið svarið við því að þá skulum við ekki koma fram með eina kröfur breytingar á samfélaginu. Já, ég ætla nú alls ekki að halda því fram að það sé ekki kröfur til staðar. Þegar við lögðum til dæmis fram heilbrigðismálin okkar, þá voru sumir af andstæðingunum okkar. Já, ég meina af hverju hafa þau þá ekki klárað máli? Það er vegna þess að fólk er ekki tilbúin að fjármagna hlutina. Við erum alveg tilbúin í það verkefni. Við erum tilbúin að vera hreinskilin við fólk og segja, það mun kosta peninga að fjárfesta hérna í innviðum til þess að við komum kerfinu upp á
Harry stall til þess þá að spara rekstrarútgjöld síðar, en við erum ekki tilbúin að ljúga fólki og segja að þú færið eitthvað fyrir ekki neitt. Það eins í útspilun okkur daginn atvinnumál. Þannig erum við mjög skýra auðlindastefnu, þar sem við erum að leggja grunn að því að fara í gjaldtöku á auðlindum, eitthvað sem að þessi ríkisstjórn hefur ekki tekist að gera. Það náttúrulega gjaldtaka í fiskveiðiauðlindinni. Þeir eru ekki til að hækka það. En hún er alltof lág. En Samfylkingin lagði til að raunverulega yrði kerfið brotið upp með því að innkalla kvótan hægt og rólega, vegna þess að nú er þetta kerfi, það hefðu marg ágalla, ekki bara það að almenningu fengi ekki nógu mikið fyrir auðlindina, heldur líka væri bara svona eitur áhrif í kerfinu sem að væri í þessum kvóta sem að væri úthlutað til hans tíma og það var stefna Samfylkingarinnar og er stefna Samfylkingarinnar. Það sem að stendur í bakka út úr kerfi. Sko, það sem að er í stefnu Samfylkingarinnar er fyrst og fremst lögð áherslu á að þjóðin fái stærri skerf og fulla auðlindarentu. Síðan er talað að ein leið að því markmiði sé að fara fyrningaleið, skilur. Sem að flokkurinn talað fyrir stofnun. Það er ekki allir í Samfylkingunni smári sem hafa stutt þá leiða markmið. Þetta er ein leiða markmið og það sem við höfum sagt núna, og ég er bara verið hreinskilin þá og mun bara segja það hér, að þetta er leið sem Samfylkingin fór fram með í hreinni vinstristjórn 2009-13 eftir algjört þrótt hér í samfélaginu þegar að nýfrjálshyggjan fjall og sko ef einhver tíman fólk upplýði tíma til breytinga til að gera eitthvað, hún kom því ekki gegnum eigin ríkisstjórn og sko ég vil sjá að við komumst áfram í ákveðnar áttir á næsta kjörtímabili. Ef ég sé fyrir mér að þetta sé ekki möguleiki, þá vil ég ekki að við séum strand, við fáum vondaríkistjórn, við fáum samansapn flokka, mögulega sem Samfylkingin er þar sem við komumst ekkert áfram með mál, en ég veit fyrirvíst að við getum hækkað veglega þetta veiðigjald og ég veit líka hafandi talað við mjög mikið fólki út allt land og líka hérna á höfuðborgarsvæðinu og þetta er jafnað fólk að það er ekki svona upptekið að leiðum að markmiðum, það vil réttlæti sem felst í hærri auðlindarentu, vissulegur aðilar sem eru mjög uppteknir af fyrningaleiðinni og ég ber alveg virðingu fyrir því, en ég er líka að leita leiðum sem ég get skilað af mér og mér finnst mikilvægt að við fáum stærri skerf af auðlindarentunu inn þannig að við getum fjármagna ákveðna hluti og staðið undir því. Það sé ekki hægt að brjóta úr kerfið en það sé hægt að innheimta meira. Það er hægt að gera breytingar á ákveðnu þáttum á kerfinu án þess að boða algjört uppbrot og ég held að við verðum bara að vera að raunsa hvað það varðar að ef við ætlum að stíga skref til framfara þá þarf maður stundum að gera það í varlegum skrefum til þess að við komumst áfram og ég er alveg tilbúin að tala fyrir þannig leið. Ég hef líka talað fyrir því að það er breytingar sem þarf að gera. Það er taka að minnstakosti áratug. Ég þarf ekkert að vera þar í stafni allan tíman í Samfylkingunni en ég veit bara að það er miklu vanlegri til árangus að búta verkefni niður og reyna að gera minna en skila því af sér að þetta geta verið stórkostlega breytingar. Þannig að við höfum lagt fram þessu útspil með mjög skýrum markmiðum í heilbrigðismálunum, við viljum leggja miklu meira fjármagnin í kerfið, við erum að tala fyrir réttlátari skattheimtu, við erum að tala fyrir auðlindagjöldum í ferðaþjónustu, í orku, í fiskeldi, hærri gjöldum þegar það kemur að fiskveiðiauðlindinni, við erum að tala um breytta atvinnustefnu sem dregur úr félagslegum undirboðum, fer vel með fólk á vinnumarkaði, við erum að leggja fram mjög skýrar pólitíska línur sem að andstæðingar okkar sem hafa verið við völd í langan tíma taka ekkert endilega undir en við viljum bara séu skýra línur. Það sem þið leggja núna er miklu nærð því sem er bara meginstraumur íslenskra stjórnmála sem er núna heldur en var áður. Það er ýmislegt sem var sérstakt í Samfylkinguna sem er eiginlega ekki í þessum áherslum eitthvað lengur. En ég meina það er ekki meiri meginstraumur, ég meina hvað er meginstraumur Smári? Er meginstraumur en að endurspegla vilja og þrára og vonir þorraf almennings eða er meginstraumur eins og staðan er núna í dag? Nei, meginstraumurinn er einmitt ekki að 70% af almenningi vill ekki kvótakerfið. En það er meginstraumur stjórnmálanna að sætta sig við kerfið og gera lagfæringar á því á meðan að meginstraumur almennings, eða svo meginþorri almennings vill hérna eitthvað allt annað. Sko nú ætlum ég ekki að takast á einstaka leiðir að markmið. Það er auðvitað þannig að þó að stór hluti fólk eru ósátt við kvótakerfi þá er það, get ég sagt þér, af mjög mismunandi ástæðum. Það fer eftir hvern þú talar í kerfinu við, sko. Hvar þú talar, það er önnur afstátt á landi heldur niður í 101. Nákvæmlega. Og þessna þarf þú að finna, og það er bara hlutverk mitt sem forystumar í stjórnmálum, að finna leiðir þar sem við getum komist áform og barist fyrir okkar verkefnum. Það breytir því ekki
að það mjög mikilvægt að hafa hana aktivisma, hvort sem það í grassrót eða fyrir utanflokki eða annað, þannig að það þrýstir á stjórnmálamenn. En í lok dags þá mitt hlutverk og hlutverk stjórnar í stjórnmálaflokki að finna leiðir, farsælar leiðir að markmiði og skila því á okkur. En ekki hlutverk samfélaginu að breyta samfélaginu? Þetta tel ég verið nú bara umtalsverðar breytingar sem við höfum lagt fram. Þetta eru með stærri samfélagsbreytingum sem við erum að leggja fram sem að sést í langan tíma. Við erum með skýra sýn að ég styrkja hérna velferðarkerfið í anda Norðurlandana. Við erum núna að fara inn í húsnæðis- og kjaramálin til að mynda, þar sem við ætlum að fara mjög ítarlega og eru með mjög flott fólk úr verkalýðshreyfingunni, líka úr háskólanum, almennt launafólk með okkur í þeirri vinnu til þess að styrkja kerfin okkar og við erum tilbúin að leggja mjög mikið að veði og ég get alveg sagt að það til dæmis vinstriflokkur núna, svo kallar vinstriflokkur núna í þessari ríkisstjórn sem eru algjörlega lagt þessi velferðarmála hliðina og leyft öðrum flokkum einhvern veginn að láta eins og, láta eins og þetta sé ykkur aukaðri að tala velferðarmál og skattasmári. Við erum alltaf að takast á með eitthvað annað en velferðarmál og skatta. Mér finnst það skipta rosalega miklu máli að velferðarsinnar, félagshyggju flokkur sé með þetta á hreinu. Já, Kristján, ég get ekki hælt samfélkingunni fyrir það að vera að fara núna í að móta stefni í húsnæðismálum. Það búið að vera húsnæðiskreppa síðan, það búið að vera blóðu húsnæðiskreppa síðan 2011. Þú sérst að hæla mér sömuleyti húsnæðiskreppa sem var til í ríkisstjórn samfélkingunni. Við erum með fullt af hugmyndum sem hafa komið fram á vettvangi samfélkingarinn undanfarin áratug. Ástæðan fyrir því að við erum að skerpa á þessu núna er að við erum ekki búin að vera í ríkisstjórn í áratug og við viljum koma fram bara með mjög konkrétt tillögur inn í það form sem að við erum að móta núna með heilbrigðismálunum, með atvinnumálunum og með kjaramálunum. Við viljum vera með samfullu í þeim útspilum sem við erum að leggja fram, en þess að við viljum að heildarmyndin gangi upp. Þannig að þetta ekki sanngjarnt frá þér að stilla því þannig að við höfum enga skoðun á þessu. Þú veist að vel... Þú sagðir að við væri að fara í húsnæðismálin og það... Já, en við erum að fara... Húsnæðismálin eru með mörgur sem er komað hingað, er bara alvarlegsta málið í íslensku samfélagi. Ég er alveg 100% sammálið það. Við höfum lagt núna ítrekka fram breytingatillögur við fjárlögin sem að snúa til dæmis á húsnæðismálunum, hvort sem að snýra húsnæðisbótum, vaxtabótum, leigubremsu, Airbnb-breytingum, bara núna síðast fyrir jól töluðum við fyrir mikið af þeim úrræðum sem byrtist núna inn í kjarasamningu stjórnvalda, en það er alltaf aftur sama sagan, svo þú veist vel, það er engin vilji til að fjármagna þetta, svo snýr fólk sér við og segir, við fundum svigrum í ríkisfjármálunum vegna þess að við ætlum að bíða með úrræði fyrir öryrkja 9 mánuði. En það er líka þannig að í húsnæðismálum að þá vantar kannski líka tillögur breytingar á kerfinu. Að það var lagður hér bara fyrir 20 árum niður hinn opinberi lánasjóður, raunverulega. Það er hið opinbera er ekki þáttakandi í uppbyggingu húsnæði, þannig að hið opinbera hefur dregið sig út úr húsnæðismarkaðum sem að fyrir, ég veit ekki hvort þú vilji vera það, klassískur jafnaðarmaður og svona 20-aldar jafnaðarmaður, þá er það náttúrulega bara galin hugmynd. Já, ég er bara alveg sammála. Mestu mistökin en stærstu mistökin sem voru að gera í sínum tíma var niðurlagning verkamannabústaðakerfisins. Það var... Og íbúðalánasjóð. Já, en það var auðvitað þannig. Ég kannski nefni sérstaklega verkamannabústaðakerfi en það sem er alvarlegt er að á sínum tíma þá var hið opinbera inn á framboðsliðinni. Það var inn á uppbyggingarliðinni. Það var ekki bara inn á fjármögnunarliðinni. Þannig að það sem að gerist auðvitað er að þegar að verkamannabústaðakerfi er lagt niður og íbúðalánasjóð tekur við og segir, í staðinn fyrir að við byggjum og við sköffum húsnæði þar sem að fólk getur annarkvort dvalið í ævilangt ef að bara aðstæður eru þannig því miður að það þarf á svona húsnæði að halda eða það getur byrjað sín fyrstu ár í þessu og fengi breyk og komið sín í eigin húsnæði að þá er farið í það að leggja það niður og setja fjármunni í að hjálpa fólki að fara út á almennan húsnæðismarkaði með lánveitingum. Og þá byrjar þessi gírun á skuldsetningu, þá er ríki komið eins og þú veist manna best í samkeppni við síðar bankan og þess aftar og það er allur fókus á peningunum að því að hjálpa fólki á að skuldsetja sig og gíra sig upp til eignast húsnæði og það er engin að taka samfélagslega ábyrgð á því að það sem er byggt fara á rétta staði, það voru stór mistök.
það breytir því ekki held að sérlega rétt sem þú segir að það þarf einhvers konar nýtt úrræði á borð við Íbúðalánasjóð fyrir einstaklinga sem að komast ekki gegnum hefðbundi greiðslumat. En ég geld varhug við það að alla lausnir sem við erum með á húsnæðisliðinni snúa að því að hjálpa fólki að skuldsetja sig meira. Þess að það þarf hefur opinberað með einhverjum hætti að byggja, hvort sem það beint eða með stuðningi við einhverja sjálfseignarstofnanir eða hvað sem eins og við gert annars. Það hefur hvergi gerst í heiminum að lágtekjufólk eða lægra millitekjufólk hafi getað eignast húsnæði þar sem að húsnæðismarkaðurinn sjálfur óeftur og það sem að lánamarkaðurinn óeftur. Ég alveg sammála. Þetta ekki hefðbundin vara, þetta ekki hefðbundin markaðsvara, þetta heimili fólks og ég held að í því samhengi þurfa að taka bara alvarlega umræðum það og þetta eitt af því sem ég vil að þessu húsnæðishópur skoði ennþá betur, taki þetta úr svona hugmyndunum í eitthvað konkrétt að það séu sett bara höft á fjármagnsvæðingu húsnæðis. Að sko þetta sé ekki orðin eða verði ekki áfram svona einhver hefðbundin fjárfestingavara meiri sé bara fyrir efri millistétt sko og nú ætlum ég ekkert að gera athugasemd við fjárfestingar ákvarðanir einstakra aðila. Það eins og með svo margt í svona samfélagsgerð að auðvitað tekur fólk bara ákvarðanir og ekkert endalega hugsa stóru myndina. En stjórnvöld bera ábyrgð á því að skapa ekki umhverfi, stemningu, viðmót hjá fólki þar sem að þetta orðið að fjárfestingarvöru og að fólk sem með eitthvað umfram hafi þá ekki aðra leiðir til að fjárfesta. En frekar nú en áður, en þetta magnast bara þetta ástand. Já, en ég meina en ekki þá sko leiðir til að fjárfesta í íslensku atvinnulífi eða litlum fyrirtækjum eða þess aftar dæmi sko. Þetta sé fjármagn sem renni inn á þennan markað í svona spekulasjón formi er mjög alvarlegt. Það hægt að setja höft á þetta og þetta eitthvað sem þarf alvarlega að skoða. Herðu, ég ætla að fara aftur í breytingar á stefnu, hvernig það eru og það sem eru oft verið sagt við þetta borð með mörgum viðmælendum er að þú sett að breyta samfélkingunni, svona raspa af henni þau horn sem að rekast í síðu íhaldsins, Evrópumál, stjórnarskrána, fyrningarleiðina núna og fleira. Að þú sett eiginlega að gera það sem heitir upp í Valhöll, að gera samfélkinguna stjórntæka sem hugtæk sem þeir búa til. Það þýðir það að það eru þeir flokkar sem eru til í að falla fram og taka upp okkar stefnu. Hvernig svarar þessu? Og það meiri segja fólk sko inn í Viðreisn að tala hægri sveiflu samfélkingunar, þannig þetta ekki eitthvað sem kemur bara út úr róttökum sósíalistum. Þetta náttúrulega svo sem komist ekki það að ég verið að eyða tími að tala hvað aðri flokkar segja mig, eða okkar flokk, en ekki hvað. Það eru allir að reyna að finna eitthvað ég að spyrja þetta er almennt, þetta ekki bara fólk úr til þennum flokknum sem að reyna að grafenda samfélkingunni, þetta er bara tilfinning sem fólk hefur, það hægri beygja í gangi. Já, ég horfi ekki á ESB sem hægri vinstri mál. Ég horfi ekki á stjórnarskrána sem hægri vinstri mál, skilurðu? Og ég horfi ekki endilega á fyrningarleiðina per se sem hægri vinstri mál. Ég meina, við vorum með VG í ríkisstjórn, með samfélkingunni síðan tíma og fyrningarleiðin komst ekki í gegn. Viðreisn telur sig vera hægri flokk og tala fyrir fyrningarleið. Sko, ég horfi ekki á þessi mál sem hægri vinstri mál. Þetta eru hins vegar mál sem eiga það til að kljúfa þjóðina og ekkit endilega eftir pólitíska ástnum heldur búsetu, stundum líka, hvað ég segja, svona ákveðnu gildismati sem hefur ekki endilega að gera með hægri vinstri eða velferðarmál, atvinnu, stöðu og þess aftar. Þjóðirnis ástæðum? Já, ég veit ekki, ég meina það fólk sem er mjög alþjóðlega sinnað sem hefur samt efasemdir Evrópusambandi og ég held að við verðum að passa okkur í því að þú getur alveg haft einhverjar efasemdir varandi Evrópusambandi, ég segi það sem sjálf Evrópusinni, fólk sem er ekki hlint eða ekki sannfært Evrópusambandi, myndum mér ekki þetta í huga stimpla per se sem þjóðurni sinna. Sko við erum svo fljót að grípa í svona hugtök og það er eitthvað sem að fólki almennt hugnast ekki. Það sem mér finnst skipta máli er að sérstaklega í þessari ríkisstjórn þá var einmitt losað það samband að láta eins og velferðarmál og fjármögnun þeirra stóru kerfa, heilbrigðismál, almannatryggingakerfið, þar inni staða öryrkja, eldri borgara, ungs fólk á húsnæðismarkaði, allir þessir þættir
og fjármögnun þeirra hvort sem er gegnum auðlindarentu, réttláta skattlagningu, fjármögn og þess að þessu hefur bara verið kippt úr sambandi á meðan að vera að takast á stjórnarskrá eða Evrópusambandið og mér finnst bara skipta máli að við erum komin að þann stað í pólitík að stórir málaflokkar eins og þessi sem ég var að nefna, almannatryggingakerfi, heilbrigðismál, húsnæðismál, hlutir sem snerta fólk í daglegu lífi, ef að þau eru ekki að komast áfram, þá þarf stundum að bakka, aðeins að hreinsa borðið og fókusa. Það þýðir ekki sem ári að sé ekki 1000 hlutir sem að ég myndi vilja gera, en það breytir því ekki að ég vil sjá árangur. Ég vil ekki bara tala fyrir ykkur sem lætur minn flokk líta tímabundi vel út. Ég vil að jafnaðarfólk komist í ríkisstjórn og við fáum velferðarsinna ríkisstjórn og til þess þarf stundum að aðeins eiga við, hvað ég segja, svona þá línu sem þú ferð, en þetta er kjarni jafnaðarmennsku. Þannig að ég er svo ósammála því að þessi kontrast sem er raunverulegur við Sjálfstæðisflokkinn, hann er raunverulegur þegar kemur að velferðarmál og skattamálum sé leið til að nutta sig upp að sjálfstæðismennum. Það eru Evrópusinnaðir sjálfstæðismenn. Það eru meiri segja sjálfstæðismenn. Það eru meiri segja sjálfstæðismenn sem eru tilbúinir að sjá breytingar á stjórnarskráni og líka breytingar á kvótakerfinu. Það er líka svona kristilegi demókratarinn í Sjálfstæðisflokknum sem eru til í að styrkja velferðarkerfið og þeir kalla gamla í góðu Sjálfstæðisflokkurinn. Já, ég meina enda var Sjálfstæðisflokkurinn einu sinni 40% flokkur og talaði sig sem stétt með stétt og eflaust var einhver partur á honum sem er komið núna inn á miðjuna, skiljið. Ég meina við erum bara alveg hreinskilin með það. En má ég varðandi hægri og vinstri og Evrópusambandið. Ef ég leyfi mér að hugsa svona eins og samfylkingarkrati, að þá var lagð áhersla á þessi mál vegna þess að þetta snerist völd, þetta var valdabarátta inn í íslensku samfélagi. Það var rík trú hjá krötunum að það að gangin í Evrópusambandi myndi kæmi inn aukið almennings, almenn sjónarmið gegn ofurvaldi auðvaldsins, sem að þau kannski notuðu ekki það orð kratandir, að það væri hluti af því. Og það sama mátti segja stjórnarskrána, að það er þú segir þess ekki hægri og vinstri, en það er, ef maður reynir að horfa á þetta frá svona kratísku sjónarmiði, þá er það bara víst. Það er nýja stjórnarskráin tryggir aukinvöld almennings á móti sérhagsmununum, auðvaldinu eða valdastéttinni eða hvað þú vilt kalla það. Þannig að þetta voru raunveruleg svona hægri og vinstri frá sjónarmiði kratana. Að þetta myndi styrkja stöðu almennings gagnvart ráðandi stéttum. Já, og ég meina ég ætla ekki að gera lítið úr þeim sjónarmiðum. Varðandi stjórnarskrána er hins vegar staðan sú að það veit allir að það mál hefur verið stopp núna í sko rúman áratug. Varstu ekki í morgun og fundið á Bjarna? Já, það er mitt máli. Og ég menn það er verið að reyna að leita einhverja leiða. Ég er ekkert að segja, við Bjarni séum sammála í öllum þeim sjónarmiðum. En sko er það allt eða ekkert? Á ég ekki að taka undir neitt sem er vilji til að gera breytingar á verðan þessi prinsipun ætla ég að fara í allt. Það er að myndast meirihluti fyrir því með mjög margar flokka á Alþingi að gera afmarkaðar breytingar á stjórnarskránni og Samfylkingin hefur lýst sig áhugasam að taka þátt í því verkefni vegna þess að við viljum sjá ákveðna betrumbætur. Við veitum að tekur líka langan tíma að gera breytingar á stjórnarskrá vegna þess að það þarf að rjúfa þing og það þarf að kjósa aftur og það þarf að koma í gegnum annað þing. Þannig að sko það að við höfum ákveðið að búta þessa vegferð niður þýðir ekki að við séum afhugaðni. Þetta snýst auðvitað fyrst og fremst að hvað er aðalmálið á dagskrá. Varðandi Evrópusambandi, ég skil alveg þetta sjónarmið. Það eru kostur við það gangi Evrópusambandi til að mynda að tala völd. Varðandi til dæmis stöðu fjármálafyrirtæki í landinu. Ég er full meðvituð það að sko það kemur engin erlend samkeppnin á íslenskan bankamarkað á meðan við erum ennþá með íslenska krónu og þetta er engin hræðslu áráður, þetta er bara staðreynd. Af hverju ætti ykkur að koma hér og opna útibú í landi sem er minna en smábar einhvers staðar út í heimi. En það breytir því ekki að við stöndum frammi fyrir því að síðast líka þegar að það var ætlað að fara í þessa vegferð, þá gekk það ekki gegn. Í dag er það ekki þannig að meiri hluti landsmanna er fylgjandi þessu. Já, algjörlega, og það er jákvætt. Kannanir hafa sýnt. Það er kannski ekki jákvætt, þetta er að yfirleitt þegar fólk er uggandi fjárhagslega afkomu sína, þá eykst viljinn til að ganga í Evrópusambandið, meðal annars út af svolítið svona
Ég vil líka að segja svona falsku væntingu sem eru byggð upp hvað því. Það sé einn töfralausn að gangi að því leyti, ég er í raun alveg sammála hvað þetta varðar og mér finnst það vont, sko, mér finnst það vont að Evrópusambandið sé selt sem töfralausn, skilurðu, við eigum líka, ef að það er vilji til að ganga inn í Evrópusambandið, þá eigum við að gera það þegar við stöndum sterkum fótum og við vitum hvað við viljum, við erum ekki að gera það í einhvers konar neyðarástandi. Mér finnst ekki gott að keyra á Evrópusambandið undir kringustæðum þar sem að fólk er í einhvers konar örvæntingu, vegna þess að það er ekki rétt að láta eins og allt verði bara í himnalagi þú gangur inn í Evrópusambandi. Í dag er það þannig að kannanir hafa sýnt að það er þriðjungur með, þriðjungur á móti og þriðjungur hefur ekki sterka skoðun á þessu. Verkalýðshreyfingin hefur ekki verið samstíga hingað til í þessu máli. Atvinnurekendur heldur ekki. Að mínu mati þá ákallið eftir þessara umræði að koma annar staðar en úr pólitíkinni. Ég er á þeirri skoðun. Ég get síðan haft persónulega skoðun og samfylkingin en það Evrópusinnaði flokkur en þeir eru við EES, viljum vera áfram í EES og viljum áfram vera í alþjóðlegu samstarfi. Og óbreyttu myndu aldrei ná þessu í gegnum íslenskt stjórnmálaumhverfi. Mér finnst bara mikilvægt að ég geti horfst í augun á einstaklingi, konu sem hefur kannski áhyggjur af því að vald verði fært frá hennar nærsamfélagi til Brussel, að því að sagan segir að alltaf þegar verði gerði kerfisbreytingar hefur allt valdið farið frá ákveðnum svæðum landsins, annarkvort beint inn í höfuðborgina eða út úr landi. Skilur, og fólk hefur alveg ástæði fyrir því að hafa áhyggjur. Sjáum þetta bara í sameiningu sveitafélagi hérna. Það er yfirleitt veikara sveitafélagi sem tapar. Fólk hefur bara áhyggjur af þessu. Og sko, hver er ég að tala fyrir svona stórkostlegri kerfisbreytingu ef að ég er að stýra flokki sem hefur ekki verið við völd í áratug? Sko, það skiptir lykilmáli í pólitík og í þessu verkefni sem samfylkingin er að vinna sér inn traust fólks og þá verður að geta sýnt fram að árangur á fyrstu árum þess að þú ert í ríkisstjórn og þú farið umboð til þess. Þess vegna finnst mér mikilvægt að við séum eitthvað í hendi sem er nær fólki, krefst ekki þess að fólk upplifir að við séum að fjarlæga vald allt og langt frá því, eitthvað sem skapar ótta hjá fólki og þegar við erum komin að staði það vegferð, ef það er vilji hjá fólkinu, ef það er að skapast meirhluti fyrir því, ef samræðunar eiga sér stað út í bæ, þá mun ekki stranda samfylkingun að tala fyrir því. En ég ætla heldur ekki að halda því fram að ég sé fyrst Evrópusinni svo jafnaðar. Ég er sósíaldemókrati í grunninn, Evrópusambandi er ángi af þeirri stefnu sem hefur verið meðal sósíaldemókrata, en það eru líka sósíaldemókrata sem eru ekki í Evrópusambandinu, skilur við. Sósíaldemókratar hafa minni völd bara inn í Evrópusambandinu. Já, en ég held að skipti bara... Núna verður kosið í sumar og það er bara líkur á því að það verður bara allt önnur tegund heldur þú sem að náðu þar völdu. Já, ég er bara mjög uggandi yfir því og hef áhyggjur af stöðum minna kollega í Evrópusambandinu hvað það varðar. En ég ætla ekki að selja fólk þá mynd að samfylkingin sé eins máls eða tveggja máls eða þriggja máls flokkur. Þetta er breið hugmyndafræði sterka velferðarstjórn, hagstjórn, aðra efnaðarstjórn sem er skýr valkostur við núverandi stjórnvöld og mér finnst bara allt í lagi og skipta rosalega miklu máli í svona stórum flokki eins og samfylkingin er að verða aftur, að það séu ólík sjónarmið þarna inni og það mun bara verða áfram ef það gengur vel. Pólitíkilistins mögulega og þú ert svolítið að benda á það að það er bæði að eins og í Evrópumálum að það verður bara að skoða afstöðu fólks á Íslandi. Við erum ekki beint í svona þeim, það er bara ekki svo stemming, það er ekki svo krafa úr þjóðlífinu að þetta mál sé á dagskrá sem er þú beygir undir það. Síðan er það listins mögulega hverju þú getur náð í gegnum svona pólitíska kerfið á Íslandi og það eru svona sumál sem getur náð, ekki kannski djúpum kerfisbreytingum, en þú getur náð svona lagfæringum. Og þetta er, þú talar svolítið það, þess að það verður að búa til væntingar sem að passa miðað við stöðun er. En ertu þá ekki að fórna því sem að þínir flokkar, af því að samfélkingin er búin til mörgum flokkum, voru stofnað til að breyta samfélaginu í grundvalda þáttum. Að auka völd almennings mikið, að bæta kjör almennings mikið. Já, nei, ég er ekki sammála því. Ég er ekki sammála því. Ég er bara mjög meðvituð að pólitískt kapital er takmarkað, skilur. Og ef þú lofar öllum allstaðar og ofskömmum tíma og stendur ekki undir því, þá er þetta verkefni búið. Það er bara einfaldlega þannig. Og ef að velferðarsinnar flokkar
ætla að eiga sér framtíð við stjórn landsins, þá verða þeir að vera tilbúinir að anda sig í gegnum verkefnið og ekki upplifa að þau fá bara eitt kjörtímabil til að stjórna og þau þurfa að koma öllu í gegn á einu kjörtímabili. Það það sem að íhaldið að vonast eftir, að vera keyrt á of mikið, missir allt úr höndunum, það verður stjórnleysi og fólk halda sér ekki hægt að gera þetta almennilega. Og sko, það verður að vera sjálfstraust hjá flokkum eins og samfélkingunni. Við getum ekki látið íhaldi alltaf að segja okkur. Það hefur ekki verið meiri samfélagslega röskun heldur en undir stjórn þeirra á nýfrjálshyggjutímanum heldur en að ég hef upplifað og ég eldri en þú. Nei, en ég meina, ég ekkert að láta hann einn í neitt segja mér. Meiri hlutin af þeim málum sem við erum að leggja áherslu á að koma krafa úr þjóðfélaginu frá hennum almenna launamannismári. Sko, þetta eru málefni, heilbrigðismálin, þessi velferðarmál, réttlátt skattlagning, þetta það sem ofarlega hjá megin þorra fólk sem velferðarsinna. Það hefur þetta skoðanir hérna á hinum málunum, en þetta eru hlutir sem fólk áttar sig ekki á akkur við höfum ekki séð breytingar í. Og að halda því fram að þetta sé ekki stórar breytingar, að fara í breytingar á skattkerfinu, að fara í breytingar á fjármögnun og heilbrigðisþjónustu, almannatryggingakerfi, húsnæðismálunum, þetta einn stærsta einstaka kjarabóta fólks. Nei. En punkturinn minn til þess að þetta sé komið, það ekki alltaf nákvæmni í því hvað þið ætla að gera. Til þess að þetta sé komið, þá þarf að velja og hafna. Og ég vil bara að við getum staðið undir því sem við segjumst ætla að gera. Þannig að ég líka mjög meðvituð mína ábyrgð, sem með ólíkum hætti en stakra aðila kannski sem eru skráðir í flokkin. Ég kosin til forystu til að leiða þennan flokk. Ég kosin til forystu líka á svona ákveðnum grundvelli og plattformi breytinga og það mitt að bæði skila flokknum í ríkisstjórn en líka skila af okkur alvöru breytingum og þá verði ég líka að hafa ákveðin aga í því að segja ekki bara allt sem mig langar til að segja fólk vill heyra, heldur að reyna að stilla verkefni upp með þeim hætti að það trúverðugt, fólk veit hvað það fær og það veldur ekki vonbrigðum vegna þess að það líka ákveðin saga vonbrigða sem felst í sér að lofa of miklu og of skömmum tíma. Þannig að við verðum þá bara að vera ósammála í því að mér finnst það að fara í breiða, umfangsmikla auðlindastefnu, hækkun á gjaldtöku í stórum auðlindagreinum, verulega aukningu í fjármagnun á heilbrigðiskerfinu, stórkostlegum breytingum á húsnæðismálum sem við ætlum að tala fyrir, réttlátri skattlagningu, ef okkur tekst að ná þessu í gegn Smári, þá eru rosalega breytingar sem átt sér stað í íslensku samfélagi. Þetta ekki allt komið fram og svo áttu eftir að semja við aðra flokka til þess að ná þessu fram. Algjörlega. En þú talar pólitíska innegn og ég myndi halda að þú værir svo manneski í Íslandi sem ætti mesta pólitíska innegn núna. Einu sinni átti Katrín Jakobsdóttir pólitíska innegn en hún sködduð. Við sjáum eins og mikið vandamál í sjálfstæðisflokknum að vera með forystu sem á enga pólitíska innegn. Það mjög, það getur verið bara þrautinni þyngra að vera í pólitík og vera búin að tíninni innegninni. En svo mikla pólitíska innegn og þú ætlar að nota hana til þess að ég ætla ekki að segja að gera samfélginu stjórntaka, en það að sníða af henni svona einhver horn sem að rekast í aðra flokka eða passa ekki akkurat við svona stemmingun í samfélaginu á hverju sinni, þannig að samfélginu getur gengin í ríkisstjórn, náðu einhverjum árangri, það miklum að öfugt við flesta valdaflokka í Evrópu mun halda fylgi sínu eða auka það í næstu kostingum. Er það sem þú ætlar að ná með þín einnig? Það sem áhvert við þessa framsetningu pólitísku innegg, hvaðan kemur hún? Og ég veit það ekki. Ég ekki endilega rétt að mannskjæn til að svara því. Kannski verður gefin hún, kannski vanstæður hann ekki inn. Spurningin kemur hún til verðan sem fólk sér að við erum að velja ákveðna leið. Við erum ekki að segja allt fyrir allstaðar, heldur við erum að vera öguð, við erum að reyna að sýna hvernig við munum vinna og við erum bara raunsæ og pragmatíski á varandi ákveðna hluti til þess að koma ákveðnum breytingum í gegn. Svona, ef þú myndir spyrja mig persónulega, þá myndi ég telja að pólitíska innegnin komi einmitt til vegna þess að ég og stjórnin höfum bara verið mjög hreinskilin við það, hvað við treystum okkur í og kannski hefur það bara að gera líka með mitt upplag og fólk, það bara í góðu lagi að fólk hafi skoðunar á því Smári en ekki hvað þeim eru opinber manneskja, en ég þannig að upplagi sjálf og ég fengi stuðning fyrir það í stjórninni og það ekkert ég eins sem ræð, ég meina ég með ritara, varaformann, ég með þingflokksformann, ég með fólk allstara á landinu sem kemur inn í þá stjórn.
En ég vil ekki tala fyrir ykkur sem ég veit að er ekki gerlegt á næsta kjörtímabili. Það þýðir ekki að allt sem að ég tel að sé gerlegt komist í gegn. Það þarf vissulega að fara í ríkisstjórnarsamstarf og sama hversu stór samfylkingin fyrir við alltaf í fjölflokka ríkisstjórn. En ég bara þannig að upplægi sjálf, en líka vegna þess að ég veit á hvaða tímamótum samfylkingin stendur á og líka velferðarsinnar félagshyggjuflokkar að þetta verkefni mun standa og falla við því að við getum skilað af okkur því sem við segjum við fólk. Og þess vegna ég frekar tilbúin að segja minna og tala stóra hluti og færri málaflokka, skila því af okkur, fólk fái trú á stjórnmálum og trúi því að við getum stjórna með öðrum hætti frekar en að taka á öllum þessum málum sem heitasta kartöflan hverju sinni. Ég ber alveg virðingu fyrir því. Ég ber alveg virðingu fyrir því að fólk getur verið ósammála þessari nálgun, en þetta nálgun sem forystaflokksins hefur treyst sér að fara í og maður verður bara að vera hreinskilinn með það. Þannig að varðandi pólitísku innegnina, ég lesa sem svo að fólk kunna meta þessar áherslur, að við setjum það bara hreint á borðið með útspilum, fyrst í heilbrigðismálum, svo í atvinnumálunum, svo næst í húsnæðis- og kjaramálunum og fólk viti hvað það fær. En mér finnst líka fullkomlega eðlilegt, ég veit ekki hvernig það þegar þú hefur kosið áður en að þú varst svona virkur í pólitíkin, ég ólst nú ekki upp í pólitík. Það var ekki þannig að þegar ég kaus flokka ég hef verið sammála öllum í einu og öllu. Maður var að reyna að kjósa einstaklinga og kjósa flokka og erindi sem að maður svona almennt gætt samsvara sig við. Ég held að það síðar að sé algengara, Ólafur Þ. Harðarson leggur mikla áherslu á það að það hefði verið fólk kýs eftir lífsafstöðu sinni. Hann alltaf að hamra á því að persónunnar í pólitík séu stórlega ofmetnar. Já, en það var ekki við umræðina, það ekki hægt að segja að það mikið talað að Kristrún, hvað Kristrún ætlar að gera frekar en samfylking. Já, og ég veit ekki hversu miklu leyti ég kem inn í þá umræðu, maður stýrir því heldur ekki sjálfur hvernig fólk talar hann. Og við vitum ekki, auki fylgi í samfylkingarnar, hvort að það sé svona niðurbrot trúar á stjórnvöld og það fylgi fer á flakk og það leggst upp að þinni bryggju. Eða hvort að það sé að þú lokkir fylgið að þinni bryggju. Við vitum þetta ekki, það þyrfti eiginlega að rannsaka þetta. Já, og ég meina þetta eitthvað sem maður mun bara í rauninni aldrei vita fyrir hann á kjördag og þess vegna maður bara og allir sem eru í flokknum og ég hef sett líka skilabæðum það fyrir hann stjórnar bara með fæturnar á jörðinni. Þessu verkefni ekki lokið, þessu verkefni verður ekki einsinu lokið þó maður myndi skila þessu í hús, heldur þegar að þú ert raunverulega búin að skila einhverju af þér. Þessi staða sem gefur þér mikla pólitíska inneign og meðal annars til þess að breyta ásýnd flokksins og breyta áherslum flokksins og þú hefur það að build and they will come eins og sagt og meðan að það ástand að þá ertu ekki að glíma í þínum tjaldbúðum við samherja hvert þið að fara að þú færið svona þú erum meðbyr og hefur þar lendi svona umboð til mikilla breytinga og þetta, þú ákveður að nota það til þess að breyta flokknum með þeim hætti sem við erum að fara núna. Einhver geti sagt að þegar við erum í svona ástandi eins og núna, þar sem að verður eiginlega liggum við að þetta sé svona bara fall í lögmæti stjórnvalda að ríkisstjórnin núna með 30% fylgi, við erum með forsætisráðherra sem að nýtur lítils fylgis, þau eru í erfiðleikum með öll mál, þau geta ekki náð saman og nokkuð skapaðan hlut, það inni til dæmis í Sjálfstæðisflokknum gríðalegt rót og óanægja með stefnuna og Sjálfstæðisflokkur komin í eitthvað svona tilvistarkreppu eitthvað þá myndi maður kannski velta fyrir sér ekki valkosturinn það sem að þú færð tækifæri sem þú færð að byggja upp raunverulegan valkost að móti þessu tímabili sem við erum að koma út úr þar sem að Sjálfstæðisflokkurinn hefur haft ráðandi, mótandi áhrif á uppbyggingu samfélagsins langt umfram atkvæðastegsinn vegna þess að aðri flokkar hafa komið og lyft honum til valda Algjörlega. Að þá var það hlutverk þitt ekki bara að reisa við samfélkinguna heldur að búa til einhvers konar ríkisstjórn á leiðinni. Já. En gallin sá að inn í þeirri ríkisstjórn ætti að vera bæði Framsóknarflokkurinn og VG. Já, ég meina það nú kannski aðeins svo snemmt til að ákveða hverju sitin í þeirri ríkisstjórn, en ég meina þetta bara mjög vel orða hjá þér. Þetta það sem verkefni snýst að búa til raunverulegan valkost. En af hverju finnst mér það að samfélkingi verði líkar í Sjálfstæðisflokknum undir þinni stjórn?
Ég náttúrulega að horfa út á vinstri. Já, ég menna kannski að verða þess að Sjálfstæðisflokknum hefur tekist að láta ákveðna einstaklinga rífast ákveðin mál í staðan fyrir grundvallarmálin, skilur? Ég nú ætla ekki að gera lítið úr alls konar málum, Smári, en sko þetta mjög típist að Sjálfstæðisflokkurinn alltaf að reyna að forða sér undan umræðu velferðarmál og réttláta skattlagningu. Vegna þess að þeir vita að fólk á Íslandi upp til hópa jafnaðarfólk, það velferðarsinnað. Ég meina við samsvörum okkur við Norrænulöndin. Á Norrænulöndinum það sósíaldemókratar sem hafa byggt upp samfélögin þar. Þar eru, svona valdaflokkarnir, sósíaldemókrataflokkar og ég meina það bara hefði allra besta mál að mínu mati, vegna það þýðir að festan í þessum góðu samfélögum, ábyrðin, stjórntæknin, erfiðu ákvörðunar. Það erfiðar að stjórna en að vera í stjórnarandstöðu. Þú getur leyft þér að segja allan skapaðan hlut. Þegar þú ert í stjórnarandstöðu. Það öðruvísi þegar þú ert raunverulega með líf fólks í höndunum. Og sko, öll mín samtöl sem ég hef átt við kollega mín á Norðurlöndunum, þau fela í sig nákvæmlega þennan reynsluheim. Það mikilvægt þess að vera með stjórnfestu og ég ætla ekki að gera lítið úr þeirri stjórnfestu, en nákvæmlega, út af því sem þú varst að segja áðan, varðandi óreiðuna, sem til staðar núna undir núverandi stjórnarfari, þá mikilvægt að sýna að velferðarmiðuð stjórn sem skapar félagslegan stöðuleika og efnahagslegan stöðuleika mun skila líka festu og stabilitet í íslensku samfélagi. Þannig að ég held að það hafi bara ákveðin öfl í íslensku samfélagi tekist að sundra vinstra fólki í staðan fyrir sameinaða, að sundra jafnaða fólki út allt land á stökum málum í staðin fyrir að finna hvar taugin raunverulega liggur. Ég vil sameina vinstrið, ég meina Samfylkingin sem var stofnuð til þess að sameina vinstri og þegar Samfylkingin var stofnuð þá voru skipta skoðunir innan flokkarna sem lágu bakvið en fólk reyndi að leggja þetta til hliðar í sínum tíma. Fólk lætunst að hafa aldrei verið málamiðlan í Samfylkingunni en auðvitað þegar Samfylkingin var 5% flokkur þá auðveldar að vera hér í þröngum ramma og vera sammála alltaf síðasta ræðumanni. Það auðveldar að vera í litlum flokki en stórum flokki. En fyrir mér hugsjónin sú að við fáum stjórn hérna sem sameinar vinstrið. Vissulega þýðir það að það einhverju flokkar en á miðjuna sem þurfa að vera í þeirri stjórn. Ég meina ég stýri því ekki hvernig pólitískt landslag lítur út. En við þurfum þá að geta sýnt það að við getum leitt slíka stjórn og verið sameiningar afl. Fyrir mér það lykilatriði og ég tek það ábyrgð bara til mín. En mér finnst líka bara í góðu lagi og gott að það séu þá aðri flokkar á þingi eða fyrir utan þingi akkurat núna sem að beita sér ákveðnum málum, skilur, kannski mál sem að undir ákveðnum kringumstæðum við bara styðjum, skilji, en það sérhæfing. Fólk með mismunandi taktík í pólitík. Prógram sem virkar í litla salum en þú getur ekki leyft þér á stóra sviðri. Ég meina það bara þannig að það líka ekkert óeðlilegt að sé verkaskipting í pólitík, Smári. Það ekkert óeðlilegt að flokkar sem að mögulega við huga að vinna saman tali með þess ólíkum hætti til að ná til breiðri hóps, skilur. En það einhver sem verður að sameina vinstrið. Við getum ekki verið svona sundruð í langan tíma. Á þeim forsendum hefur Sjálfstæðisflokkurinn alltaf komist til valda. Þannig að þú lítur það að eitt af þínum hlutverkum eftir að hafa fengið þessa inneign sé víðara heldur en Samfylkingin. Samfylkingi þarf að sýna að hún getur verið og leitt ríkisstjórn og verið í forystu og það þýðir auðvitað að við þurfum að horfast í augu við það að við munum þurfa að gera málamiðlanir í ríkisstjórn en að mínu mati og mati stjórnar forystuflokksins líka skynsamlegra að við þá byrjum að haga okkur eins og stóri flokkurinn sem Samfylkingi var gerð til að vera og taka það ákveðnar málamiðlanir innan flokks áður í staðin fyrir að keyra á þröngum ramma til þess eins og fara í ríkisstjórn þurfa að semja allt af okkur skilur, og geta það ekki staðundi væntingu fólk. Svo fórst til Norðurlandana. Þar eru við með dæmi sístuflokk ykkar sem hafa gert svona málamiðlanir. Eftir að hægrið komst til valda í Svíþjóð snemma á 10. áratugnum. Margir segja bara gengur langt með að bara rústa skólakerfinu og skaða heilbrigðiskerfi stórkostlega. Síðan hafa jafnaðarmenn komist til valda oft en ekkert gert, tekið þetta bara upp. Við erum með í Danmörku fræktdæmi þar sem að jafnaðarmannaflokkurinn tekur upp hægri sinnaða stefnu í innflytjendamálum.
einhverju halda og það stundu sagt frá því hérna eins og það hefur verið til fylgisaukningar en það bara ekki rétt. Það hérna þetta benda á 1,7% fylgisaukningu í einum kosningum. Nú flokkurinn sko bara í tómutjónu, þetta aldrei mælst lægri í skoðanakönnum heldur en nú. Þannig það ekki alveg gefið að kompromi til hægri leiði alltaf til góðs fyrir krattana. Með dæmum að þeir geta bara horfið eins og í Hollandi. Þeir eru næstu bara horfnir. Þannig það ekki það að þetta með völdin og að vera við völd, þetta ekki alltaf það sama. Þannig að það einhver leiti getum við sagt að sorgarsaga sósíaldemokratinu síðustu 30 ár einmitt þetta kompromi við valdaöflin, auðvaldið eða hvað við tala það, hvernig þau beygja sig undir það, að stjórnmálin eru háð á heimavelli þeirra og við verum aðlaga okkur af því, annars bara töpum við. Já, ég meina, þetta ein leið til að ramma þetta inn. Ég með aðra leið, sem það að sósíaldemókratar á sínum tíma, þegar þeir voru valdaflokkar og byggðu upp Evrópu eftirstríðsárunum, skilju, voru sannkallaði velferðarsinnaðir flokkar. Það hefur ekki gert í 30 ár. Nei. En býtu nú við. Þá var áherslun á venjulegt, vinnandi fólk, á velferð, á í raunni kjarnamál jafnamanna, svo má segja. Síðan verða ákveðnar breytingar vissulega þegar kemur hægri sveifla ekki endilega inn í sósíaldemókratiska flokka per se heldur bara í samfélögunum, neoliberalismið, Thatcher, Reagan, síðan ertu með Blair og Clinton, skilur og þá ertu komin... Kratandi mistu alla fórustu. Já, þeir fara að elta hægri einhverju leiti og ég meina ég get svo sem ekki svara fyrir það er líka bara pólitísk breyting sem verður á sér stað á þessum tíma einhver leiti eltaðir það sem að ensku myndi kallast zeitgeistið sko og telja sig þurfa að gera það að í einhverju tilvikum skila þeim góðum sigurum eins og Blair á sínum tíma og Clinton og ég ætla svo sem ekki að vera að gefa mig út að það hefur endilega verið góð hugmynd á sínum tíma en flestar greiningar sem hefur verið gerðir á stöðu sósíaldemókrata út allan heim snúa að því að ástæðan fyrir að sósíaldemókratar hafa lent í vanda annarkvort með fylgi eða stöðu í ríkisstjórnum að þeir hafa gleymt hinu venjulega vinnandi manni, launamanninu. Þeir hafa verið fókusað á málefni sem snert ekki endilega daglegt líf venjulegs fólks. Það er einfaldlega þannig. Þau hafa verið meira í upprópunum, í stökum málum, í að hópaskipta þjóðinni, í að reyna að finna flest klofningsmál og athuga hversu mörgum merkjum þú getur bætt við þig í staðin fyrir að höfða til kjarna velferðarmála og flestar greiningar, rit, bækur og ég hef lesið mikið af þessu, þú hefur eflaust lest það líka. Ég meina, þessi fókus sem að til dæmis kom í gegnum hægri sveifluna vissulega en að mínum mati fjarlægði sósíaldemókrata frá kjarnagildum þeirra áhersla á að tala bara jöfn tækifæri til dæmis og að hver væri svona gæfusmiður það þyrfti bara að grípa gæsina. Það voru mistök á sínum tíma þess að þarna glemdur kjarna velferðarstefnuna sem undir hvaða kringustæðum fólk hefur tækifæri til að grípa þau tækifæri. Hvað skilaboð ertu að senda til fólk sem hefur ekki kostaði að elta slík tækifæri? Er það þeim að kenna? Og hvað skilaboð ertu að senda til fólks sem að hafði kostaði sækja þau tækifæri? Að þetta sé bara undir þeim komið, að það sé ekki til sem þetta er samfélag. Þannig að sósíaldemókratar mistu erindi sitt víða heim, fyrst og fremst eins og þeir gleymdu grunninum og það er mitt mat líka að þetta hafi líka einkennt stöðu samfélkingarinnar á sínum tíma og þess vegna tekið það svo alvarlega að fara aftur í grunninn. Þannig fyrir mér snýst þetta ekki hvort sér þetta elta hægri eða aðra. Þú þarft að muna hvaðan þú kemur. Og þau lendir í því með flokkun sem samfélkinguna sem var stofnuð til að sameina, til að vera stjórntækur flokkur, ekki til að vera í stjórnarandstöðu, heldur að sína festu og að skapa grundvöll fyrir velferðarstefnu í landinu. Þá þarftu að muna eftir erindu þínu í grunninn ef þú ert búin að missa það og flokkur sem var 30% og verður að 5% eða undir 10 eins og í síðustu kosningum, hann verður að hugsa sig og það er það sem við höfum gert. Það ég sæki umboð mitt vissulega að halda áfram þessari vegferð vegna þess að það virðist vera þetta sé að ná í gegn. En auðvitað er það þannig Smári að ég er lýðræðislega kjörin bæði innan flokksins, ég er líka og við í flokknum lýðræðislega kjörina fólkinu, annarkvort eigum við erindi eða ekki og ef við eigum ekki erindi þá er það bara þannig. En þetta er svo lína sem við treystum okkur til að keyra á og ég er sannfærð að við getum náð breytingum með þessum hætti. Þannig að samfélkingin sem að þú vilt
sé ekki skapa en að búa til, þá eitthvað svona fyrirbrigði sem við getum kallað svona identical stjórnmála fyrirbrigði. Af því að þá ég að meina það að þegar þú ert að lýsa þessu svolítið að það hafi gleymst í svona einstöku baráttum og við getum séð svona bara einhverja tjaldbúðir, þarna eru samkynhneigðir og þarna trans og þarna eru umhverfissinnarnir og þarna eru ýmis svona hagsmunamál, en það sem að gleymdist kannski á þessu tímabili var baráttan sem að við eigum öll sameiginlega inn á miðjunni og það var enginn til þess að heyja þá baráttu, meðal annars vegna þess að sósíaldemókratar mistu trúna á sósíalismannum sem var hluti af ykkar stefnu, sem að væri að við ættum einhvern veginn svona sameiginlega baráttu sem að við myndum háð og það væri grundvallaratriði að við myndum sigra í þeirri baráttu því að annars eru þið engir sigrar í tjöldunum því að við verum alltaf að heyja baráttuna á leikvelli hægrisins og hægriðin alltaf naut þess og eða egna öllum upp á móti hvort öðrum. Já. Ég meina algjörlega og það eru, ég meina partur af þessari greiningu sem hefur verið gerð, ég held að ég bara mjög vel við pólitíkan líka hér á landi, er að með aukinni velmegun og velsæld, skilur þess að kemur tímabil að eftirstríðsárunum, sérstaklega út í Evrópu, þetta smitast yfir til Íslands, þetta staðan þá hafi ekki verið stríð á Íslandi, þá var þetta örbið hérna og það var kannski ekki mikil velsæld, er að það var eitthvað sameiginlegt, skilur, sem sameinar fólk eins ömurlegt og stríð þá er það líka þannig að þetta kapital hverfur, skilur, byggingar hverfa, eignir hverfa og fólk fer í sameiginlegt uppbyggingaverkefni. Svo gerist það að mörg af þessu löndum og þar með talið Ísland sem að nýtu góðs af þessari breyttu stefnu og áherslu og ég meina það hefur líka verið lengi vel svona sameiginlegu þráður auðvitað hjá þjóðinni, lítilli sjálfstæðinu þjóð að vilja einhvern veginn halda sér saman, er að með aukinni velsæld þá koma þetta upp kynslóðir sem gleyma því hvað var barist fyrir á sínum tíma. Ja, þetta er ein leiðin, og það þarf líka að endurvekja það að fólk muni að þetta er ekki sjálfgefið. Ég meina það er 1. maí á morgun, það er stór hluti af ungu fólki í landinu og líka bara fólki á almennum vinnumarka á miðjum aldri sem veit ekki hverju börðust fyrir veikindaréttinum, þú veist, núna 36 stunda vinnuviku, þú veist, sjúkradögum, allir þessi þáttu, fólk heldur bara að þetta við komið af sjálfu sér og stundum þegar við löndum á þessum stað í samfélaginu núna, varandi húsnæðismálin, varandi þróununa í svona grundvalda þáttum eins og almannatryggingakerfin og heilbrigðismálunum, það þarf að stíga tilbaka og muna hvað það er sem gerir gott samfélag og það er það sem samfélkingin er tilbúin að gera núna. Kunstinu við þetta, vegna þess að það er hægt að orða þetta líka öðruvísi, að ástæðan fyrir því að við erum með þessi sundruðu tjöld, svona einstakar baráttur hér og þar sem við eigum náttúrulega að hafa, en að það eiga ekki sameiginlega baráttu, er að inn í miðjunni sem að í okkar heimsluta var svæði sem að sósíaldemókratian leiddi, að það var ekki rúm fyrir þessa baráttu. Henni auðnaðist ekki upp úr 1960 og 1970 að draga inn í sig því að hún var með einfalda mynd. Og þegar þú ert að tala að fara að finnum aftur rætunar og segjum að færa bara í alþýðuflokki 1956, að þá ertu þar með stefnu og áherslur sem er með iðnaðarkratana, stóriðjukratana sem að vilja atvinnuuppbyggingu. Þú ítir í burtu mikið af réttlætismálum síðustu áratuga sem að mannréttindabaráttu síðustu áratuga. Þú jafnvel ítir í mannréttindabaráttu innflytjendamálana, að þau verða svona aukamál, ekki meginmál, það verður of einföld mynd hvað þetta venjulegt fólk er, af því að þú notar svo mikið það hvað venjulegt fólk vill og vísa til svona einhverja næstu svo tökli meiri hlutin eða eitthvað sem að vill ekki færi að vera í einhverjum æsingum í litlu tjóttunum. Já, ég er ekki sammála því Smári. Venjulegt fólk getur verið alls konar, en venjulegt fólk er ekki oftast, þú reyndar standuði mjög vel að fá alls konar fólk til þín. Venjulegt fólk. Við hægrið þá tökum við umræðuna. Venjulegt fólk. Hægrið er alltaf kvartir við þessi umræða sem ekki tekinn. Í útvarpsþáttunum að tala heitustu mál hvers tíma, skiljiði. Venjulegt fólk er, og þarna þarf fólk líka að passa sig sem er á okkar vænga hvernig sem vilt stilla því upp. Að vera ekki svona fljótur að vaða inn í skilgreiningar af fólki. Það er alls konar venjulegt fólk í kringum mig og í mínu flokki og í minni fjölskyldu og fólk á ekki að þurfa að draga upp dæmum þennan sem það þekkir og hinn sem það þekkir.
Þegar við erum að tala um venjulegt fólk, þá erum við að tala um fólk sem ekki elita á Íslandi, hvort sem menningar elita eða fjármagns elita, heldur fólk sem bara í sínum daglegu störfum og getur verið víða. Varðandi mannréttindabaráttuna. Sko, Samfylkingin hefur alltaf verið mannréttindaflokkur, það ennþá, en ég get alveg sagt það að það ákveðin hluti í mannréttindabaráttunni sem ekki, þetta ekki klopningsmál við Sjálfstæðisflokkin. Ég meina, hver keyrir á það í kosningabaráttu, réttindabaráttu, samkynhneigðra til þess að reyna að kljúfa Sjálfstæðisflokkin? Það eru ákveðin mál í íslensku samfélagi, guði sé lof, þráttur að sé bakslag sem alvarlegt og á að gera athugasemdir við. Þá guði sé lof búið samt í þannig samfélagi að þetta hafa ekki verið málin sem hafa verið rædd á hennu pólitíska sviði til að reyna að kljúfa fólk. Þannig að þegar ég að segja hver munurinn á almennilegur valkostur í íslenskum stjórnmálum, þá það í þeim málum þar sem raunverulega pólitískur ágreiningur Það þýðir ekki að þurfa ekki að ræða mannréttindamálin, en það breytir því ekki að þegar það hefur verið ákveði, rými eða gat eða ákveði holrými þegar kemur að því að fókusa á svona alvöru valkostin í velferðarmálunum, þá þarftu stundum að vera með augun á þeim bolta. Það alltaf og mun alltaf vera ofboðsleg áhersla á mannréttindi hjá Samfylkingunni, mun vera það áfram og fólk veit að skiptir líka verkum í Samfylkingunni. Ég ein í 6 manna þingflokki Smári. Maður getur ekki alltaf tekið þátt í öllum sérstökum umræðum. Það auðvitað það. Þannig að það þarf að skerpa sumstaðar ákveðnum hlutum. Það þarf ekki að skerpa hlutunum í mannréttindum að mínu mati. Þess að þar hefur stefnan verið skýr, Samfylkingin hefur haldið því hátt á lofti, en ég legg líka áherslu á það að það mannréttindabarátta að fókusa á velferðarmál, kjaramál, þetta grundvallar partur af mannréttindabaráttu líka. Velferðarmál, sérstaklega núna í þessi stöðu sem við erum hér, þar sem að helmingurinn af lágstéttunum, lægslaunuðu, eru innflytjendur með mjög takmörkuð réttindi. Formleg réttindi og fyrir utan þá með mjög veika stöðu í samfélaginu. Og þetta ástæðan fyrir því að við sérstaklega tölum það í nýja útspilun okkar, krafum árangur, að hér þurfi að reka atvinnustefnu sem mannvæn hvað þetta varðar. Að við getum ekki sætt okkur við það. Að okkur finnst bara eðlilegt að þróa samfélagi með þeim hætti að störf sem að okkur þykja ekki nógu góð, að við flytjum bara aðra inn til að sinna þeim, tölum ekki við þá, sinnum þeim ekki, tökum ekki þátt í að gera þau að okkar í rauninni fólki í því samingi að þau verið partur af okkar samfélagi, heldur þetta sé fólk sem kemur hingað og þjónar okkur og við kaupum þá þjónustu. Það komið og við verðum að bregðast við því og við verðum að bregðast við aukinni, bara hörku hvað fólki í stjórnmálunum að þau svona hálfloga og þú ýttir undir það, kastaði svona þínu eldsneyti á þann loga og það var til dæmis lögð fram tillaga á flokksstjórnarfundinum til þess að ítrekka það að Samfylkingin stæði með þessu fólki og væri ekki að yfirgefa stefnu sína en hún var ekki samþykkt. Ég hvet fólk í fyrsta lagi til að lesa ræðu mín á flokksstjórnarfundi þar sem ég tala sérstaklega mikilvægi þess að við hlúum að þeim einstaklingum sem eru með erlendan bakgrunn hér og ekki partur í íslensku samfélagi og það sem ég fer sérstaklega yfir mikilvægi þess að okkur finnst ekki sjálfgefin hlutur og við lítum ekki undan þegar fólk læðist með fram veggjum þannig að þau eru ekki þáttakandir í okkar samfélagi þannig að þetta það sem að hægrið vill það vill beina umræðinni að hælisleitundum á meðan að það vill láta eins og það sé bara ekkert óeðlilegra að flytja hér inn erlent vinnuafl sem sinnir störfinu fyrir okkur sem að við viljum ekki sinna og við viljum ekki eins og tala um það. Þetta fólk sem kemur í gegnum EES eru efnahagslegir innflytjendur og við þurfum þetta bara að velta því fyrir okkur hvers konar atvinnustefnu við erum að stunda ef við sköpum samfélag sem elur á stéttaskiptingu, aukinni stéttaskiptingu og ójöfnuði. Ég hvet líka fólk til þess að lesa ályktun flokksstjórnarfundar þar sem að sérstaklega var kveðið að stöðu innflytjenda. Það var sértæk tillaga þarna sem var átti við mjög sérstaka hluti, mál sem eru ennþá í meðferðum þingsins, mál sem ekki eins og komin fram inn á þingi. Frestun og fjölskyldusameiningum og öðru slíku? Já, og sko það málefnanefndir sem að fara að taka til starfa núna fyrir landsfund. Þetta eru ítarlegar ályktanir og það var mælt með því að fyrir næsta landsfund sem nú bara hálft ár í Smári að þá yrði ítarlegri vinna sem myndi eiga sér stað. Þessi fundur snerist atvinnusamgöngur, það eru meðal annars talað stöðu innflytjenda á vinnumarkaði og ég segi hvet bara fólk til að kynna sér þetta. Þessi ályktun
hún var sett í nefnd, það var ekki til að drepa þetta, heldur til að ýta undir betri umræðu. Við þurfum að koma með lausnir líka, við getum ekki bara sett okkur á móti hlutunum, við þurfum að vera lausna með þau líka, fá fleirin í samtali. Þessi fundur var á Laugabakka, það voru ekki allir allstara að úr samfélkingun sem gátu komið að, Suðurnesin til dæmis, þar sem að þetta hefur verið mikil áskorun, það voru mjög fáir aðilar sem hefðu aðkomu að flokksstjórnarfundum sem komið þaðan. Við viljum geta tekið þessa umræðu á breiðari grundvelli. Þannig að þá ekkert að vera að lesa neitt sérstaklega í það í því samingi. Ég ætla að pröfa það, því að tillagan kemur innan úr svona hópi og frá röddum sem að því að við erum að tala um það hérna um pólitísku innignina og hérna erum við með svona hrörnandi hérna stöðu stjórnmálakerfi þar sem að Sjálfstæðisflokkurinn hefur verið drottnandi. Og það er að verða til, sjáum þið fram á, eitthvað mótvægi við því. Og þetta fólk er einfallega að segja í þessum málum, sem kannski er stæðstu mannréttindamál okkar tíma. Við erum með bara ótrúlegan fjölda fólki sem býr við takmörkur réttindi og þarf að þola sko, fordóma og útskúfun og takmarka aðgengi að samfélaginu sem við búum í. Á hverju getur ekki samfélagin, þú veist, tekið afgerandi stöðu gegn þessu? Þetta bara snýst ekkert um það, Smári. Þetta snýst ekkert um að geta ekki tekið, það er ákveðið verklag sem á sér stað. Eins og ég segi, þetta kemur frá... Það átt ekki við áðan, þú varst að tala um kvotakerfið. Þá mátt þú koma með tillögur og svo verður þetta... Já, nú ertu að reyna að gera eitthvað úr þessu sem þetta er ekki og ég skil það bara vel, það er allt í lagi. En punkturinn minni, þetta er stórt mál. Þess vegna þarf þetta að vera vel ígrundað og það var álit, þetta er ekki mitt álit bara, það var greit atkvæði þetta á flokkstjórnarfundi að setja þetta í frekari vinnu, þannig að það voru fleiri aðalar sem vildu koma að þessu en þessir 5 sem að skrifu þessa ályktun. Það var enginn að hafna sérstaklega inntekið þessara ályktunar, en útspilið sem var kynnt á þessum fundi hafi verið unnið í miklu samráði við flokksmenn, við fólk út allt land sem að þó að sé ekki skráði samfélkinguna að jafnaða fólk, hafi farið í gegnum mikla vinnu í hvernig er orðað og rammað inn og sett með þeim hætti að fólk geti fyllt sér á bakviða og það er vilji bara, það er gríðarlegur vilji til að gera þetta vel, þetta er viðkomur málaflokkur, þá ekkert að vera að lesa neitt sérstaklega í það, þó þessi ályktun hafi farið inn í nefnd. Ég meina, þetta snýst bara ákveðna aðferðafræði. Það er ekkert óðurlegt við það að svona viðkomum málaflokkur fái frekari umræðu inn í flokknum. Við höfum takk marga tíma. Það er eitt sem með langar að koma að í lokin. Men þegar ég lít upp hérna frá Rauðaborðinu og horfi á hérna Samfylkinguna, að þá er þetta svolítið þannig að Kristrún, hún ferðast landið, fer og drekkur í sig vilja þjóðarinnar, vilja eins og raunverulega fólks út á landi. Að sömuleyti virkar svolítið svona hugmyndunum að þar sé hinn rétti tónn, svona eins og er oft var meðal fólksins út á landi, sko. Þetta er eins og í bókmenntum á 20. öld sem að þeir sem voru alltaf með jarðtengdir og sögðu sannleikan, þeir voru alltaf út á landi, en við hérna fyrir sunnan vorum alltaf spilt og örvingluð og þú ferðast á landið og kemur svo hérna til samfélkingarnar og mælir fram hérna nýju stefnu sem að þjóðin vill. Af því að samfélkingin er á höfuðborgarsvæðinu og allir hinn eru ekstra annars staðar. Þetta er lækningin á samfélkingunni. Þetta er aðferð sem að til dæmis er alltaf notuð í Frakklandi þegar kokkarnir missa tökin og matagerðarlistin er komin í eitthvað tóma vitleysu, þá fara þeir alltaf út í héruðin og finna sannleikan, finna rætur sínar og þú ferð hringi kringum landið og kemur svo og mælir fram nýja stefnu. Gallin er sá að milli hvítana hinum megin, það er bara 15% af þjóðinni sem býr þar. Já. Og er það þannig að... Er þau ekki líka hluta af samfélaginu? Hæ? Er þau ekki líka hluta af samfélaginu? Jú, þau eru það. Ég bý hérna á Hálsbrautinni. Já. Ég eyði, þú veist, 300 dögum á höfuðborgarsvæðinu. Ég vinnir í bæ. Fólk sem býr á höfuðborgarsvæðinu, það getur bókað fund með mér. Það hefur miklu meira aðgengi að málefnisstarfi samfélkingarinnar. Skulum bara fá það alveg á hreint. Höfuðstöðar samfélkingarinnar eru á Hallveigarstíg. Allir málefnafundir eru meira og minna haldnir þar. Aðra fundir þarf að halda á Zoom og þú veist það mæta vel eins og aðrir sem hér hlusta að það er allt öðruvísi.
aðgengi að forystu flokksins með allt hætt út á landi og þó ég fari í 1-2 ferðir út á land. Sagan þessi, þú ferð og hlustar á fólk, svo ferðu og talar við fólk og þannig verður mótast í nýja stefna samfélkingarnar í svona einhverju eyðimerkurgöngu. Já, þetta náttúrulega einföldun á þeirri heimsmynd sem til staðar. Fólk auðvitað fer með ákveðu upplegg, skilurðu. Það eru fundir haldir líka hérna á höfuðborgarsvæðinni með grassrót, það eru fundir haldinir í 60+ í ungu jafnaðarmönnum, það allt hérna á höfuðborgarsvæðinu. Okkar kjörni fulltrúar eru reglulega að mæta á laugardagsfundi og hinum þessum stöðum hérna, en það auðvitað þannig meiri segja fyrir kjörna fulltrúar sem eru í landsbyggða kjördæmunum, þeir eiga erfiðar gang. Ég ekki að fara eini í þessar ferðir, það hafa fólk komið bæði úr þingflokknum, úr sveitarstjórnum, við höfum verið að virkja fólk allt land og þó ég fari í eina hringferð á ári þá held ég að það rjúfum ekki úr sambandinu sem ég hef við grassrótina. Mér finnst það leira því, ég held að farið fleiri en eina ári allavega fórstu einu sinni 2. Já, ég meina, það ekki bara jákvæð? Jú, það ekki bara jákvæð, Smári? Jú, það bara að gera eitthvað lítið úr þessu. Nei, ég bara segja, það tekur þetta tíma fyrir hringferð, það er bara það sem ég að segja, þannig að þá virkjum sem ég sé alltaf á ferðinni. Segðu við forsetaframbjóðuna, þetta er bara heljarinn að vinna. Það sem ég átti við, þetta stefnumótun sem þannig að foringinn fer og hlustar á fólkið, svo mælir hann fram nýja stefnu. Þetta er svolítið öðruvísi. Þetta er ekki ný stefna, þetta er áhersla byggð á núverandi stefnu, en fyrirgefðu, ekki fólk í pólitík á það ekki að vera rödd almennings, liði fólk betur með það. Ef ég var föst hér í einu postnúmeri niður í bæ á einhverju kaffihúsi, í einhverjum kaffiklúbbi að tala við vini mína sem hefði svo mikla áhuga á pólitík. Ég meina þetta er bara grundvallar prinsip hjá mér í pólitík. Ég fór ekki í þetta fyrir sjálfa mig, ég hef auðvitað áhuga á verkefninu, ég er tilbúin að leggja mig fram, mína eiginleika, vinna með góðu fólki sem styður mig, en í lok dags ég kjörinn á þing fyrir þjóðina og það þú þarft að vera í samskiptum við fólk sem að finnur fyrir raunveruleikanum í daglegu lífi, vegna þess að það er svo auðvelt. En í sögunni sem ég er að segja, þá er samfylkingin farin. Það Kristrún fer og hittir fólkið og mælir fram leiðin. Þú festist aðeins í þegar ég talaði landið og ég var eitthvað að reyna að skjóta henni uppglöðning. Ég er formaður flokksins, Smári, Á þessum fundum hafa verið stýruhópar sem er mannaður af grassrótflokksins, hafa mætt með mér á alla þessa fundi, skilurðu, það hafa þingmenn kjördæmisins mætt á þessa fundi, það var sveitarstjórnarfulltrúar mætt á þessa fundi, það hefur formaður framkvæmdastjórnar mætt á þessa fundi. Ég hef auðvitað bara hlutverki að gegna þegar kemur að því að sameina flokkin, hvort sem að sé innan höfuðborgarsvæðisins eða út á landi, það að birtist rosa margar myndir af mér. Ég meina, ég er fronturinn á flokknum, það er auðvitað þannig og það er líka þannig í lokdags og svo þarf ég að fara að þegar niðurstöðurnar liggja fyrir eftir næstu kosningar, sama hvernig það liggja, þá verði ég gerð ábyrgð fyrir því og það er ekkert óeðlegt við að það sé fókus á mér undir einhverjum kringustæðum, en það er bara alls ekki rétt og ég vil bara taka sérstaklega hérna fram. Ég gæti ekki gert þetta ein, alls ekki, en þetta er líka að virðingu við fólki að núti, hvort sem hérna á höfuðborgarsvæðinu, eða fólk sem býr á Raufarhöfn, einhvers staðar á Langanesi eða hvar það nú er, að mæta og horfa í augun á fólki, þó þú býrði 300 manna bæ, þá skiptir þú líka máli á Íslandi og ég get líka alveg sagt þér það að fólk hér á höfuðborgarsvæðinu þarf ekki að óttast það að áherslur eða draumar eða væntingar eða vonir eða þrár sem koma frá fámennari stöðum út á landi séu algjörlega í trossi við það sem fólk á höfuðborgarsvæðinu vill. Það er alls ekki þannig. Í grundvallaratriðum vill fólk bara betra líf, það vill öryggi, það vill virðingu og það vill sé árangur í ákveðnum grundvallarmálum á Íslandi. Kannski minni áhersla á mannréttindamálin út á landi. Það er ofta þannig, það er meiri áhersla á mannréttindamálin í stóru borgum. Fólk út á landi er mjög mannréttinda fókuserað. Það horfir auðvitað bara á suma hluti með öðrum hætti þegar þú hefur ekki aðgengi að grundvallar hlutum eins og rafmagni, störfum og þess áttar, þá auðvitað verður fókusin stundum með öðrum hætti. Húsnæði, segir fólki hérna í bænum. En bara svo ég taki upp hanskan fyrir þetta fólk. Þetta fólk er upp til hópa mjög mannréttenda sinna þegar kemur að þessum þáttum, þó það sé ekki alltaf að flagga því í einhverjum statusum.
Herðu, svo þetta fyrir vinnuna. Ég þarf að fara í vinnu. Já, herðu, kæra þakkir. Takk sem leiðis. Þú hafðir orðaði að við höfum ekki nægan tíma að þú kemur bara aftur. Já, ég kemur aftur. Kæra þakkir. Herðu, við ætlum að snúa okkur að öðrum málum hérna við rauðaborðið, halda áfram að reyna að skilja samfélagi sem við lifum í. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is. Hvernig getur við réttlætt að 60% eflingarfólks eigi erfitt með að ná endum saman? Efling stéttarfélag. Barátta fyrir betra lífi. Já, við talum mikið pólitíkerna við rauðaborðið, okkur finnst gaman að því. Og Rósa Björk Brynjólfsdóttir, hún býr núna út í París. Hún hefur setið á þingi bæði fyrir VG og Samfylkinguna, en hún átti leið hérna hjá í vikunni. Og ég greip hana og fekk hana til þess að ræða við mig svolítið kannski stöðun á vinstrinu, annars verið í Evrópu, þar sem hún býr núna, hver staða vinstrisins eiginlega eftir hrun nýfrjálshyggjunnar, hvernig stendur á því að pólitísk umræða í kringum flesta kosningar í Evrópu snúast eiginlega það sem að hægrið leggur á borðið, sem að er ótti gagnvart innflytjendum oft á tíðum sem að ræður úrslitum í kosningu þar, ræddum við það, en svo ræddum við líka stöðuna á hinum, hvað hefur segja, hefðbundum vinstriflokkum í Íslandi, VG og Samfylkingunni sem eru þeir flokkar sem að hafa tekið við Alþýðubandalaginu og Alþýðuflokknum. Við ræddum svolítið það hver staðan á þeim væri sem ólík. VG er í heiftalegri tilvistakreppu, er í mjög slæmri stöðu samkvæmt skoðanakönnunum. Samfylkingin þetta á móti fer með himinskautum eins og er orðið vani að segja fylgi samfylkingarinnar í kosningum. Það veit eiginlega enginn hvað verður úr VG. Það er ljóst að þau get ekki verið áfram það sem þau eru. Það eftir að koma í ljós hvaða stefnubreytingu þau taka, en samfylkingin er á ferð til hægri, vilja sumir segja, eins og ég spurði Kristrúnu í viðtalinu hérna framan. Ég ræddi allt þetta við Rósu Björk og nú býði ykkur upp á samtal tveggja sem að bæði hafa mikinn áhuga á pólitík, ekki svo vel. Gerist áskrifendur á Samstöðinni og taki þátt í að byggja upp öfluga og róttæka samfélagsumræðu. Já, við tölum stundum pólitíkerna við rauðaborðið, eins og þið kannski tekið eftir. Nú ætlum við að tala aðeins vinstrið, bæði vinstrið í Evrópu og kannski hérna hefðbundnu vinstriflokka á Íslandi, VG og Samfylkinguna. Sjáum til hvert við förum með það, en hingað komin Rósa Björk Brynjólfsdóttir. Þetta er velkomin. Takk. Hérna, þú býrð náttúrulega út í Evrópu núna. Já. Og þess vegna langaði mig að tala vinstri í Evrópu. En þú hefur bæði verið í VG og Samfylkingunni? Já. Og þess vegna vil ég tala við það. Þannig ef ekki að byrja... Á bara eftir sjósæstaflokkin. Á bara eftir sjósæstaflokkin. Já, ef ekki að byrja hérna út í Evrópu, þess að ég hérna er að reyna að fylgjast með. Já. Og svona eftir tímabil sem að var kannski þegar Corbyn var formaður í hérna breska verkamannaflokknum. Það virtist vera eins og að svona franska vinstrið gæti hugsanlega náð einhverju endurnýjun. Og vinstrið var að svo sósíalistar voru með krötunum í ríkisstjórn í Portugal. Það var svona ýmislegt sem að benti til þess að vinstri gæti náð svona endurnýjun. Hvernig verður vinstrið eftir hrun, veistu? Síðan er þessi saga eiginlega bara leyst upp og það er valla að maður sjá í kosningar eða ykkur átök í pólitíkinni í Evrópu þar sem að vinstrið er raunverulega afgerandi þáttakandi. Sko, ég myndi nú að segja spátmaðurinn þannig einhver vonaglæta með Pedro Sánchez forsætisráðherra sem kemur úr spænska sósíaldemókrata flokknum en hefur verið náttúrulega í samsteypu stjórnum með vinstriflokkunum. Já. Þar, þannig að það myndi vera... Og með svona endurnýjunar vinstri sem er örgulega eftirhruns vinstri. Já, og náttúrulega með sínu bandalagi við vinstri flokkana á Spáni hefur náttúrulega verið að innleiða mjög svona progressífa vinstri pólitík að mér finnst, eins og til dæmis í feminískum stjórnmálum og líka þeirra, svona þessi klassísku vinstri gildi þar. En það er rétt, það voru mikil vonbrigði að sjá að... Það var þetta hægt að telja upp.
Og ég rifja beina sögu þegar Davíð Oddsson var að byrja að fara út og hitta kollega sinni í Evrópu. Þá sagði hann einu sinni að hann hitti bara sósíalista og asna. Og þá var Asnar hægri maðurinn þá var Spánn eina undanþinningin. Annars var Evrópa meira og minna í höndunum á miðjumönnum og vinstrimönnum. Það ekki svo lengur. Nei, en síðan má ekki gleyma samt að í síðustu forsetakosningum í Frakklandi að þá var mjög nálægt, var Jean-Luc Mélenchon, leiðtogi vinstrimanna, var mjög nálægt því að komast inn í aðra umferð, það munaði bara tæpum 2%. Af því hann næði því að komast inn í seinni umferðina og hann náttúrulega í forsvari fyrir flokkin La France Insoumise sem að gerði síðan mikið bandalag inn á þinginu, franska þinginu sem að heitir, eða kallar sig NUPES og þar undir því bandalagin á þinginu eru náttúrulega hans flokkur og sósíaldemókratar og græningjar að vísu og svona þannig og kommunistaflokkurinn þannig að hann var mjög klókur og hefur verið með mjög öfluga stjórnaranstöðu inn á þinginu en kannski hefur það kosningabandalag liðið svolítið fyrir það í raun og veru engin leiðtogi þess kosningabandalags. Aðrir í raun og honum ekki að vera það. Já, því að hann náttúrulega situr ekki inn á þingi og hann í raun og veru eins og pólsku týpurönnir að hafa töglun og haldinnar í flokknum en ekki gegna neinu hlutverki inn í þinginu. En þetta fannst mér vera bæði síðustu kosningar til forsetaembættis 2021 2021 það fannst mér vera svona vinstri ganga í ákveðna svona endun í lífdaga allavega í Frakklandi síðan höfum við náttúrulega verið að sjá að breski verkamannaflokkurinn hefur verið að mælast mjög hátt og í raun og veru eru allir stjórnmálaskýrendur sem að spá því að íhaldsflokkurinn muni gelda algjört afhroð en leið þá hefur líka verkamannaflokkurinn verið svona að fara lengra til hægri bara bitið af sér alla róttakarsósreita. Já og það er svolítið áhugavert að það hefur samt sem áður eins og í Bretlandi ekkert annars sprottið upp og það er kannski svona svipað eins og við erum að sjá hér á Íslandi. Erum við þar í Bretlandi vegna þess að einmenningskjördæmi? Já, það eru kjördæmaskiptan inn og hún er hamlandi fyrir aðra flokka að koma inn. En við sjáum það samt gerast að það koma einstaklingar sem að bjóða sér fram meðal annars með því að ræða Gaza og ná kjöri vegna óanægju svona kjósenda basa verkamannaflokksins með þessa hægri sinnuðu afstöðu forstunar. Einmitt og það bæði eru frambjóðendur að koma fram sem að vilja frekar vilja skrá sig í græningjaflokkin breska eða þá Lib Dem svona viðreisnarflokkin í Bretlandi út af einmitt afstöðu verkamannaflokksins varandi Palestínu og Gaza. Og þar eru náttúrulega sveitarstjórnarkosningar núna og bæjarstjórnarkosningar í dag það ekki og það náttúrulega verið að kjósa sorphirðu og gatnakerfi og svo framvegis en leið þetta náttúrulega mikil barómeter á stöðu stóru flokkana. Þannig að vinstrið, Þýskaland hefur líka, vinstrið í Þýskalandi hefur átt líka í miklum erfiðleikum. Die Linke náttúrulega hefur eiginlega horfið sjónum. Sósíaldemókratar þar hafa líka átt í vandræðum, hafa verið að mælast lágir. Þannig að við erum að sjá ákveðna hluti sem eru ekki alveg að ganga upp, en við erum líka að sjá eins og í Skotlandi, þar skotski þjóðarflokkurinn að tapa algjörlega fylgi og formaður hans að segja af sér embætti sem forsætisráðherra Skotlands. Eftir að setja þar inn í rúmt ár. Eftir að svo fyrri sagði þessir. Akkurat, þannig að þau eru búin að vera í miklu vandræðum og verkamannaflokkurinn bara býður og lúrar og ætlar að sér að ná fyrra fylgi í Skotlandi. Þannig að þetta er allt saman áhugaverið tímar, en leið þá veldur maður fyrir sér líka þegar við erum að tala þetta stóra vinstri þarf vinstri að vera stórt til þess að vinstri sé stórt þarf vinstri þá alltaf að halla sér til hægri eins og sósíaldemókratíski flokkar hafa verið að gera margir hverjir. Það leið Keir Starmers og kannski Kristrúnar.
Kristrúnu Frostadóttur, já, það kannski leið hennar til þess að stækka flokkin. Að vísu held ég líka að það tölur sem við verið að sjá í skoðanakönnunum varðandi fylgi Samfylkingarna sé líka óánægju fylgi, mjög mikið með sitjandi ríkisstjórn. Það náttúrulega hefur hrunið fylgið af VG. Það líka eiginlega mesta fylgishrun frá kosningum hefur verið átt sér stað hjá Framsóknarflokknum. Og það lítið talað um það. En þannig að það fylgi hefur líka verið að fara yfir á Samfylkinguna. Þannig að þetta eru allt saman... Er ekki bara best að kjósa Kristrúnu, hvernig við kalla það fylgi? Já, þetta áhugaverðir tímar í íslenskri pólitík, en svona ef maður aðeins að spekla þetta út í Evrópu, að þá sjáum við líka að þetta svona þessi hefðbundni vinstriflokkar hafa verið í svolítið vandræðum. Við erum líka, ef við horfum aðeins líka til Bandaríkjanna, þá eru demókrata líka í vandræðum núna vegna afstöðu sinnar varandi innrás og stríðið í Gaza. Við erum að sjá skelfilegt ofbeldið eiga sér stað í háskólum og virtustu háskólum heims, þar sem að stúdendur hafa verið að nota sitt málfrelsi og tjáningafrelsi til þess að mótmæla afstöðu Bandaríkjana til stríðsins og hafa verið bókstaflega barðið niður. Bæði af háskóla yfirvöldum og svo líka af andstæðingu, þar að segja þeim sem eru pró-Ísrael. Og svo kemur þjóðvarliðið og lemur alla. Já, og þetta eins og það gerðist á 68 Já, árum. þetta akkurat, og þetta eru gríðarlega mikil líkindi þannig með 68 kynslun og þeim atburðum sem gerist þá, og í raun og veru finnst manni, þegar maður er að lesa fréttir að vestan af háskólapólitíkinni, þá er þetta alveg ótrúlega dapurlegt að þessar miklu frægu stofnanir séu í raun að kæfa árið 2024 alla gagnrýni og alla umræðu hvar háskólasamfélagið á að vera leiðandi í gagnrýni hugsun og gagnrýni orðræðu og svo framvegis. Síðan veltum maður síðan fyrir því sé aukinni hernaðarhyggju. Það eru stríðsátök, það eru núna, við erum búin að vera að sigla inn í 3. árið af stríðinu innrás Rússa í Úkraínu. Það er náttúrulega þessi hræðilegu... Sem hefur reynst mörgum vinstriflokkum erfið, þar sem að valkostinni virðast vera bara 2, annars vegar að styðja NATO sem að náttúrulega spilar eftir pípum Pentagon einhver leiti, eða þá að vera skilgreindur sem stuðningsmaður Rússa. Það hefur reynst vinstriflokkum í Svíþjóð illa, rautt í Noregi, gengur ekki ennum þjáningar út af þessu, þar sem að vinstriflokkar eru að samþykja það vopnaflutninga og eitthvað fleira. VG hefur samþykkt vopnakaup. Þetta er svona allt ákvarðanir sem eru ekki í arfleið þessara flokka. Ég sé líka, vissulega, og ég taldi hérna upp Jean-Luc Mélenchon leiðtoga vinstri manna í Frakklandi, þetta hefur verið mikið, þetta dreigir úr hans vinsældum. Hann geta ekki tekið einarða afstöðu gegn einræðis herranum Pútín og ólöglegri innrás Rússa inn í Úkraínu. Síðan vil ég nú líka meina að ég saknaðist líka ótrúlega mikið að heyra ekki friðarhreyfinguna vera öflugri og stjórnmálafólk tala fyrir, og fleira stjórnmálafólk tala fyrir friði. Heldur þessi hernaðarhyggja, hún er svolítið alltumlykjandi og komin mjög svona skartinn í pólitíkina að mörgu leiti. Tala allir eins og hershöfðingjar, enginn eins og diplomat? Já, og svona ég allavega saknaðis mjög að sjá ekki meira að tala um frið og friðar boðskapinn og svona hvað aðgerð við getum notað til þess að koma á friði í tengslu við þessi átök, vegna þess að út af Úkraínu og út af innrás Rússa og nálaði Rússa náttúrulega við Evrópu, og þá er ekkert skrítið að Evrópa standi saman mjög einarðlega gegn hættunni sem að stafar af Rússum, og við erum með mörg Evrópuríki sem hafa landamæri sína Rússlandi, og við hefum séð hvernig Pútín hefur hagað sér gagnvart pólitískum andstæðingum og öllum þeim sem að dirfast að andmæla honum og öll mótmæli og allt andof hefur verið barið þarna niður síðustu árin, og það er í raun og verið algjörlega makalaust að sjá hvernig Rússland hefur verið á hvaða vegferð Rússland undir stjórn Pútins hefur verið á þetta mikla stóra ríki með sína menning og listir og alla sína arlið. En það er náttúrulega,
það er náttúrulega mjög hræðilegt og svo ef að þessi, ég leiði mig bara að segja þessi trítilóði forsætisráðherra Ísrael fara að vaða svona áfram uppi þá sem hann hefur gert með stuðningi stjórnvalda vestanafsóðstan. Já, og hefur líka með náttúrulega stuðningi öfga hægrimanna inn í síni ríkisstjórn. En það hefur ekki gengið kannski mjög vel að tjónka við hann að einhverju leiti af hans stuðningsmönnum heldur, það er að segja ríkjónu sem stiði hann. Ég held að svona allt þetta... Þau eru náttúrulega lítið að gera, sko. Þegar að segja, ég hef verið frekar óanað með hvað hann er að drepa mikið af börnum, getur ekki dreipið aðeins færri börn, svo heldur það bara áfram að dreifa börn. Þetta er ekki aðgerðir, sko, til að stöðva. Nei, og þetta er náttúrulega, sko, stríðin og Gaza er náttúrulega ótrúlega, sko, ef við bara horfum til Þýskalands sem að á 5 árum eftir loka heimsstyrjaldarinnar, sko, er í stökustu vandræðum með orðræðuna, með tjáningafrelsið, með mótmæli og svo framvegis í Þýskalandi. Og það er eiginlega mjög dapurlegt að horfa upp á það. En leið þarf maður náttúrulega líka að skilja alla þessa byrði sem að Þýskaland hefur verið að bera allir þessi ár og mun bera áfram sem afleiðingar af þessu hryllingi sem átti sér staði seinni heimsstyrjöldinni. En það er ágætt að skilja það en til að skilja afstöðuna en leið þá náttúrulega skilja maður ekki heldur afstöðuleysið og svona þessa yfirgengilegu hræðslu við að taka afstöðu. Síðan erum við líka bara að horfa upp á, við erum að horfa líka bara upp á svona kynslóðbreytingar varðandi arfleið og söguna þegar kemur að seinni heimsstyrjöldinni og því sem að gekk á þar. Og í skjóli þeirra hörmunga þá hafa náttúrulega ríkisstjórnir Ísrael fengið svona lausari taumin heldur en þau hefðu átt að fá. En nú er náttúrulega að koma upp kynslóður sem að segja hingað ekki lengra að þetta er ekki hægt og við erum að horfa líka á kannski fyrsta skipti eða annað skipti miskunnlegs dráp í beinni útsendingu, sko. Og fólk er með þetta bara í símanum og það er líka það sem að gerist líka varandi Úkraínu. En vinstrið, já, það eru svona nokkri pollar, en heilt yfir þá hefur maður kannski áhyggjur af vinstrinu og stöðu þess. Ef maður er að tala svona þetta klassíska vinstri. Sem er sérstætt vegna þess að eitt af einkennum kannski eftir húsaránum er að sumir segja það hefur verið hrun nýfrjálshyggjunar og þá ætti að koma inn einhver svona samkomulag nýjan samfélagssáttmála, en það var það ekki. Við komum með tímabil sem að mætti skilgreina sem svona eftir nýfrjálshyggjutíma, en nú erum við eiginlega komin kannski að fara út úr honum og enn er ekki komin einhver samfélagssáttmáli sem að má rekja til hugmynda sósíalista á síðustu öld til að þvert á móti. Við erum með svona algjör ólíkarkismi sem er að skjóta rótum hérna megin alveg svo í austrinu og Bandaríkjónum og meiri ítök hinna ríku á stjórnmálunum. Heila fátt að benda á sem að er eitthvað svona vakningum að við viljum hafa eitthvað aðrar forsendur fyrir samfélagsuppbyggingunni. Hernaðarhyggjan veldur því að þjóðirnar eru að taka 1% og 2% meira af landsframleiðslunni sem eru 4% af ríkisútgjöldunum og setja í hernað sem að við náttúrulega veikja sko velferðarkerfin og ríkið og þá hefur við að horfa á það að ógnin sé af innflytjendum inn í Evrópu, þessu að grafa undan Evrópu. Já, sko, þegar ég tala, eins og ég sagði, sko, þegar við horfum á svona landslæð út frá þessu klassíska vinstri, að þá er hægt að hafa mjög miklar áhyggjur. En við verum kannski líka að horfast í augu það að ég raun og veru á því þú ert að segja, sko, þessir hugmyndir sem, hugmyndir vinstri manna sem byggjast á þessum gömlu klassísku hugmyndum, að þær séu kannski svona horfnar fyrir bí. Auka valda almennings. Já, en við erum líka að horfa á sko hluti eins og mannréttindi og loftslagsmálin og réttindi hinsegins fólks og feminisma sem eru kannski líka þættir sem við þurfum að taka inn í þessa breytu. Og ég held líka vinstri þurfi að aðlega sig þessu. Ég vil til dæmis segja, þú veist, að hið nýja vinstri að það ætti að vera meiri alþjóðahyggja og það ætti að vera meiri talað mannréttindi og loftslagsmálin og feminisman heldur en kannski við höfum verið að sjá undanförnu en leið gæta náttúrulega réttinda þeirra
þessi klassísku vinstri stef og klassísku stef vinstri manna sem eru náttúrulega gæta réttinda þeirra sem minna hafa á milli handana og þeir sem eru veikarasti stöðu í samfélaginu. En við erum líka, eins og þú varst að benda á, ég meina ólíkarkar, já, við erum búin að vera að sjá hér söfnun auðæfa á farramanna hendur sko, sem við höfum aldrei séð áður í mannkynssögunni. Hér er fólk farið að tala um trilljónera og sko, það sé bara að handa við hotnið og það eru nokkru biljóna mæringar víða heim og allt þetta fólk sem að auðgast gríðarlega á eins og til dæmis forstjóri Amazon þar sem að auðgast á ódýru vinnuafli. Augljóst arðrán vinnuaflsins. Já, og þú myndist líka á innflytjendamálin og innflytjendamálin eru líka mjög alltumlykjandi inn í Evrópu og náttúrulega hér hafa komu núna inn fannst mér með svona ákaflega bröttum hætti eftir áramót og mér fannst ég finna svolítið fyrir því hér á Íslandi að við höfum ekki þroska og þróa þessa umræðinu nægilega mikið. Við höfum náttúrulega verið að tala innflytjendamálin og málefni fólks og flótta núna í síðustu árin og eftir sérstaklega Sýrlandsstríðið. Við höfum ekki séð álíka fólksflutninga frá lokum heimsstyrjaldarinnar síðari eins og fólksflutningana sem áttu sér stað núna eftir innrás Rússa í Úkraínu. Og ég verð pingu að segja, mér finnst ekki, þegar fólk er að segja, heyrðu, akkur eru við opnum við allt til Úkrænumönnum og lokum á þeirra. Við skulum ekki etja fólki saman og ekki við etja fólk hópum saman. Við höfum að gera bæði vel. Og fólki sem er að flýja stríð í Úkraínu er náttúrulega að flýja algjöran viðbjóð, og það er verið að eyðileggja heimilið þeirra og samfélög þeirra og það hafa ekki fleiri verið að flótta inn í Evrópu og til Evrópu eins og ég segi frá lokum heimsstyrjaldarinnar. En leið þá hefur stefna Evrópusambandsins í flóttamannamálum verið þessi svokallega pushback policy þar sem að ábyrðinni er varpað á ríkin í suðri. Það var gert gríðarlega kostnaðarsamt samkomulag við Tyrki. Ursula von der Leyen var sömuleiðis að gera mikið gríðarlega kostnaðarsamt samkomulag núna við Egypta flóttamannamál og það er í raun og veru, þetta er ekki framtíðarlausnir. Og svo held ég líka og ég er bara þess þengjandi að ég hef bara mjög miklar áhyggjur af orðræðinu hér heima á Íslandi útlendingamálin og hvernig flokkar í nauðvörn sem eru að missa í samkvæmt skoðanakönnunum, missa fylgið sitt. Lesist sjálfstæðisflokkurinn? Já, sjálfstæðisflokkurinn og miðflokkurinn og er að grípa til þessa kjötbeins sem er kastað inn til fólks og í örvendingu. Það sem ég finnst líka sorglegt er að þeirra aðrir flokkar sem þurfa ekki að vera þarna elda þetta. Lesist Samfylkingin? Já, mér finnst það sorglegt. Mér finnst sorglegt þegar fórusta Samfylkingarinn að fyrir að elda þetta og hef alveg látið það ljós innan þess flokks og með ákveðnum hætti. Að því að við, einhver orðræða og einhverju frasar það að landamærin verða að loka, annars verði velferðarkerfinu ógnað og guðma við þetta hvað, við þurfum að hafa stjórn á landamærunum. Við erum í Schengen og við erum partur af opnum landamærum sem að virka í báðar áttir. Sem þýðir það líka að við Íslendingar getum farið til Evrópu og unnið eins og okkur listir. Þannig að hvað er verið að segja? Ætlum við að loka og hafa stjórn á landamærunum? Við höfum ekki nægja stjórn á landamærunum nú þegar? Jú, við höfum það. Við erum inn í Schengen. Við erum í alþjóðlegu samstarfi þegar kemur að alþjóðlegu glæpastarfsemi. Þannig að ég sé ekki alveg þetta sem einhverja lausn. Það vantar líka svolítið upplýsingar inn í umræðuna, til dæmis það að hælisleitendum hefur snarfækkað. Já, en ég meina hvaðan koma þessi 20 milljarðar sem tröllar yfir allir umræðu hér fyrir nokkru vikum. Það er ómögulegt að fá að vita hvað það er. Það er ómögulegt að fá að vita hvað það er. Sú tala... Það er hækkað upp í 25, þannig að Bjarni Benediktsson var síðast með 25 milljarðar. Já, ég meina hvað, og aldrei... Það jóks bara 5 milljarðar með 2 vikum. Aldrei eru bak við þessa tölu, aldrei er búið að koma fram neina töluar, upplýsingar og greining, en það eru allir í íslenskri pólitík sem hafa gripið þessa tölu á lofti og kasta henni fram eins og ekkert sé, þó að viðkomandi hvort sem að fólk er í flokki fólksins eða samfylkingun eða sjálfstæðisflokknum eða hvað sem það er, að þá er í raun og veru engar
það ekkert búið að brjóta þessa tölu niður og við vitum ekkert hvað liggur á bakvið þetta eru tölu sem komið úr dómsmálaráðuneytinu sem að Guðrún Hafsteinsdóttir kom fyrst fram með og þingmenn Sjálfstæðisflokksins fóru að henda inn í umræðin og svo tóku aðrir stjórnmálafólk þetta upp á þess að spyrja hvað er á bakvið þessa tölur. Sko, það sem ég ætlaði nú að reyna að segja, það var það að þegar við erum það hafa aldrei fleiri verið á flótta í heiminum heldur en í dag. Og svo tala fyrir vaxandi og við sjáum fram á að með aukinni misskiptingu og með loftslagsbreytingum þá eigi þessi tala fólks á flótta sem að yfirgefa heimili sín, hvort sem það vegna stríðsástands, sárafátæktar eða afleiðingar loftslagsbreytinga. Þetta ekkert að fara frá okkur. Þannig við verðum líka að horfast í augu það að þessi staða hún leysist ekki þó við hendur fólki út úr landi eða lokum landamærunum og verðum hérna einangraða klettur í Atlantshafi. Við þurfum að taka umræðina upp þannig að við verðum að horfast í augu við það að við okkur blasir fjölbreyttara samfélag samansett af einstaklingu sem hafa aðra reynslu heldur en að sækja þorrablóti eða borða grjónagraut með slátri eða syngja í kórum eins og einhver forsetaframbjóðandi talaði að það væri leiðin til þess að fara inn í inngildingu. Þannig að við verðum að bara fara svolítið að tala fyrir því. Ég sá einhvern sviðstjóra tala sem því miður mann ekki nafni þá sem var sviðstjóri hér hjá Reykjavíkurborg sem að tekið viðtal við vegna þess að Reykjavíkurborg var að opna á skóla fyrir palestísk börn. Sambærilegan þeim sem var gert fyrir börn frá Úkraínu. Hún talaði að við værum að sigla inn í það að 20% af öllum bekkjum á Íslandi væru börn af erlendum uppruna. Og hvað? Þannig veruleikinn, þannig mun að verða og við verðum líka bara að sætta okkur líka við það. Það líka ólíkt, það sé 90% í fellaskóla en kannski bara 5% í flattaskóla ef hann heiti það í Garðabæ. Eða minna, já, það auðvitað þetta ólíkt eftir hverfum og það kannski eitthvað sem við þurfum að sporna við vegna þess að það okkar saga að hún okkar samfélag sögulega séð hefur verið minna stéttskipting, það hefur alltaf verið stéttskipting á Íslandi, en kannski minna stéttskipting heldur en í öðrum samfélögum. Þannig mér langar að snúa við þessari orðræðu og þessari samfélagslegu umræðu. Við þurfum líka bara að horfast í augu við það. Svona okkar samfélag að fara að breytast. Breytingar eru hérna fyrir... Annars munum það líklega kafna vegna þess að vantar einfallega fólk. Já, fyrir utan þú veist og ég meina öll þessi umræði náttúrulega mjög rugglingsleg og það verður að ruggla saman mjög mikið hugtökum. Hér fólk sem kemur til þess að vinna og halda uppi heilu atvinnugreinunum eins og ferðaþjónustu og umönnunarstörfum og svo framvegis og við ekki getum verið án þessa fólks. Við erum líka með fólk í öðrum störfum sem hefur við líka verið með mikilvægt framlag inn í okkar samfélag. En í Evrópu erum að tala um vinstrið að eftir hrun nýfrjálsíkunnar 2008 að þá niðurstaðan eiginlega svo að stjórnmálumræða í Evrópu kvarnast mál hægrisins sem eru öryggismál, innflytjendur. Það varla hægt að finna að hefðbundin baráttumál sósíalista séu ráðandi í pólitískum umræðu og enn síður að þau ráði úrslitum kosninga. Þetta... já, það náttúrulega að verða 15 ár frá hruninu og við sáum miklar jarðhræringar verða í evrópsku stjórnmálalandslagi eftir hrunið. Bæði vinstri og hægri, þessi klassísku vinstri og hægri flokkar í Fraklandi til dæmis hurfu á sjónarsviðinu í kjölfarið og uppreis frjálslyndu miðjumaður Emmanuel Macron og safnaði kringum sig og náði að hrífa með sér mjög mikið af fólki með svona bara þokkalega gamaldags aðferðum, bara taka upp aftur að labba í hús og banka og spjalla við fólk en ekkert vera að reyða svo samfélagsmiðla og svo framvegis. Macron náttúrulega, hann staldraði stutt við í franska sósíaldemókrata flokknum en hann í allavega fyrra kjörtímabili sínu var hann með margar af þeim áherslum sem að sósíaldemókratar höfðu verið með og tók þar í raun og veru upp á sína arma. Það má líka segja að Angela Merkel sem var náttúrulega mjög eitt farsalisti leiðtogi í Evrópu, hún var sérfræðingur í því að vera hægri kona en vera alltaf að taka
málefni annara flokka, svona sósíalískur hægri stjórnmálamaður. Það er svona línu sem að eldri sjálfstæðsmenn kalla góði gamli sjálfstæðsflokkurinn sem að gæti verið svona sósíaldemókratískur taka upp kröfur almennings til þess að fá að halda völdum. Já, og hún var líka til dæmis í innflytjendamálum var með mjög einarða aðstöðu þar og tók mikið á móti og fekk alveg á sig. Og las það bara þannig að Þýskaland þyrfti á þessu fólki að halda. Þyrfti bara fólki að halda. Það var ekki greiðasemi. En hún var líka barn eftirstríðs árana. Þannig að hún þurfti náttúrulega þannig að við sáum náttúrulega mjög miklar pólitískar jarðhræringar, hvort sem var í Evrópu og allt sem gerist í Evrópu það líka smitar hinga til Íslands og við sáum þetta líka gerast hér eiginlega allt til ársins 2017 í raun og veru og miklar hræringar í íslenskri pólitík og nýjir flokkar sem komin fram á sjónarsviðið og alls konar sem að gerðist í pólitíkinni sem að við getum nú farið yfir einhver tíman í góðu tómi. En ég ekki á því kannski endilega að það hafi svona núna 15 ára síðan þá sé eingöngu verið að tala málefni hægrimanna sem eru þessi öryggis- og varnarmál, vissulega eftir innrás Rússa inn í Úkraínu, þá hafa þau mál verið miklu fyrirferða meiri svona hernaðarhyggja í allri stjórnmálumræði. Ég heyrði Katrínu Jakobsdóttur tala svona áhersluna sem að hún myndi vilja verja og þá var það svona samfélag sem að við eigum og það var öryggismálin, það var niðurbrot lýðræðis, ekki hjá okkur, heldur hjá hinum. Mér fannst hún bara að tala eins og bara ágætis hægri maður. Já, en við erum líka bara að sjá populisman hafa vaxið upp líka í sem eina afleiðingum eftir hruns árana. Hún var ekki að tala jöfnuð í samfélaginu, að þyrfti að vera pláss fyrir alla í íslensku samfélagi, við erum að lyfta upp hinum veiku og rjáðu. Þetta var allt saman svona tónninum að við ætlum að verja við það sem við höfum, réttaríkið, svona mersa. Sem er mjög, hún sagði réttaríkið, sem er mjög hægri hugtök. Já, ég veit ekki alveg hvað viðtal úr að vísa í þarna, en ég segi mér langar líka eins að því þú varst að spyrja þessar afleiðingar hrunsárana, það hafi eiginlega orðið það að séð pólitík sem er sett fram eingöngu á forsendum hægrimanna. Ég er ekki alveg sammála því, vegna þess að græningjarnir til dæmis í Evrópu búin að vera en ég er að segja núna. Við getum talað Podem og svo Spáni og við getum Sírísa í Gríklandi. Þetta er alltaf liðin tíð. Já, allavega akkurat núna, en ég minna þetta eru samt eins og Gríklandi urðu þarna mjög miklar svona sósíalískar hreyfingar sem urðu til og mjög sterkar sósíalískar hreyfingar, en það var líka til mjög sterkur öfgahægri popúlísku flokkur, alveg eins og í Frakklandi og hefur líka verið að gerast á Spáni og hefur líka verið að gerast núna þegar vinstirflokkurinn á Portúgal misti völdin og þá kemur þar inn popúlískur hægri flokkur. Þannig að það er líka afleiðingin. Við erum að sjá í raun og veru meiri polariseringu, hvort sem þetta er vinstri eða hægri, en það er þessi popúlismi sem að við þurfum einhvern veginn að mínu viti að standa gegn. En eitt í þessu, fyrir kannski 5 árum, þá hefur við getað að tala populisma á áhrifin hans á stjórnmálinn í Evrópu. Þá hefðu við verið að tala Le Pen og svona Alternative for Deutschland og við höfum verið að tala uppgang fasista í Ítalíu og þar undir kvötanum. En núna gætu við eiginlega að tala hvernig populismin hefur eiginlega haft áhrif á bara stofnunarflokkana gömlu. Þú nefndir hvernig sjálfstæðisflokkurinn er að teygja sig eftir atkvæðum og hann er kannski alltaf verið svolítið populískur, en ég meina hann er þannig. Við sjáum líka svona foringjadýrkun í öllum flokkum. Þannig að kannski erum við komið þann tíma að hinn populísku stjórnmál er orðin meginströmmurinn. Já, þau eru alltaf að verða svona meira sýnileg og meiri áhrif af þeim heldur en kannski áður. Síðan er líka, það er mikið skrifað það inni allavega í Frakklandi og það er líka verið að skrifa það í Svíþjóð og víðar. Og í Bretlandi líka og það er þessi gleymdu kjósendur
gleymdu kjósendunni sem að, og í Austur-Evrópu auðvitað líka, það eru gleymdu kjósendunni sem búa í minni bæjanum á landsbyggðinni sem að tengja sér raun og veru ekki við pólitísku elitina í höfuborginni og segja, heyrðu, ég og mitt fólk við erum afskipt og mín kjör, það er enginn að tala fyrir mínum kjörum. Ég tengi ekkert við elitísku flokkana sem eru í París eða eru í London eða hvar þeir eru. Þannig að það er líka jarðvegur sem hefur verið að grassera núna undanfarin ár sem afleiðingar af efnahagshruninu. Það er líka þetta á fólk sem að misti húsin sín eða lánin hækkuðu og hafa minna milli handana þó að á móti komið það er ódýrara húsnæði og minni kannski námstækifæri fyrir ungt fólk og svo framvegis. Það er að sjá unga fólki hverfa úr sveitum þannig að það er ákveðin líka samfélagsleg breyting sem hefur átt sér stað sem að ýkir og ýtir undir þetta. Mér finnst þetta ótrúlega áhugavert allt saman að hvernig í raun og veru hvernig sko Front National í Frakklandi hefur verið að reyna að ná í bændur, hefur verið að ná í þessi afskiptu atkvæði og afskiptu kjósendur. Og riðbeltunum í Frakklandi sem er nóg af. Já, og það er ákveðin svæði í Frakklandi þar sem að þetta er bara raun og verið kjörlendi fyrir. Og við sjáum þetta líka í Austur-Evrópu þar sem að sko eftir hrun múrsins og kommunismans að þá raun og verið er raun og verið þessi lýðræðis umbreyting, hún hefur ekki náð rótfestu í austurhluta Evrópu. Hún skilaði bara fólkinu, þetta var lélugu dýll. Þau maður sagt, þú veist, ef við tökum upp lýðræðið og vestrænum hætti, að þá munum við lyftast öll saman upp. Svo komu bara fyrirtæki og fleira sem bara rændu öllum eigum ríkjana. Þetta er bara trillt engavæðing sem átti sér stað þarna. Við meina bara Austur-Þýskalandi, ef við getum ímyndað hvað fólkið í Austur-Þýskalandi var raunverulega ríkt, hvað það átti, sem ríkið átti og tengdist, það var bara öllu rænt. Og það setur síðan eftir og upplifur lyftist ekkert upp hagur þess og þá halla þau sig að einhverju svona léttfasískum sjónarmiðum. Og meðan að borgirnar getur orðið svona það sem hefur kannski Varsjá lyftist upp. Og Gdansk og fleiri. Hér og þar. Á meðan að þau fara þá einhverju svona vilja fara einhverju evrópska leið að þá er það fólkið sem er í smærri byggðunum og dreifðari byggðunum, riðbeltunum sem að höfðu verið rænd upplýsið sem svikin. Já, en ég meina það... Og vinstri nær ekki eyrum. Nei, einhverju hluta vegna sko nær vinstri ekki að tala til þessa hóps að einhverju leiti. Kannski vegna þess að vinstri hefur verið í einhverjum ákveðnum fílabeinsturni hingað til og ekki alveg náða að tengja sig, jartengja sig. Já, við getum líka alveg velti fyrir okkur hvort að sumi flokka, sko, þú veist, við erum líka einhvern veginn svolítið að tala svolítið gamalda skiptingu, sko, þú veist, og ég meina, getum við ekki líka sagt að margir flokkar hafi raun og verið tekið upp vinstri pólitík. Er ekki flokkur, bara tökum dæmi frá Íslandi, er ekki flokkur fólksins með vinstri pólitík þegar kemur öryrkjum og málum með fátæks fólks? Eins og þjóðaflokkurinn í Danmörku. Það er bara að við viljum hafa velferðarkerfið handa okkur en ekki hinum. Já, að vísu, það er svolítið stórgalli á þeim. En þannig að maður getur vel til líka fyrir sig, sko, hvað erum við alveg að tala, sko, þú veist, viljum við bara eins og þú ert að segja, sko, að fólk hafi það miklu betur undir kommunismannum í Austur-Evrópu heldur en það hefur í dag. Ég meina, fólk hefur mannréttindi, fólk hefur tjáningarfrelsi. Ég sagði það að tilboði sem kom. Já, framtíð nátt að koma að nýfrjálshyggjan stóð ekki til það. Hún bara rændi öllum veigunum og skildi fólki eftir. Rússland er náttúrulega algjörlega sko príma dæmi hvernig nýfrjálshyggjan bara reið ríkjum þar eftir hrun múrsins og hrun Sauðdrykkja. Við setjum með ólíkarkisma sem að sömuleyti við getum séð vera bara að fæðast á Vesturlöndum. Ég held að auðstéttin hefur aldrei haft sterk ítök í hvorki Bandaríkjunum Vestur-Evrópu heldur í dag. Já. Þetta þurfa að fara bara til 1920 eitthvað, sko. Já, mér finnst hún ekki að vera að fæðast akkurat núna. Hún er bara náttúrulega búin að eiga sér stað. Ég meina, London er ólíkarkaborg og búin að vera núna í 15-20 ár. Og þar hafa rússneskir auðjöfrar náttúrulega komið sér fyrir og keypt upp mikið af London.
og það er mjög mikið og erfitt mál fyrir Breta núna. En sko við svona, já, þú veist, það eru þarna, ég var til dæmis að binda mikla vonir við þessa grænu hreyfingu sem að fyrir COVID var komin á mjög gott skrið. Og græningjar í sérstaklega í Mið-Evrópu voru á gríðarlega góðu róli og voru að gera góða hlutin í Evrópuþinginu. Og í raun og veru voru með þessi loftslagsmál og svo líka mjög sterkir í mannréttindunum. Og það líka það sem að því ég var að tala hérna málefni flóttafólks og svo framvegis sem við þurfum að horfast í augum við að ekkert að fara frá okkur. Þetta er málefni ekki, við getum ekki útilokað það eða ítt í burtu eða látið aðra það. Við þurfum að taka afstöðu til þess hvernig við ætlum að hafa samfélagið okkar hérna, hvort sem við ætlum að halda í einhverju gamla siði og venjur eða hvort við ætlum að opna upp á gátt. Og ég segi að þetta var verið í Íslands samfélag þá græðum við bara á því að opna upp á gátt og við þurfum samt líka að undirbúa okkur og gera það þannig að það sé einhver sátt þessi málefni. Ég meina við erum líka að horfa upp á réttindi launafólks og réttindi launafólks sem er fótum tróðið og það líka verið að níðast á fólki sem ekki með réttindi. Hvort sem það í Evrópu eða hér að skiljið við erum bara að horfa á þetta allstaðar. Ég held sem sagt að það sé líka svolítið mikið að gerast líka í tengslum við stríðið á Gaza. Það eru að koma kynslóðir sem eru að láta sig þetta varða og sem eru að aftengja sig í raun og veru þessari miklu hræðslu við að taka á Ísrael og segja, við viljum ekki stríð og við viljum ekki horfa á börn vera drepin. Og svo getur maður líka spurt sig, býtu fyrir ekki, en hvað þá með Súdan sem hér gleymta stríð? Hvað þá með einhver önnur stríð? Það eitthvað minna virði eða snertir þetta okkur bara því að í Evrópa hefur svo sterk tengsl við þetta? Þetta er náttúrulega ekki stríð, þetta er bara útrýming á fólki. Já, þetta er bara innrás og þetta er útrýming og þetta er ekkert að byrja núna. Útrýmingabúðir hérna í túngarði Evrópu. Já, og við erum ekkert að sjá þetta í fyrsta skipti núna, þetta er átt sér staðið með áratuga bil. Já, og þannig að sko, svona þessi málefni sem að verða kannski að koma aftur eftir COVID og þau eru líka kannski að snúast ekki endilega þessa gömlu skiptingu hægri vinstri, heldur frekar svona þessi mannréttindamáli sem ég var að segja áðan og loftslagsmálin og líka auðvitað þessi klassísku vinstri mál sem eru stéttskiptingin og samsöfnun auðs á farmannahendur sem að við viljum flest okkar við tengjum ekki við. Það er stærsta mál þessar aldar. Það er misskiptingu auðs, það er bara afrakstur á nýfrjálshyggju. Já, ég myndi segja þetta á loftslagsmáli. Hvar var kosið þetta í Evrópu nýlega? Bara því miður, hægrinu hefur tekist að ýta þessu máli frá, þannig að þetta er ekki kosningamál. Nei, en við, eins og ég sagði, við erum samt að sjá þetta, sko, franskis vinstri flokkurinn, hann var gríðilega sterkur og hann hafði þennan kandidat sem var næstu komin inn í aðra umferð og það er mikil vinstri bylgja samt í og sveifla og hefur verið í Frakklandi. Og það verðist líka vera, sko, við erum líka alltaf að sjá andófi við populisman sem betur fer, þá erum við að sjá það. Við erum að sjá og andófi við populisman. Svona andmannúðarstefnu. Já, nákvæmlega, hún kemur frá vinstri. Hún kemur frá þessum klassísku vinstri flokkum og þaðan er andófið að koma. Og það er líka það sem hefur verið að gerast á Spáni. Það sem að fólk hefur verið að flikja sér bak við vinstri flokkana til þess að Vox ná ekki uppgöngu. Þannig að, þú veist, þetta er líka sambland af því líka að vera í andófið þar sem að við höfum mjög slæma reynslu af og viljum ekki sjá. Nú þegar ég segi við, þá eru við sem eru vinstra með við miðju. En já, svo sjáum við líka bara hvort að þetta er mikið kosninga ári í heiminum. Við erum að sjá kosningar í Indlandi, við erum að sjá kosningar til Evrópuþingsins. Þar er populismin að vinna. Í Indlandi, já, heldur betur. Evrópuþingið í sumar. Evrópuþingið í sumar og þar er líka nýbúið að eftir 8 ára ströggl að koma á nýri löggjöf þegar kemur að innflytjendamálunum. Þar náðist samkomulag sem að
mannréttindasamtök hafa verið að gera athugasemdir við og segja að þessi hérna verið að þrengja og loka en vörnin hjá þeim sem að hafa svona samþyktu þetta allt saman benda á að þessi hægri flokkarnir og populísku flokkarnir eru frekar súrar og sárar og svekti með þetta og þetta, það hafi raun og verið þurft að leiða einhverja niðurstöðu fram til þess að sko mynda einhverja stefnu og lokamálinu. Þannig að það sé ekki alltaf hangandi yfir og hérna, það sé alltaf einhverju svona hálfgerð gríla hangandi yfir Evrópaþinginu og það mun ekki þetta sko. Nei, nákvæmlega, þetta er ekki að fara neitt eins og þannig þetta það er alveg saman hvað það gerir að það verður alltaf krafan að sko hérna fækka innflytjendum. Já, svo erum við líka að sjá sko, ég meina hvort þú talar hérna hvort það sé vinstri stjórn í Noregi, þar sósíaldemókratar við völd og hafa verið til dæmis að standa á pliktina þegar kemur að stríðinu á Gaza og stríðið á Gaza náttúrulega svona klassíst vinstri mannamál hafa lagt á auðlindagjald sem að Íslendingar hafa lagt á auðlindagjald en á sama skapi að vandræðast með sko olíuna og hérna og það allt saman að leyfa vinnslu olíu þannig að það er margt í gangi en við erum líka að fara að sjá þessi áhrif sko hvað mun gerast í Bandaríkjunum allt sem að gerist það sem mun gerast í nóvember það mun alltaf koma til okkar og ég verða að játa bara að ég er bara loðandi hrædd við það sem mun gerast í Bandaríkjunum. Það er líklegt að Donald Trump muni vinna verða forseti? Akkurat núna þá Biden búin að vera að tapa fylgi hjá ungu fólki og svo líka fólki af arabískum uppruna sem hefur mikla sympatíu með málstað palestínmanna. Þannig að hvatinn til þess að fara á kjörstað og kjósa Biden er minni heldur en hvati stuðningsmanna Trump til þess að mæta ég bjó í hérna 2014 og 15 í New York og New York er náttúrulega bara allt öðruvísi heldur en restina af Bandaríkjunum en hérna vinir okkur og kunningjar frá New York eru bara traumatíseraðir þegar Trump var kosin og það er náttúrulega með ólíkindum að bandarískt samfélag sé orðið svo heil sjúkt að það kjósi mann sem að orkesteraði árás á þinghúsið sko og með alla sína slóð en þar bera líka við erum þar sko við erum þar, þannig að þú veist hérna, lýðræðið í okkar heimsluta er ekki sterkara en þetta sko og virðing fólks fyrir lýðræðinu eða upplifum fólks á því að lýðræðið eða kerfið sem að var hafi verið einhver brimvörn í þeirra lífi er bara svo veik að fólk er bara til í að kveiki í þessu sko. Já, ég held það er ekki bara því að Trump kemur og þetta hafi verið einhver glæst höll sem hann var ráðast á hún var orðin svo feiskin að fólk lítur ekki á það sem er eitt sérlega alvarlegt mál. Bandaríssamfélag bara búið að vera heil sjúkt í mjög langan tíma en ég hef nú meiri trú á kjósendunum með það, Gunnar Smári, að ég held nú að fólki sé mjög andum lýðræðið og mjög andum sín réttindi og vilji í raun og veru stuðla að betra samfélagi heldur en við þú veist, vilji alltaf bæta samfélagið sitt. Ég hef nú trú á því og ég fann það nú bara í gegnum mín störf sem þingmaður og það er mikið af fólki sem vil láta gott að sér leiða og vil gera ýmislegt og leggja ýmislegt á sig til þess að bæta samfélagið. Og bæta stöðu fólks almennt, ekki bara sína eigin, heldur líka stöðu fólks í kringum sig. Af því að það er þessi svona mennska hlið stjórnmálana og mennska hlið líka hins almenna kjósanda sem fylgist mjög vel með og tekur upplýstar ákvarðanir. Og það er eitthvað sem maður bara, það er líka að bera virðingu fyrir. Svo er líka svona þessi lýðræðislega hefð er náttúrulega mjög sterk í Evrópu og þó svo að þú varst að benda á þessi svona sterkuleit og tími sterkuleit og hann er komin og populismas og svo framvís og já, það eru mörg hættumerki í sjóndeildarringnum en við höfum líka alls konar tæki og tól og við þurfum líka að passa upp á að þau séu sterk, við þurfum að passa upp á að dómskerfið okkar sé sterkt að þingræðið og lýðræðið og allt þetta sé sterkt og við þurfum líka að passa upp á að fjölmiðlarnir okkar séu sterkir og verkalýðshreyfingin nákvæmlega og réttindi vinnandi fólks séu höfð í hávegum og séu virt. Herðu, ég ætla að fara bökkum við aðeins aftur. Bökkum. Af því að nú ef að kenningin er svo að nýfrjálshyggjan hafi hrunið 2008
og síðan hefur við verið að lifa svona post-nýfrjálshyggjutíma þar sem að það reisi ekki upp valkostur frá vinstri. Þá liggur náttúrulega ástæðan að sömuleyti því að vinstrið hafði áratugina undan eiginlega einhvern veginn mist aftur á tímum nýfrjálshyggjunar. Og þar eru svona tvær megin línur þar sem að var svona sósíalismin hann ekki alveg að virka en við verum að gera eitthvað annað. Önnur línan svo að við skulum bara taka upp efnaðarstefnu hægrisins, tökum upp nýfrjálshyggjuna og gerum betur þau í því en við verum bara betri að stjórna ríkinu. Þetta við kallað blerismi og sömuleyti þetta sá svona farvegur sem að samfylkingin var stofnuð innan og síðan náttúrulega kemur hún í hruninu og reynir svona fyrst að ná svona einhverju vinstri sveiflu en fer síðan yfir því að verða svona leggja áherslu á svona ýmis svona mannréttindi og kannski identity stjórnmál frekar heldur en að bjóða upp á einhvern valkostur umverulega gagnvart nýfrjálshyggjunni. Hinn línan var svo sósíalismin hann ekki að virka. En sósíalismin hefur hins vegar alltaf verið farvegur mannréttindabaráttu á 20. öld. Farvegur kvennabaráttunnar og baráttu svartra í Bandaríkjunum, samkynhneigðra og fatlaðra og umhverfismála og við ætlum að vera flokkur sem er þetta allt saman, arfur sósíalísku hreyfinga, en bara án sósíalismin sem þetta VG sem að reyndar heitir vinstri flokkur en sem er stofnaður en kannski eðli slíkra flokka er að vera svona gagnrýnisflokkar eins og Enhedslistin í Danmörku að standa utan að halda sig utan við völdin og það var vilji inn af VG að sömu leyti að fara þá leiðina að hafa áhrif á umræðuna og samfélagið án þess að verða valdaflokkur en það var hins vegar sterkari armur VG sem vildi vera valdaflokkur og niðurstaðan var svo að VG er eiginlega sá flokkur sem hefur verið lengst í ríkisstjórn eftir hrun fyrir utan Sjálfstæðisflokkinn. Sem er mjög áhugavert. Já, þessi tveir flokkar eru á mjög svona ólíkum stað í dag. VG er í einhverju tilvistakreppu eftir að Katrín Jakobsdóttir fór í forsetaframboð og náttúrulega á löngu tíma þar á undan. Margir flúið flokkin meðal annars þú. Tölum þessa tvo flokka. Byrjum á VG. Hvað er að frétta? Hvað er að frétta? Hvað er VG? Ekki hvað hann gæti verið Nei, hvað er VG hann? Akkurat núna mennum við? Mér, til að svara þessu þá finnst mér alveg já, bara þannig að það sé ég satt náttúrulega þingi fyrir Vinstri-hreyfinguna og Grænt framboð frá 2016 til 2020 fór síðan og satt á þingi 1 ár fyrir Samfylkinguna. Þar á undan hefði gengt náttúrulega ýmsum trúnaðarstörfum fyrir VG, var varaþingmaður Ögmundur Jónassonar í 3 ár og kom oft inn fyrir hann. Og framkvæmdastjóri þingflokks og já, og hafði náttúrulega líka verið að vinna með Steingríði Jóð í fjármálaráðuneytinu. VG núna, mér finnst þetta bara mjög spennandi að sjá hvað verður VG núna. Mér finnst það mjög áhugavert að sjá hvort þá þetta svara eiginlega, VG getur ekki verið það sem það er í dag og verður að vera eitthvað annað og það sé spennandi. Já. En ég er að spyrja, hvað er VG í dag? Í fyrsta ætla ég að segja hvað getur, það er spennandi. Ákvörðun Katrínar sem forsætisráðherra í 6 ár að taka ákvörðun það að, ég meina búin að vera í pólitík í 20 ár og ráðherra, menntamála og forsætisráðherra og formaður VG. Mér finnst þetta er það stór ákvörðun inn í íslenska pólitík að hún getur ekki annað en haft alls konar verkanir. Hún hefur áhrif á VG og ég er á þeirri skoðun að við erum ekkert alveg farin að sjá strax áhrifin af brotthvarfi Katrínar sem sterk leiðtoga VG og formanns. Við erum ekki farin að sjá það strax. Það er að seytla inn. Já, ekki eiginlega held ég að við sjáum það ekki fyrir eftir forsetakosningar í júní. Að þá getur VG í raun og veru farið að velta fyrir sig hvað ætlum við að gera. Græningaflokkur Austurríkis lenti í mikilli krísu fyrir 2018 eða 19. Þau fóru bara niður öllu valdi, mældist með 2,5% og bara lenti í mikilli krísu. Ég fór og var beðin að tala hjá þeim þegar þau voru í mikilli innri
vinnu, mikilli naflaskoðun og voru raun og veru að finna fjöluna sína aftur hvað þau voru stofnuð, hvað lá á baki við það að stofna hennar flokk. Þau gerðu þá mjög, að mér finnst mjög eftirtektarverðan hátt, héldu fullt af fundum og töluðu sig í gegnum allt saman og náðu sér svo að sigla inn í ríkisstjórn stuttu síðar. Að vísunni ríkisstjórn sem var nú frekar að skaða þau heldur en hitt, en hérna allavega, það var þessi vinna, þessi innri vinna sem að ég held að VG þurfi nauðsynlega að fara í. Vegna þess að ég held að þessi rödd í íslenskum pólitík og íslenskum stjórnmálum, hún þurfi að vera til staðar. Hvaða rödd er það? Græningarnir eða? Já, það er rödd umhverfisverndar, feminisma og svo þessi rödd svona velferðarkerfisins og hérna verndandi, vinnandi fólks, þar að segja réttinda þeirra. Og líka rödd mannréttinda. Sko, síðan getum við velt fyrir okkur, er VG þess tilbúið akkurat núna að vera þessi rödd? Getur ég komið til kjósenda og sagt að við erum búin að vera í ríkisstjórn núna í 7 ár og vorum í ríkisstjórn líka hérna fyrir skömmu áður en það. Núna ætlum við að vera hérna, flokkurinn sem að mun breyta stefnu stjórnvalda. Þá hlýtur fólk að segja, byrju, hvaðan eru það að koma? Voruð ekki allt sem þú ert að segja að þú ætlar að gera? Af hverju gerður það ekki aðan? Já, ég skilur, ég segi, mér finnst persónlega að þessi rödd verði að vera til staðar. Getur það ekki að vera? Já, ég held það. Já, ég trúi að því, ef þau gera það vel og ef þau gera það rétt og ef þau hafa hugrekki kjark og þor til þess að fara í, sko, inn á við og gera það almennilega og finna, þú veist, þetta þor í raun og veru, pólitíska þor og hugrekki til þess að segja, heyrðu, við erum hér, við þurftum að gera málamiðlanir sem voru okkur mjög sársaukafullar og átakalegar og í raun og veru mistum fótana, en við hérna erum að... Flottu marga út úr flokknum. Já, og ég meina þar meðal ég og heilan flokk, já. Þú getur byggt heilan flokk á flotta fólk út úr flokkinu. Svo, hérna, að því að þegar við höfum verið að horfa núna í heilt ár á skoðanakannanir, það sem að Samfylkingin hefur verið að mælast í og í kringu 30%, að þá raun og veru þannig að það líka að því að sko Samfylkingin bæði eru nokkra ástæður fyrir því að mínu viti, bæði þetta ónægi fylgi með ríkisstjórnina sem hefur verið að fara yfir á Samfylkinguna. Það kemur nýtt andlit, nýr formaður, en áherslunar samt hérna að mínu viti frekar gamaldags. Og breyta frá því sem Samfylkingin hafði áður haft. Já, nýr formaður beygir flokknum. Þú varst að rekja hér hvernig Samfylkingina, hvernig þú sér Samfylkinguna fyrir hafa farið svolítið upp og niður og svona verið að prófa sig áfram svona hversu mikið til hægri og vinstri eða miðju eða hvað það og svona hvað hefur hendað. Og hefur líka verið í ríkisstjórn þar sem að hérna gekk illa en síðan í svona réttu við í raun og veru svitt orðspor í seinni ríkisstjórninni. Ég held með því að færa Samfylkinguna lengar til hægri og meira í svona stóriðju pólitík og tala ekki alþjóðahyggju og ekki mannréttindin svona aukaatriði og svona að vera sterk kannski þegar kemur að ríkisfjármálum og hérna það allt saman. Kristrún náttúrulega mjög sterk í því, þeirri orðræðu og þeirri mála tilbúnaði hvað var það ríkisfjármálin en öðru leyti þetta að mínu viti frekar gamaldags pólitík sko, svona stóriðjukrata pólitík að mörgu leyti. Þar með hefur svona safnast mikið fylgi en það er hann eitthvað plás. Þegar þetta tala um gamaldags, þegar Corbyn var formaður í verkamannaflokknum, þá var hann eiginlega með sambærilega hugmyndir að þeir eru að fara aftur og sækja eitthvað upp af og meðal annars það að áherslur á kröfur venjulegs fólks, taka upp gamla kröfur sem að við höfum ekki þórað að... Hvað er venjulegt fólk? Ég skal hafa gæsalapur á því. Já, en ég bara segja, það er ekki þú sem ert bara að nota þetta, heldur það er líka samfylkingafólk sem er að nota þetta. Já, ég veit það. Og aðrir vinstri menn sem er að segja venjulegt fólk. Vilji Corbyn var að sameina undir einni baráttu, við getum kallað það unga menntaða fólkið í borgunum, og þá sem að voru sko sannarlega fórnarlömb nýfrjálshyggjunar
sem að voru kannski bara í Norður Englandi eða í riðbeltunum. Að fólki sem að verið skilja eftir, fólki sem þú veist að tala um áðan og út alla Evrópu. Já, glemdu kjósendurnir. Hann hafði löngu til þess að þetta myndi eitthvað leiti saminast í baráttu. En þetta mistókst hjá honum. Sömuleyti getur að segja seinni kosningarna voru þannig að áherslunar komu úr borginni og fólkið í yfirgefnu svæðunum, yfirgefnu kjósendurnir kusu Boris Johnson. Ert þú að segja það sem að Kristrún að gera, hún að fara og ætlar að ná í svona með stóriðju kratatali að ná í gleymdu hópana sem að upplifa sig einhvern veginn svikna af alþjóðavæðingu eða guðmættakörju. En að hún hefði átt að taka með eitthvað sem að væri þá unga menntaða fólki í borginni sem þá áherslur á mannréttindamál, loftslagsmál og lýðræðismál, hún verið eiginlega Boris Johnson stæl. Ég veit ekki alveg hvort ég láta hafa það nú eftir mér að Kristrún Frostsdóttir segir nú Boris Johnson stæl, ég veit ekki alveg hvernig Nei, það er leitin að ykkurum uppruna án þess að taka það er áskoranir sem að stjórnmálinu hafa haft undanfarna áratugi, bara skauta fram hjá þeim. Feminismánum, umhverfismálunum. Já, algjörlega. Ég meina það er einn... Þú til að það vera eiginlega óbóðleg leið inn í stjórnmálunum. Já, ég meina það er verið að taka þá... Skilu, nú er ég bara að segja hérna trúnaði á rauðborðinu. Ég vil sjá framsæknari pólitík. Ég vil sjá alþjóðlegri pólitík þegar þið verum að tala vinstri og hægri og alltaf í svona gamalda skiptingum á því, en ég meina vinstrið er ekki bara bundið að klafa gamaldags hugsana og skoðana sem átti sér stað fyrir 50 ári síðan sko. Og eftirstríðsárum. Já, eftirstríðsárum sem bara algjörlega bundinu það. Alls ekki. Við þurfum líka að horfa á þær risastóru áskorun sem blasa við okkur. Og hver eru þær? Ég er búin að vera að telja hérna upp, það eru loftslagsmáli sem eru gríðarlega, sko þetta eru stærsta verkefni mannkyns og það eru mannréttindin. Við erum að sjá bakslagi mannréttindum út allt. Hvort sem það er sko afturför þegar kemur að því að láta konur ráða yfir eigin líkama í Evrópu. Þar sem er verið að sko koma í var réttindum kvenna til þess að fara í fóstureyðingu og hafa bara nákvæmlega það að segja sjálfar. Það er verið að koma þegar réttindum í varin í stjórnarskránni í Frakklandi eða það er verið að banna fóstureyðingu, hefur verið að banna fóstureyðingar í Pólvaldi og það er verið að sem betur fyrir þá nær Donald Tusk kjöri þar til þess að vinda ofan að því. Þannig við erum að sjá svo mikla aftur fyrir það kemur að mannréttindum og uppgangi populismans og með náttúrulega sterkum leiðtogum eins og bara Le Pen eða Meloni eða hvert sem við getum fundið en sko minna af hverju er ekki að sjá sko þessa framsæknu sósíalísku pólitík hér á landi. Við getum alveg gert eins og þitt upplegg var að Corbyn vildi sameina þetta tvennt. Já, hún mistókst það sko. Það er sorgarsagan hans. Sorgarsaga Jeremy Corbyns var að hann gat ekki tekið einarða afstöðu til Brexit. Nei, varðandi gyðinga og það fylgdi honum alltaf. Það var hans aðferð sem Keir Starmer og félagar hægri kratanir í flokknum notuðu til þess að henda róttæku sósíalista út úr flokknum. Já, en svo getum við líka farið í debattum það sko hvort að Keir Starmer fer síðan allt og langt í hináttina. Hann get ekki gagnrýnt Ísrael af því þá síðan komið gyðingastimpli. Þú mátt andmæla ríkisstjórn Ísrael og Netanyahu á þess að vera sakar gyðingar. Já. Algjörlega. Þetta er bara óþolandi í umræðinni. Þetta er mjög slæmt í umræðinni. Og allir sem að vilja verja mannréttindi og þar með málfrelsi eiga að standa upp og andmanna þessu. Já, og ég meina, ég hef gert þetta víða og svo framvegis og ég bara segja, þetta var líka eitt af stóru mistökum Corbyns. Ég var líka ekki alveg sammálega sko að hann náði fullt af ungu fólki með sér. Það var raunverulega algjörlega magnað að sjá mannum 70 ná fullt af ungu fólku með sér í sko þessi fyrir kosningarnar. Já, fyrir kosningarnar og minna kosningabaráttan var algjörlega brilljant og hann náði fullt af fylgi sem að maður var mjög hissa á að skyldi nást. En allavega ég sakna þess í íslensku pólitík þegar bæði þú ert að horfa á stöðuna núna nokkra mánaða skeið að miðflokkurinn er orðin 3. stærsti flokkur á Íslandi og er að mælast, hann er ekki orðin, hann er að mælast. Sjálfstæðisflokkurinn í örvendingu sinni þegar
tölur eru ítrekað undir 20% sem alltaf mjög slæmt fyrir taugakerfi sjálfstæðismanna sko tegi sig í þessa átt og margir þingmenn Ítir þar með undir vöxt Miðflokksins já, er náttúrulega það að leka þannig að fylgja á milli Hér lögumætt málflutning Miðflokksins með þessu já, og sem leiðir til þess að Miðflokkurinn hækkar en Sjálfstæðisflokkurinn liggur ennþá Já, og nokkri þingmenn hafa líka náttúrulega svona tala með þessum hætti þannig að hægri að tegja sig lengri til hægri og ef við erum að fara að sjá sósíaldemókrata elta það, þá eru náttúrulega sósíaldemókratar að fara lengri til hægri og eru að sjá góða tölur í skoðanakönnunum, þannig að það er freistni vandi að horfa og að þetta sé það sem að skila inn þessum góðu tölum, en ég líka minna á skoðanakannanir eru ekki hinn algildi sannleikur og að við erum ekki að fara að sigla inn í kostningar, þingkostningar hér á Íslandi næstu mánuðum þó svo margir vilji það. Þá bara held ég að það sé alveg út úr myndin eftir að Bjarni Benediktsson var forsætisráðherra. Hann mun aldrei taka því mál að verða forsætisráðherra bara í fáeina mánuði og missa ríkisstjórnina sína. Alls ekki. Þannig að við erum ekki að fara að sjá kosningan þetta í haust, sko, að mínu viti. Sko, þú veist, ég líka, þannig að ég sakna þess og þegar ég er að tala um að VG, þessi rödd, það sem VG hefur frá stofnun talað fyrir sem að þau hafa kannski verið í þessari þryggjaflokka ríkisstjórn að hafa náttúrulega þurft að gefa mjög mikið eftir af þessum stefnumálum sínum sem þau voru stofnuð utanum og þar með höfum við ekki heyrt mikið akkurat þessi mál sem ég var að telja eða heyrt nægilega sterkan málflutning á þeim þó svo að VG hafi nú alveg átt einhverja svona allt í lagi spretti í þessa ríkisstjórn líka en ég hefði gjarnan kosið að sjá Samfylkingun líka taka sér svolítið meira pláss þegar kemur að svona alþjóða hyggju frjálslindri pólitík þegar kemur að þessari klassísku vinstri eða þessi viðfangsefnum vinstri manna. Ég myndi líka vilja tala meira svona þessi lýðræðis umbótarmál og loftslagsmálina sjálfsögðu og svo málefni líka ungs fólks að því ungt fólk í dag hefur það náttúrulega marga kannir sem sína það ungt fólk í dag sem að feta sín fyrstu spor á vinnumarkaðinum og komandi sér húsnæði þannig að í verri málum heldur í kynslóðunar undan þannig að allt þetta og ég menna þú veist bara umönnunarmál og svo framvegis þannig að það er líka eitthvað sem við þurfum að taka utanum en mér finnst sko svo náttúrulega líka ein afleiðing hrunsins var náttúrulega urðu til hér margir stjórnmálaflokkar mér heyrist að formaður Sjálfstæðisflokkin sé mjög í nöp við það að það séu hér 8 flokkar á þingi til dæmis og 9. flokkurinn við það að komast inn. Hún er sérstaklega í nöpið okkur, en alltaf að töða eitthvað yfir að við... Já, það er allir að marka sér stöð og búið til þessi óvinn og það er bara parturinn af þinn pólitíska leik. En ég segja, þú veist, það er líka fegurinn í lýðræðinu, ef við ætlum að, og ég með þannig er bara staðan, ég meina Sjálfstæðisflokkurinn er ekki lengur 40-50% flokkur og þannig er bara landslægi orðið. En svo er þetta ekki endilega afleiðing af hruninu, þetta er líka afleiðing af kosningakerfinu, að þegar það fjölga þingmönnum í kjördæmum að þá skapast rými fyrir fleiri. Ég er ekki viss að segja að stofnun Viðreisnar sé eftirhrunsmál, ég er ekki viss það. Ég veit ekki með flokk fólksins, að það er eitthvað eftirhrunsmál. Þetta getur verið bara borgaraflokkurinn eða frjálslyndiflokkurinn sem er að kvarnast út úr hægrinu. Þannig ég er ekki svo vissum að þetta séu endilega, þótt að kannski borgarhreyfingin og Píratar hafi verið slíkt afl. En hvað eru Píratar? Hvað snúast þeirra pólitík? Það er annar þáttur sem verður það. En ég tala mjög óbískátt hér en ég segi sko að bara... Mér heyrist að þau stjórnmál sem að þér finnst vanta inn í stefnubreitingu Kristrúnar sé líklega að endurvikjast og kvikna innan VG heldur en Samfylkingar. Ég myndi allavega að segja að sko það er allavega tækifæri fyrir VG ef fórustu fólk þess heldur vel á spilunum að svona ná í þennan kjarna aftur og ef þau gera það skýrt og vel en að samanskapi þá velti ég líka fyrir mig hvort að þessi svona nýju áherslumál fórustu Samfylkingar en hvort að það muni
duga síðan fram að næstu kosningum. En svo ég líka minna á að sko stjórnmálaflokkar eru fegurðin í stjórnmálaflokkum sem að mörgum finnst alveg afskaplega leiðilegt fyrirbæri stjórnmálaflokkar en fegurðin í þeim þetta lýðræðislega samtal og það að fólk inn í sama stjórnmálaflokki sé ekki algjörlega 100% sammála það bara kostur. Það kostur að setjast við borð og skiptast á skoðunum og hlusta á aðalega hlusta og taka til sín og eiga lýðræðislegt samtal og það öðruvísi geta stjórnmálaflokkar ekki orðið sterkir. Og gera samkomulag að við ætlum í sameiningu að berjast að þessum atriðum, það sem að við erum kannski sem 80% af þeir sem að þú vilt og 80% af því sem ég vil. Já. Og við gefum eitthvað aðeins eftir gefum þessu 20% og meðan við erum að berjast fyrir 80% að þá erum við ekki að láta þau grafa undan okkur á leiðinni. Ég bara að segja sko, mín reynsla á pólitík, það líka þetta, þú veist, að við höfum leyfi inni í stjórnmálaflokkum að skiptast á skoðunum og taka tillit til annara og hlusta og þetta ekki kvöld sem að massar eitt í. En kannski var VFG mjög nálægt því að vera kvöld, vegna þess að ég man, var ógleymanleg, verið seinni í fréttum RÚV, þá voruð með eitthvað flokkstjórnarfund eitthvað staðar í Húnavatnssýslu minni mig og þá var verið að ræða hvað var á dagskrá og hvað fleira, svo spyr fréttamaðurinn en má ekki búast við mikilli gagnrýni á forystuna og stefnuna ríkisstjórnarinnar og þá svaraði einhverju VFG, nei ég held að það fólk sé allt farið. Þannig að það getur líka verið það að VFG sé einfaldlega komin á þá stöðu að það hafi ekki sko svona félagslega aflið inn í sér til að endurnýjast. Því að það var ekki bara þú sem að fórstu á flokknum, en það er að þylja upp. Ég held að það hafi verið 26,5% af þeim sem hafi setið á þingi fyrir VFG, það hefur ekki flokkin. Frá upphafi, já. En sko, já. Frá upphafi sem að, þú veist, gerði það því að sko fyrstu 10 árin að þá var enginn að fara úr flokknum, sko. Af þingmannunum, sko. Þannig að, en ég tók alla með, ég hefði getað tekið þá sem hafa setið á þingi fyrir flokkin eftir hrun og þá er hlutfallið hærra, sko. Já, og það líka kannski, þú nefndir enhetslistan í Danmörku sem að hefur náttúrulega tekið þá afstöðu að vilja ekki fara inn í ríkisstjórn. En sko, hvernig ætlar að hafa áhrif? Er nóg að vera í stjórnarandstöðu? Er nóg að vera með það aðhald? Já, það er stundum náðu samkomulagi. Þegar að kratarnir eru ekki að leita til hægri, að þá leita kratarnir til vinstri og það gefur enhetslistin tækifæri á að ná málum fram. Já, og svo bara spurning hvort að fólk sé eftir margra ára svoleiðis pólitík, hvort það sé sátt við það eða hvort það vilji beita öllu sínu afli til þess að komast inn í ríkisstjórn og hafa meiri áhrif. En svo er það stærsti flokkurinn í Kaupmannahöfn, í bæjarstjórn Kaupmannahafnar. Já, ég meina, akkúrat, eða skilur það bara, þetta er alltaf þessi jafnvægislist og kunst, hvort hefur meiri áhrif utan eða innan ríkisstjórnar. Og eins og okkar kerfi uppbyggt hér, að þá erum við með samstöpustjórnir og það þýðir, og þryggjaflokkastjórn er náttúrulega mjög mikil eftirgjöf ætti að vera eftirgjöf fyrir alla. Og svo náttúrulega hefur maður ágjörð því að í svoleiðis samstarfi þá muni alltaf minnsti flokkurinn líða fyrir það. En ég sko er ekki alveg ég meina flokkar í stjórnarandstöðu eiga bara að vera að spila aggressíva pólitík og eiga bara eiga ekki að vera komnir einhverjir ráðherrastóla sko fyrirfram og ég meina eiga bara spila pólitík og vera bara bjóða upp á mótvægi við stjórnina, bjóða okkur upp á samfélag sem við gætum byggt upp. Já, algjörlega. En svo líka spurningin, minna, ef við erum að velta fyrir okkur vinstrinu og stöðu þess á Íslandi, við erum búin að tala um Evrópu og það er alls konar hreyfingar í Evrópu og bæði upp og niður og alls konar, en þegar við komum hingað til Íslands þá erum við líka með sósíalistaflokkin sem að er ekki að mælast, sko, hærri og maður myndi halda kannski að þarna væri pláss þegar að VFG er búin að vera að pompa svona mikið niður, að sósíalistaflokkurinn ætti þá að reyna að ná því fylgi og maður velti því fyrir sér, af hverju gerist það ekki? Ég held að ástæðan sé svo að sósíalistaflokkurinn hefur ekki stilt upp valkosti. Kannski, já, nákvæmlega, og hefur ekki komist inn á þing. Sósíalistaflokkurinn mælist ágætlega í borginni þar sem hann er með sýnilegan valkost, en sósíalistaflokkurinn hefur ákveðið það að ekki að eyða heilu kjörtímabili í kosningabaráttu til þings með því að stilla upp einhverju forystu sveit sem ætti að vera valkostur, heldur hefur snúið sér að því að byggja upp hagsmunasamtök
almennings, við taka þátt í verkefnisbartunni, byggja upp fjölmiðl meðal annars vegna þess að sko eitt af stærstu vandamálum í íslensku samfélagi það að fjölmiðlarnir eru bara að hrynja undan okkur og við höfum eiginlega engan umræðu vettvang lengur nema við erum alltaf að tala saman á vettvangi valdastættarinnar þessum stjórnar. Þannig að Sósíalistaflokkurinn hefur farið í þessa vinnu. En þeir eru í langhlaupi. Já, en við teljum að við höfum þrek til þess að fara í kosningabaráttu til þings í kannski svona 10-12 mánuði og þegar við teljum að séu þá tími þá munum við stilla upp einhverjum valkosti þannig að við munum birtast sem einhver valkostur jafst og þingflokkarnir og það til dæmis umfjöllun pólitík hérna að Sósíalistaflokkurinn aldrei með í þeirri umfjöllun. Nei. Þó svo hann mælist sko og hefur mælst inn á þingi á þessu tímabili að þá eru við aldrei sko einhvern veginn með í umræðinni og þó að við sem að mælast kannski með svipa fylgi og til dæmis Enhedslisten eða Rautt í Noregi að þá eru við ekki svona hluti af pólitískri umfjöllun hérna sem að endurspeglar yfirleitt bara þingflokkana. Þannig að ríkisstjórnin gerir eitthvað þá raðað upp hann einhverju liði niður í þingi og það færi að tjá sig sem valkost. Já, en það náttúrulega líka sko, ég meina, Sósíalistaflokkurinn hefur samt sem áður með eitt borgarfulltrúa. Tvo afsækja, tvo borgarfulltrúa. Sósíalistaflokkurinn haft meiri áhrif í íslensku samfélagi heldur margir flokkar sem sitt á þingi, það bara þannig. Meðal annars með þessu sem við erum að gera hér með að við þáttöku okkar í verkefnissefingunni með að við endurreisn leigjendasamtakana og fleira sem Sósíalistaflokkurinn hefur gert. En ég bara við erum bara ekki svona fórust að leita vinnu inn á þingi eins og til dæmis Pírata eða Flokk fólksins sem erfitt að sjá sko hvar sko flokksstarfið eiginlega í þessum flokkum. Við getum nefnt Viðreisn líka sko. En þannig að sko þannig erum við líka komin inn á eitthvað sko sem að heitir jafnvel bara ég er náttúrulega bara að tala mjög óbeskott hérna í þessu viðtali sko en hérna mér persónulega finnst líka eftir að það eru 2 ár frá því ég datt að þingi og hérna það var einhver sem var að telja atkvæðan upp í Borgarnesi en sko stjórnarandstaðan í raun og veru hefur sko það er búið að vera svona einhver svona stöðnun sko í gangi og ég raun og veru eitt sko það sem að mesta hreyfingin eða svona þetta nýja í íslensku pólitík núna síðustu árin hefur náttúrulega verið ný forysta í Samfylkingunni þar sem að ung kona kemur fram á sjónarsviðið og hérna þekkir og kann efnahagsmáli mjög vel og kann að tala mjög hérna vel og skýrt og miklu sjálfstöðst þau en annur pólitík finnst mér vera mjög stöðnuð þar að segja bæði í stjórnarandstöðu og svo líka í ríkisstjórn, þannig ég veit ekki alveg við þurfum að fá okkar hérna Nei, það er lítið pólitík í þessu Næsta orkan í það að gagnrýna sko, stjórnarathafnir að það hefur ekki verið staðið nógu vel að því gagnrýna svona stjórnvöld út frá hvað ekki, líka við að segja svona faglegu svona miðum að þau hafi ekki að þessi ákvörðun hafi verið rámt uppbyggt og eitthvað slíku það er ekki, ég myndi ekki segja að verið öflug umræða pólitík, það sem að hægri býður upp á einhver innflytjenda þvæla sko Vínibúðir og vínibúðir Já, vínibúðir kemur stundum Nei, ég segi svona, mér saknaðist líka það bara að það sé svolítið svona eitthvað súrefni inn í íslenska pólitík hún mjög stöðnuð bæði þegar ég tala stjórnarflokka og svo líka inn í stjórnarandstöðunni og ég veit ekki alveg hvað remedium maður hefur fyrir því en ég held að það þurfi allir svolítið svona taka líka til sín að það ýmislegt í gangi bara alþjóða vettvangi sem að lítið talað hér heima og lítið talað inn í íslenskri pólitík sem á líka taka inn sem svona ákveðin lærdóm af því hvað í gangi þessi svona sósíalísku mál þau fá hérna lítið vægi eða þá dreifast á einhverja flokka þannig að það eins og þú varst að nefna ég meina það flokkur fólksins að taka upp málefni öryrkja og sárafátaka. En sósíalísku málin líka það að við verðum að taka völd af auðvaldinu.
Við verðum að taka peninga af þeim, við verðum að skattleggja þeim, við verðum að sækja aftur peningana sem þeim voru gefnir, við verðum að taka fleiri ákvarðinir á lýðræðislegum vettvangi samfélagsins en ekki kasta þeim út á hinn svokallaða markað þar sem hinn ríku bara ákveða það hvernig eigi að byggja upp fiskeldi hérna, þar sem hinn ríku fá bara að veiga fiskimiðin, þar sem að peninga, dreifingarkerfi samfélagsins, bankakerfið, mergsígur fjölskyldu og fyrirtæki. Við getum ekki búið í samfélagi þar sem að allar ákvarðanir eru teknar út frá hagsmunum braskaranna og okrarana. Við verðum að ná einhverjum völdum til almennings, þannig húsnæðiskerfi sé byggt upp með að við okkar þarfir, en ekki þarfir þeirra sem ætla að blóðmjólka okkur. Það er þetta sem að átökin í samfélaginu ætti að snúast allavega þegar maður horfir á það út frá sósíalisma. Já. Þegar mann er bara búið upp á alls konar vitleysa önnur. Já, nákvæmlega. Þess að þetta skiptir ekki máli. En þetta er það sem að ég upplifi að fólk er að tala um. Já, ég meina þetta skiptir þetta máli, ég meina það er líka verðlag hér á vörum og það eru barátta fyrir bættum kjörum og svo framvegis sem að bara þarf líka að vera fyrirferðarmikil og líka bara réttindi, almenn réttindi fólks á vinnumarkaði. En akkur er þetta ekki eyrum fólks? Ef að þetta er það sem fólk er alltaf að tala um, akkur er það ekki fleiri að gefa sig upp á, ef að fylgi sem að Samfylkingin hefur verið ef þú rýnir í kannanir og ég meina hafandi verið í pólitík í nokkuð mörg ár og viðlóðandi pólitík þá náttúrulega horfi maður mjög mikið og reynir að lesa og rýna í skoðanakannanir þó að ég minni á að það er lengri en og kannski okkur langar í kosningar og okkur grunar og það getur ýmislegt breyst mjög margt og þú ert að tala um langhlaupi hjá Sósíalistaflokknum og það eru aðrir sem eru líka bara að undirbúa, það getur ýmislegt gerst en það er líka ég meina stór hluti að fylgi samfylkingarinnar sem hefur verið að mælast í skoðanakönnum er að koma frá Framsóknarflokknum og hvað er Framsóknarflokkurinn? Hvernig, skilur það? Það telur að samfylkingin sé að stela sínu stefnu honum Já, einhverju leiti en minna stela og ekki stela, skilju það, það er líka rosalega leiðileg pólitík verið eitthvað sem tala alltaf hérna þegar þú ert að stela stefnumálinu mínu eða skilju, þú ert að tala hérna þetta og við erum búin að tala þetta rosalega lengi og ég meina, hvað er þú að, ég meina, er það ekki bara freka fagnarefni ef að fleiri stjórnmálaflokkur er farin að tala um þetta en ég meina, það til dæmis að réttindi öryrkja eða sárafátækar sé kannski fara að dreifast of á minni flokka sem að ná síðan ekki vægi, myndi ég segja að væri betur komnir inn í stærra afli sem getur það haft meiri áhrif. Þetta er líka kannski bara það sem mér finnst í staði fyrir að það séu Sósíaldaflokkurinn, Flokkur fólksins, VG, Samfylkingin að tala um réttindi öryrkja. Akkur væri það, skilur, ætti maður þá ekki frekar að sjá þetta einhverju saminast í einhverju starra og öflur afli, ég veldi fyrir mig líka, það er bara hugd þetta Það er það er þannig að í einminniskjöldami þá er samkomulegi gert fyrir kosningar það sem að verða svona fylkingar stundum hægri og vinstra megin erfitt að segja það í Bandaríkjunum að því að það er svo skrítið land en við búum við annars svona system það sem að kompromið eða samkomulegi gert eftir kosningar Þannig að þetta trúlega mikið, þetta eru Hollendingar lifa við þetta, allar skandinavísku þjóðunar. Já, en í Skandinavíu veistu, þú ert að vera að kjósa einhvern sem ætlar að vinna með. Þeir eru búin að svíkja það í sósíaldemókratar í Danmörku sem hefðu getað myndað rauðu ríkisstjórnina, en hvers að gera það ekki. Hvers að mynda svona eins konar ríkisstjórn Katrínu Jakobsdóttur og eru líka uppskjörað mikið hrun í fylki. Já, akkurat og hefur hrinja núna niður en það var líka mjög áhuga. Það er lengi dæmi um að kratar fytni á því að fara til hægri. Já, ekki til lengri tíma Ekki kannski til lengri tíma en ég menna það Tvær kosningar hjá Blair. Já, og Keith Starmer er náttúrulega líka að halla sér til hægri líka. Það vegna þess að hann er að fá til sín óánægju fylgi í allsins og hann ætlar að halda því og kannski er það taktík samfylkingarinnar að fylgi sem er að koma er óánægju fylgi með ríkisstjórnarflokkana þannig að við skulum ekki styggja kjósendur Framsóknar og Sjálfstæðisflokks og VG með því að vera með einhverja sér áherslur. Þetta skulum við reyna að halda þessu inni. En þá ertu ekki flokkur breytinga, þá ertu bara flokkur óbreyttar stefnu nema hvað verður annað fólk í brunni. Já, en ég meina þá líka þá erum við þá nú svona
svolítið lokmótla eða móðvolk stjórnmál sem við erum að bjóða upp á en sko Elami Davies sem skuggar á þeirra utanríkismála hjá verkamannaflokknum, ég var að hlusta á viðtal við hann núna bara fyrir viku síðan og honum var svo umhugað að maður stikki ekki neitt að hann tók þetta var eins og annar maður sem maður var að hlusta á þannig að það var ekki verið að taka neina svona harða afstöðu í neinu máli, heldur bara verið að segja að margt í mörgu og ýmislegt getur gerst og svona, það aldrei gott til langtíma að þú viljir ekki taka afstöðu í málum að þú svo hrættur við það að fæla frá þér kjósendur. Ég orðaði það við samfélgingafólk að það ætla að reyna að halda niður í sér andanum fram á kostingum og það svona erfitt að sjá hvernig það á að geta gengið upp. Ég held að sé bara margt eigi eftir að gerast í íslensku pólitík fram að kosningum. Það er margt eftir að gerast sko fljótlega eftir forsetakosningar. Já. Já, ég man ekki eftir að stjórnmálinn hafa blandast eins mikið inn í forsetakosningar. Nei, og það kannski ekki teldu skrítið þegar forsetisráður stígur stóli forsetisráður og fyrir það verður meira heldur þegar Davíð Bössurum? Já, nei, ég meina við vorum með bullandi pólitík þá, ég meina þá var Ólafur Ragnar að spája hætta við að hætta og svo framvegis, ég meina síðan við náttúrulega líka með fráfarandi borgarstjóra líka í frambúði til forseta og við erum líka með stjórnmálafræðing og kennara eða upp í háskólakennari stjórnmálafræði sem hefur verið að taka sér pláss í umræðum öryggis og varnarmál og stöðu smáríkja og við erum líka með orkumálastjóra sem er náttúrulega orkumálin eru hápólitísk þannig að það er mikið pólitík. Ég held að þetta sé pólitískustu forsetakosningar sem ég man eftir. Já. Því að sömulítið var Ólafur Ragnar ekki pólitíkus í frambúðinu heldur var eitthvað bara allt annað. Þannig ég held að sko muni alls konar pólitísk mál, ég meina það er til dæmis lagareldið hefur blandast inn í kosningarnar og alls konar mál. Já, en við erum líka að sjá kannski svona, við rættum þannig hérna fyrir þáttinn sko, þú veist að fjölmiðlar á Íslandi og staða fyrir náttúrulega kannski ekki alveg hérna upp á sitt besta og þegar að við erum að sjá svolítið ameríska svona umfjöllun, að mínu viti ameríska umfjöllun sko gagvart forsetaframbjóðinu þar sem dregin upp aðtökur engalífi fólks eða afstæði til fóstureyðinga eða hvaða kaus í IceSave eða skilur mig, þetta allt einhver svona fortíðarmál eða engamál. Það ekki verið að spurja viðkomandi hvert hlutverk forseta, hvert telur vera hlutverk forseta eða hver bara þín framtíðar sín á hvað hægt að gera við þetta samfélag sem við búum í. En þannig það líka svolítið sérkennilegt allt saman en ég meina þetta eru spennandi forsetakosningar og þetta verður spennandi tímar. Og þið er skaman á pólitík? Þú tekur kannski konuna úr pólitík en ekki pólitíkin úr konunni, Gunnar Smári. Þú byrði í París og átti leið hérna bæinn þannig að ég greip þig til að tala við pólitík. Já, og ég bara gaman af. Já, takk kærlega fyrir komuna. Takk sem leiðis. Já. Tíminn. Stundum virðist hann silast áfram. Stundum standa í stað. Og stundum eins og hann líði allt of hratt. Tíminn okkar dýrmætasta eign, því hann fáum við aldrei aftur. Þess vegna mikilvægt að nýta hann vel og selja hann ekki ódýrt. Við sættum okkur ekki við að tími sumra sé álitin verðmætari en annarra og berjumst fyrir bættum kjörum. Fleiri augnablikum með fjölskyldu og vinum. Því augnablik eru lífsgæði. Lífsgæði sem við höfum barist fyrir í yfir 130 ár. Þarftan að tala borgarfulltrúa. Borgarfulltrúar Sósíalistaflokksins eru með viðtalstíma alla mánudaga klukkan 13:30 til 14:30. Það þarf ekkert að bóka tíma, endilega kíkja við í Bólholt 6, 105 Reykjavík. Á mánudagina þá hafðum við svolítið sérstaka þátt. Við vorum að sinna verkum frammi og tíminn flaug og ég náði eiginlega bara ekki að bóka viðtölu í þáttinn, þannig að ég breytti rauðaborðinu í svona það sem kallað eldhúspartí, þar sem ég pikkaði fólk út úr partíinu sem var frammi. Það var svona smá svona samkunst eins og það heitir og ég fekk þau til að koma hingað í bunu, fólk sem var hefur tengist samstöðinu með ýmsum hætti og við ræddum
kannski minnst samstöðuna, við rættum fjölmiðla og samfélagið og ýmsa þætti þess og hérna kemur í spjalli hérna á eftir stór hópur af fólki. Það er Ásgeir Brynjar Torfason sem fyrsti gestur Rauðaborðsins á sínu tíma og sá sem oftast komið hingað sem gestur. Sigurjón Magnús Egilsson, bróður minn, Magga Stína, Oddný Eir Ævarsdóttir, Karl Héðinn Kristjánsson, Sanna Magdalena Mörtudóttir, Kristinn Theódórsson, Sara Stef Hildar, Björn Þorláks, Pétur Fjellsteð, Laufey Líndal Ólafsdóttir og María Pétursdóttir. Allt þetta fólk ætlar að koma hérna á eftir í viðtalinu og spjalla samfélagið, fjölmiðla, pólitíkina og pínlítið samstöðuna. Þetta eru lokin á úrvali vikunnar og ég þakka ykkur kærlega fyrir allan þann stuðning sem við finnum á samstöðunni frá áhorfendum og hlustundum. Stundum finnst manni að vera næstuði með ólíkindum. Það eins og eitthvað sem við erum að gera hérna fyllir upp í mikla vöntun hérna út í samfélaginu. Ef þið viljið taka þátt í því að byggja upp samstöðuna, þá minni ég ykkur á enn og aftur að þið geti gert áskrifundur. Þá farið inn á samstöðu.is, það hnappur sem ástendur áskrift og fyllið út þar eyðublað sem ætti að vera flestum auðvelt. En ég þakka fyrir mig að sinni og óska ykkur góðs gengis það sem eftir helgar. Ertu á leið heim úr vinnu? Stiltu á FM 89,1. Þetta þess að frammi, þá við sögðum þetta að vera ársátt í samstöðan, það ekki alveg rétt sko, við erum bara þar að taka myndir af fólki og við komum hérna saman til þess og við köllum þetta ársáttið, við fengum köku, en og þetta ég sagði að væri svona eldurspartí og það var ástæði fyrir því að það var svo mikið að gera að ég einhvern veginn náði ekki að gera þátt og þetta svo frjálslegt á samstöðunni að við höfum ákveðið að kalla þennan dagskrálið eldursparti í ársáttíðar samstöðurinnar og þannig fólk sem var hann frammi hérna Oddný Eir Ævarsdóttir sem með þátt á samstöðunni. Það ekki? Jú. Oft bara mjög oft. Mjög oft með þátt. Einstakasinnum fellir niður vegna veikinda en annars bara virkilega vikulega. Já. Og svo Ásgeir Brynjar Torfason sem ekki með þátt það vitið akkur hann hérna? Það Törta. Hann ljósmyndari. Nei. Hann fyrsti viðmælandi í samstöðunni. Já. Og sá gestur sem oftast komið. Já. Og kemur samt ekki nóg oft. Þess vegna baði ég hann að koma hingað því að með datti í huga við myndum ræða samstöðuna og svona. Að ég með mann sem tekið þátt í þessu svo byrjun. Ég væri með þátt hann var bara gestur hérna fyrir stuttu síðan. Já. Ég væri með þátt ef ég væri ekki bara ritstjóri á öðrum fjölmiðli. Sko. Já, þá væri við hérna með viðskipta þátt. Við ætlum að vera með þátt fyrst. Já. Og við ætlum líka að vera með þátt. Þetta er alveg. Og svo Sigurjón Magnús Egilsson, yngsti starfsmaður samstöðunar, nýjasti fyrir ekki. Er það? Nei, ekki alveg, jú, gæti verið. Já. Þú byrjaðir hérna í haust. Já, síðastið sumar með þér hérna. Já, síðastið sumar. Við vorum sumarprogram. Já, við vorum með sumarprogram. Já, það byrjaði þannig. Engin gestir bara við, það var vitið því sko. Já, það var hérna. Það var ekki tölunin vitleisa sko. Það var svona, við kallum þetta sumarlestbylgjurnar. Það stöndu þegar við erum fátæk og fólk þarf að fara í frí og svona það eru að búa eitthvað til sem svona bara eitthvað, afsökum fyrir eitthvað. Og við vorum þannig í síðastið sumars. Voruð þið alltaf? Nei, eins og í viku. Já. Fórum í gegnum stjórnarkreppu, þar sem alltaf var að spá að þessi stjórn myndi falla. En við vorum mjög fljótir á því að komast að því að hún væri ekki að falla. Sko. Já. Og svo Magga Stína sem hérna okkar Bóhall. Ég er alltaf að finna tenginguna með það sko síðan þú sagðir þetta. Því hann röddstöðar 2. Já. Ég var einhvern veginn sko alveg komin í Anna veistu hver ég var og einhvern veginn að finna eitthvað út með þetta. Herðu, en svo kemur hérna fleira fólk hérna eftir. Þannig að mér dætti í huga að við myndum hérna ég veit það ekki. Þú ert vel undirbúin ég. Já. Ekki efnahagsmál alltaf. Nei. Fjölmiðla. Já. Samstöðin var til. Þetta hérna þessi fyrsta útsetting sem hún var ég flettið upp hérna, hann var 18. mars 2020 þegar það var hérna lockdown eða þú veist það var ekki alveg það var að koma og ég man að hérna við vorum svona bara undirbúið þetta og þá varst þú nýlendur eitthvað staðar komið frá Evrópu
og þú komst með svona sóttkvíða inn í herbyggið sem að þú varst með meiri sóttkvíða heldur en hafði komið þar áður og eiginlega, komst eiginlega með COVID með þér eins og sett ykkur væri. Þetta var einhverjum kallara í gamla Vesturbænum. Þetta var ekki í kjallara. Nei. Þetta var í liststúdíói sem málari, hann Bogi Reynisson sem að því miður að taka upp einhverja hryllingsmynd upp á Langjökli sem hljóðmaður. Þetta var nágranni hans sem að lána okkur stúdíóið sitt. Ég tók viðtal við Sönnu þar. Já, þar byrjuðu við. Já. Bogi ofta uppásmaður mikill að hluta sko. Já, og hann átti okkur að græju sem var einhvern veginn svona stór og svo var ég með símann minn og þannig byrjaði einhvern veginn á Zoom-i. Þetta gríðarlega fortíð og þetta er 1920. 4 ár síðan. Þetta var 1920. Andspyrnurhreyfingin. 2020. Já, það er betra. Ég trúi því frekar, heldur en 1900. Það eru það samt komin 4 ár, En það sem skiptir máli, að því að sumi hluti verða bara til fyrir tilhörinu. Það sem skiptir máli í þessu er að þarna var heimsfaraldur að koma og eitthvað svona rosalegt óvissu ástand. Það var svona það sem enginn vissi raunverulega hvað var að gerast. Og þannig að þá gat maður verið með samtal við fólk það sem enginn vissi neitt. Og af því að það var eiginlega ekkert í boði og var allir læstir inni, að þá gátum við bara sittið og talað eins og við vildum. Og svona sömuleyti var kannski svona í bakhöfðinu að ef þú varst bara lokaður inni einhvers staðar, hittir engan, þá gastu kannski kveikt á þetta svo hlustu á fólk tala. Og það er eiginlega formið sem er búin að vera síðan. Og þarna var ég ennþá í fjármálaráði og ég var mjög passasamur með að tala ekki við fjölmiðla, ég var meira að hjálpa fjölmiðla fólki að skilja það sem við skrifuðum hagfræðitorfi, en svo voru bara fjármálaráð heil út allan heim, af því að þannig fóru ríkisfjármálun alveg bara opnuðist allar kistur ríkisfjármálana og fjármálaráðin víðum heim fóru í að opna Twitter-account og bara að miðla upplýsingum miklu meir en þau höfðu nokkuð tíma gert. Þannig ég bara svona flaut svolítið á því, bara ekki leyfi en bara kom alltaf þegar þú kallaðir og var eiginlega bara að hugsa upphátt með spurningunum þínu hvað var að gerast Mjög fljóta átt okkur á því að Ásgeir Brynjar fylgdist betur með heldur nokkur annar. Þannig að við fengum hann og gátum fengið inn bara beint inn í þættina, það sem að verið að breytast í bara efnahagsstjórn og rekstri ríkissjóða út allan heim og fleira. En hann var í fjármálaráði, hann mátti aldrei tala ísland. En ef ykkur hefur áhuga á þessu, þá getur að spila öll þessi viðtöl og raunverulega erum við alltaf að tala ísland En hann mátti bara... Þú að tala Ísland og ég að tala útlönd. Ég spurði hann eitthvað Ísland og þá nefndi hann eitthvað sem var í Þýskalandi. Akkurat. Sem væri sambærilegt. Mjög sambærilegt. Já, sem er alltaf spegill bara. Þetta er kunstugt. Þetta er alltaf bara spegill. Hér sitjum við í dag. Það er síðan langt liðið og samstöðin er orðin bara stofnun í samfélaginu. Já. Ekki? Ekki stofnun. Hvað heitir? Hluti af fjórðavaldinu. Já, ég vill ekki tala fjórðavaldinu. Ég er bara með blaðamennsku 40 ár. Sá fjölmiðlamaður sem heldur hann sé valdsmaður, það er vonlaust dæmi. Já, nei, ég var það ritstjóri bara í fyrra haust. Nei, ég segi þetta er ekki vald. En fjölmiðlar er ekki vald. Punkturinn sá, ég held að á þessum 4 árum hefur vægi fjölmiðla einhvern veginn svona endur upprisið. Vegna umbreytingarna vegna þess hvað eru lélegir og þá hefur komið ljós hvað við þurfum mikið að halda. Takk fyrir að segja þessu vegna þess. En þess að þeir eru bara, ég menna þetta er náttúrulega bara fyrir utan held í þessa stöð og kannski svona já, ég menna það eru svona þreifingar svona á einhverjum blöðum eins og heimildinni og einhverjum svona sem að bara stuði þessa dagana, finnst mér. Nei, já, og bara ég verið að segja, já, bara... Hún er í stuði þess að dagana, finnst þú það ekki? Jú, bara... Nei, er hún í stuði? Já, mér finnst hún verið meiri í stuði núna. Já, heldur hún hefur verið, það er alveg rétt. Það var fyrstu forseta verið hann þar á föstudaginn og serverinn bara hálfhrundið á svo mikið álag og áhorf. Já, og þetta er náttúrulega bara, einmitt, það er aldrei þarft, Ég held að þessi komið meiri lestur á heimildinu heldur en Morgunblaðið. Sem ætti ekki að vera að tala fjölmiðl held ég Það er svona áróðsmiðl. Er það? Ertu vissum það?
Tveir sem þetta? Hátíð, nei ég er ekki veist, en svona hátíð áleika. Prentútgána? Já, ekki netútgána, það getur ekki verið. Nei. Sko við ykkur fjölmiðla, er það ekki dálítið alvarlegt mál að það skuli ekki vera fleiri prentaðir fjölmiðlar? Er það ekki rosalega alvarlegt mál? Ég veit að ég er hættur að lesa prentmiðla, sko. Já, þannig að það er bara eitt í boði. Það er fallegasta hljóð sem ég vissi var hljóðið í prentvél sem var að fara í gang. Besta lyktin var inn í prentvél. Lyktin var góð. Já, ótrúlega góð. En svo bara vandist ég þess og ég bara... Ég fann að lesa Financial Times sko, síðurnar á vefnum aftur. Að því að sko, ég hef búin að nota appið mjög lengi og það algoritmin hjá þeim er náttúrulega búin að læra hvað ég hef áhuga á og færir mig fréttirnar sem ég vil lesa. En nú er ég farin að ná í heilu síðurnar til að sjá einhverjar fréttir sko, sem algoritmin er ekki að láta mig fá og þá sér maður aðeins þetta, veist, þetta er ákveð form blað síðan snildarform og raðað upp og maður sér eitthvað svona meiri mynd samhengi líka það voru kannski það sem var líka tóltið mikið áherslu á að reyna að setja svona hlutinu tóltið samhengi ekki bara við, það sem var að gera í útlöndum heldur bara líka innbyrðis á Íslandi og mér fannst líka áhugavert að á sama tíma og menn voru kannski að keppast við að gera eitthvað sem að svona allir átt að öllum átt að líka að þá gáttu þið verið svona í hálfgerðum kima einmitt bara líka já, sem er ekki mörgum líkaði og kannski ekkit margir skildu og talandi eins og þú ert að lýsa líkuð undir rós og svona þetta er ekki beinlinni svona markas þetta er ekki markasvænt svona samkvæmt einhverjum líkindareikninga samkvæmt einhverjum líkindareikning en ég myndi segja bara mjög markasvænt sko því að það eru nú bara þetta hefur gríðilega áhrif til dæmis bara nú þegar og aðra fjölmiðla Já, ég er að meina þá var alltaf að reikna út eitthvað svona eins og samþjöppun á því sem að allir, svona hinn venjulegi lesandi eða hlustandi á að hafa áhuga á eða þolir, hvað hann þolir af upplýsingum í einu, hann þolir ekki þetta lága tíma og svona og svo er raunverulega bara svo erum við bara öðruvísi við einmitt, ekki bara í sótkví heldur við bara einhvern veginn viljum bara lengri tíma og viljum kannski dvelja svolítið með pappirnum eða með einhverju samhengi og það er ekki það langt síðan að fjölmiðlar voru metnaðarfullir þannig að það er ekkit allir dánir sko sem voru þetta er ekki alveg það mikið rof eins og stundum þá bara er algjört rof og allt týnist þannig að það er nú svona það er alveg tölverð þekking samt í blaðamannageranum myndi ég halda sem að nýtist þegar svona eftirspurnin verður meiri. Já, en hvað fær hún að njóta sín? Já, er hún ekki bara að byrja að fá að njóta sín núna, smá saman? Kannski ég er. Er ég komin alveg allt miklu bjart Nei, ég segi bara sko, eins og þess að við með að vald fjölmiðlar var ekki vald sko, ekki vera að nota þetta eftirspurn og markaðshyggju orðræðina ég var að segja að fólk er ekki markað Nei, ég er nú líka að gera grín að því sko akkurat en pointið er frambóðið sem stöðin veitir sko, býr til eftirspurn ef maður vil nota það er ekki alltaf sko einhver eftirspurn sem þarf uppfylla. Nei, ég er nú að nota þessi orð vegna þess sérstaklega ég held að sko markasvæðingin hafi orðið og markastungumál hafi virkilega sko drepið svo margt niður að það var bara erfitt að held ég að gera eitthvað að viti að því það voru alltaf einhverjir svona markas postular sem að og ennþá auðvitað er það þannig sem að telja að það sé ekki gott mesti munurinn er að blöð eru náttúrulega svona eins og broadcast það er, þú dreifir ykkur einu blaði þú getur ekki búið til mörg blöð þannig að þú dreifir bara einu blaði og þú getur að ná öllum og saman með útvarp bara ein útvarpsrás eða tvær eða sjónvarp þannig að þú ert að tala og þú ert með alla í salnum þú ert með börnin og gamla fólkið og alla og fólki sem eru upptekið og má ekki vera að því að hlusta á þig og þú ert að reyna að halda athyglinni þess vegna verður alltaf að vera svona stutt og eitthvað svona þegar neti kemur og fólk sækir sér efni með öðrum hætti meðal hans bara út af afspurð þú bendir mér á eitthvað sem er áhugavert og ég horfa á þetta ég kalli ekki alla fjölskylduna saman að horfa á
á þetta áhugaverða viðtal við Ásgeir Brynjar í Horfðabreit og þá allt í einu lengist í tímanum sem er þolið því að þeir sem koma inn í áhorfið eru búnir að samþykja að vilja horfa á þetta og þú þarft ekki að vera með efnaðsumræðum þá sem hafa engan áhuga efnaðsmálum. Það er það sem að RÚV og félagar eru eins og þessi fastir í að reyna. Já, þeir eru svona bara sammála skringilegt útrúði, sammála bara enga umfyllun eða vonda. Já, og svona eitt sem að minnst fyndast núna því að ég horfi stundum á 10 fréttir, ég veit ekki af hverju. Þá kemur íþróttaþátturinn inn í 10 fréttir sem finnst ógeðslega fyndin. Það er eitthvað svona Afturelding og Stjarnan kepptu í kvennahandbolta og Stjarnan komst yfir og svo vann Afturelding og svo er bara næsti leikur og maður fær svona á eitthvað svona 1,5 mínútu fréttir af svona 7 leikjum eða eitthvað. Já. Og ég hef maður alltaf hugsað þú veist, hver er ykkur sem er á þessu? Ja, sem er ekki búin að lesa þetta allt saman á netinu? Þeir sem hafa á þessu, þeir eru bara búin að sjá þetta á netinu. Þau voru á vellinu, sko. Já, eða sjá þetta á netinu. Já. Það er stóru tíðindi. En þannig erum við búin að samt að dekka þarna þessa, hvað er þetta, 1,5 mínúta? Eitthvað svo leiðis. Já. Það sem er bara við erum búin að dekka þarna 1,5 mínútu og það er eiginlega... En ekki fyrir neitt, sko. Nei, en það er eiginlega, sko, það er pólisían sem reikin hjá RÚV núna. Það er sem sagt að vera með dagskrárgerð ekkert. Men til að fylla kortir til þess að fylla tíma og það er ekkert og það er bara þú veist þannig að þú ert 10 bara alla leið 10 þættir á hverju ári Þetta er eiginlega rannsóknarefni sko, ef við kæmum hérna sem einhverju mannfræðingar utan á geimnum að verðum að skoða þetta hvað það samskipti væru þá er allans 10 fréttir ríkisstofnsins stórmerkilegt rannsóknarefni En eini kosturinn það er komað svona upprýfin úr fyrri fréttatímanum en maður mista hún ekki komið í verk að horfa á hann þá færi maður svona, hann bara svona stuttan og fínan sko En það er allt í lagi því maður er náttúrulega alveg hættur að opna fyrir RÚV sko fréttir Þannig að þetta eiginlega svona er ekki svolítið samt eftir eftirsóknarvert að þetta sé fjölskyldan eða einhver hópur sé saman að hlusta á eitthvað Ert þú Ævar að horfa á fréttina saman? Það er Gísli Marteinn, það er Gísli Marteinn og Eurovision. Jú, nei, ég er ekki að segja ég held að það sé samt einn þáttur af því sem er verið að reyna að halda allir streitu þrátt fyrir alla, ég held að það sé mjög jákvætt mitt að brjóta þetta upp, að það sé ekki bara hlutverkið að vera einhver svona samnefnari fyrir alla í fjölskyldunni sem þetta brjóta það upp þannig að það er hægt að bara vera með þætti fyrir hvern og einn og svo leiðis þannig ætlaði ég að koma þarna finnst mér samstöðin nefnilega allt í einu hún er ekkit bara svona kannski fyrir þá sem að einhverja sérfræðinga eða bara því að það hefur samt tekist að fá svo marga til viðtals að mér finnst að vera orðið dálítið, sko þetta er ekki svona bara einhverju kímar sem að koma í. Þetta er almenna spjall í samfélaginu. Já, ég meina það, mér finnst það svolítið svona magnað að fara úr svona þessu bara spjalli sem að á ekki endilega höfða til eins og svo svona smám saman byrjar það að höfða til fleiri. Ég nefndur Gísla Marteinn sem er tilraun til þess að halda öllu saman svolítið eins og þessi að þáttur úr þýsku sjónvarpi eða ítölsku og ævintýrlegir svona þættir þar sérstaklega ítalska saman það er svo fríkaðir þar sem er að reyna að hafa eitthvað svona augrandi samtöl og svo bara kemur geðvig dansatrið það er svo ykt sko og mér finnst að Gísli Marteinn að fara meiri þá til Já, ekki dansa sjálfur samt Já, kannski bara Já, fá eitthvað góðan dansara sem myndi bresta í dans eða áfram að halda En það sem ég ætla að segja að því þátturinn að lúkkar svolítið eins og ídeal áhorfandi sé kannski svona 25 kannski Þannig ég fór að athuga hverju eru að hlusta hana þátt sko. Ég held að séu sko 85% eru sko þeirri kynslóð sem börnin eru farin að heiman sko. Þannig að það er ekkert samingi á milli sko svona hvaða blæi reyna að búa til í þettinum og þeir sem eru raunverulega að horfa sko. Já, ég held að mér hefði mér dottið það í hug sko. Þú veist, ég veit ekki hvort að mér finnst það svona get ekki myndið mér 25 ára gamalt fólk sko sé að horfa á Gísla Marteinn. Er það ekki frekar einmitt svona? Kannski, það er í lagi. Það er í lagi að vera. Ef þú ert að hlusta á þetta og 25 ára og horfur á Gísla Marteinn, þá er það í lagi.
við erum ekki að fordama þig. Já, nei, sko, hann er hetja dagsins í dag, sko. Og fá að spila þarna, þetta er orðið vettfangur. Já, einmitt, og þetta er náttúrulega eini vettfangur fyrir tónlistafólk og Gísli Martin, sko, má eiga nefnilega svo margt, skal ég segja ykkur. Að hann er svona sámaður sem að til dæmis, ég man nú ekki eftir að hafa fengið borgað í mörg herrans ár, sko, fyrir tónlistaflutning í RÚV, nema hjá honum. Ég vil þó sé ekki mikið að þá passar hann alltaf upp á það að það sé sko, það sé engin Óli Skans með það, sko, að því það var tekið af, sko, hjá RÚV að borga tónlistamönnum fyrir tónlistaflutning. Sem er svínslegt. Já, það er viðbjóð, sko. Þau borgu líka viðmælendum. Hann er, sko, fyrsta skipti sem ég fór í meira en einum skilningi, sko. Já, honum Páli Heiðari, þá fekk ég ávísun heim fyrir að mæta sem viðmælandi. Ef það væri ennþá, þá ætti samstöðin í Gefna að bjóða ykkur hérna. Þegar við getum ekki borgað. En hérna Gísli Martin í síðasta þætti, þá var hann í svona óraslítuðum íþróttaskóm við jakkafötin og svo voru hann að segja, sko, að þetta væri íslensk hönnun og vera, sko, þetta er svona dulin auglýsing, mér finnst þetta alveg Hönnunarmars. Þetta var Hönnunarmars, eða ekki? Já, en það var líka bara í fréttunum, það var líka, ég er búin að glema hvað það var, en í fréttunum í gær held ég, hvort það voru bara 10 fréttinnar. Séðu. Sem er áður heitustu fréttinnar, ef ég er. Að þá sagði fréttakonan eitthvað sem svo og það var að tala um einhverja hátíð og nefndi fyrirtæki sem að kostaði hátíðina. Mér finnst það svona svolítið nýtt. Ekki beint. En það er annað líka, fyrir okkur sem erum að horfa á fótbolta, sko, hérna, hvað heit, sko, Valsvöllurinn til dæmis, hann heitir ekki Valsvöllur, ég man ekki hann heiti fyrir á, svo er hann komið nýtt nafn núna. Órigó-völlurinn. Nei, hann var það áður, já. Já, nú er komið eitthvað annað. Þetta sé Paskó-Rasp-völlurinn eitthvað. Þetta sé Paskó-Rasp-völlurinn. Nei, hérna, sko, svo eftir einhver ár, sko, það verið að skoða þetta tilbaka. Þá léku þau á Paskó-Rasp-völlinum. Og hvar var það aftur? Það var þarna rétt hjá Coca-Cola-völlinum. Paskó-Rasp. En það er hérna í Árbæi Vúrð. Ég veit ekki hvað það er eitthvað léla reymar eða eitthvað. Ég hef aldrei skilið þessu íþróttafrétta deild ríkissjónvarps. Það er mjög öflugt. Þetta er besta deild. Nei, það sé sérstök deild en ekki menningu eða efnahagsmála. Nei, það hefur ekki áhuga. Og ég er svo lítið inn í þessu Gísla Martin líka, en þú varst að minnast á ítalska sjónvarpið. Ég var einn frétt í bjóður upp á íþróttir, Gísla Martin, en þú kýrst að taka ítalska sjónvarpið. Já, af því að það var merkileg. Þú hefur búið, þú ert að vinna á Ítalíu. Já, ég var það svo skáriði niður í háskólanum og hætti að fá svona utan að koma til kennara. En það var frétt bara núna nýlega þann að Ríkisútvarpið á Ítalíu birt ekki pistil eftir Antoni Scurati sem er hérna, ég er að lesa bók eftir hann, Son of a Century, a novel, sem er Mussolini og bara mögnuð bók, sko, og þetta er merkilegur höfundur, selur allan heim og hann átti að vera með erindi eða pistil í Ríkisútvarpinu sem neitaði að birta. Er hann í fangilsi? Var hann handtekinn? Nei, það er ekki komið þannig, en sko en þú veist, síðan eru dómsmál í gangi á Spáni hérna reyna, og sko þeir eru alveg ítrekað ítrekað fara fyrir dómara hann ákvað nú í dag að halda áfram en tilkynnti fyrir helgi að hann ætlaði kannski að segja af sér því bara það eru miklu fleiri svona mál í gangi heldur en komið fréttunum bara þetta er aðferðla aðtakara og svo var Varoufakis átt að vera merinda á palestínufundi í Berlín Jannis gríski fjármálaráðherra fyrrverandi og það var bannað og lögreglan kom inn á fundin þannig að og ég meina honum var bara bannað að koma til Þýskaland það var bara og þetta er náttúrulega bara sko, þetta er að gerast í Evrópu núna og í fjölmjölum og ríkisfjölmjölum þú veist, hérna ég er einhvern veginn meira þarna en í fótboltafréttum eða Gísla. Og ein ástæða fyrir því að sko og þú ferð aldrei að vita þetta í íslensku fjölmjölum. Nei, aldrei sko. En ein ástæða fyrir því að samstöðin er í útvarpi og sjónvarpi er bara að hafa egginn svona í fleiri körfum eða ég veit ekki hvernig að orða það að því að við náttúrulega lentum í sko rosalegri svona
bara Facebook drap okkur niður á tímabili. Það dreifðist ekkert sem að við gerðum, sko. Já, það hefur verið tilkynnt, forvarnadeildin hefur tilkynnt. Já, það var kom í eitt skipti og svo var bara lengi á eftir, maður sá það bara að þegar maður er fljótur að læra að sirka svona efni ætti að fá sirka svona, svo var allt innu verða bara kannski svona 7% af því sem áður var. Þannig að það var allt innu bara, kemur bara rísa hönd og kæfði okkur hérna á tímabili. Var hún blá? Þú var svona blá leit svona. Bláa höndin. Nei, en þetta er náttúrulega bara alveg stórmerkilegt því nú hef ég nú er eiginlega svo komið fyrir mér einmitt á þessum ákveðna Facebook blaðsíðu sem ég kalla svo að það er eiginlega alveg sama hvað sem sagt mér er sent, það er allt svart. Það er búið að taka bara, því það er bara búið að ákveða það, allt efni sem að ég hef áhuga á, sé sannlega terroristefni. Þú veist, eða með svona ofbeldi eða afliminum eða eitthvað svo leið, sko. Að það er bara blokkarað, sko. Og þetta er alveg rosa merkileg og verið gaman fyrir einhvern mannfræðingin að stúdra þetta eða einhvern sem hefur áhuga á svona social media, sko. Það er náttúrulega ekki hægt að hafa samfélagsumræðu á þessum plattformi, sko. Nei, það sem er einhverjir þrír kallar, einhverjir ríki kallar sem að stjórna eitthvað við erum að segja. Akkurat, sko. Það er svona dálítið erfitt, sko. Ég veit ekki hvað að kalla svona lýðræðisríki, sko. Þetta er ekki að fara út með kassa bara. Nei, og þegar ríkisfjölmiðlarnir eru líka farnir að stoppa efni, það var alveg fyrir mér svona. Ég var á fundi í Norrænahúsinu bara fyrir nokkrum dögum þar sem að til dæmis var svona pallborð, það var fundur alþjóðamál, hvert stefnum við í alþjóðamálum og það er svona pallborð þar sem að stjórnmálamenn fá svona eitthvað svona, þú veist, eitthvað tíma og svo að vera fyrirspurnir og sal þar sem fundastjóra á að stjórna. Svo er farin hringur og það verið að tala bara, þú veist, hervæðingu eða hvers konar svona, eða varnamál kallaði þetta. Og svo segir fundastjóri, já, þið getið farið að undirbúa spurningar og sal, ég ætla að fara annan hring. Svo fer hann annan hring og þetta er svolítið skrítið því að þetta tekur náttúrulega alltaf tíma fyrir fólk að vera svona með framsögu hvert og eitt málefni. Og svo þegar síðasti stjórnmálamæðurinn hefur lokið þessum hring 2 þá segir fundastjóri bara ég ætla að halda tímarama, fundinum er lokið. Þá var mínum svolítið fói, verði ég að segja að ég hafði nú bara margar spurningar svona sem ég hefði viljað fá svör við, sko. En þetta er svona hluti af þessu, sko. Sigmundur Ernir Rúnarsson, mjög vanur fjölmiðlamaður. En Guðni var með mjög fína, ég var á þessum fundi í morgunni, Guðni forseti var með mjög fína ræðu þar. Já, sko, en þetta er náttúrulega, þetta er algjörlega fatalt, sko, þú veist, að bjóða upp á svona hluti, sko, algjörlega fatalt. Nei, það verður að þakka niður á ýmsum sviðum. Þetta er líka eitt sem hefur breyst, það er allir blaðamannafundur, svo bara monológur. Og svo sagt svo ætla ég að tala við blaðamenn hérna bakvið. Þetta er ekki blaðamennundur. Þetta er bara... Þetta er ekki blaðamennundur. Þetta er bara að fá sent fax. Já. Og þú veist, þetta verður svo lélegar upplýsingar út úr þessu. Af því að þetta getur tekið kannski sæmilegt viðtal, en það er miklu betra fyrir það að hafa allar spurningarnar og sjónarmiðin sem að koma úr spurningum hinna með. En er ekki bara rökin, ætla sé ekki hægt að rökstiða þetta til dæmis með þetta sé af ástæðum. Öryggisástæðum. Það er mikið skapur í fjölmiðlum að láta þetta yfir sig ganga. En hvernig það? Þegar bara neita þessu og ef það bara lappi í burtu. Neita að mæta frá fundi. Hvernig þá getur... Ég meina af þú veist bara að það sé að stafi hætta af fólki, almenningi bara sem er að spyrja spurninga. Þetta er bara eins og er í Hvítahúsinu. Þar er fjölmiðlafulltrúin heldur í blaðamannafundinni svona dag. Og það er bara spurningar úr sal og þannig kemur fram svona einhver heldri mynd heldur en ef bara einhver sem að leggur fram... Hvaðan kemur þessi stíl? Þeir bara þor ekki að fá, vil ekki fá umræðu. Þeir vilja stjórna umræðinu, þeir vilja ekki taka þátt í... Ég er að segja það. Er það ekki réttlegt þá með væntanlega með því að það sé að það sé bara... Engin hætta.
Það er engin hætt á ferð. Það er bara að segja að ég vil hafa þetta svona. Ég vil ekki mæta öðrum í debatt. Ég vil alltaf mæta einn. Og svo bara hægt og bítandi þá bara kemst fólk upp með þetta og allt í henni eru sko viðfang fjölmiðlanna að byrja að stjórna frítunum. Við erum þar. Við erum þar sko núna. Já, við verið sko blaðamannafundir þar sem að þeir ekki talaði hvert fyrir sig sko og svo bara við svörum einhver spurningum og það er ekki blaðamannafundur, það er bara einhver tilkynningafundur. Já, þetta er mjög athyglisvert sko. Þú veist þetta. Þetta er einu sinni í Hörpu sko, blaðamenn koma spenntir sko til að geta að fara að spyrja. Bara fóru þau. Bara því miður. Og allir skildu það því þau eru svo þreytt. Þú veist, þetta er bara rugg. Mér dettur nú bara í hug sko í þessu samhengi óbeint að ég bauð mig framann í stjórn Landsbankans. Já. Það var aðalfundur á föstudaginn fyrir 10 dögum og þetta var svona lýðræðis bara aðgerð hjá mér að þeir frestuðu fundur og vildi bjóða upp á mig og ég vissi að Bankasýslan hefði ekki áhuga á mér en það var gert rosalega mikið til að svona segja ekki frá því ég tók eftir að RÚV alveg svona var að forðaðist að byrta myndir af þessu og ekkert sagt frá þessu. Ég og Kristín Vala Ragnarsdóttir prófessor sem var hérna í Laugardalsspjalli vorum tvö svona fyrir utan listan og svo kom fundargerðin af fundinum sko. Fyrst kom bara niðurstöðunar að maður kosið en svo þegar fundargerðin kom tók nú viku að bíða þrenni, hún kom bara núna á föstudaginn síðasta og þá var sko sagt frá því að við hefðum búið okkur fram og svona örstuðt máli hvað við sáðum, en ekki sagt sko niðurstaðan kosningunum að ég fekk sko 14 atkvæði af 28 gildum atkvæðum, en það voru náttúrulega smáir hlutafall og þú veist atkvæði Bankasýslu gildi náttúrulega þú veist margfald trópaði en þá var verið að fela það í fundargerðinu og þú veist ekki það skipti mjög máli en þetta er samt Nei, þetta er svona bara fínt dæmi sko, ég meina og í raun og veru búið líka við einhvern veginn svona veruleika þar sem að sko valdið getur bara sagt hvað sem það skiptir eiginlega engu máli hvað það segir og til að mynda á þessu fundi þá var hann Birgir Þórarinsson var sem sagt einn af þessu fólki sem að var að tala þarna mikilvægi varnarmála á Íslandi og og ég ætlaði að spyrja sko, þú veist þessi orðan sem hann fór með þarna í október einhvern tíma þar sem hann talaði mikið áhuga maður bakarofna þar sem að hann bara lýsti því yfir fyrir land og þjóð í pontu á Alþingi að lítil börn hefði verið aflimuð sko hoggið að þeim höfuðið þá sko það voru þannig sko lýsingar á einhverjum atburðum sem að bara þú veist sjokkurðu marga og náttúrulega sérstaklega Ingu Sæland sem að eiginlega féll bara saman í pontu á eftir honum. Hann hefur aldrei þurft að leiðrétta þessar lygar, þetta eru náttúrulega bara lygar og þvætningur frá upphafi. Þú veist, hann hefur aldrei þurft að svara fyrir þetta, í raun og veru ætti að reka manninn bara úr vinnu. Þú veist, ég menn þetta er ekki svo, þú veist, það er búið að afsanna þessar hluti. Hvar eru þá fjölmiðlar þarna að spyrja ekki einu sinni? Þeir hafa bara, maður spyr sig. Það eru þetta vítarhingur, af því að þeir hafa ekki lengur kannski, það er ekki blaðamannafundur. Það er ekki blaðamannafundur. Þannig að þeir veit ekki hvernig þeir eru að spyrja. Það er kannski svona stemmingi á blaðamannum að við svona láta líti út eins og þingið okkar funkari og við svona láta eins og það sé allt í lagi. Já, kannski er það. Það má eiginlega ekki það má eiginlega ekki ræða það hversu veik staðan er á mörgum sviðum. Hömrum á því hvað við búum miklu lýðræðisríki en lýðræði er löngu dautt sko, það er ekkert lýðræði hér. Þetta er svona meðvirkni. Við erum miklu meiri umræða þessar breytingar erlendis heldur en hér. Já. Miklu meiri. Það var sko þegar að Landsbankinn jarðaði SÍS tilkynnt andlátið þá var blaðamannafundur í Grindavík og ég fór þar á flera fólki, þá var blaðamannafundur og þeir eru eitthvað að segja Sverrir Hermannsson og hvað sem var í Vísa líka Halldór, það kemur til og þeir voru svona frá aðalgæjarnir frá bankánum og svo þeir að segja okkur eitthvað, ég segir svona fyrir ekki, er ég að skilja ykkur rétt að spari fyrir Reykvíkinga séu notu til að lána í fyrirtæki út á landi. Þá sagði Halldór Guðbjarnason,
þá svo þá sagði Sverrir svaraðu manninum og þá var það þannig sko að þá var það máli sko en þá var að vissaldir að gera það sís, það var ekkert svo merkilegt en þetta að spari fyrir fermingabarnan og hlýs hérna í Reykjavík voru notuð til að halda upp í fiskvillunni og Bíldudal eða eitthvað sko en þá kom þetta frá aðalbankvistun svaraðu manninum Já, sem bara hann var svona kjarnistur hann var skemmtilegur uppáhaldsfyrir uppsögnin sem ég gerði eftir honum var það að vera að reka fyrirtækin lóðrétt til annarskotans og tekið korteri fyrir brentun það vantaði eitthvað þessu ég var mótni alltaf að reyna að redda ykkur sko, þá kemur allt inn eitthvað svona til að hafa á forsíðunni maður Þetta mjög flott hann var fín og Gvendur Jaki líka Það er eins og þið að við ágjör af stöðunni og umræðinu í lýðræðslegu samfélagi okkar Já, nema hér Ég er náttúrulega bara búin að missa trúuna á lýðræði ég meina það er ekkert lýðræði mér er svona mjög áfram það svona við svona áttum okkur alltaf á því sko hvar við erum stödd og vinnum út frá því en sem ekki reyna að ljúga því að okkur sjálfum að við séum stödd einhvers annar stað Þessi 2 nýjustu mál af þinginu frumvarpið sem fór í gegn með fákeppnina og eitthvað menn ennþá óljóst hvort að menn ætla að laga það að breyta það farið í gegn og svo var nú hér í spjallinu hjá ykkur helgina með þess að sko stjórnmálafræðiprófessor eitthvað að verja eins og þetta væri nú að fara að breytast að lagast og svo var hann einhver formaður nefndarinn og framsóknarflokkurinn á Sprengisandi og eftir mér gerði eitthvað að segja að hann vildi þetta ekki en það liggur ekkert fyrir frumvarpið liggur fyrir hitt frumvarpið orðað lögum og svo eitthvað verið að tala samt eins og þetta sé kannski eitthvað annað stemmingin svona hvað þetta reddast þeir eftir að fiffa þetta eitthvað til þetta er bara of stór biti og það er svo margt sem hefur unnið í gennum þingið sem er afleitt ég veit ekki ákveður maður ætti að treysta því að þingið redda allur ég skrifaði leiðar þetta mér blöskraði þetta svo að bara byrju réttaríkið hvað er orðið það ef að það verða sko lögbinda heimil til fákeppni og það með sér sko sjálfstæðisflokkur sem stendur fyrir því og verða lögbinda gegn samkeppni og síðan verða að fara með þetta frumvarp sem liggur fyrir núna og ekkert annað liggur fyrir en eins og stjórnin ætli að fara með það gegn að lögbinda ótímabundna norskra auðmanna á hafinu og það er ekki einu svona hægt að ná fjölmiðlaumræðum Nei, eða kjaftaðið orkuskortun til dæmis, það er alveg sama hvað við tölum við margar sérfræðinga og við vitum öll að þetta er bara bull. Þetta er allt svona strax bara fyrsta daginn eftir nýja stjórn þá var bara strax byrjað á þessu, þá er að þessi, við leifum aftur þessa virkjun, það bara allir sérfræðingar og allir, ekkert bara sérfræðingar og almenningur og allir sem hafa eitthvað málið að segja, talandi lýðræðið, það er alltaf stróka út núna, hvað eftir annað en það er líka fyrirmyndin skýr ég meina, þú veist, við höfum sko, við höfum náttúrulega bara sko, þú veist, þessa ég veit ekki hvað ég á eiginlega að segja sko, en sko, við höfum þessa fyrirmynd sko, þar sem að æðstu valdamenn heimsins í löndunum sem við viljum bera okkur saman við sem eru til dæmis Bandaríkin sem sko ljúga bara þú veist, tróða bara hverri líin upp í opið geðið á öllum þeim sem að heyra vilja og sko, þú veist, og lög og regla skipta engu máli, við sjáum það bara þú veist, það eru þverbrotin alþjóðalög, það eru stríðsglæpir framdir, það er ekkert akkurat ekki neitt og ég menna hvaða litla friðsama Ísland að gera þegar hún hefur þetta fyrir sér og bara einn punktur enn með þetta sko, enn eitt frumvarp það er orkumálastjórinn sem var að fylgja rammaáætlunum og lögum leyfisveitingarna, hún var til trafala í þessum orkuöflunar gerfi orkuskortsvirkjana frumvarpum sammenningu við umhverfisstofnun það tók nokkra vikur en býta sko samanburðurinn að því að ég var að vísa í landsmála það búið að taka 2 ár og ekki komið frumvarp hvernig eigi að
sammeina eða leggja niður bankasýsluna sem þó var tilkynnt á 3 manna blaðamannafundi. Sko. Það voru allir sem að hlýddu og gengur í takt, þannig það liggur ekkert á því, en það liggur á því að ef að þú gengur ekki í takt, þá eru lagður niður. Það er stemmingin. Herðu, þetta er eldursparti, þannig að þið verða að fara fram og það gefur annar eftir smá stund. Við tegum örstutlega. Segðu það á Samstöðinni. Samstöðin er í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Sláist í hópinn og gerist áskrifendur. Það er komin nýtt fólk. Hér er Sara Stef Hildar sem hefur verið með feminískar fréttir á Samstöðinni. Það ekki? Passar. Og Sanna Magdalena Mörtudóttir sem hefur verið með alls konar þetta. Alla borgarmál. Einmitt. Karl Héðinn Kristjánsson sem er með marga þetta líka. En ýmismál, ekki allan svo á málið. Ýmislegt, samfélagsmál, félagshyggju, fréttir. Og verið með þetta í fortíðinni, komið á vinni á Rauðaborðinu. Miðnætti í Kænugarði sem við. Ég getur ekki sett sæla minningar. Það var stofnað til þess að tómum leiðundum sem er stríðið í Úkraínu. Kristinn Theodórsson sem er með sinna eigin þátt hérna. Jú. Heimsmyndir. Akkurat. Heimsmyndir. Heimsmyndir, fleirtala. Heimsmynd og blað. Já, það. Hvað segir þið? Það er bara gott. Við byrjuðum á að tala um fjölmiðla og svo bara fórum við að tala um það var svolítið þetta er svolítið heimur versnandi fer stemmingin þaðan. Já, það var eldurspartið frammi áðan sko. Já, við vorum þar líka. Við vorum að tala um svona hægri sveiflu sem er að mælast hjá karlmönnum við svo erum heim. Það var nýlega rannsókn þar sem að í Suður Kóreu virðist þetta vera verst þar sem að ungu mennirnir er að fara mun lengra til hægri og konurnar er að fara konurnar er að fara mun lengra til vinstri. Vorum að velta í fyrir okkur hvað er að valda þessu og höfum smá áhyggjur að því. Það er að vera að bjóða svona, vera að selja fólki einhverjar hugmyndir, íhaldsamar hugmyndir sem lausn við vandamálum samtímans en er ekki raunverulega lausnir að fara tilbaka í gömlu félagslegu mynstrin og hlutverkin þegar raunin er að við þurfum félagshyggju, allavega að mínum mati, að það þarf meiri jöfnuð og það er raunverulegt lýðræði. Já, og segir Suður Kórea, sko, konur þar að fara í svona fæðingarverkfall. Við vorum einmitt hérna að ræða verkfall líka. Kvennaverkfall. Það fara í fæðingarverkfall? Það er að fara í fæðingarverkfall, já. Hvernig virkar það? Það er bara að neita að fara í samband með hinum og neita að fjölga sér. En það til þess að það virki þá þarf að vera að standa yfir í svona 15 ár. Já, þetta er búið að standa yfir núna í einhver misseri. Mjög lág fæðingartíðin í Suður Kóreu. Já. Það er eitthvað mikil tókstreita þannig í gang. Það er líka hér. Það er eftir að koma tölu fyrir árið 2023 en árið 2022 þá féll hún bara þannig að við erum að nálgast að því við alltaf svo hátt þetta. Við erum að nálgast það sem að kannski er ekki lagast en svona í lagar í blokknum. Ef það heldur áfram, þetta sem gerðist 2022. Þegar hún fjall svona hratt eða mikið? Já, því að maður vil kannski sjá hvort þetta hafi verið bara eitthvað frík ástand. En það var mjög lágt, sko. Það myndi þýða það að ef að kynslóðu þín er 1000 manns, þá næsta 750. Og ert þú ekki góður í 0,75 töflunni? Nei, þetta er áhugavert, sko. En við erum eins og færingar á svona fjölda, á svona tæpri-öld. En við erum ekki að nálgast asísku þjóðirnar í fæðingartíðinni eða? Jú, við erum að nálgast þá. Þetta er líka bara ekki barnvænt samfélag. Ísland. Bara heimurinn, já. Og heimurinn og Ísland. Já, mér finnst þetta alltaf svo áhugavert svona samtölu fæðingartíðinni. Já, af því að það er eitthvað sem er að gerast bara í menningu okkar sem að veldur því að fólk eignast ekki börn. Það er ekki kannski líka, og efnaðaskerfi kannski fyrst og fremst, það er dýrt að lifa, dýrt að koma sér fyrir og hvað þá að eignast börn og geta séð ágætlega þau og það er kannski, myndi ég halda allan fyrst og fremst það að fólk hefur ekki alveg frelsið til þess að eignast börn og líða vel með það, eða líða eins og þessi örugt efnaðaslega. Já, ég man eftir konum bara minni kynslóð sem að sögðu bara við höfum bara ekkert efna á meira en einu barni
Þannig að ég veit ekki hvernig yngri kynslóðir hugsa þetta sko. Það allavega ekki einmitt eins og Sanna segir, þetta ekki barnvænt samfélag, ég meina það búið að standa yfir verkföll foreldra eða ekki, eða svona samstaða í Ráðhúsinu síðan vetur vegna skorts á leikskólaplássum. Svo séum við heimgreiðslurnar sem mér líka svolítið skuggaleg þróun, Hafnarfirði og Kópavogsbæ. Þar segir fólk sem á börn sem eru eins árs rúmlega það. Þau segja að þið verðið að taka við barninu, annars hefur við ekki efni á að borga húsinu. Segja við hvern? Þarna niður í Ráðhúsi. Já, niður í Ráðhúsi. Já, ég meina þetta er bara hrikalegt ástand sko. Ég vinn með ungri konu sem með fyrsta barn og ég vinn í 107 póstnúmeri og hún býr í 101 og þau keyra sko í Hafnarfjörð tæpan klukkutíma í morgunumferð til að fara með barnið til foreldra hennar til að vera það við daginn, barnið er 1 árs og er að bíða til leikskólaplássi og þau sjá ekkert fram á að fá leikskólapláss. Svo fer hún keyrir tilbaka, mætir í vinnuna og svo tekur annað eins við. Ég meina hún geti búið upp á Snæfellsnesi líka við með þennan akstur. Þetta er svakalegt. Svolítið fleiri skref þannig, þetta er ekki eins. Já, líka bara svona, þú veist, svona umræður einmitt sko, heimgreiðslur og fæðingatíðni og allt þetta svona álag á konur sko í samfélaginu. Mér finnst það líka bara, þú veist, þetta var bara einhver svona, svolítið svona ókveikjandi ljósi á stöðu kvenna sko. Af því að ég meina Stalín sko ég ætla ekki að fara í einhverja svona nostalgíu, en sko Stalín, ég meina hann tók réttindi af samkynhneigðum og raunverulega setti þau bara á sama bás í svona tvíkynja heim til þess að ná upp aftur fæðingatíðni. Það virkaði ekki. Það virkaði ekki. Ég fór að leita þessu að því að þú tala um svona unga hægri kalla sem eru íhald sem er nýja róttækni sem er svolítið fyndið sko. Það veit aldrei hvort að mennindir síðan að því að þeir líti alltaf út eins og eitthvað svona grínpersona í Woody Allen mynd sko. Menn ekki eftir Woody Allen myndinni hvað var aftur svo komið við drengi sem allt í var svona mikill frálsvíkjumæður. Ok, en þeir virka þannig eins og þessu grínpersona og ég fór eitthvað að skoða þetta því að það var ég held að það veri Snorri Másson sem var að segja út af, var að tala umræðu sem hafi verið hér við Rauðaborðið að eða eitthvað, hvort að ég skrifaði eitthvað, ég man ekki að því að fæðingatíðnin er að minnka og við erum innflytjendur sem heldur sko aldurspíramídunum heilbriðum utan frá séð, þetta er ekki heilbrið sem er að gera þarna en utan frá séð virkar hann heilbriður og þá var hann eitthvað að fussa yfir því að við þyrftum á útlendingum að halda til þess að við erum bara að keyra upp fæðingatíðnina. Þannig þá fór ég að googla út allt og það fasistannir á Ítalíu með þetta og örugglega einhverju kallar í Suður Kóru og út allan heim eru svona kenningar, Le Pen í Fraklandi og svo getum að fara aftar og þannig að þú nefndir Stalín og svona og Hitler var líka með svona en þetta verður aldrei virkað. Hitler fór út í það að þetta virkaði ekki, þá fölsuðu bókaldið með að fara inn í Austur-Evrópu og ræna börnum og koma þeim inn í fæðingatölunar og Þýskalandi. Þetta er bara svakalegt. Þegar þetta gerist, þegar það minnkar fæðingatíðni, þá er þetta eitthvað djúbstætt. Það tengist eitthvað, þetta er djúbstætt í menningunni, sem að þú getur ekki gert eitthvað með einhverjum piffjum. En er þetta einhverju leyti samfélagsmiðlar og svona ungt fólk er að skoða sig rosalega mikið í svona fullorðnum samhengi, allir samfélagsmiðlarnir eru uppfullir af metnaði í einstaklingshyggju, útliti og frama og einhvern veginn svona minni fjölskyldu stemning og fólk bara... Mér finnst það einmitt vera sko að það sem að við vorum allavega að ræða við Kalli og Sanna fyrir í okkar fyrri samtölum, þá vorum við einmitt að ræða sko hvernig slagsíðan er einmitt svo að gangast inn í þessi hefðbundnu hlutverk. Hjóna og barneigna. Í þessari þessi bakslægi sko. Já, en við erum bæði með sko eins og Gunnar sagði áðan, það er svona, nú þykir að vera hálfpartinn róttakt að vera svona spínlega á móti þessari vinstri slagsíðu. Það meira það ekki vinstri slagtu, þetta eru gæjar sem eru andfeministir fullir af kvennfyrirlit þetta er Jordan Peterson þetta eru bara fasistar þjóðernisrembingsgaurar og þetta fjallar bara hvernig þeir ætla að skilgreina leikreglunar, hvert þeir ætla að setja konurnar þannig að þetta er bara svona verið að domestikita konuna aftur
Þú veist, eftir seinni heimstyrjöld þarna, þegar konur fara aftur inn á heimilin, þá verður svona rosaleg sprenging í svona hreingerninga iðnaði, þú veist, konur verða sérfræðingar í að þrífa heimilin. Er þetta ekki rétt með það svona ártalsirka hjá mér? Núna er þetta rosalega mikið svona förðun, þú veist. En ég meina, hvað hétt hún, Solrún Diego var nú í einu áramótsskólanum þegar hún var að hreinsa greinar. En þú veist, þannig að fókusin sem konur eiga að taka eru núna, þetta er alveg sjúgleg árátta sko, að verða ofurfallegar sko, alveg svona dúkkugerðar sko, ég meina þannig að... Og forseti. Mér sem aðeinsverð sko að þið tala einstaklishyggina, ég held að þetta sé sko tvíþætt að því líka bara, þú veist, fyrir konu eða þú veist, marga konur eru líka bara eitthvað herðum, ég gengur vel í vinnunni minni, ég er að klífa upp metrastigan, þú veist, ég get ekkert bara eignast barn núna, þú veist, það er líka alveg inn í þessu, þú veist, hvernig ætla ég bara að láta dæmi ganga upp. Hvar getið tróðið barninni í mitt líf? Já, ekki endilega svona nýfrjálshyggju, heldur bara hvernig ætla ég að lifa þetta af, þetta kerfi. Já, akkurat. En svo var Helgi í Hrafnindagi með punkt þarna, sáu það. Hann var sem sagt með pælingu að bakslagi var að einhver leyti svona óheilbrigð umræðuhefð að það væri búið að vera svona hálf þrúandi þöggun sjónarmið sem væri svona á skjön við félagshyggjuna og það væri að skapast eitthvað svona viðbragð því sem væri ekki endilega róttækt í ykkur kallrembu, heldur bara róttækt í vilja til þess að skoða fleiri sjónarmið sko. Það var á skjön með félagshyggjuna sko, það heldur ekki alveg vatni finnst mér sko, því það er bara rekin hörð hægri stefna hér og viðsvegar annars staðar. Já, pólitískt. Kannski svona pólitískt, já, í skólaumhverfinu kannski er svona stemning sem getur skapast og ekki alveg nógu svona faglega kannski, eftir maður að segja farið að því að sko vera viðkvæm í umræðinu allt sko, en þú veist, oft þegar menn að segja að það þurfa að opna umræðina og það eigi ekki að slaufa fólki og svona, þá er þeir bara viljaður bara að það sé þannig að þeir megi vera rasistar á þess að sé ykkur að mótmæla þeim sko. En eitt með fæðingatíðnina að við sjáum það í fátækjarlöndum þegar þau verða háþróaðri að þá minnkar fæðingatíðnin og það virðist vera bara þegar konur fá meiri menntun og tækifæri til þess að ákveða þetta sjálfar að þá eignast þær færri börn. Þannig að stærsta breytingin er þegar fólk flytur frá sveit í borg því að í sveitinni þá eru börnin vinnuafl og þegar flytur í borgina að þá fækkar það og ég var svolítið í Vestur-Afríku og þá sá maður að það sem var að gerast þar var svona bara kannski svona tæplega kynslóð eftir því sem að gerðist í Íslandi og þá er það bara hvað þú mörg að flytja á möguna varst þú hluta á mörgu sískinum en fóreldræðinir og þá sá maður þetta bara nákvæmlega sama að gerast sem eru að því að það bara breytist allt að börnin eru byrði í borginni þau koma á leikskóla en í sveitinni það var þannig bara þegar ég var ungur að það voru börnin bara að vinna af, ég var eins og sendur í sveit og ég gerði uppreist að ég tók eftir því að þetta er ósækjart vinnustöður, eða þú veist, heimur svo yngsti gerir allt sem hann getur svo sem næst yngstur gerir allt sem hann getur sem að svo yngsti gerir ekki og ég bara upplifði það að ég var alveg neðstur í goggunaröðinni gerði mér upp tíhósta já, en ég myndi náttúrulega bara allt öðru í þessi samfélag sko. Þetta er náttúrulega bara mjög ólík samfélag landbúnaðarsamfélag og svo borgarsamfélag. Það er eitt sem að því að það er talað hvað veldur þessu það er nú mann ég ekki hvað hann heitir hann er rússneskættaður professor í Bandaríkjunum og hann stúderaði bíflugnabú og þú þarft að vera ógeðslega góður starffræðingur til að ná utan allar þessar bíflugur hana sem er að hreyfa sig og svo fekk hann alltaf áhuga á svona félagsfræði og svo sögur, þannig hann er að reyna að dæla inn í eitthvað svona reikningslíkan ógeðslega mikið af upplýsingum til þess að skynja sem að það er þannig í bíflugnabúinu að bíflugnabúi fer í eitthvað svona sveiflur upp og niður sem eru ótengdar lífi hverjar og einnar bíflugu en það er eitthvað svona ferðalag sögunar sem eru í og hann langaði til þess að finna þetta inn í mannkynssögunni og hann dældi inn alls konar svona upplýsingum og hann var að bjóð til sem hann kallar þetta helix sem ég man ekki hvað hann kallar helixin en það er þess að tveir ásar annars vegar er ás sem er byggður upp á róstri stríði átökum í samfélaginu glæpum og öðru slíku og hins vegar er það sem er byggt á meðal annars fæðingatíðni hann er líka með giftingaraldur
og eitthvað svona sára einfalda hluti og svo var hann spurður að þessi býta akkur með þetta. Þá sagði hann, ég var með allt, ég var með sko 300 atriðar inni, en ég komst að því að þetta dugði mér því að allt sveiflast þetta eftir sömu ásnum. Og svo það þannig að ásinn þannig að þegar að fæðingatíðinni fer niður, að þá er upplaust í samfélaginu og stríð og bara djöfulgangur. Og svo þegar að stríðið hættir og það er hann er líka með jöfnuð og annað slíkt og þegar það verður meiri ójöfnur í samfélaginu að þá fellur niður fæðingatíðin og well-being þráðurinn, hann fellur en átökin og róstrið í samfélaginu skýst upp. Og svo þegar hann stillir þessu upp yfir svona 300 ára tímabil að þá er vondi ásinn okkar, hann hefur aldrei verið hærri í sögunni. Hann er að spá bara upplaust Bandaríkjanna, þriðju heimsstyrjöldinni. En þetta er rosalega stuttur tími, 300 ár. Þetta er mjög, já, ég meina þetta er rosalega stuttur tími. Mjög erfið vísindi að reyna líka. Já, en ég meina svo, ég bara alveg svo, Magga Stína er búin að gefast upp á lýðræðinu, að þá er ég alltaf svo ótrúlega örg yfir þessu feðraveldi. Og því þú veist, það er bara það vantar bara 50% af hugsunni inn í alla ákvarðanatöku, þú veist, þannig að öll kerfin sem við ætlum að kalla siðmenningu eða vísindi eða kennslu og þú veist, háskólamenntun og hvað þetta er ennþá bara svo ótrúlega stuttur biti af tímalínu. Ófært að skilja heiminn. Já, ég meina, þess vegna er þetta allt í steik, ekki satt. Ég meina, þetta er ekki að ganga mjög vel. Þessi rangi ingangur var það að hvort að við ættum að líta á fallandi fæðingatíðni sem eitthvað svona bara það er eitthvað stórkostlega alvarlegt í samfélaginu. Traustið er að hrynja, trú fólks á framtíðin er að hrynja, þú er svo veika trú á framtíðinni að þú treystir ekki til að halda á litlu barni á mætinni. Er þið komið þangað? Ég held að. Maður spyr sér alveg þú veist, er bara rétt að koma að velja að þú veist, koma með barn inn í heiminn? Er það bara eitthvað? Er það siðferðislega rétt að bjóða barni upp á þetta? Er það siðferðislega rétt að koma ekki með barni í heiminn? Og svo öll börnir sem að ekki foreldra í heiminum. Já, en þetta er ekki beint vandinn, sko. Vandinn er það sem skapar þessa stöðu. Og staðan er orðin svona, vegna þess að það eru bara, að mínu viti, eftir sem ég hef lesið og skoðað og googlað, að þá eru þessi kerfi sem við byggjum þetta allt á, þau eru sko 50% lacking. Þú veist, það vantar 50% af brain power hana. Vegna þess að restin af mannkinni, þeir sem voru ekki fjárhagslega sjálfstæðir og náðu völdum og hafa hannað þessi kerfi, restin hefur ekki fengið aðganga að þessari ákvarðanatöku og þá komum við aftur bara jafnlega þessu lýðræði. Þú veist, það hefur ekki verið praktísir að raunverulegt lýðræði. En er þetta ekki allt mjög tengt, kannski mest efnislegum þáttum? Hversu erfitt er að eignast barn, áttu efna því, hversu langt er að leikskólan, hversu mikið vesen er það? Er þetta ekki númer 1, 2 og 3 ef fólk er orðið svona raunverulega efnaðslega sjálfstætt sem er einungis sagt að gera með félagshyggju sýnist mér og held ég að þá myndi fæðingatíðni held ég hækka að því að fólk bara sæði sér betur fyrir að geta eignast börn og haft það notalegt á sama tíma, það væri ekki einhver rosa svaðil fyrir að gera það sko en svo eru náttúrulega framtíðar horfurnar kannski svolítið dimmara með margt að gera, ekki að það sé ekki hægt að grípa inn í og gera hluti til þess að koma í veg fyrir það versta en eins og einmitt og þá er fólk ekki með svona samhæða sín hvað það er að gera og hvert það er að fara við erum í mjög mikil óreiðu upplausn það er ekki sterk hugmyndafræði í gangi Er ekki mannfjölda myndin svona eins og meðaldra kall mýstru? Núna, er það ekki þannig? Okkur, nei, við erum bara eins og eitthvað svona vasi bara, við erum bara í Íslandi því að mann fyrst er að byrja að tala um þetta að við erum eldast því að það eru svona 84, 85 aldurspíramidin er betri á Íslandi þetta var þá það er út af fjölda innflytjenda við erum svo ógeðslega heppið samfélag við fengið svo mikið fólk sem að flytur hingað á vinnualdri þannig að við erum ótrúlega healthy með við aðra þjóðir, En nú eru heimspekingar og siðfræðingar sem hafa velt því upp að nú á tímum hnattrænar línunar og misskiptingar í heiminum þá sé hreinlega ekki siðferðilega rétt að eiga börn og hugsanlega er það líka svona stressvaldur í samfélaginu að fólk er að horfa á framtíðina burt sér frá félagslegum þáttum heldur líka bara umhverfis áhrifum
En þá það trúaði að okkur takist ekki að leysa þetta vegna þess að völdin í höndunum þeirra sem ætla að keyra okkur á vegginn. Að luta til, eflaust, já. En við þurfum að breyta samfélaginu svo að sé bara gott að eiga börn og búa með börnunum sínum og líka ef maður hugsa bara, þú veist, eins og samfélagsumgjörðin, þú veist, hvernig hún hönnuð þannig að þú getir, þú veist, ræktað góð félagsleg tengsl við annað fólk, þú veist, átt í nánum samböndum, byggt upp einhvern veginn svona góð sambönd við fólk í lífinu sem þú ert að reyna að kynnast og eitthvað svona, eða þú veist, þú ert ekki beint eitthvað að kynnast framtíðamakanum eða þú ert kannski að leigja íbúð með fullt af öðru fólki sem þekkir ekki það mikið, þú veist, alls konar svona líka vangaveltur sem spila inn í, þú veist, varðandi bara stöðu þeirra að vera settu, hvernig þeir sjá framtíðina fyrir sér, sem þarf alveg líka að taka með inn í reikningin, myndi ég halda, sko. Og út úr stressaði vinnunni og svo einmitt þessi einstaklingshyggja á seinni tíð á þessum tímum núna, menningin okkar finnst mér alveg bara hrikaleg með ótrúlega margt því hún svo yfirborðskennd og snýst svo lélega hluti, myndi ég segja, eins og bara persónlegan frama og efnislega stöðu, þú veist, peningar og völd og það eru gildin sem að eru haldið á okkur. Sem tekur allt fram fyrir barn, sko. Já. Það bara tjúlumenning, hún búin að tapa sér. En ef við myndum skipuleggja samfélagið út frá bara þörfum barna, þá væri hægt að laga svo margt. Ef við hugsaum bara, herðu, hvað það besta fyrir barnið og börnin núna, þú veist, þá væri hægt að leysa ýmislegt. Varðandi efnaðslega stöðuna, það var einhver rannsókn í háskólanum sem að birtist fyrir svona 1,5-2 mánuðum sem að sýndi að fallfæðingatíðinni miklu meiri meðal hinna tekjulágu heldur en hinna tekjuherri. Ég minnir þetta hafi tekið verið í 50 tekjufimmtungum og þá munurinn var bara stjarnfræðilegur, sko. Já, ég sá eitthvað í það líka. Var ekki bara 600-700% sem að var líklegra sá sem að í 20% þeirra sem hafa mestu tekjurnar, eignist barn, heldur hinn sem neðst, sem náttúrulega þannig að við erum á hraðleið inn í sko vinnuhjúa stöðuna þar sem henni fátöku megi ekki eitthvað spöld eða geti ekki eitthvað spöld, þannig þeir eru að lifa gældlífi en bænda aðallinn hann eitthvað spöldin. Hvað lærið það sem víst? Það bara framtíða sín, sko, sem mögulega, við þurfum að berjast gegn því og það þarf raunverulegt lýðræði, það þarf hagsmunasamtök, stjórnmálahreyfingar, almennings, venjulegs fólks til þess að koma og vera með eitthvað mótsvar við þessu, því annars fer þetta bara í þessa átt einmitt, bara alræði milljarðamæringana yfir öllum heiminum og skít með hérna, skít með 99%. En hvað séð annars? Hvað eru það? Það sem ég sé börnin mín vera horfa á TikTok og svona, það rosalegur svona heilaþvottur einmitt sko auðæfi að þú átt að verða ríkur og eiga flotta bíla og einhvern veginn skilabóðin þar eru rosalega kuldaleg sko. Hörsla til að hafa fínt. Ég sé alltaf meira og meira sko að ég var að segja áðan ég sko með skráð kallkinn á Facebook sem svona miðaldra miðlinn, svo ég líka nefnilega á TikTok með sósíalíska feminista. En ég sé á Facebook-fítinu mínu ég alltaf að sjá meira og meira af ungum konum sem bölva þeim konum sem hafa unnið að réttindabaráttu fyrir þær sem veldur því að þær þurfa að fara út á vinnumarkað. Af því þær segja í þessum stuttu klippum, ég myndi miklu frekar vilja bara vera heima. Og með eitthvað góðan skaffara. Kannski einn af þessum... Þetta bara hluta af sama... Gaurum sem að karlvartanum? Já, þetta hluta af sko sömu þróun. Þetta hættuleg þróun, þú veist. Og svona fölsk sko mynd leiðina út úr, þú veist, að fólk eru að upplefa spillingu, eru að upplefa hörmungar og sér ekki fram á bjarta tíma og það veit að það vandamál og það vill leita eitthvað en einmitt það verið að bjóða fólki lausn sem bara engin lausn, að fara tilbaka í gömlu samfélagsvinstrin heim sko sem hefur aldrei verið sko og menn eins og Jordan Peterson sem partur af þessu nýhægri að hann segir við fólk sko, þú átt ekki að vera gagnrýna samfélagið, ef þú ert að gagnrýna samfélagið þá er eitthvað að þér, þú ert vandamálið þú eru að hösla meira, þú eru að vera betri bla bla bla, ekki tala félagslið þættin sko. Þetta er allt svona ángar af sömu svona þróunni sem við höfum náttúrulega séð kannski gerast að einhverju leyti í Evrópu og kannski að taka á sig mynd á Norðurlöndunum þar sem að gengið á réttindi kvenna, þú veist, og það eru hreyfingar beggja vegna Atlantshafsins sem eru að bara vinna að þessu og svo erum við að sjá kannski með í þessum hlaðvörpum einhvern ánga af þessu, að því ég meina hvernig eru allir ungir svona fjárhagslega sjálfstæðir ungir menn bara með hlaðvörp og í áskriftum hvoru hjá öðrum. Ég skil ekki hvernig reka þetta. Það er ábyggilega, það hlýtur að vera þannig að það er eitthvað sem maður lætur að fá pening. Það bara hlýtur að vera þannig. Já, og þeir eru náttúrulega endur að varpa það. Mér finnst það eiginlega augljós, sko, því að maður sér það að taka hægri beygju og ótrúlega hægri beygju. Skilst að broadcastið að þið fengið styrk frá Samherja? Ég þekki það ekki, það kemur ekki óvart.
En mér er ég vil bara nefna, mér er svo gott að vera samstöðinni og geta rætt hlutina að því, þú veist, nú hef ég reynsla af svona öðrum umræðþáttum. Ég held að Silfri sé núna í byrni. Er þau sann að við verðum aðeins að koma að öðru máli hérna? Já, og sko, það er alltaf þegar að, þú veist, maður byrjar að tala og svo er maður búin að segja svona 2-3 setningar og þá bara eitthvað takk fyrir komina, bless, og ég eitthvað svona, er þetta búið? Bara ég ætla að segja svo miklu meira, eitthvað. Það er ekki hér, það er hægt að tjá sig. Já, mjög þrávært. Stundum fer út í öfgar, það var helgispjalli fór yfir 4 tíma síðast. Og nýtt nett, 4,5 tíma. Við gleymdum. Það var svo gaman. Það er gott að blessa. Þetta er frábært sjón. En það er líka eitt sem að fólk segir eitthvað, já ég get ekki hlusta á þetta, þá sé ég bara, þú getur farið í hlaðborð og bara tekur það sem þú vilt. Þú þarft ekki að klára þetta. Þú getur bara dottið inn og dottið út. Græðir þú á því að þegar þú er búin að verða sattur af hlustun, að þá segi ég alltaf, heyrðum við því miður komumst ekki lengra og verðum að hætta. Er þið ekki alveg sama út að aðri haldið að fram að hlusta? Jú, algjörlega. Því að það sem er, sko það sem er því stoppað, er því ósagt, en hérna er það sem því ósagða er sagt. Það var líka mjög gott í þeim þetta viðtalinu þínu við hann Brynjar Karl að þú eftir 2 tíma spjall þá sagður já, núna erum við búið með inngangin. Nú fyrir við þess að komast þarna. Það getur þannig. Herðu, þið haldið áfram að gera eitthvað með samstöðinni, hjálpa að búa hana til, eða ekki? Algjörlega. Herðu, við ætlum að hleypa ykkur fram og taka í næsta hol í eldurspartíð. Takk. Eftir smástund kemur næsta hol. Ertu á leið heim úr vinnu? Stiltu á FM 89,1. Allir þættir samstæðvarinnar eru fáanlegir á öllum helstu hlaðvarpsveitum. Velkomin á samstöðina. Við höldum hérna áfram í eldurspartíðinu inn í svokölluðu ásatíðu innan svokölluðu samstöðar. Og hérna komið fleiri af fólk sem hefur komið að samstöðinni. Á mótum við situr Björn Þorláks. Velkomin. Takk. Þú ert hérna með þætti og skrifa fréttir. Já, það er gaman að vera hluti af þessar áhörn. María Pétursdóttir, þú varst með þætti hérna? Já. En ertu búin að vera frá tíma? Já, búin að vera frá núna í smá tíma. Já. Og Pétur Fjeld? En búin að vera frá upphafi bara með þætti í rauninni. Já. Og Pétur Fjellsteð sem er tæknimaður. Ég get þín stundum hérna í þáttum. Já. Þú er ekki sérst á þér hérna með myndælun. Nei, nákvæmlega. Sem er synd. Já. Og það er gaman að vera hérna. Já. Og Laufey, þú ert á tökkunum líka. En þú er nú oft verið hérna með líka. Já, ég hef verið. Sem viðmælandi. Já, og ég hef verið með þátt. Reyndar ekki við þetta borð. En þegar við byrjuðum fyrst á Zoom þá var ég hérna með Hinna Reykjavík með henni Sönnu og borgarfulltrúanum. Og hérna, já, svo hef ég verið viðmælandi í fjölda þátta, þannig að, já. Herðu, þetta er svona partí, samstöðarinnar, en við höfum eiginlega ekki talað samstöðarinnar. Við tölum svona fjölmiðla og samfélagið og fæðingartíðinni, eins og fólk gerir í eldurspartíðum. Það er auðveldast að tala samstöðina utanfrá sem gestur. Því leiðum að vera hluti hennar, þá missir maður í rauninni perspektívið sem að er oft best þegar maður ræðir fjölmiðla, það er þetta perspektív utanfrá. Þannig að án þess að þú hefur beinlega spurt mig, þá get ég sagt þér hvernig ég kynnti samstöðinni og hvernig ég fikk áhuga á henni. Áður en ég var hluti hennar. Það var held ég í ágúst í fyrrasumar að þá bara horfi ég í fyrsta skipti á Rauða borðið. Þá voru þið búin að vera árum saman að berjast. Þið höfðuð ekki náð athygli minni, einhverju hluta vegna. Og það var eitthvað svona augnablik í frétta Íslandssögunni þar sem að ælan var bara gjörsamlega upp í koki á mér yfir því sem var að gerast í samfélaginu. Og mér fannst meginstraums blaðamennirnir, fréttamennirnir, allir nálgast það sem var að gerast í samfélaginu frá úr kolvitlausri átt. Og engan megin með sómasamlegum hætti. Mér fannst allt of mikil mýkt, mér fannst allt of mikil virðing gagnvart valdi í gangi og þá bara á tilviljun dett ég inn á einhverja umræðu á samstöðinni
og loksins sko hvarf þessi firring sem að ég hefði upplifað, að ég hefði ekki upplifað neitt samhljóm með mainstreams fjölmiðlun þarna í dálítinn tíma við það sem að mér fannst vera að gerast. Þarna kom bara steypibað og það var bara málefnileg en líka svona umræða á mannamáli sem mér fjall mjög vel við og ég man að bara sérstaklega þegar ég heyrði viðtal við hann Pál Gunnar Pálsson það ekki, forstjóri samkeppnis eftirlitsins, að það var bara, það hérna rétt eftir að það liggur fyrir að Samskip og Eimskip hafa gert með sér glæpsamlegt samráð og annað fyrirtækið hérna viðurkennir það og öll umræðan á Vísi og mbl.is var farin að snúast hve miklir vinir þeir væru einhverjir forstjórar, hvort veitur lags saman, hvort hefðu boðið hvort þeir að veiða lags saman, allt komið bara, þú veist, í skrúuna, engin gagleg umræða lengur, boltinn löngu horfinn á því sem var að gerast, en þá kemur hann þarna í spjall, allir það hefði ekki bara verið í þætti hjá þér. Þetta var Sinir Egils, held ég. Sinir Egils. Bara næst fyrsti þáttur, ég manna ekki. Og hann talar mannamál. Og það var í fyrsta lagi mjög áhugavert að heyra embættismannin tala mannamál. Að heyra embættismannin tala það hvernig að þeim var sótt, hvernig var verið að skera niður fjárveitingar á sama tíma og ekkert mál mikilvægara fyrir okkur neytendur en að við séum einhverja stofnanir, einhver tæki til þess að vernda okkur gegn þessum bóum sem vinstri hægri að skipta mörkuðum á milli sín með glæpsamlegu samræð og hækka vörur í hafi og þetta ættu að vera ræðum alla daga en umræðan hafiði farið jafn langt frá kjarnamálsins eins og gatorðið, hann kemur þarna og ég fæ áhuga á samstöðinni. Það var spurt öðruvísi, hann fekk tíma til að klára setningarnar og öll nálgunum var þannig að eftir það fór ég að fylgjast með þessum fjölmiðli nánast daglega, þá daga sem búið var upp á nýja áskrift og það eins og hverjum tilviljun að ég sé svo orðin starfsmaður samstöðarinnar, gleðileg tilviljun myndi ég að segja, en ég reyni alltaf að halda í þessa minningu af því ég man svo vel hvernig mín kynni við samstöðuna voru. Eftir það verður maður samdauna einhverju, maður hættir að sjá sig í réttu ljósi af því maður er hluti af einhverju kerfi sko, sem að núna er okkar kerfi, þetta samstöðakerfi en já, ég ákvað bara að opna þetta á þessari sögu. Það er varandi það að þú hefur fyrst skoðað þetta í ágúst að þá er náttúrulega ákveðin kostur, þótt að segja alveg hryllilega löng leið að fara að bara byggja þetta upp á afspurn. Þá er það það er ég held að segja kostur við það. Að ef þú lifir það af sko og við lifum það bara með því að bara vera í sjálfbóðvinnu lengi vel og svo á skítalunum og svo aðeinskárunum eitthvað svona en það sem að gerist ef að þú reynir að sko bústa þetta út það sem ætlar að vera að þá færðu svolítið svona marga einhvern veginn inn í salin og það er alls konar fólk að toga þið til einhvern veginn fram og tilbaka og svolítið erfitt að átta sig. En með því að hafa bara farið svona bara skref fyrir skref að þá held ég okkur að við tekið sko að búa til eins og svona svolítið nýjan kúltúr og maður finnur það að sko fólk sem kemur hingað í viðtal að það er orðið vanarði í hvað það er að ganga inn í hvað er að ganga og það því að sko fjölmiðlar eru oft svona stefnumót þannig að það verður svona vettvangur sem að verður til og einhvern veginn, ég held að þessi langa leið hafi hjálpað okkur til þess að búa til einhvern kúltúr sem er afgerandi öðruvísi heldur en hinna. Því ef við hefðum sko bara allt í einu bara auglýst sko samstöðin opnar á morgun og bara allir koma inn í salin, þá er rosa erfitt að sko að því að þú stýrist náttúrulega væntingu þeirra sem er að hlusta, væntingu þeirra sem að mæti við tölvökulegra. Þannig að ég held að sko lykillinn að því að hafa búið til eitthvað sem er öðruvísi hafi verið þessi eyðimerkur ganga og þrautaganga og allt sem þetta var. Já, hvað er sagan löng fyrir ekki það við höldum 4 ár? Bara byrjuðum í COVID. Já, við höfum sko slögt á henni. Hún byrjaði í COVID sko, svo slögtum við á henni og svo tókum við svona rispu og við höfum bara eins og við höfum getað sko. Þannig að það er eiginlega ekki fyrir en svona kannski 1 ár sem hún er búin að vera eiginlega á keyrslu sko. En það er ég held að sko, kosturum við einhvern veginn hvernig líka samstöðun er búin að ná að keyra svona einmitt
sá að það hafi verið gerðar alls konar tilraunir einhvern veginn og við hefum haft þetta sveigrum til þess að gera tilraunir og hvað virkar og hvað svona, þannig að ég held að í dag líði fólki sem að kemur hingað í viðtal, því líður almennt vel við komum í viðtal, líður vel einna og við vitum hvað virkar, við vitum hvernig við fáum fólk til þess að svona, líða vel og opna sig á eðlilegan hátt og tala hlutina á mannamáli og og það líka bæði náttúrulega eitthvað sem við hefum gert í gegnum tilraunamennsku og bara þjálfast líka þannig að við skerum okkur og það er óslega gaman finnst mér í dag að þegar ef ég horfa RÚV eða eitthvað svo les og einhverja svona þætti að þá bara spotta ég leið hvað er að þú veist, hvað þau eru ekki að gera rétt Við náttúrulega búum í óbúslega yfirborðskendum heim. Það er ekki rétt, þau geta bara gett sitt og svo gerum við okkar og það er ekki. Já, ég veit það. Ég er ekki að halda þið fram að samstöðun gera alltaf rétt, Nei, ég veit það, en stundum þegar maður heyrir eitthvað er ekki að fungera og fattar maður alveg af hverju það er ekki að fungera. Það því að við erum búin að einhvern veginn prófa hluti hér. Við búum í svo yfirborðskendum heimi. Við vitum að þetta er allt svo fabrikara, þetta er allt svo pródúsera. Við vitum að þeir sem koma fram í fréttum, þeir eru búinir að æfa rulluna sína, þeir eru með talpunktun og reynu. Það er ekkert lengur til sem heitir einlægni eða sannleikur eða neitt. Þetta er allt til sölu, mjög yfirborðskent og skilur lítið eftir. Og einhvern veginn verðum að reyna að ná til fólks með því að beita öðrum aðferðum en að fréttamaður preppi, viðmælanda, við höfum 40 sekundur, við erum í beinni og hvað ætlar að spyrja og þetta gefur mann ekki neitt en hér við þetta rauðaborð í þessu herbyggi verður bara yfirlega einhver galdur finnst mér í viðtölunum sjálfum líka og mér finnst bara menn ekki nenna að vera í herklæðum þeir bara afvopnast, þeir leggja á sig brynjurnar jamt dagskrágerðarmaður eða fréttamaður eða spyrill og viðmælandi ég sé þetta bara gerast okkur með einasta degi og ég held þessi vegna þess að við erum svo rosalega svöng, við erum svo þyrst þjóð í eitthvað alvöru content, eitthvað innihald ekki þetta yfirborðskenda sem er bara búið að hertaka meir og minna allan fjölmiðlamarkað. Já, ég held líka að því að náttúrulega, ég held að það sem einkennir okkur líka er að við gerum þetta svolítið með hjartanu. Við erum við erum að fá fólk í viðtöl vegna þess að við höfum einlægan áhuga á þeim og á umræðuefninu. Og ég held að það sé mjög einkennandi í staðin fyrir, hjá stórum stofnunum þar sem að einhver bókar fólki viðtöl og fyrir einhvern annan til að taka. Sem að kannski hefur ekki kynnt sér málinu að bara, í einhverju, á því að fletta í gegnum eitthvað og svoleiðis. En við náttúrulega erum bara að því við brennum fyrir, bara samfélaginu. Og okkar samfélagslega pólitíkinu og samfélagsmálum réttlætinu. Ég held að það sé réttlætinu, akkurat og ég held að það sé mjög mikilvægt að við erum að gefa í raun og veru fólki rými til að tjá sig til þess að tala út við erum ekki á klukkunni og bara 3 mínútur eru liðnar bara út eins og Sanna var að tala um áðan í síðasta það hún hefur náttúrulega reynslu af að mæta í svona umræðu þætti þar sem hún segir 2 setningar og svo bara klift. En þetta er náttúrulega bara því að við höfum einlægan áhuga á bæði manneskjunni sem er að koma í viðtal og málefninu sem hún er að leggja fram. Þannig að ég held að það sé stórt atriði og við náttúrulega erum líka hér fljúa miklar tilfinningar líka alltaf á hverjum degi þannig að og líka því að þetta er svolítið barnið okkar. Við vorum frá byrjun og byrjuðum úr engu og það var margt fólk komið að sem hefur einmitt eins og Smári sagði gefið sína vinnu og þannig að þetta er óbáslega mikið hugsunastarf og Já, ég hóf störf fyrir nokkrum mánuði síðan mér finnst þetta frábært framtak og fá menn að tala tæputungarlaust og tala út mjög flott viðbútt í fjölmiðlaflóru Íslands og þetta er eitthvað sem að mér finnst að sé þróunin í fjölmiðlun almennt í heiminum. Þetta er það efni sem að ég sæki svolítið í, teki eftir, svona undan ár, kannski 5 eða 10, hefur alltaf verið að aukast efni á þessu tagi
þar sem að venjulegt fólk að tala venjulega hluti sem skipta máli í samfélaginu og það einfallega það sem að maður sækir í. Það svo sem alltilega að vinna efni, fréttir og matreiðar fyrir mann sem svona niðursóðið, en þetta svona nauðsynleg viðbót við það sem hefur verið fyrir í áratugi af miðlun upplýsinga og það sem við getum kallað fréttir. Það ýmislegt hérna sem mjög fréttnæmt finnst manni, sem kemur hérna fram í spjalli við alls konar fólk. Og ég get nú ekki annað bara, minnst rosalega gaman að vinna þetta. Ég get ekki annað að hrósa bara bæði þessari stöð og starfsfólkinu fyrir þetta framtak. Og þetta svona aðeins að aukast finnst manni hérna þessi tegund af framleiðslu á efni. Það sem við getum kallað fréttatengt efni. Þannig að það hlýtur að segja ákveðna sögu. Þú meinar á Íslandi eða bara í heiminum? Í heiminum og hérna á Íslandi sömuleiðis. Og það sem kannski sérstæðan hérna að það er ekkert ríkisvöld yfir okkur. Það er engin ríkisbubbi yfir okkur. Það er ekki... Engin blá hönd. Nei, það er engin svona heimill finnst mér sko. Mér finnst það gríðarlega góður kostur. Og sérstaklega ef að það fari vel með efnið sem verið að ræða, eins og gert hér. Þannig að þetta bara besta mál. Það náttúrulega, tala svona þætti það sem að fólk að tala fréttinnar, þá þarf náttúrulega að vera eitthvað fréttamiðl sem að býr til fréttinnar, svo við höfum eitthvað að tala, því að við erum háðir því að það sé, eins og reyndar sjónvarpið hefur alltaf verið. Gott sjónvarp oft það sem eru góð dagblöð, af því að þau geta svona fóðrað, af því að sjónvarp ekki alltaf góður vettvangur fyrir svona frum eða greiningar eða eitthvað annað slíkt, þannig að við erum háðir því að hafa eitthvað annað. En það sem ég held að sé að svona efni virkar í dag, held ég að sé tengt bæði því að neyslan er orðið einstaklingstengdari en við erum ekki að, eins og fréttatími sjónvarpsins eiginlega hugsaður, hann sé að ávarpa fjölskyldu sem situr saman að horfa sjónvarpið, sem að kannski eru bara 2% af áhorfendunum nota efnið þannig að eitthvað leyti það orðið skrítið. En það sem að ég held að tekja þessu líka að það sem að vantar í fréttir og eftir því sem að fjölmiðlarnir veikjast, að þeir segja kannski fréttirnar, en það sem að hverfur fyrst úr blöðunum eða öflugum ljósvakafréttastofum samhengið. Þú kannski heyrir alltaf fréttina og þú farið að vita þetta og já, stríð þarna og svo þess að segja þetta og svo þetta engu næri heila. Og það sem að vantar, það sem að miðist eiginlega bresta fyrst, af því að þeir get ekki komið með þegar að segja fréttina, að líði í gegn einhver svona samhengi. Ég held að það sé eitthvað svar við því, það vantar eitthvað samhengi í heiminn sko. Já, og kannski mætti bæta við hugtakinu inntak líka við samhengi, að það hefur engan relevans að sjá einhverja mynd af einhverju sem gerðist ef það ekki sett í neitt samhengi og ef það ekkert inntak. Og bara þessi regla sagði hann, stjórnarandstaða, stjórn, passa klippa. Það er betra að sleppa þessu. Heila, passa klippa, þessi fekk 12 sekundur í gerð til að segja þetta, nú verður þess að segja eitthvað í 12 sekundur hérna á móti þessu. Og þetta þetta hefur líka með aldur og reynslu blaðamanna og fréttamanna að gera. Þessi stöð nýtur þess náttúrulega að hér fólk svona ekkert á neinu tánungsaldri, alla jafna, og þetta fólk sem hefur lifað, kann tímana tvenna, hefur á mislangri ævi en hefur alltaf haft þjóðmála áhuga og kann að svona kannski tengja. Við höfum séð að það hefur farið alveg rosaleg reynsla úr blaða og fréttamannaheimunum núna upp á síðkastið og flesta ráðningar eru bara til ungra krakka sem að snertilenda í 2-3 ár verða þekkt og hoppa þá í miklu betur launari stöðu. Þetta er bara svona af því ég var nú komið frá fréttablaðinu og hef unnið á svona stærstu mainstreamsmiðlum, Ríkissjónvarpinu, Stöð 2 og öllum þessu stofnunum, þá þekki ég það alveg, svona er þetta bara. Ég held að aldurinn hjá starfsfólkinu reynslan, samhengið og þjóðfélagsáhugin og já, þú veist að tala tilfinningar, ástríðan
fyrir því að dagurinn skiptir máli, samfélagið skiptir máli og við skiptum máli og ef maður ætlar að byrja á því að fara að gagnrýna samfélagið þá verður maður að horfa fyrst inn býtu hvað get ég gert til þess að hafa áhrif á samfélagið. Ég held að þetta sé líka algjör lykilpunktur og rímar algjörlega við þetta sem hún nefnir með samhengi, inntak. Við erum orðin svo þyrst í nákvæmlega það að hlutir séu settir í samhengi og það sé einhver raunverulegur kjarni þarna inn í hverju máli. Já, ég held að sé full ástæða til þess að hrósa til að geta sanngirnis öðrum fjölmiðlum og einstaka aðalum sem hafa sinnt sinni vinnu vel þar og þá er ég að tala um svona hefðbundna blá fréttamennsku sem að menn hafa svona sumir hverjir að minnsta kosti reynt að hafa á faglegum notum en það er rétt sem hún bendir á með fréttaflutningin að stundum finnst manni vanta ákveðna vinkla í fréttir og að ákveð mál séu tekin lengra og þau séu rædd lengur og við mögulega betri aðila og svo framvegis og þeim sem fyllt eftir það er eitthvað sem ég finn að má gera og er gert. Mér finnst vanta eins og vandi í það af hverju eftir að segja mér svo frétt. Til dæmis, já. Af hverju þarf ég að vita hvað þessi ráðherra í Ástralíu heitir sem að segja á sig. Fréttir mega nefnilega ekki hljóma eins og tilkynning eða auglýsing, alls ekki. Ég held að sé líka, það er tvennt í þessu sem að kannski við höfum fram með þér. Við bæði gefum okkur tíman til þess að fara í dýftina og Gunnar Smári, þú ert náttúrulega snillingur í því að fara bara á dýftina og taka tíma lengdina svolítið það sem ég er að menna fara á lengdina og gefa fólki einhvern veginn rými til þess að það einmitt bara opni sig líka og þá náum við líka og þú náttúrulega nærið því sérstaklega líka því að þú ert svo alveg gríðarlega vel að þér í ýmsum málum þannig að þú nærið að setja í samhengi, mjög flott samhengi og en við erum líka að sjá það bara á þessari stöðum ef við kannski aðrar stöðvar og erum að sjá það hjá öðrum miðlum að við náttúrulega leifum okkur líka að taka kannski pínulítið sögulega afstöðu pólitískt sem að aðri leifa sér ekki. Jó, það er afstæða, ég held að sé alveg klárt á hverju svona sjónarhótt til þann fréttastofu Ríkisútvarpsins. Það er bara hápólitískt. Já, í raunin er það það. Svo tekið ég verði ekkert pólitískt með því að kjósa að standa á öðrum hóp. Það er það með því að segja ekki ákveðna hluti, eins og geta kallað, við sjáum þetta sérstaklega. Við erum alltaf að tala við ykkur að greiningadeild í bankana og ég held að samtök atvinnulífsins sem er umverulega bara hagsmunasamtök kannski 12-14 ætta á Íslandi færi meira pláss heldur en öll verkalýðshreyfingi sem eru fulltrúar 200.000. Ég veit það. Við sjáum þetta með því sem að gerist ekki. Við hverju er ekki talað og hvað er ekki sagt. Við erum ópólitísk, það er rúf sem er pólitísk. Það er mjög pólitísk ákvörðun einmitt að dekra eins mikið við vald eins og gert er í mainstream-fjölmiðlum hér á landi og þótt ég sé alveg fallist á það með þér Pétur að jú, það er hellingur að heiðarlegu fólki að vinna í fjölmiðlum en við erum ekki að tala um fólkið eða framlega hvers og einn starfsmanns heldur fjölmiðla outputið í heildsinni einhvern veginn og þetta með reynsluleysið, þetta er rosalegur vandi. Af hverju er 60 minutes skipað fólki sem er búið að lifa í 80 til 150 ár? Og af hverju er okkur hér búið upp á 15 ára krakka á hverjum degi, meir og minna? Nú fær maður á sig árásir hvað þetta tala illa ungt fólk. Nei, það er bara þannig að þjóðfélagsmál eru mjög flókin. Það þarf mikið samhengi, langa ævi helst, mikla sögu, mikla rannsóknir, hafa fylgst með áratugum. Þetta endurtekur sem nú meir og minna og þegar maður er búin að finna þemun og þræðin í þessu, þá er maður loks komin á blaðsíðu 1 til þess að spyrja rétt spurningana. Þú erum við samt með oft róttækasta fólki, yngsta fólki hér á samstöðinni. En það er ekki endilega sem að það er tvennt annað. Þú getur verið með sagt eitthvað frá svona tilteknu sjónarhóttni og opnað eitthvað sem er kannski ekki fjallað mannarstaðar. Ég held að Björn sé að tala um svona samhengi sem að kemur umverulega þú veist, bara með aldrinum og þú veist, sá sem er búin að vera 40 ár í þessu, hann getur sumt sem að sá sem er búin að vera 2 ár getur ekki eða sama áttu sá sem er 2 ár getur ímyndilegt sem að þessi sem búin að 40 getur ekki. En svo áttar maður sig ekki á til
en bara með þess að það er búin að vera 2 ár, bara á öllri fréttastofunni, þá færðu þau mjög skrýtna fréttir. Algjörlega, en maður hefur ekki alltaf átt að segja á því, til dæmis, þetta hefur mjög áberandi var þetta til dæmis fréttaflutninga Gaza, árásirnar á Gaza, að það hefur einhvern veginn sumt ekki verið sagt eða orðað í samhengi hlutana og maður veit ekki hvort að það er af ótta vegna pólitíkur eða hvort að það er reynsluleysi. Það er rosalega rótti á ríkisútvarpinu. Tengist þessu, þú varst að segja áðan, eins og að það sé eitthvað sem er 0, sem er ekki pólitík. Ef ég held með það, sem er eiginlega bara að flytja sjónarhorni frá sjónarhorni ríkisstjórnar Ísrael og Pentagon, að það er safe. En ef ég fer og segja eitthvað öðruvísi, ef ég segi fréttina frá sjónarhorni þeirra sem er verið að myrða og svelta, að þá er það allt í norðið einhver róttækni og þá hringir einhver, Hannes Hólmsteinn inn í fréttastjóran og skammar hann og hann skammar mig og ég læraði mig fljótlega, þú veist, ég held mig bara á línunni, svo fer ég bara heim. Og við getum til dæmis mynd okkur á það að allt sem var sagt og gert í fjölmiðlum á Íslandi fyrir hrun kom ekki veg fyrir hrunnið. Það vantaði greinilega eitthvað þarna upp á. Og mér finnst að hér sé verið að það er svona viðleitni í þá veru að sko fela ekki mál til dæmis og reyna að draga upp á yfirborðið það sem að getur og endanum skipt miklu máli. Það voru einföld atriði sem hefði mátt að ræða í aðdragandar hausins. Ég ætla nú samt ekkert að hjakka í því. Ég tek þetta bara sem einfalt dæmi sem ekki var minnst á í fjölmiðlum að mínum mati. Að minnst á kosti greinilega ekki nógu langt. Og maður spyr af hvers völdum var það? Var það sko vanþekking? Það er vallagt að kenna því einu því að einhverjir vissi nákvæmlega hvað var að gerast. Sögðu ekki frá því. Einhverjir fréttamenn kunnu kannski ekki að spyrja eða jafnvel vildu ekki spyrja. Ég veit ekkert um það. En niðurstaðan er enga síður svo að það var þetta hrun hérna og ég tek þetta nú bara sem dæmi því það eru fjölmörg mál sem að vel þess vert að fjalla miklu betur og meira en hefur verið gert í gegnum tíðina eins og mér finnst að sé verið að gera hér. En það er eitt af því að þeir eru tæknifólki verið inni. Þá erum að tala sko breytinguna sem verður á sko þegar þetta fer úr svona broadcast-dreifingu yfir í netið, það er svona hrísla svona spyrst út frá manni til manns og það er ákveðið. Það er að við erum ekki að ávarpa hópin heldur einstaklinga sem að skapa svona rosalegt svona rými í umfjöllun, því þú getur bara horft á eitthvað annað. Við þurfum ekki að reyna að halda athygli 5 ára barnsins meðan við erum að tala við foreldrana og ömmuna í sófanum. Þannig það breytir, það er svona eðlisbreyting. En önnur eðlisbreyting er svona tæknin sem hefur komið núna sem er náttúrulega alveg brandar ef við sem að reka hérna útvars- og sjónvarpsstöð með þessu og þið stjórnir útsettingunni eru ein og stjórnir líka sko upptökunni og útsettingunni á sama tíma. Jú, það er hérna fyrir ekki. Nei, ég segi og svo er þetta líka þannig að tæknin býður upp á það og svo ákveðum við að gera hérna sem er á sniðut að búa til eitthvað nýtt að hérna við ætlum ekki að eyða peningum í sko sviðsmyndir. Þess vegna eru við allir þættirnir eru bara í sama herberginu og svo bara skiptum við með efni að því að við ætlum að vinna sko samkeppnin í efni. Við getum aldrei unnið samkeppnina við rúfi í sviðsmyndum eða þú veist hvort að kamera komið svona svífandi hérna inn eða eitthvað. Við getum það ekki. Þannig að við erum bara á því sem að við getum og þess vegna er svolítið fyndið að við erum hérna oft þú veist, maður bókar í þættina og tekur á móti gestinum og færir honum vatn og svo erum við bara 2 og þú kannski hinum megin að taka upp þannig að en samt erum við að reka út af svo sjónvarpsstöð. En eins og stundum er sagt í þessu content is king hérna er það bara innihaldi samtali sem skiptir svo gríðarlega miklu máli. Það er eina sem við getum haft sko. Við reynum að gera okkar besta í útlitinu og hljóðinu og lýsinginu og allir því og svona kosturinn við þetta er að þetta er núna gerlegt án þess að það séu þessi elementi sem ég nefndi áðan fyrir áratugum síðan gallinu sá en gæsalöpa það er allir að gera það sama þetta er nú reyndar hægara sett en gert það er ekki hlaupi að því að halda úti framleiðslega eins og hér er gert og mér finnst þetta alveg magnað ég nú staði þessi á 3. áratug að framleiða efni
alls konar efni. Við framleiðum svona 3,5-4 tíma á dag. Nákvæmlega. Og það mætti búast við sko framleiðslu á svona efni ef við spólum bara 20 ára aftur í tíman. Ef einhver hefði sagt manni það var hérna einhver maður út í skúr fyrir 20-30 ára síðan að framleiða efni á sér 4 tíma á dag, að maður hefði aldrei trúað því. Maður hefði kannski búist við að hann gæti mögulega gert þetta á 1 ári. Þannig að þetta nú algjör gjörbylting og eins og segi, fólk að neita þessa efnis alltaf öðruvísi sem það gerði. Það að hlusta á lengri þætti, mögulega hljóðrásina þó að efni sé í sjónvarpi, að hlusta á í bílnum og þegar það að sýsla eitthvað annað með. Og þannig að þetta bara einfaldlega tímanlega tákn að þessi framleiðsla hér skuli vera með þessum hætti og þetta magn. Mér langar líka til þess að kannski koma inn í þetta þegar resursarnir eru svona litlir, þegar tæknilegir burðir okkar eru svona litlir, þá reynir svo óbúslega mikið á mannauðinn. Maður hefur svo sem undrast ykkur þegar þið eruð að taka upp, þið eruð að gera þrennt í einu og þið þurfuð að klippa í beinni, það er eitt af því og þið eru líka að lóta einhverju og útbúa inn á vefinn og eitthvað svona og maður bara þetta þau eru raunin að gera það sem að 3 starfsmenn ætti að vera að gera og stundum það náttúrulega þannig, maður undrast nú starfsreikið hjá þessum þarna að Dúdda, hvernig hann hefur getað þetta í öll þessi ár og tekið öll þessi viðtölu. Þessi þáttur hér kjaftarið hvað ég geri, af því ég þurfti að mæta og það var einhver myndataka og einhver svona kaka og fundur, þannig ég breytti því bara í þátt. En ef fólk hittir mig á Laugaveginum, þá narra ég það í viðtal, þannig að ég bara reyni að lifa við rauðaborðið. En sko það sem ég er að reyna að segja er það að það hefur augljóslega bara tekist mjög vel hér upp við að velja í stöður. Valinn maður í hverju rúmi og fólk er hér ekki af efnishyggulegum hvötum virðist vera. Það er einhver hugsjón sem að knýr fólk áfram og af því þrátt fyrir í rauninni skortin á tæknilegum resursum og þrátt fyrir að við séum enn að gera 100 sinnum meira heldur en mætti vænta miða við uppleggið þá ástæðan fyrir því er væntalega svo að mannauðurinn er samheldinn og góður og hver og einn nennir að taka hvern klukkutíma og setja 3-falt magn af heilafrumum og orku í þennan klukkutíma heldur inn í mörgum störfum. Bara þannig að takk fyrir það. Þetta er ekki svona bullshit starf að vera hérna. Það er mjög gaman að taka á þessu. Ég hef stundið marga fjölmiðla með þetta og ógeðslega gaman. Og það er mjög gaman að það verði árangur í hópi og við letum mæla hlustun og áhorf og hún tvöfaldaðist frá nóvember, við gerum þá konun. Og það eru 37.000 mann sem að horfa á þættina eða hlusta á þættina okkar. Og þú sett það í samhengi við suma aðra fjölmiðla, viltu nefna það samhengi? Þetta við erum svo 60% af Rás 1. Þetta er jafn mikið margir og lesa heimildina. Já. Ég manna það ekki, þetta er eitthvað svona meira. Þetta er við erum meira heldur en ég held að sé bara 23% sem horfa á silfrið og sem hefur þó allt sitt kapasitet sko. Þannig að ég held að sé bara í finnistuðu og svo ætlum við að bæta við á morgun tökum við upp nýja þátt sem hefur verið hlaðvarpsáttur heitir Með á nótunum sem að Natalie Gunnarsdóttir og Óli Hjörtur sjáum, sem mjög skemmtilegt samtal þeirra á milli og ætlum að pröfa að flytja inn á samstöðun og taka það upp. Ég hef sagt að þetta er álíka frétt og ef Bogi Ágústsson myndi byrja á Stöð 2 svona í okkar svona hlaðarsæmi. Og svo má kannski Er þetta tónlistaþáttur? Nei, þau eru bara að spjalla daginn og veginn. Svolítið svona skemmtanalífið en líka þjóðmál. Já. Hún er DJ, eða ekki? Já. Svo má kannski nefna að þetta er gaman svona bara almennt segja gegn tíðina þá finnst mér eins og það sé ekki beint hlaupið að því að fá viðmælendur í viðtöl eða spjall. Hér? Nei, almennt gegn tíðina sko, bara hjá fjölmiðlum. En virðist það vera ekki neitt mál. Að fólk er mjög viljað að koma hingað og það er rosalega ánægilegt. Ég tekið sérstaklega eftir því
Þannig finnst þetta ekki vera neitt mál. Þetta í raun og veru stórmál að stilla upp dagskrá. Þetta hægara satt en gert. En hérna virðist að vera leikurinn. Sjónvarpsviðtal með klukkutíma fyrirvara er fyrir flesta eða marga svo fáránleg hugmynd. En hér einhvern veginn reddast þetta bara. Ég held líka að við búum við það að það eru allir svo fallegir í settinu hjá. Já, það er eitthvað galdu við það. Birtan. En það er eiginlega við eigum ekki ennum förðun, það er eitt sem að við eigum peningum ekki við kaupum ekki meik. Nei, maður er minna hrökkvöldur hér heldur en bara leiðum að kemur út. Það er eiginlega Já, ég ætla að segja það Pétur, að það er eiginlega lýgilegt að einhver vilji koma í viðtalingað af því það er svo þunglagt hérna, eða svona að það verður svo heitt Já, en það er samt hérna líður fólki vel hérna. Það er notalegt eins og Smári segir. Já, það er svo notalegt. Það er ekki heitt hérna, það er notalegt eins og fólki. Herðu, en við skulum enda bara þar, af því að það er eiginlega beiðni okkar til hlustendu og áhorfenda að þið sem hafi verið að hugsa að gerast áskrifendur hérna til þess að ýta undir uppbyggingu samstöðurinnar endilega látið verða að því að efst á óskalistunum okkar er loftrættið í stúdíóið og helst loftkæling. Við finnum það hérna í stúdíónu, það er að hitna úti og það étur upp hérna með þess að súrefni hérna og nú erum við búin að vera í útsettingu hérna beinni í, ég veit ekki, 1,5 pluss tíma og þá er orðið lítið súrefnið eftir og þessum verðum við að hætta. En ég þakka öllum sem hafa komið hingað við rauðaborðið í kvöld, bæði gestunum sem hafa voru hérna í upphafi og svo fólkinu sem hafa tengið samstöðinni og ykkur sem hafi verið að hlusta kærlega fyrir. Við hvetjum ykkur til þess að segja vinum og vandamönnum frá samstöðinni ef ykkur líkar. Það kom hérna fram í þættinum áðan að þannig hefur dreifikerfið okkar byggst upp. Það byggst upp á góðri afspörn og það hefur tekist ágætlega hingað til og við vonum að halda áfram að takast vel. Þið getur bent á að við erum á Facebook og við erum á YouTube, við erum í öllum hlaðarsveitum, við erum í útvarpinu 89,1 á FM og það má sækja þær útvarpsveitingar líka á spilaran sem er á netinu spilari.is en spilarin líka app sem má hlaða niður í síma og hlusta á samstöðun og allar íslenskar útvarpsstöðvar hvað sem er í heiminum. Við erum komin í sjónvarpið til þeirra sem er svo heppnir að skipta við síman, þar eru númer 5 af fjarstýringunni, kannski munu önnur fjarskiptafyrirtæki bjóða viðskiptavinum sínum upp á efni frá samstöðunni, 24 tímar og sólarhring 7 daga vikunnar, allan ásins hring samfélagsumræða við þetta rauðaborð og í öðru þáttum samstöðunar. Og svo bendi ég á að ég verð hérna aftur annað kvöld klukkan 8. Þá verður meðal annars á dagskrá viðtal sem að ég mun taka við Kristrúnu Frostadóttur. Sjáumst þá, en góða nótt.